O lau insiwa e au wala i se te unga tupe mo le lumanai manuia. E mole puipuinga tau tupe o lau soifua, mai mawhai o na tauna no atu, mo so se mahua anga i te whina ngalo iai. Samoa Life, le insiwa mo tangata nuu o Samoa. We're here to give the opportunity to people for full-time work in New Zealand as a skilled worker, so trades, carpenter, mechanic, or anyone who's successful with the quota. Ma o pulenga e whaangaina tangata no uman Palemene o Samoa i te tonu tua oin whaasino ina mai tu la fono le tua o se tofi pa ia tu whaasolo tātou te talo lo mātou tua se siri e se mātou te whaatangsia le nganga o le loto maulalo lo pule whaito tas ina ia to ifo lau whaunga mana i lungo le nei Palemene whaatonu mai oe na ia tonu ai a mātou whelafulafo inga mo le whaasisirina o lo lava vi inga, ma soifua lau le leo tangata nuu o Samoa. Lo mātou ta mai o le langi, ia pa ia lo suafa. Ia o mai lo malo, ia whaia lo whirangalo le langi e pēo na whaia le langi. Ia e fwai mai a te mātou o mātou me ai e tau male aso. Ia e wha mangalo ia te mātou ia mātou angsala. E pēo na mātou wha mangalo i nātu. Ie wanga le anga mai a te mātou. Awa foi e teiteina i mātou ai whaoso songa. A ia la vea i a te mātou ai le leanga. Awa e o malo mare mana. A toa mare vi inga e whaavau lava. Amene. Aftai. O te whaasisiratu a amtania nei tau manga, ai whuno au whaitu la whono. Ua te pai ula ma utanga e matango fie nei tai au. No tātou toi whiofo futai fia mare manuia. E le whaiti tia i lava lotu whafta ia e tātou tapau sili. O na olan tau singa alofa, malona au whaola ua marutia ai lo tau soifua, ma so mātou wola. O ia fua e nei asu fau, e fo taitonunga, o se aso whamanuianga ale atua, o ia tatala mai mo lo tātou wala uina. Fo i pēr ia le vi inga ia te ia. Toto ia pa ia whae Fonotaga le Palemene, vai atu le whaafonga mai a Samoa. E atu fo i ta ofi, ina nei a whaeina, tangata whiri e peo le upu tua maota, o sa ma sa uma. O pa ia lava ma mamalu e tū mau. Se ia o le whaavavau. Nunu atuia. O te whaataro whaatu ai nei tai au, le fio lau fionga tu mai tai Palemia. A fio tō fionga i minstala ka peneta. A fio ia fionga minstala ngolango. Lea talanga a toa, le fio lau fionga le te tai le tuangai, pe fori sui te tai, ma sui ma malu uma o le Palemene. Ma alo le usu, le nei tai au, i lo o tau langi mama, ma le soifua manuia, ma alo le folau. Le fio mai whaururunga mtanga luenga, whalaputonga tumaote le tātou malo, wa pefo inisio le mamalu le tunu, tātou a waifatasi, e whaatalo whaatu. E fo le tatununga o lo folau pe manu, le alo whaivo le tunu. Samoa ma lau tāpua i whaafunga mai nei tai au, i au tūlanga whaalupe lo peina, e le ngata i Samoa nei, e whaapefo i tunu ma mau, e whaatalo whaatu lau Palemene,
tapo i maia ma le manuia. E le to tau whailo wha ngā solonga o ial tātou ngā ruenga. O le talo lava al Fonotalai ia sanga iane ai o le tai. Pa au pengaina mai le langi so tau whirangalo e mau fue ai le liu o le tātou wā. Manuia tere le sunga fono o le tātou Palemene, manuia le tapo i mai o le tunu. Ngā ruenga o le asu tau malo, Ketoino tu la fono tau whaofi. Tu la fono tau whaofi o le whatauino tupe whaopopo, numero tasi, lua o, lua tolu, lua o, lua wha. Fe lafo inga whaauau lunga o le whaitau whaalua i lona aso lima. E tolpo fe lafo inga le Australia, se mai atu nei, ua mai asau noa le taitei fono o le komiti o tupe maua ma tupe tutongi. Ua ta otu fo il maota sa unuanga al taitai o le malo. Whasolonga o tari al kapeneta, imta opu sa langa i sa unuanga al tatou maota. E leto e tau whailo le tele mta upu, na langa i sa unuanga whalau i tele al tatou maota, i tal whatau tupe whapopo, mua lua o, lua tolu, lua o, lua wha. No iaira manatu o le avanoa lea mo le malo, e tal fwoi tau wai mta upu sa langa e sui mamalu. E whamanatu atu fwoi le pai al tātou maota, le whau o nofo atu ma le lisi o sui mamalu na la ngā o latu whilangalo a ngai minsta. O whamauina umalava suafa o i lato oma. Ia, awalava ne iso ona whaau i la veas tasi, e le i whapea na la ngā son whilangalo i minsta te tasi o tātou kapeneta. Ia, ia whaasauina i fo tātou teimi, ia ma whaasolonga mnuia tātou ngā ruenga. Me rea ia o te tāpā man whaalalo lau whionga mai tai Palemene, mo lau saunoanga. Whaftai tele i lau whionga le Fonotalai, mo le awanoa e amatalia i le ngā ruenga o le pitola au o le malo, i le tali whaitau, i le whelafulafua inga i lunga o le tātou tala whaupopo mua o le lua tolu lua wha. Ai le whaia se whamtalanga e ao na mātou whawhailoa i atu le ngā whaaloalo i le mauta, whawhtai le alofa o le atua, ua maleifua mai whanunga le lei, ia laua whionga i le Fonotalai, ia whapea fo ia sui mamalu o le Palemene. Ia tainane le tapua inga a sui o mtanga luenga ma ofisa. O lo lango mai i le tātou ngā luenga o lo whanga solo. E mori atu le nganga o le whamalo i laua whionga i le Fonotalai, le whawhaina o le tātou ngā luenga. Ia ma le solo le lei o whelafolofoinga i tonu o le tātou mauta. Ia solonga le lei ma manino ia finangalo whaalia. Ia e tāua fo i le whaalongolongo atu o le tātou malo i le folasia o finangalo sui o le mauta. E momori atu le whawhtai le whionga le teitei fono o le komiti o tupe, ma sui mamalu o le komiti e tu sai fo i malanga luenga. O le ua ta oto le lau a fono lautou li poti, ma ua iei le talia i le tūlanga a tautoa. O le fofola atu o le fuafuanga le minista o tupe, mo le tātou tala whaupopo mua. Lau whionga i le Fonotalai, o amatamea atuia i whelafulafuainga i le tū o le tali atu o le malo. E le tele na ua, ia ni fasili sa ngai mai i matata ma matawhaioi o loo i lalo o lau mainga. I le tūlanga o au, ia ni so sui sa saunoa a wale tāpenanga le malo mo le tātou tari ngā malo ia o kitopa o taitai o malo le tau pulenga o le chokam. Ia ai maise o le itu i le saunga le mu, o wa o le awhapeo na fio mai, taitai o malo. Ia ai maise fo i le fio mai o lana mai stete ia salesa, le tupo peletania, a le whaululunga fo i
o malo le taupulenga. O lana Fonotaga muamua lenei o taitai o le taupulenga talu ona Palemene i lona tauaveina o na tiute i le tumalo o le tupu tamaitai ia Elisabeta o lona winga mo lana fionga i le tupu ia o se whailoainga tāua fo i lea i lona tūlai mai ai mese o ia o le whaururunga o whainga malo le tāpulenga. Lau fionga le whangwhitalai. Ia, mai le la lava tausanga ua whatulanga i a tātou komiti ngā lulue i vaenga ese e ngafa ma le tātou tāpenanga. E au fiai mai tū o le saunga le mu o loota i mua ai le tātou mtanga renga o leo leo. O te manatu o se tasi lea o komiti ngā lulue, na vave o na amata, ia ma le whapai mai fo'i o malo le taupulenga. Ila lātou fo'i sila mo le saunga le mu o le awhio mai o lātou taita. Na o te manatu, ua te le lava le ngā ioinga ma le ngā luenga, a le tātou komiti lea, ma le ngā lulue whatasi ma tātou paanga wha le malo, ina ia wha mautinoa le saunga le mu o le awhio mai o usunga fono. Lau e fionga le whangwhitarai, le toe mamau, o se tātou whailoa inga pito lata mai o le Palemene, o le a fufola tuai se ata o le tātou fufuanga, tau ala mai i le mua na whaanga solo mai le kapeneta o ia tāpenanga, ia ma whapena na whao o mai i luma o le Palemene mō loutou sila fia. Lau fionga le whangwhitarai, o se tasi o mata upu sala ngā e sui, o le tū lea tau pūlenga o governance, ma o lo o whesilingi ai vai ngā tupe whaau popo mo le pūlenga whatonu i ofisa o minista ma ofisa o minista langlango. Lau fionga le whangwhitarai, o le awhio lau fionga ma le Palemene le ne, o le sivaenga leo mta upu taupulenga, governance. O le pule whatonu, ia, o le sivaenga lea o lo o taulamua po taimua, e fuafuanga le malo, ai maise o le whaatinoina, wana whainga whawai. O lo maua le anganga, o lo o momoli mai, e sui o le mauta, i le tū, a o whauinga ina, pe ua le mafa tū, le whaamua mua o lo ave i pūlenga, po ua le tatau, ia pe o le upu sa whaunga ina, ina ia tātou wosi taulanga, ma whaamama avenga, i tupe o lo o wawai po whaanganga mō pūlenga, ia lau fionga i whangwhitalai, tau alawa i whina ngalo o sui, ma o le fo ua mau atu e malo ia mau. Ai ao na o whaama manino, ma whaamalama i luma o mauta. O pūlenga, e te le lava le whaamua mua a le whainga malo le nei. Awa o le matawhai oi lea, e whea ngai, matatou nei, whiri mai e lea tonu, e whai e tonu. Tātou te tuli loa, ia fuafuanga, e eifo i ai ia le matawhai oi ia le Palemene. Ia, eifo i ona tātou mōni mawinai. Li poti a komiti ese o lo whapea, ona tātia mai, i tutonu o na mauta. Tofu tātou, ma le matawhai oi, i tū taupūlenga. O fuafuanga la whainga whaavai, ia o le nā ua fufonga fo i le tunu'u, inisi o whetu una inga o matawhai oi a le kapeneta, i minista, ia ma le whaupopoina o minista e tōlua. O le mafuanga lau fionga le whongwhitalai,
ona e mo mia. E mawhai ona o tau tala whaapitoa I matanga luenga whaupopo pea. Ina ia manino ai foi ia le whaafonga ale mauta tai nane le tunu. I mafuanga ua whaapena. Ona whaupopo inai ia pule, tūlanga whaapulenga. I totonu o le tātou whainga malo. Lau whiunga le whangwhitarai. O matata matanga luenga o whaupopo. O le tātou matanga luenga fou o talonga. Lea ua vaia e se mai. I le matanga luenga o haonga. O lea sa masani o na nofo ai. Lea ngā luenga le malo. O se vainga au. Ma o te iloa o se tūlanga fo I sa whaatala noi na isi fo I nofo I ngai taluai. Pe ua lea tatau o na tuu le vahenga o tālonga. I sesi matanga luenga. Pe tuu tuatasi. O lawa whiunga whangwhitarai. O le te lea ia o tupenga lue, investment. Ale malo ua tuu I tutonu o tālonga. A tau sirsila I le tātou Malae ia e whawai I whaleata. Ia o le ata lava le nā o se tasi o vaenga tele. O tupenga lue ale malo. Mō a tātou tālonga. O lele I mamao tele atu. Ia tālonga al Pasifika. Sa awai atu ia tātou au si. Ia avea fo ili nei ava noa e moli atu ai le whamalo. I au si ese sa whapena o na whaima ave fua le tātou malo. E ma eu fo ia le tau mawhainga. I le tūla I mai o le whaitau a whai. O pine o ia tālonga. Sa mawhai o na au sia le tātou malo. Ai tua o le masi o tātou au nei. E le ngata mō tālonga lea na o tāua. A o isi mau tālonga. O lo whaso solopea I vaenga ese o le tausanga. Whapena fo I le tele o le tupe. A le tātou malo. O lo tui nātu I le vaenga. Ai e vaia tulawa. E ui le tele o le tupe ua tātou tui nātu e whawhainga luenga I mea tau tālonga. E le o mawhai o na tātou maua le ato toa. O le whamoemoe mo tālonga. I ona vaenga SS. Ai maise le au tā alo o whala patonga o lo whea ngai mapū lenga o ia fo I tālonga. E le nā tia mai atonu o le lava si la fia I le mauta. O le tele o tātou au si. E o tātou li I matamai tai tā alo. O I lātou I e whiri mai khafu. O le whisili. A whapea ua alu a tātou tupe nei. Whawhai ngā luenga mō tālonga. Ma o lesi a la oa lea mō lea tunu. Ma whao ngai nai a tātou whanau tala. Ai tātou te whamoe I tātou te maua mai I atunu mamau. O le whisili. O le ale mea le tupu. I le ati na e o tālonga. I to tonu lava o Samoa ia. O te lolo o tele o tātou. Tātou te malanga. To tonu o Pasifika. New Zealand, Australia. Ia, tautara ia fiti e wai pito la tarata mai ia tātou. Ai malanga I fiti. Ai whealua I fiti. Po le vāo suva manendi. E te vaia pea. Malae ta alo. Ta alonga o lo whatino. I aso whai pea. E te lele mau poponga.
o whalapotonga e pūlea tālonga. E ilu I tau, pei fo iona iei tātou lu I tau. A ole vaenga, ile lau tele o le atunu, e tā a alo tangata fiti. Tā a alo o lātou talavou, e te vaeia. Almelna, tau le vaeia I a tātou. Ono o fesili lea. O whela ale mea lea e whaatino ai lea tina e o tālonga. I tupe I e whaaru. Whai o tālonga. A o isi tū tā ua. Tātou te maua mai I tālonga. Me malolosi o le tino. Lea o ina o au le pūlea le lei. O le whaatinonga e le ngata I a lātou tāleni. Ai I whapena fo I pūlenga ma whamau kuponga o tātou whalapotonga. Ina te iwa umisa o whaamtaranga lau e whionga I le whongwhitalai. Wale vāna tātou I loa. O lesi I tāleni, o lesi mea alofa lea le atua mō tangata Samoa. O tino malolosi. Ma umawhaifo ina tātou whailo nā mea I tālonga I se ua o atu e tātou whanau. Ai pangalea. A tātou whamaoni I le vainga o mea olo o iai tālonga I tonu o tātou atunu. E leo tupu. Tātou te whamoimoe I whafo. E a mai ai a tātou tangata tā aru. O le ala le winga. Ea, nau e whionga le whunga whitalai. Te le lava ala manuia. E iei lalo o le vainga lau tele mo tālonga. Ia male upu foi lea whapeltani o le recreation. Whafowina o le malosi. E whiso o tai fo I maisi ala o le tunu. Pei o tangata tā whau mai. A mawhai o na tātou tari malo I tā mio sanga o tālonga. Lesi ala o tele lea mo le tātou atunu. Whao ngā whaleata. Le mea ualu e ia tātou tupe. E tātou to e maua mai. E wha moemoenga ma taunuunga. Nai ai. I le tātou vae o tupe e tele. E wha pēnā. Ona wha tupo ai le tātou atina e lea. Tau se wha taiteinga nā lau whionga. O isi tūlanga fōu. O le whitu una inga o mta whaioi. Al kapeneta. O le tuutasi lea. O le matanga aduenga o whaalapotonga an malo o le MPE. Lau whionga le whongwhitarai. E lua lava whaamalu te tele. E ngalua ina ai ia le tautua le malo I le tunu. O le tātou komisi e pūlea o whenga aduenga al malo. Le e lalo le whaamalu o le tele o tātou matanga aduenga. I le whaatula I mai o le matanga aduenga lea. O whaalapotonga al malo. Ia, ua lewa lava o na taumwhai mai. Lea I tū vai. O lo whaatinoa le tele o le auaunanga mō le atunu. O le matanga aduenga lea, o whaalapotonga al malo. Sa tu whaatasi lalo ma le matanga aduenga o le leiba. Ai peita. I le vainga le tātou whainga malo I ana whainga whawai. E ao ona poupou ma whamalosi. Ia le vaenga o le malo o lo o moli ia au nanga. Le MPE. Ona whapena foi. Le tele o tupe. Whawhainga luenga le malo. Ma ia mautau sanga I tele. Wa tui nā tue tātou whaalapotonga I. Mai e mana o mia. Le tūla I mai o ia whaalapotonga. E le ngata ina ia whaatino I se whaatinonga pitosili. Au nanga mo le atunu. A ia whapea foi.
ona fai mala oa mo le malo i le tuuina mai o tupe fasili e fesoasoani ai i le tatou talo le tupe faasoasoa mai le tausaga i le tausaga. Lua vaenga lau afioga i le foga fetalai e momoli ai auaunaga a le malo i le atunuu. Tagaluega i lalo le pisasi faalapotoga i lalo le MPE. O le pale mai o le faigā malo lenei e mawhai lava i faigā malo mai i le taimi talanoa i whainga whawai. Tuli loa le whaatinoga o ngā luenga. A le whaatinoga o ngā luenga. O le au whainga luenga. O le au whainga luenga i lalo le pisasi. Ma le au whainga luenga i lalo o whaalapotonga o lo i lalo le whaamanu malunga. Al whaalapotonga o whaapotonga al malo o le MPE. O le itu la lea lau fionga le whomwhitalai. Lea ua vae ai ma avea ma tā ngā luenga tūto tasi pe tū maoti ia le tātou ma tā ngā luenga fau lea. Fau lona tūto tasi ai le fau i lona tūlai mai o le MPE. Ia atonu o le situ tāua e au fo i ona manino e le mauta i mata upu lava tau pūlenga. O le toe whawaiina lea o se mata ngā luenga. E tu utasi i ai ia ele uma o le malo. Pe ona sila fia e lau fionga, ma le mauta. E tolu i tu tino le malo o lo iai vainga o ele o le malo. O le mata ngā luenga o puna o whalanatura, misfisio manga, o lo iai le land board. O lo iai le stake, o este tausi. O lo iai fo i le Samoa Land Corporation. A ua iai se vainga le tātou whainga malo. E au ona whao maupopo, uma mai, ele o le malo, i se whaamalu e tasi. Ma o leo whaavai nai, me tā pena, e me tā ngā luenga o ele. E whapena o na sila. I lea fo i a seta tā ua le tātou malo, o na ele. Lau e whionga le whangwhitalai. I le whaatūlanga o ia mea, i le whaanga solo, o le o ngā tutonu, o le tala o le tupe. Leo o whenga i nei le maota, ma le tala whaupopo mua mua. O le anganga lau whionga le whangwhitalai. Whaatatia le whenga whawai. Whaatata, ma sa ili le lei, le whaatinonga o ia fuafuanga. Ma wha o ngā, vaenga o mta ngā luenga. Le olo i nei, pe o mta ngā luenga o haonga. Le sa iei e tānonga. I le vaea mai, o ia vaenga, mo le mta ngā luenga fau. O le anganga, tā pena atu, mo le tala o le tupe, o le tausanga fau. Lua fulfa, lua fulurima. A le whaavai u whaatatia, i le vai tau le nei. Ma tā pena mali e. Ina ia o atu le tātou tala au tū. Le o le a tātou o atu i ai. Ua mawhai o na manino, na whafola mai. Ia fuafuanga o tupe e whaangaio i ai. Ia whainga whaavai, whaapulenga a le tātou malo. Lau whionga le whangwhitalai, i lei tū o leo si taulanga. Pe tātou te wāwai, o ai tū e whaamama ai i a tupe. A tātou tala noa i me tau pūlenga. Ea, e mwhai an tātou a matatu i nei. Sa o malanga i Amerika,
o ui mai ai le stete leo Utah. Na o maua leo le abanoa e talitala noa ai I le whainga malo le stete lea. O na o maua ai lea o le stete leo Utah. O na whai pule whai tū lafono. E ngā lulu e whawai tai. E o e whai ala tō ngā duen. Ai leo lātou wala au lia o sui o le stete. Ma fua I Fonotaga e whai. I tū lafono tau whaawhi. Tō hao mai ai le taimi. E whai e mea ia. E se a wala I whainga malo ma pūlenga. E wawa ai I le mta upulea I lalo o manatu ia. O le ale tau o le pūlenga, o le ale tau e te tau na ave iai, o le ale fua. E foi isi mau au mai mo tātou I Samoa. I le 5 tasi o I tū malo, po o whai pule. E iei sesi mau e whapea, a fua I le whaitaua wha o tangata o Samoa. E matua I ova le whainumera o tātou whai pule. Pe a whaatusa, isi foi whainga malo. Ia o te le whapeatu la hoi whionga le whonga whitarai. Po le ale sao. Po le ale se. Ai o mea ia. Mai e tau ai fo I le langa mai le whionga I le li whaipule. O le tu, o le tātou whaamama avenga. Ai le tu lava o pulenga. Ona o le pulenga. O le mena I fito tonu I a tātou. Nei e filifili mai e le tunu. Ina te ila ua pēr mai. Le ai o le visenga o le kapenista ma minsta lang. Ai mwhaifo e na whape atu. Le ai e onu whape na fo I tonu o le mautali nei. I whaipuli. Pe mwhaifo e na tātou whapea. Ai hale au whaingaru e ngān malo. Le ale fua o le tōtele. A le ale fua o taunu unga o le nato o tele. Fesili uma ia, whea ngai ma tātou o lo o iai tutonu o pūlenga, ai maise o pūlenga whatunu. Lau whionga I le whonga whitarai. O te whawhitaia le langa mai o ia ma tāupu. Wa mea ia tātou te mafau whawhatasi iai. Ai o lea ua o tūla I atu le nganga whaaloalo. E oto I nātu. Whainga whaavaya le tātou malo. Lea ua iai ia tupe whaapopo. Mo tātou tofi. Ma whaanapotonga u whaapopo. A wale pū lea le lei. Ngāru e ngāru malo. Ia lau whionga I le whungwhitalai. Pe ulawa ia sia pāmitananga. Mo matawhai oi o loo whiangai mau. Ia a ole a whaaso solo atu ia a whionga I minista. Ia a iei fo inisi tu o soani atu. Ia alfa moe. O te manatu o le tele o mta upu. Ua tali fo I minista e ui atu I mta upu I whaui la bea. Manuia la asanga o le nei asu. Ia manuia la o whionga le whungwhitalai. Ua whamalo malele, malo hui sānua lau whionga te tai o malo, lau whionga te mai tai Palemene. Tono le ua whaafonga ma toa le pa I o mauta e mese fo whaafonga mele Mulinu'u. Ia I tūlanga fo I o le te inga o le whinga malo. Ia mese fo I o whinga whaavae. Ia ua lava le anga I luma manuia lau tele le Mulinu'u. Mele ia malo whaafitai mo le saunuanga. Ia tonu ia le ua tele ai tu sālanga ngā fo inisi sui. Ia le umanino lo finangalo. Ia whaatasi fo I mana soani mai o sui maru. Ia awalava le popowina o le anga I lumana I o le tātou whainga malo. Mele malo whaafitai, malo saunoa. Ia, le avanoa le alo whionga le. Whionga whangtalai. Whainga whaiva. Pe mo se avanoa. Ia,
E se tulanga te o Palemene le tali Palemene o staulanga. Ia sa no mai. Lea o le tūlai atu e mōrilenga ng whaftai. I le malilenga fo i le whionga te mai tai Palemene ia po te tai el maota. Ua sauno aima malele fo i le nei tai au ona o le tāu o le manatu o le nei tū malo. I mōrilenga ng whaftai. Pe o le anganga o le nei tū malo ia le watu e tū alalo. I le anganga le nā sa manatu ai ia ona o le tūlanga nei e tātou te iau supplementary. Ia le ansa uno malamalama le whionga te mai tai Palemene. Ia o le mea au tū lea se whape tātou whapena se manatu. I le tui mao le main budget. Ia ai pe whapena le langona le supplementary. Ia au malele le whionga te mai tai Palemene. Ia o matua i whaamalia ina le nei tū malo i le saunanga te mai tai Palemene. Molo ngang whaloalo lau whionga whangfutalai. Ngalo, whaftai. Tai mo le whina whaalia o le sui mamalu. Ia o le ufa mali ina lon fina ngalo. Ia malo lava whaftai. Lau whionga mi staff atu agam whinga whaimu. Whaftai lau whionga i le whangwhitalai mo le abanoa ua tu ina mai neimtanga aluenga. Ia mei se fo i le tali atu. I le whono usu o wā manatu na la ngā. Ia mal ta ofi le whaftai mal whamanu i le atua. Ua tātou momodi ai lapa lapa o malo le nei tai au sula. Lona alofa malonanga le lei ai lao a fua le atua. Tu maupe ia te oelvi inga le whamanu mal whanetanga. Whafonga le tātou maota ai meise fo i le tāpua i mai esi o tātou atunu. Ai wotu lai lau whionga le whangwhitalai langa leo maea o na whatatia le ala fua o le tali le malo. O te talo ma le nganga whaaloalo i lau whionga le whangwhitalai. Ma li e whenua lo whina ngalo. O le angona le tadia le nei matanga aluenga. O le ase i eise teimia e le i malele le minista tupe tari whai. O na watu leo sa mātou tala. O lo tā pena le whamoe moe le whaingofie manatu malangona na lalanga e sui. Nai mei titi la vai o te le mana oe. Ave le ave ma le ato toa. O le tatalo lea lau whionga le whangwhitalai o le awha solo le tari al kāpeneta. Se taimi ana sa ili leo so ua wanoa. I se taimi ai le io o le saunanga whai o le mota. Pa malu lua tua i lau whionga ma le malu le mota. O manatu o te tatalo atu mo le wangang whaaloalo. Manuia le whono usua sa mo i le so. Malo, whaftai. Ia e toton whono fua. Ia o le wha moe whono nānu fua mo le pai o le mota. Ia ato toa fo ia tali e mese fo fa mtalanga ia i mta upsalanga sui mamalu le mota ma sui le tunu mele ia faftai mo tofa ia e la fa pena on fai ia tu le mai lo fa mista fatoanga o yo ngalu tele tatu malo Te fie tu la ia tu la ve. te tu le mai e se meo Yo al fie fsilia tu ilo fianga. Mos fa malmanga. O mta fa penei. Le usau no al Palemene. Il fa solonga saunanga le foi fa fonfong atu nei tu al malt. Le matau tu langa fa pea. Al Palemene sa wai le sa tau na fsili le minsta il Palemene. Mo se whatananga whapele tau siri lau whianga. O le mela na leo tula e tuai. Po lea le tūlanga e sau whate tau. E whaasolonga mata upu i lalo tula whono whawai. O na mta whaioi a lea. O le tolo po o le ngā ruenga le kapeneta e le Palemene. ia leo maua le pitangalo le o le te tuanga se tu le mero whionga tu mai tai Palemene. Lau whionga i le whangwhitalai. Ia, o le pule lava o le tātou mauta whono lau whionga. Ai a whapeu o eise tāu whio le i taitai o le i tuangai i le whangasolonga o ngā ruenga al kapeneta. Ia, malia lo whina tau ala tu i le nufua. Le ai e whaingofia le matou kapeneta. Maulea manino le whingalo whaali o le minista. O le tau tāria nisi whamtaranga whapop.
Ia, e reo se mea o tia si lau whiunga le whangwhitalai. Manuel tātou whon. Ia, o te tonu lau whiunga le. Ia ua manino fo ni tau. Ia, E on mena lesa e whaingo fia. Alo, whaftai ia, o le ala puna o le. Mani lau whiunga le mista, whatoanga le la whatutara no fua. O le pure ato toa le mauta ne no fua. Le lawe whafue atua le tātou ngā ruenga. Ia, o tūlanga e pena ia, o mea whapena e whituna i lava i le tāua. Ia, male manuia lau tele le tunu ai mai se. Ia, anoa fo, ia, saunoanga matari. Tuina mai tono le mauta, le mele, ia, le utari manino le whionga te matai Palemene. Ia, o tūlanga na, le fufa, wa whai atu whai unga le fua. Ia, malia lau whionga le mista whatoanga, ia, o te pole. Le lava i ele teimi o lau tuina atu, ele no fua. Ia, e te saunoa ma, wale, ia, whatino ina fo, lo tiu te, wha mista mtanga ruenga, melea, ia, le la wha ngasolo tatu ngā ruenga. Ia, lau whionga le mista ngā ruenga tene, tulai mai, lau whionga. Ia, whaftai atu lau whionga le whangwhitalai mo no mātou awanoa. Nei o le ale pasiet polo rea ua wakuloa uia, lau whionga. Talo whatu e lau whionga e nei Tiafau. Talo whatu lau whionga le te mai tei Palemene, ma le pai al kāpeneta, o ia lau whionga fo i tei tai o rei tuang ai, ma sui tei tai. Malu o Mista Langolango, ia, whapea fo ele mau alunga o le sui nga malu umau i tu palo, le tātou Palemene. Ia, whapenga fo i ona whatalo whatu lau whionga le whailotusi, ma sui whailotusi. Ma malu i whaururunga o tā ngā ruenga ma whapitonga le malo. Ia, whamalo le soifua manuia nei aso. Nei tai au fau, ia o te manatu lava ma ua tātou talitonuina ma tātou morimauina. Ia le mamalu ma le matango fio le tua nei tai au fau. Leo ua tai mai eilo tō soifua. Ia, tātou whelo e nei aso le whauawino tātou ngā ruenga i ngā whatau al soifua. Ia tātou vi i ai i alonganga lei. Ia whapena whono o whatalo whatu i pa i o si o tū malo o taputapu ai mai. Le ngata who e nā, ia o le lava loa tupu mai e o pa i maurunga o Samoa e sos. E o na tūlanga whalupe. Ia tāpua ia whaiva o tātou Palemene nei. Ia ua foi le tātou sa ili ngā malo wa lumana i o Samoa. Ai, o utula i atu lau whionga al whongwhitalai se i tātari fo i nisi o whinangalo whaalia o sui mamalu. Mai lava ia lo tatonunga. O le tele o mta upu sa langa. Ia sa whapenano o tali atua i le teime o tātou wherafulafo inga. Mai lava le manatu e lao le umi fo isa mātou tala. Lau whionga le whongwhitalai na paua leo si vaenga e au ona o tau mwhai e whamanino atu. Le fo o sa noa le whionga te mai tai Palemene. Ia tātou tāpenanga ma sauniuninga. Mō le Fonotaga lea le tātou tani malo le tātou o tunu i au topa. Se fia lau whionga e male malo nei maota. E mo i lava o loo whaanganga ia se leni e fua ia tātou tāpenanga. E lava le manatu o le nei a vaenga po le nei fo a inga. E le o lava i fo i la le matou tāpenanga. Ia se fia fo e lau whionga male malo le maota. Ia o loo tamu whaia wha uma ia tātou a wala nei. Mai whaleolo e anga i mai Apia. Ma nā fo i au ala pe ona o ta ua i se Fonotaga ua mawai atu. Na i fsue inga ma fsue inga whau popo mai maalua e anga i atu malai valele. Ia o le fsue inga na o le ta whaala mole o le tātou o wala. Ia sa ngafa na ma o lo ngafa ma le tātou malo ia le suinga na. Na mata mai e na o le tāfo i le vātua le paion mauta e le maavo e tipsia po le
maatalatala ia asai e le finagalo o le fioga tamaitai palemia ma le kapeneta ma le tatou malo o le a faalamolemole le tā foʻi le amerika o le XVII o le variation ga ma le suiga lenā o loo faatupe lava le tatou faiga malo ia le tulaga lenā e le gata foʻi lenā ua e umagaʻi mai le tatou galuega o auala lava ia i tono le taulaga ma le talafatai o Apia ia o le a faapena foʻi ona la faaogā ai le tatou asfaltga ina ia faamatagofie ia le tatou tapegaga ma tulaga uma o le tatou Fonotaga lea le a alotu iai ia peia ona silfia ia e i lava le tulaga foʻi lea e tau lava ona ave le tatou faamuamua i le fono nei ina ia taape atu ia atunuu ia o loo ma se tala foʻi lea fiafia ma le tulaga o le tapegaga ina ia auana ia i se tulaga foʻi e mosua o tulisi foʻi le leagaʻi mai ia ae avatu se tala i le aulelei o Samoa ia ma le latou tapenaga e o foʻi lai le EPC lau feoga le fogofetalai ia o loo tapena foʻi ia le EPC o le tele ia o latou foʻi fuafuaga i le tulaga foʻi ia mautinoa ia aua lava neʻi motusia le elitisi a o faaogasolo ia Fonotaga nei le foʻi la sa aumai ai foʻi ia ni afi se e faaleoleo ai i le tatou i le tatou tapenaga ia auma foʻi ia o gavaku leo le silua e whaonga al tato mo tele i salafai. Le fai ma motusia o na ua tuai al tato wafiolo iai. O le tūlanga fo le nai whapena fo i al tato suawai la ua whionga al fonfutalai. O ai fo inisi o tato poho sua vili lata mai i tono al taulanga. Ina ia mautinoa fo i awane i motusia al tato suawai. Inga i te ua i se ho tau le whale tonu al suawai i on whapena fo i lea on na whasea ma tau wale ai fo i al tatu watunu upe ai se whale tonu tūlanga na. I le tūlanga o le security al tato malo o lo ngā whalea ma le tato Samoa Port Authority ia whapenga fo i le Airport Authority. Ia pe o tato main entry sa ia. E o lo ave i lava le tatou whaamua i tāpenanga le Airport Authority ma le makako wafu. E le tūlanga lava lea i le saunga le mu. Ia ma e o lātou fo i le ia a mua whaari iai ia le tūlanga o Samoa pe atau nu mai a tātou malo. Ia o lo o mana o mia fo i ia le tūlanga tautupe whatinoi ia nisi o vaenga. Ia, o le mele au te whaamaruru o tuai, o te lofo i eimana o ngō loutu malolo o whionga le fonfutalai. Ia whapea fo ele mamalu o le tātou a Palemene. Ia, maari lia o le ave le tātou whaamua i le tātou tāpenanga. Te le taimi tātou te mawhaiang whaatino ia le tūlanga o mana o ngā pe o nā whaalia. Ia, aua lavani o tātou whaatamala i le tātou tāpenanga lea. Ia mo le tātou Fonotaga pe o ngai ai. Ia, le usau no manino le whionga mai tai Palemene. O le fo isa tā ua fo e nisi o sui fo i o le tātou tua ngai whaftai. O le a tātou wosi tau la ngai le valu masina le nei. Ua o topa o teiro o le valu ai nao masina. Ai tātou wosi tau langa ma tātou te talo vatas. Ina ia tau nuu manuia lo tātou wha moe. A mai ana. Ia ona tātou toi fo i voi leitua. Ia o le awhai o ma mea ko ke whingalo i. Ko ka kalo mai. A o le anganga fo o le ngei vaenga. Ia mau ki ngoa lawa i leise whale tonu o tātou tāpenanga. Ia, o le ua saunoa le awhianga mai tai Palemene. I le whaamoe o tātou malo i le tātou ministry o le MPE. Le rope o kulkaimi ngā ua swing miska. Ia ngā ko karsanga mai la ia i lo usa minista e ngafa ma tātou fuafuanga na ia ai whapena se le ngona lawa whionga le fonfutalai pe ana o whai atu o le tele o mea ua umaunga o tali atu ai. Ia ai le tu ai lava le tātou whilo ai le ofisa nisi mea pe a fu atu. Ia o lava ia se le ni whapitoa mo nei fo i vaenga. Ia
Wha muri ere leo sa tala lau whionga le whangwhitalai. Moli atua i se whaaftai le lava i le nei pūlenga. Sector nei a le Ministry of Works o le Transport ma le Infrastructure. I la o tō ngā ruenga e le o lilo i le silwhanga le tua lo tō ngā ruenga whapena fo le sila whaipū le umol mota. Ia la o tō ngā ruenga i whai le au ma le pō. E le whai ngofi e. Ia ai whaaftai i la o tō tua e le whalongolongo tina. Ai whapitoa lava sa u whaaftai rau whionga whangwhitalai. E whaururunga o le nei pūlenga sa ngawha ma teita ina misa pūlenga i ala whionga i a sinmana i weta Solomona sa teita ia le tātou malai wa pūlenga malai valele. I ala o whionga i a o sinmana i wa avea nei ma purisile i le paso po le Pacific Aviation Office, Security Office. Ia o base nei o Vanuatu. Ma e tasi lea tū langa maua lunga le Pasifika o lea ua taitai ia Samoa teimi nei. Ia whapena fo i le whionga ia ngānu manmana swoka, titi swoka. Ia, o ka whiwaiwa vau aku ia e o keiloa lava. O lo o iai ni fuafuanga o lo o silfia fo e le whionga ia ngānu manmana. O le manui o lona a inga. Ia mai mole atua ile nganga whataitele i le lua tautua. Wafu lea lua tautua i tono o tautua i ngā le tunu. Wa whai fo isi umi. Ia whataitele e le o puaoa fo isi whanga le tua. Ia le nganga sa ia te o lua. Ia malo whaftai tautua. Ia ua se manui o le tunu. Ia whapena fo i olo o tauto fo ia lua fufuanga. E tono le tātou sector nei, ma le tātou malo. Ma e o lea lava e whaawau ia le tomai e pei o na lua ngā lua e mo le tātou malo, ma le tātou watunu. Ia, e pei o se mātou tala le ala o whionga le whangwhitalai, e whaai ua tua ia manuia tele la o whionga ma le malo nei Palemene Whangwhitalai. Whionga le whangwhitalai. Ia, malo, saunoa e lau. Whionga le mistao. On sai mai se feta sai mai. Wa lo fa tai sa no e lo fiona le mistao nga lo tele. Ma lo fo ile ia tele au me salanga tap salanga ta tu moto le mai ona ta yelo. Ia lo fiona ia ma lo a nga lo fa tai fo mole ta mam lama. O le ta su e tu so fo o le suita ta ile pe o ye tonu i. Ia, per ma fuanga le lo fiona, ngai mo la lo IPC. Si la ia. Ia, se fai. Kasi IPC di lo. Ia, se fai le. Sa no lo fiona su deta. Le o le sa tar no ide tu langole. Ta pu ia sa la nga vo isi sui. Ia e pe yo lo fiona le minsta. Pe le ma tau a telen fain pe ta tu mori a wala ia I le tu le ngai fa pe. I fe hoi ne sifo. Ia o e hoi sia sona, hoi va son tena tona iatu. Ia pea tua mori I tau pen tau e ia ana. Ia ae pea o vaenga ia. A la o peos mātou tu alalo mal fautuang. Lo tele. O lea mau te loa mawhatu la venga. E o te wha mawai. O te wha mawai. Se whai whatino ngā luenga. Ia mo to falong atu pe se la mo fa ma le tu atu le no fo tai mo nga ru le nei e uia na e te langa langa ia mta te mina sa no ai ia le lo fa kwa mo va ia ia e tato wanga I tato tu la fontu mau ma nga tonu tato ne fa pena fa ngo fe tato nga ruenga ia le o na e fa tonu mi sta fa ma va ia le se mele ala ufio le le fio ngol Palemene. Ia o te le alfa le ton, se tu la ve lo fiong al minstao. Oi, mo fa no. Lo fiong se tu la mai su so petea. Ma fai lo fiong al whangwhatalai, aftai mo le no, whaftai le fiong al minsta. O lo tau lau ina mai eo. O ana ngā ruenga o lo fai. Ia. Whaftai. Fai le lei. O matu sa vai ina le pe le pao.
O tula ia tu ona o le la ngal tau pune I winga I tapinanga nga le saula unga ia ile foi sa uma ia le tato tapinanga o tato tanga malo ara o fafsile tu la o fiong ona le ta o alfa le nga o wala I walu mala ba lele male yo le te lo ta sa o so ai sa manai ia mat sau mai o tonu taula o ba o fo ele e tala ia tonu fa mani o le fionga ile tupu o le satu Commonwealth le fionga ile ia salesa e fa pe no foi twice na lei ia o la fa fsidi la o ye tatu tape nga fa pito o ile ia wa ile tau matele wala le watu I vaidima ia tonu la wala nga le la fa nga ia so mai ja fa fio ele fionga le tupu ona le tele fa ngo tau mai fa pe ia le silfia ta sina wala fa as fa le tonu na lo fa fsiliatu po ia ila fuanga ia tu la ia mal fa lo fio tu le melo fionga le minsta Fionga le Fonotaga, le fasoina le no minsta. ia malia lo fionga minsta se tu la no tasile Fionga Fonotaga fa mo pe mo fa seva no. fa mo se tu le melo fionga sui malo mai mo no metas Le fionga le Fonotaga le tula e nei tu malo mo le ngang faftai le fionga le minsta. Ma o foi o to e famuniaina foi nisio ko fisile o lana mtanga renga ala spa ya mes foi le pc mo le ngang faftai. Me tau aile ni foi minsta o ngalu e fatasima ana pulenga mais foi ona o fenga renga. E mo le foi ngang faftai nei tu malo ita a wala ngalu e fangali e o mo le male ngang faftai sio tatu tu malo. A le fafsili sa tu ina tu le taimior pa inga sa e foi a pali. I tato mlai valele le sa tu e tarsanga to se tupe foi na le mole uor valele ia male kasa. Ia pio le nganga na le sa watu ia mole foi sa uno le taia le tato o staulanga. Ta watu ilalo le vai foi ngale fangali ila o fionga. Ia ona le a pisi tato talinga malo le latu le nga iuta I fangali ia le vai. Ia taimine a pa le vai la o fionga le minsta ia ele mafai pio inale e fa nga mai e lo anga ia tu Samoa primary va tu ia lo manai fanau ia pele mafai na sila ane le tulanga le na o lo fa nga ma malo le tu no anga ia tu ina ia o wale alo mai man polo kai tai pa wana o le vai nga fia tu ina tu ai lo fionga pe mau sta seleni mo si o tatu nu ia mo na fa mo le fionga Fonotaga ia mo le fa sa ino lo fionga minsta se tu la mai le sio le pate tu pa Fa la lo fionga le Fonotaga mo le vanoa. Ia whaftai fo la fionga le minsta mo le saunoanga matangofie. Ia le ai e mua o na whaluaina saunoanga ale minsta le tūlanga le nganga whaftai. Ia I ofisa sidi fo upulenga sa ngā lulue I le Airport Authority whapea fo le LTA. Ia fo tamali I o tau pou mānei o le tātou atunu. Ia whaftai mālo le ngā lulue. Ai ole nganga o lo tula I atu ona wo utau le mauti noa ona le usau noa le fionga le minsta I tulanga ia I border controls fo le tatou ia fa pe o le spa ma le kako AA ia ona le sata o le tulanga fo le ia I le tatou ta penanga le ai le foi sa watu I se manatu ia o le usau noa le fionga le Palemene I langa ministerial statement. Ia se va ainga foi le lo wasui ia wa ola lava e o lo mata ma sila mai foi le malu Pasifika me se foi ia tele o tunu o leo le anga solo mai ia o te tau mai tau atu ia po le afionga le sui Palemene lo ia le kako customs me fa pena ia pe fito I tonu ia ia no le we sa no le tulanga foi le role le spa ma le Airport Authority ia le tulanga foi le guide runner lenga o mai ai ale tulanga fa pena o no le mau o lo fanga solo ia sa ililinga ia masu suenga a tato uso I le motu sai ia ole afu se tato pitola au e ngalu lui fatasi ina ia mauti noa e tai o fai ngā malo o tau pulenga I le fono le tiakom le fai mai nea o topa. Yo lo lava ta pena ta tong fa fo ia nisi o
Wa pe o se mea fu le lo fa pena na fa po liuli mai lunga fu le I se la to fu sila mai ia pe o le tulanga le tula tu ai male nganga fa lo fionga fo ftalai fa ftai mo le no ia fionga le fo ftalai ia se tula mo fa saino te mo lo fionga ia te tula su fa la tau samta mo le tulanga fa ftai le fionga le minsta mo le sauno matango fi pa wasi va nga de wo tula ia tuai sauno menino le fionga le Palemene le fa ma sia ma le fa tuto tasio le o pulenga le MPE awaya fa la pop tonga tuma o tian malo ona ole mai tau la ia le fainga malo ina ia mafaiona so ni mai ia fa la pop tonga tuma o tia ile fa tupenga o paketi le ta tu ta no ai nei me le ava se fa mano si au mas fa manatu le fionga minsta ia o sa tau mata itua po fele nga ia fa la pop tonga tuma o tian malo a fa wa se mat fa mafa le sa fa tu la mai fo la matanga ya sa tau ise tau tiro si de ave eso de MPE ia fa pena fo ile pule fa ton pe a fa wa le ia se fa mafa tu langa le sa fa tu la nei fa la pop tonga taua ai o fa ftai o le o fa longa tu male manino ile sa nga le fionga al Palemene le yo le fatu mawina le manulauti mar fa mafal malo ina ia tu lai mai fa la tonga tu ma o tia to malo ina ia malosi ia mafeso swani le il fatu pena o tato paket so se fa malosi aula mas fa manatu da fionga minsta ia e tau tu na ia tato fa la tonga tu ma o te pefona tal noele PC ia ina ia mafaiona tu lai mai o tasi le fa la poptonga malo sa fiso so ni malo si fa tu pe ina o tato paket ia le mai tau tu nei time ia wale ai se so ni mfona mo mai ai malanga fa ftai pa lot ia mo le fa sauino lo fionga minsta si tu lai mai le suyo ano manu mentas ia pa kalo fa pu lo fionga al fon ftai e mi se foi le pa io ka kumoka e fo tapo inga Samoa ni tai au au kula ia kumale nganga fa lor e fa fika ia kule fionga le minska ngaluenga sa fia sia mako karsanga ngai akinga e mangai au wala sia mako kumalo ia le o le sa ngo mangin ile me mo ami ile fa mo mua ia awaka ku kalinga malo ia la fu la fa fonga mai ko inga o ke topa November a makalonga fakingo ia ki nga e pe o kalsanga i le fionga le minska ai pa wale sia ka kalsanga la fionga a kolo ku ia o ke topale vai ka mafale ngo ka kalsanga poi ke wo ku makela inga le fia ka mafale vai ai le ba ku penga i kama se ko lua se i va ai pole ase se fo fa fika u le la fionga le nga me manga umbia ia so uma ia ale saunga le fionga le Palemene ia wa ka oko ai lang kongu fa longo fo e ngi kumalo i me uma sa fia ai mongi le ia le mele sa ka u ai ka ko kalonga i la ua baba ai kalonga i ngfangi mo ko ki aku kusa ia officials male au ka alu kele o le au ka alu e mai fa fo pe on saunga e kele i o le waste and abuse le pa ka ko ko ilo le ia sosinge e ko inga ia fa fo ia ile mele o fa se lengi o le ia pe o se malo fa ka i lo fionga ku sai fo imba lo sawanga ngi ka ya ia mangu kele inga fa vol ngi yas ia mo se fa sa no lo e tu me su su ha maru lok lo fionga le fo fa lai o kele la ua i se sa ai la o leo ka o se kasi sui le falkali malo le o singa le ko ko si sa o le la unga la lo fionga o mangingo le makala ga bale miska me o mai la fa ko mo ke le fia kala ngo se me le mo kingo la ka o fo lo ku malo pa fa pe fiol ku pu kwa ma ko ka pe ga fo ya o me la sa fa ka kalia po la ka mi mai el fa mangingo la go fo le la fiole ku pu si o ia ka pe ga ma ko ku malo la ga fenka mo ki ola la sa u fo makai ai sa u le ka u fo la wala la lo fio
tak leo magi go foi le kula le wa ye e fa mai le val masiga o le ya te sema la lo le la gai le sa la wa la leo mala mo ke le 15 foi la ye e fa kai mo lo wa ala gai o le ka o foi o wala ye sa mau ba le mix kayas le wala le sa ka fa bol e lo fio fa kai alo fa kai ya tu me lo fio le sta Fontela ia pea o ngā wakula o whamalurunga le amatanga. O tau mātulawa ia le tūlanga fo i o la fo e whongata puai ia le pa i o tū mālo. Ina ia manino le te uwha pea mai ua le whaia se mea ia alea sa anginga lava talusanga. Ina ia manino fo ia e lātou ia le mea lo ave tātou wha mua. Ia o le ya u koe wakulanga so muringa I kua wakula ya on meron ta ue no ama e le tu uai ia le au onanga swavai e me la wana wa o sit fia fo I mo ka koe loa e ta ua vaenga na o le tulanga le pe on saunoa ia le sui o fala time sam tau ia o kele o dividend fia la fia ave ya la ele o ise kai mi pango ia kai pango ave le ele tulanga la va pesa ia ka o fo le ngau ia o fenga fo talai ele o maua ele so ia samata uma fala tai le cash flow ale afo ia ale PC ma ka kia o le tulanga fo ila I le tato tax return fo ile wa losu lota usanga ile au mai la au mai la wa makainga nga offset dai le loan le ale EPC ia la to watina ia o ko ka se nga profit o le temia le operation la ko ia le EPC o la wa nga ile le la to fo o le si va mai sa no ngal mista o le si vaenga la wafionga Fonotaga ia e pe ona saunoa le sui a le pata a tu pailunga. Ia e ngā ruru e whaatasi lava le customs ma mlai valele ma spa I le security o ka kōpora sia. O lo ia o lai fo I whaatino e lava o tu la fono. Ma e le se mete pole I langa e le lava fo I le au whainga le customs. Ia alanga o ia tātou aviation securities. E ia ka ko security si lunga o le wafu ia e ngafala ma tūlanga whapea ma o lava foi la toa o ina I le tūlanga o saunga le mo o le mamalu o nisi fo ia nga I mai Samoa o le lo uso a whaipule ia e whamalurua tūla o whiong o le me whiwhasa o e le se awala ngā lue awala whangari o le awala o le ai tono o le airua koe ka ko main road ke ua se mai fo inis fa pe o lo fa le awala nga lue la bianga e le se awala nga lue o le main road tan malo ia mo se fia ia o le tulanga fo I mo me o tau tutongi o le kasale o lo fionga le sa tula I mai tau te o si taulanga o lo ngo winga la pe se me fa pa o le mele nga sa ngo mai o lo si taulanga la fa fonga le ku o po le tu punga le si taulanga ia nga lo so so ni tuai wa a o lo inka ko fa ia me nga lo fionga ia kangisi mai sakapuala te fianga sakapuala kangisi mai o ka fua ma kulanga o lo ia ka kom le vale ia ai au nga fo e fatupu manatu se ila se kai mi o ko kalangola ia pola se finga lo malo le vaenga ia o le tulanga I le meu sauno ia ila fionga le suia sot paitea sa o musu lava o koe sa whamtalanga la o whionga le onopo lautafi. I le tūlanga lea o lea fo ua I tāpenanga a le LTA malingai fo I vaenga I le tūlanga o mea o le awhio ai ia o musu a lautafi o le security o le awhionga le tupo Peritania. O musu kalango ai ne mea nga e whalau e tere le mea o le la fio ai ma la laila na fio ia a Kongo e ese se kai milanga e faisi ma bao ka kilo fo e me ka security purpose o ka fa pea ia ai kere o e le kau ia o fio o Fonotaga ia o moli sa
Sa o lau fionga I mele kupu sa vai. Ko ki kia pe vai aso uma pe wha koru vai aso mauri I sa vai. E le pao sa vai. Sa o le leia. O le maku kua o awhira I eira o fionga vatu le lau fionga ma le malo le Palemene. Ia masalo koe koe kai fast food kausanga o la afi. La le pe ngo ka ua le afi haya la pe ia se lau lima sfulu wafe ngi usila I masinga le mea le. Le wo pe ngo ka lango aku. O le wa mai ka ko afi. Na o fionga I Fonotaga pe mo sa vano. E sui ia afi ia. Inga ia le leile le kulanga o. O le pao e sa va. O le me foi la le wa le vanga kaunga fai le ai kia le o pule le fionga le fai pule o fala kai ma. O le va ka kaunga avise si afi le si ku o sa va I pe o sau. Inga ia o le si me la kupu mai mo low voltage. O le mamau le me ku o le afi ma anga ia ku ya sau. Ke lo ala ko ke le ia ngu o sa va I le complain le ba u la lo le malo se o le kisi. Wale ngai pusa aisa le ngai mo kiwi o ngor fa ka malo le sa pule ye na le la le o pula I me le si pule da e ma ngai ke le ma aki lo ma fo va tu la ngafionga le la uma ia nga fa nga afi stand by ka ko o nga si fi le o ngisi afi o po asau inga ia palengi le lo do o me le sa vai a wai ngai ko pele ia ka ko e kisi sa vai ia o ko mai le afi haya le o fies fu ka usaka o haya ele pule le sai ai e pe o le sui o fala kai ma le ya ko fa fo in sila le afi nga se fe ko pele IPC kasi nga me o lo o nga o ya le IPC o nga afi ia e vo isi afi mo e a mai le fa nga e ka mu mai ngai afi nga a mai ko ai uanga nga pala ko maleanga nga afi ele ave ese ele mafainga faise ele ki se mole aku o kere me nga ko pe nga le nga ye ia o mai lola ia I le sui kai kai o le ko ngai ia sa ole upu fo ile so se mele le ia filo ai le di o lala o le me nga le kupungi o le o ke afa mai o ke fa ma vai wa manga o ke la ko kai o lo mkule arua kalasanga le mai lea au lako ngai kai o rua. Ia. Ia. Le me fi sa. Ia, le se meo, ma fai lo fin ngalo. Pe ana o ta o le sol nafsi. E lua kuia lea ua 5% le tato el tisele mo mai renewable energy. I le vai, il ci siamo il vai, ma le là. La vola na lea e la matau. Sa ka fio fiai a fia vanga o mo mia. O le la wanga i fam kalangal minska. Il a mai afi. La me wo kupui e ka ko renewable energy. Ai mai se fa le ko makau e whaka ko a whialu le vai. O rongo me ko anga. E ala o fasili. O nga lea wo levanga iai le ia le miskale I meia. A le sokya ngā le mea ko wai le pule wo leva. O mea umai a whaisa wako. O le wo leva ka ngā ngofoi o. Wo leva kau ngā solvinga ia meia. Ale le kiki nga ku wai e ala ko nga a se fura ko sa ku ia le sa ye mo lo nga le se mea o fa no fionga le Fonotaga ma vai lo au fai e fa sa ku la fon ku ma ku si mai lo di mai kia ku si fo ile sui kai kai o le kai bin ngai ele ai ma se afi hydro o fa de kong la le fa kai le di o le fa ko amo mai le kimo ma wo singa sua vai e fa nga ia fia ai o le kulanga o le fiti ma su pa senge le fa ke se o mala ka o le fola le ma su pa senge ma le a fa ua kupule economy o le mele como fa ya le o mawa au mai as ai le fa mai wo ko ga mai ala wala fam kala le mele la fa fel peso o ka ko mori
Ya, leo mau. Ya, situ mai lau fionga mista. Lau fionga ia e pe amo mole o le ku fo ile le lungo le ela vea lo fiki. Ai se on sa i mai se i fa mkalaku ia le kulanga le. O le me fi fa sa. Me le ke fa ku ai au ke kalangoa mai me nga kalangoa mai pe fi se ku pe mo sola. O le fas o lima supa senge le kalangoa mai le kai o le ku ngai nga ausia. E le mfai nga ausia. E nga kai la lo course food me i mai la lo course food. O afo i kai mi fo i kai mi fo i e fluctuate tele power. Pe afa pe o ki munga. I ala le skai. E le ma fai nga ku mau. I le lima supa senge e le kai kai o lima supa senge. Nga le kolu supa senge. Me i mai la lo le 2.5%. Ia me le kupo le mago kai. 2%. Ai sala le kupo le mago kai. Ya. Ale fa ko aku punge ko walwa. Lau fionga miska. Nga kupu mai ai longa kai. Nga kupu mai ai longa kai. O lia nga ngo pe ngo ukala ngo aku ngei. Iu lai kau sanga ngei. O lewa umanga whaka oko wawe. Isi kampangi fo ia nga wha lave ai i ngai ngoi ngai malo mari pisi. Iu lai kau sanga ngei wa amaka longa wha alua ka kou sola. Lau fionga kai o lei kua ngai. Wha alu ia sola pe lima ongo kampangi e wha upopo desi koru le ngei. Ia nga whape ngā loa le on kako o le me ila kako ke me i le fix fulu ngai vals fulu pasengi e kawa e kako renewal pona. Ole ia ole wa e al me vi fa sa. O le van ka oko ia tal sanga ia. O le sa fa ka mai ia kampangi ia e ngalu ingal sola. Inga ia maua le fa ile ko al fabla ola fa kwa ele minska au le au maya le green power ele nga yelo wa fianga le green power ya le ka yo fia le ka fa yo fia mai la kampangi ya Maria lo titula mai lo minska le onga wa fa luanga au mai le kai o le ku ngai ma su kai le me ala ale la ya fa ku ngale lafu e au mai da lua fa mau i o ke a fia i kongo green power mo si fia lo fia ngale fo sa uanga ia ku e ki oi o le solar company mo ale kongo Samoa au ke minga ku ngai o ke le popole skola nga a wa nga engineer company nga lo fia ngale kai o le ku ngai le sa uanga ia ku e ki oi le ia fa ia me le mga on malo fa ngi solar o la me lo wei ale ai o ke minga ila e o la green power a mai so angi mo kako ai o bea le al mele lo fionga al fong talai i fai mai o le van ka kia ka la ngos o kampangi o mai fai sola e ka kia se me le fitawi ale ngo ka ngo ku green market le o nga ka fa ka kia mai e ka yo le kuang ai o Palemene nga a fia la le ku pe aru ai ma ka kia Bo e se furu kolu milion ngale me alu ye kampo ngale penga la ko ka ma me penga sa no ngalo fionga mista la fionga me sa Talwai o na le o mele ngo fai talwai o le tato isa o mai ia kampangi ile IPC ma le ka fionga o pu e ku green power talwai o le wa malia lo fionga te te tongai mai talwai le tato tonu ma tato te malolo o le fa la fa tati ese ngalo nga Palemene mo la malo longa masani o taiao Samoa's natural waters are special. Something goes in there, comes out different. Natural Samoa water, the taste of nature in a bottle. Tiafau Samoa, I'm Jack Laban. For any competition, I'm all about speed, skills, culture, and of course, my Texas. Wa'ualia.
te whasisira tua, tua mteria nei te manga al fono au, poi tu la fono. O te tāpā man whaolalo whionga te mate palmia mo lafu. Whaftai lau whionga le whangwhitalai. Mori atu le whaftai lau whionga, le tātou ofisa mo le tāpenanga le nei tai au. O lea ua tali le sua i le paia le Palemene, ua maua fo i se whaasiri ngā mālosi, whaua wai le tātou ngā ruenga mālo whaftai. Ua lo ngona le mauta le mānei o le tātou whelafrafua inga, i le nei tai au. Ia atonu o atamanino ia o le lelei whanga solo o tātou ngā ruenga. Ma o le ala lea o lo tūlai atu e whatu le lafo e whapea. Ina ia whatatia ese tū la fono tū mau tō fululua. Mō le suia o a tātou tū la fono e afu atu i le asofono le nei. Se ia whamaunia le tala whatau o le tupe whaupopo nu me le tasi o le lua tolu lua wha o lo tala no ina nei. O le a whaawau a tātou tauramanga se ia aulia le tū la tasi. I le auli o na whatatia ese lea mō se malolonga. Ma toi whaawawai i le tū la e lua. I le auli nei lava. Se ia tōlo pō i le tū la se fulu i le pō ana nei. O le la folea man whaaloalo lau whionga le whangwhitalai. Palua le whionga le minsta whatuanga ma whainga whaiva a pēr minsta o ngā ruenga tele. Sili pa la whamaunia lafo e whinangalo e sau nomani o e. Au ese le ai. Kua manu malo le ioe. Ia, le a whanga solo tatu ngā ruenga. E tusa o le lafo o whamaunia. E whatati ese tatu taurumanga, marolonga tai au lo tau whamai a mai sau nanga. Tal fui tau le whionga le minsta o ngā ruenga, whira o inga mati la ese. Ia, e ele manatu lau whionga le minsta. Ia taluai o lo, ia sui e fia tutulai mai leitu ona o le tā ua, ia lato tō whinga fo isa e taluai. Mele ia o manatu ai, o le atu lewa noa i le sui leo whala taim sa matau. Ia whapea fo le sui le whionga i le teitai, le tuangai ona le sa tā ua, i la ua. Ia i saunanga lau whionga, ia ona tuatulelo lewa noa i lau whionga, o le tali muli le nā, ma o te whamalu luatu i sui, ma malu, ia o lo whanga solo lava tātou ngā ruenga, ia leo tō whaafunga mai tātou lafo e te le tātou ngā ruenga whanga solo. Ia e manatu whapea, ia tātou wherangolango mai, langolango me fo ngā ruenga nufoa, e le whaingo fia fo i le tau fuafuaina, o tō saunanga, ia o le nganga nā, talo fo i lau whionga minsta, ia tāti e me utuanai, ia tātou walo lumanai, ia ua fo i le ngai lumo le tunou, ia ma le tātou toi fo i tua, ma fo i ai tātou ngā ruenga, ia lo tele tātou ngā ruenga o whaataltere mai. Mea lea o te tāpā, lau whionga sui maulu whala taima, e se tole mai le whionga te tele tuanga. Mai le whangwhitalai e mori atu wha malo, tanga ruenga, o sao i alo le tausinga ta pena e tanga ruenga mo e fo il malosi mo su sfono o le mea o te tula e tuai le asa ta ua le minsta il tulanga o tatou il tisialu le la e la fautuanga tenda pea ngā luanga ia. Mo mia, o le lei o le tenda. Taungo fia e le tise mo tātou oma. Pawana e le vapea le taum whaiatu. O sesi tūlanga. Ia tenda tātou ngā luanga. Ia maua tātou le tau petusili o na taungo fie. Ala kakia seia le tam ta upo pe ona o te foi e tala no tu ya chao il Queen Power ya so o Palemene o se tasio o business e fai si tango tate le o lato tau a le mele le o se nganga e te enai le e al famo moe e tau o tele le tango fia le tisi ma le mele wanga ye la langi
o el tise ia maua mai I mea o lo maua I Samoa nei, renewable energy sources. O le anganga la lea e tō watu. Awal tā fia le whaawaupe o ngā luenga le lei. I le tenta o ngā luenga. Tati e se ia mea e tau sa kia e le wha o ngā Alminster. Ia, ola o whautuanga lea lau fionga. Lau fionga le Fonotaga. Ma le lau fionga se. Te wha o māturoa ia nā. La whaturoa le lau fionga. O le tani muri lava nā nem tā upu. E le toe tua se awa no I stasio sui. Ma le tole mai lau fionga sui maru mai sasa. Pala time samtau? After te le lau fionga le Fonotaga. O se awa no mo whauna maua e. Tau whamamla mai nisi o vaenga pe ona. Sau nuora fionga in Minster. Ia leanga e whingatai. E onga tua inga ia tua inga ire. Lo nei tangata ile. Te mi wheu a vea ma whaululunga o whaala boptonga. Au amatatu ile. Leanga usau no so ole fionga in Minster. Afi le mo sa vai. A leo te mai tauina o le amatanga o le paia inga nei. Na sau noa mai o lawa oka le afi mo sa vai. A lea lawa maua tae o nei. O le aere e whataunui nana forfolanga. O le vaenga sa tau mawhai e le nā vai tau. Sa ere wha moe. O le tau sanga e lua awhe lua se futu. O te tauna se laupa sene le marusi ang whawhawina I sa vai. Lea sa lai o na tuwai o na whawhoi le awhi hae pe o na sau noa ere fionga in Minster. Pe tai o a fia tātou le whamai o le COVID-19. Ia lea lana le whataunu inai. Sa ia ila le manatu e amata mai whainga malo fōu. O tauna se laupa sene le maro si ang whawhowina mo motu I sa vai. Ia o nā be se leo le awhi hae alai ai. Ai pe tai o mai temin nei. Ia o la ae le I whataunu ina fo. Ia nā whamoe a wao le. Whamoe o whainga malo talu ai. Ia o mai tau sanga e lua awherua tōru. Ua se laupa sene le maro si anga whawhowina mo Samoa atoa. E pe o nai vaenga nai whamamla matuai. I le mafua anga nā lai o na whaatuai o na whaafoi le awhi hae asai ai. O na o le whamoe ia se laupa sene le maro si anga whawhowina I sa vai. O na o mai le tūlanga le tua ina o le o tātou IPPs. Ia pewe o na maua inisi o saunanga. O te tūlai mai a wempuleside o le whaala poptonga. Le aima se marusi anga whawhowina e ese mai I le marusi anga o suawai. O whatino ina nā taimi. Awa uma o na saini le tātou malo I Fonotaga fo I Paris ma tūlanga whapena. Seti le target mo le malo. E o atu le tausanga lua awhe lua sutoru. Wa se laupa sene. A fua le tau le marusi anga whawhowina nā taimi. Ma le taimi nei. Te lea alona e se senga. Sa taunga tā o na o taimi o lafu tā tau a matamata. Ia rea tina eina o marusi anga whawhowina. Peitai. Ai wa ngalo le awhionga i Minster. O le company IPP le whape tauta. O le to tongi me le company le whala poptonga. Pea ma le family ona le tausanga. Ona o ia inga lasa atu I tono le Power Purchase Agreement. E le te tau na siri atu le tau. E whaatau mai e le company lea le tise mau le la I le EPC. Na ilo le tau ngā osi e le EPC le tise mai le suau. Awa o le aunga atoa lea na laiona tau mawhai ati na e maru si anga whawhowina. Ina ia sui e le tise o le ngā osi e tātou mai le suau. E le ngata I lea. E tele ia I tūle le ia le maru si anga whawhowina. E whaititi e le whaaleanga ina o le sio manga. Ia maise o le kasa le sau mai ia fiswau. Ia e a fia tere aile le osone. E pe ona I vaenga na e whamamlama tuai. O le si tū. O tā ua o le sau noa le fionga in Minster e a matalana ngā ruenga na o le lusi fulpasene le maru si anga whawhowina. Ia leo te tau tino atu. O te aru esa mari PC wa au sia le onos 4%. Eoi. Onos 4% en maru si anga whawhowina. Alan mela wei te mine.
Le wa toi fo I tu lusful 5%. Ele ai ma se ati na e o le marsi anga fa fo wina. O fa ati no ne tai. Ale la uma ne pa inga. Ia, Ia o si tu e o yese fa matalanga. Sao no le fiong al minsta cash flow di PC da ia ia matua de le ya. Ia ai mon ma wa tu ole ai ta la fu le swau companies wau. O se tu langa le o se le se cash flow. Ai sa tawana fa fe tai man minsta ya cha. Fa fe tai o cha watu e tele tu pela e le na fa yela fa so. Io ai le ma se nga fi fa tai mai. O le si tu e fi o ese tala. O le MPE o le o fa tu to tasi de MPE mo le va ainga o tato fa la poptonga tu moti. E ia si fetena inga lai titi le iai I le minsta o le MPE ma le minsta o le sector. E pe mai ta watu pe e more superior atu le MPE na elo le sector. Ia tau na baba ida malo e tu fa tasi o la lo le MPE e se fe fai ni stupe. Ma le sui malu se fa se tala no fo. Pe ranga fo le tau watu no fo o no le wa nga ile sui malu nga I fenga fa vai al kabinete lo ia ma nga ilum. Ia le sa tu atu no me sa ta wa ilo suafa. Ia se tu lai mai lau fionga le mista o fala tonga malo. Lau fionga le fonga fitalai le na se mea lava le fia fasao. Ona o le fe mai e mai ta watu. O lona winga e le ini fa amauni anga o lea to inga fa matalanga fa pea. Ma le foi fōringa mai. O la na te maram lama le me le tupu I ai le urtulanga le e lau fionga. E le o se fai a wala. O le MPE ala tau ia, o e o na ia whainga whaavai, I tūlanga I fōfuanga, whaatino ino o whainga whaavai, ma policy sa pena. A ele se me o ele o a whaina fō nā tūlanga nau fionga. Ai wāna ele, a mai o ni whamatalanga mautinoa. Ia, wale mai e whape e manatu atu o le mele o lo tupu. Mana wharo la. Masalo mani no mai lau fionga sui mamalu. Ia, o lala fō leo lefso so de tūle no fōa. Na mafu no to nei la no o le ta u ai ia lau fionga sa pulem ta ia le fa tonga na temi ia o umalo ia le o mana ia fa tu lai mai fa umalo sa no na le to ia nga I le ta upule pe on sa no le fionga minsta a pe na lan ta u no le ta u le o fa tonga ti e malo na wa pe ta fite na ia mata fa yoi o le vanga mu le fio e se tala lau fionga le fonga fitalai. Se tu lai pela fionga tu matai Palemene. O se me fi fasa. E o le mea mua. E le ai lava se suinga ua fai e le whainga malo le nei. I le mtanga duenga le o le MPE. O le mea le tau mwhai atu I ai. E pei o na whaanga soro mai foi. Isi no fua inga. O le whatatia I se tatianga e so longa le rei ai. O upu ia e au mai, e pei fōringa. O ese me ese ua tupu I le nofua inga le ai. O le mele tupu, o le tau wha mau popo mai o wha matalanga. Ma le wha ngā solonga mai o le wha vai ina. O tātou wha lapo tonga tū maoti. Ma le teimi na wha tū lai mai e le mta ngā ruenga lea. E whai ma wha madu. Na te I ele wa inga au au. Mo tātou whaala tonga tū maoti. Ana alpau alana o le mea, au fionga I le se me o suia. O le whanga so solo le au mai o whaamatalanga. O whetena inga ia e sauno mai e le sui. Ioi, o whetena inga sa saua ia. Ma le mawhai ai. Ona taatia I se taatianga manino, ma le malama, ma whaanga solo le lei ai. Ngā luenga le malo. E tau wala mai whaala tonga tu boti. Peo sa mato wha matalanga ni whai atu ana leila. Te lea vaenga o le malo. O lo o tuu iei tupe an malo. Ia sa wha mangal nai. Ia leo wha whonga mai lau whionga sui malo. Ia se la ia ma le tulanga lea o nai. E manatu atu foi. Ia leanga umalau saunoanga mua leo a fia. Ia me lea. O leo atu lea noa ina ia tai sa o tulanga lena la ngal mista ia fa mai sa no swimmer aftai o da le to e a fiel mta upure
O le vanga muli e fio e se tala o le company da le Greek Market. O le te le o le ngā ruenga sa whairupai inga taluai. I le whainga o le tau whafonga lea a fia company da o le Greek Market. Ina ia whaonga e tātou le platform, ina ia te le marketi e o i tātou tau whafonga. O le taimi mua le whatoa tātou maua ai, se tau e matua au pito sirio na maua lalo. 5 sene. Ioi, aisea. O tātou whiu e whaia tātou tau whafonga la iti. Tātou te le ausia se tau whapea. Me le sa leo na o tātou malo le platform lea, company lea. Ina ia mawhaio na o tātou tau whafonga i company te tele o lalulang. Au asi whawhita uli le sa tūlai mai. O le sovereignty currency ar malo. Au ana le isu le sa tau mwhaiwhafo. E lau tūlai mwhai ngā malo nei. Nei taimi. Sa ele manato atu fofore. Ele a whaina pe fia kuper kampangi e mawai. A the bottom line mo tātou e manuia i tangata Samoa. 5 sene le tau e le unit. Se manu whape nei, ua au sia le manu lau tina seti. Lua afe lus full total. Ua se lau pasene le maru sianga whawhawin. E peo se vanga le fia whamamla mati. Ia. E whaftai tere mo le mato wawanoa. Malo, whaftai, o le mesiri leua. Ua mai me sailu fina ngalo. Ia, o la tali le whionga le minsta, ma o tati whai ufu nā le tātum tau, ia lau whionga le minsta. Ia, whaftai tele lau whionga whongwhitalai, ia, whaftai atu fo i le sui o mamalu o whala taimsa mtau, ia whape fo i le taitai o le tuangai, i le la toi whisini mai, i mea fo i sa ngā lue ai. Ia, watul whamalo i lau whionga. Au e ngā lue fo i ma tautua le tātou Mulinu'u e le tūlanga a ofisili o le IPC, malo whaftai. Pa wā mea ia le e tātou te whelafo i ai. Ia o mea lava wai le ase si ato toa. Tanu noa tu mua le Green Market le o sau noa meile sui ma malu langa sa anginga i tonu o la u whamtalanga i le se tasi o fono. E au mai le ripoti tonu al Palemene malo whionga whongwhitalai e o mai le ripoti na ua manino ato ai le tātou komiti whaptoa sa ngafa ma le whatanu no ingo al vaenga lea. O le e whapea mai i am sauna mai le whionga i le sui malu whapea 5 sene le tau o te le whasa oa ne i se le whamaumaunga. Ia mai le whafonga mai le atinu. Sa o mai lalo le lusful sene a Amerika. Ia le tūlanga ngā o mai ei, ia proposal so i se tasio company mai wharani, EDF, i au e ala mai i le Green Market le sa whatu, e le tātou whainga malo taruai. O le nā tau e le iai se VATST me masani. Ia, au mai ngā. Ia, o ko kiki a kāla. Ia, o le kau le whakau ai e le IPC, le tātou pau ai le atunu. Ia le ua o le teimi nei le 5 sene Samoa. E le ngata fo i la i le tūlanga o le taumata o le lātou tau. Ai, o loo iai ma le commission. Ia po se tupe whao popo le Green Market e maua mai i le capital cost o le atina e atoa. E pe skusa marselau 5 milion ngā Amerika. I lo ula tonunga mal tonunga le IPC malang polenga. E le mawhaianga le kuua ia e le Green Market i le afo i le lako commission le. I lunga le kau le kise le. O longo winga. E whai aske le o le meo le au i. Ui lea. O lea ua uma o ngā. O na whai unga al komiti whaptoa sa tō fia le tātou whainga malo. Ma o le taimine nei. Salo o le kele o kampangi e wanga i mai manga i le whionga le ripule. Ua makua fia ua ave ese le mea. Langa e ngā wai fo i la kou i le commission le ku e whaala la ku i ala kou. E o le teiminei la le o sa unroa le taita i o le tua ngai e tenda. E le ai ma se ngā luenga e le tenda inga. O le teimi wale nei lea sa toi whaatau me le IPC i a le Solar for Samoa.
e se tau ia kamalea le sa iwa senge. O lea lau standardize e kamo fai standardize le tariff lea. Lea lau a meila ko ofa e fast food koru senge Samoa e iai ma le VATST se wailan ma maol pa ura wai ai. O ngā o whainga whaavai a ia ma mawhauwhaunga kako whainga malo e whaise mea kau ki se whiai. O lea foi la ua masalo po le iwa kampangile ua ka umai le whionga le ofisi le IPC. O le ua o kui alanga ia le ia kulanga proposals. Ma o lea foi a whaide kulanga nga. O le kulanga le kampangile nga whapea mai le solar for Samoa le uka uakua. O le mea nga whai le kako pūlenga ngā kaimima kako whai ngā malo. E escalate le kau. A maka fiku lima. A umar kausanga wa escalate le 0.5%, I think. Pero le mea ngā ngai ei. E umai fo le escalation ngā. Warua ka ala i le yungi kere kau ka uai al kilowatt hour le term le IPC. O kuranga la le ngā o lea ea fo i e wakuai pea le se ongo sai mai. Si yo mako ka ngofia koe whaasa o lea koe ngā me whapea. O lea fi lea ngā au mai lea o ke piso so o koe lea ka ngoka e kako e kisi. A fi haia lea. E korsuru a fe New Zealand i le masinga. Wongo nge kausanga o kako whaonganga lea finga. Ia o ke loa la o ova ma le 2 milionga New Zealand kupele alu mele. Le voi lau koe fsiring ia ua o mai lo ingei makal ngoa ma le IPC o ka mai lo afi. Le la ua lua fu o le kausanga ke ngei le lua fe lusu lua leu kaungu mai le a makanga lua fe lua kolu leu kaungu mai ka koafi. Le la ia stand by kako fongkanga le fai makako kapenga a uma. O ngā avelo le wafi ngā e lua i sa vai e whaonga i sa vai. Ia, o le si mea lau whionga whongwhitalai. E o ke kau mai, o ke lea i o le arrears, a le IPC le kako ofisa o kupe. Au pe misalo po le lusu kolu milionga le ngai ei. Ia wa umanga pe taimi ngai mai le lua kausanga lea karunga makokula i mai. Lusu lua milionga 22.5 million le ai kala fo le IPC le e le kako treasury, e po le official kupe. Uma kom. Le fo e kongi le kulanga o le ai kalafu i kako PPS. Langa ere ia se mea le ai kalafu. Le fai mbari, ai ko kongi lafu. Ai sa kau ke ala le ai kalafu, ke le ala le anga i le official kupe. Ia nga amakalo, la fo e lau kong kiki a uma ia le bele PPS. Ia, e pei or kulanga ngā lau whionga or whongwhitalai wo koe karia kuai a whionga le taitai le tuangai ia mara whionga le whaipure. Ia wha uma kulola ia o lau kala i le mele sa ungoa Yesu i kaika. Wha mai ngā whio aku le piko le sisifo o pepe uma mōli. O lau whionga ke ngofo le piko le a le wai o lau o wheme ke alu e alu koe wha whiula fui sau palungi o lapi. Awa e ke a fio le piko le a i sa. Yo yo mal fo fetala e me fi fa sa. Awa le ke fa pe mai. Ka ko ma ka fio ai lunga la workele. Le ma fu ai e le je mela wala ele a mangi moria wala laiku. Yo e. Anga le ku le moria wala mo ke anga i fo i vai kele mai si ku e ngai. Nga luanga e fa kingo. Le la ke la ku de siaso ke no va ku i pepe u moria la ku. Le ai no va ku i fa ku le i le alu si fo le ngau. Ma ua ku kaya mo la ku pepe si mori. E pe e or ku ma ma fa lo. Ia, te tu lai mai. E tu lai mai lo whionga mista. Ia si me lai titia le mai tau atu le wa whai wiu le hamamlamanga na whionga le minsta o ngā luenga tele. Lau whionga le sa whātu le lafo. I le tāpā o whamauninga o saunoanga. Mal vai aso lente nei ai front page mai for le observer le tua inga lava nei. E winga I share o le sunga le whionga le minsta green power. A le fautoe a ngina le tai au le nei. Lau whionga le mama me I olo whianga I per ka peneta. Matua inga nei. Whai tustu singa newspaper. Ai whase se le atunu o le taimiri nei.
tauna mai whamaringa. Nei whamamama tau fia i me le whaiso. Vai whengo fia tūla lafo. Hawa tūla i atu. O te whaalua le lafo le minista, tā pāwha maunga teitai le tuangai. Ma le sui teitai. E winga i le share o olo, i tono Queen Power, o le lafo le lau whionga. Te awa whionga le whongwhitalai. Te tulai mai se? O langa lea ngai mai a ule, ma ua ma le whionga teitai. E maku ia te le lea tua inga. E si sila le le i wha mau maunga. O le whesili. Sa whai. Pe leo le company lea. Le iai sea le whionga le minista. Ar whesili nga whai le sui sa sa ungoa. Ea, ngā muri lai toi tali le minista. E le iai e rengi anga sea. Mau bale ngan ka up. O le sa ungoa ngar kai le kai aungi. O le company nga e o kua ia o Palemene. Kala ngoa. I le koe lo kia langi siringi sea koa. Lau whionga e le whamangi ngoka lea. Te tula mai lo whionga minista. Su lou lava se tau whainia o fuai o tō pena. E lava whena whai wa umana whaafonga le tunu. Lau sau noanga koe na whai vai aso lea na tu siela observa le sa wei. O le lafo lea o te whaalua le lafo lea lau whionga le whongtalai. Na o whionga le whongtalai. Te tulai mai lo whionga minista. Maria lau whionga minista. Te tulai mai lo whionga minista. E se a whionga minista. E se a kuka maunga le hansa. Te tulai mai lo whionga minista. Siri ape o siri aku iai. Ia ngā mangingo la ia le whaafonga le tunu. E ngiro whamamongo me. A o il kampangi e ia o sea. E rei amas kampangi e whai o sea. E ila sau whamamongo le whulai. Sila nea e lau tautalanga nana whai atu. A le wani sau noa e a oro. No atu matala no kampani ale. Ale ala le me koe kalangoa i ngā kampangi. Ia, e le mai aku ka kalangoa i le tūlanga o kampani le ave e le ola. O lewa, ia lewa mau atu lo whina. O lewa atu mai le lafo. Se tula mai lo whionga le minsta e vatua le whaingo fia le whasili. E ngi rua whamau maunga ale ia whai le lafo. O le mea ngalo ke whisida kwai. A whapele e ngi rua ma whamau maunga. Ia, maria lea la auri. E mari whaalua inga. E se kukumo mai mo pe ingi la whamau maunga. Lo whionga le whongtalai. Te tula mai lo whionga te tele tu. O ia lea sa o kia e ave le lango i le kampani lea le afo i Queen Power. Ma o la fo iei kanga kai mwhaingo bori mau. La fo i le Apia o le minska. Se tula mai lo whionga minsta. Il kai ele i Laua whionga. O vea mwhai pune. E ina mafuanga ngo wadu wai kai. O whea kula o whionga Palemene o keminga o Palemene. O lea ia ka mo fai le soura le manga o ka ko malo. Ale le o kari siri. Ala la so whionga. O le wa mai le lafo o le whionga minsta. Ia a fa pe le kari mai ia o le lafo ngala o whionga o whangwhakalai. Ia, o le wa fai unga no fo. O siri, vera fa maunia lafo e whionga lo e sa no male ioe. Ia o mai le lafo. O le lafo mai le lafo. O le lafo le wa watu. E sa ili mai fa maunga. E lau whionga fa pe fo sui teitai. O fa maunga e share o le minsta i le Queen Power. A se sa ili mai la po a kong up. E fa kau le sea. Fa manginga. Ia, o le lafo le fa tu. Ia o whionga o le fa wa. Maria lau whionga sui teitai. O le la maria mai le la fa unga no fo. O le wa ioina le maota le la fa tu. Ia, o la fuatu la whionga le teitai, ma le sui teitai. Ia, main wha maunga o le share, a le whionga le minsta o ngalonga tele. Ia, i le Apia, i le company le o Queen Power. Lau whionga lom kale, o kele kalango i share. Mo kalango i la Apia o le minsta lea, i le kampanginga mai a amkanga. Ia, ma le aluaku, ma kalango ai, ia le pasi o le afo i o le ave e o le sai, o ia le ave e o le sai. Ia. Le la wo manga kalango mai baka mai le so. Ele o ya ka. Ele se si benga makalongo kampangi le. O le wa pasi al tatu. La whionga fo Le la whionga fo La whionga fo wetalai. Tau si singo tatu tu la fo tu ma. Sa
Ya. Na kiri kau ang sea. Ya, la fainga. Le la sa wa. la fainga. O aku le mingsta. Ya, la mai la lo su. O fa upunga le ma foi ku lo. Ya, wa le le hanse. O wa ya. O se pesini. Nga fai. Ya, la lang sa laso. La bi le. Ya, wa tanga ngai la. Kau wa tanga ngai. Mo ma fa vale ton. Wa tanga ngai la. Ya. Maria, la tanga mai le la. Fa ku le la fo. Pesa o. Nga fesidi su kai kuanga. Lau whianga su te tai. Pehi sea le. Ia, la mai la le ua maua. Te tu mai lau whianga nista. Ia, e tātou te whaata lafonga. Ai le manuia. O le tau singo le mamalu, ma le alo i o le Palemene. O lea ua whaatu le lafo, ma ua pasia. Ia, o le na. E leise si me leo e whamanino, o e su e mai lua whamamonga. E a fia, le fionga le minister, shareholding, o le green bow. E nau malo leo. Kau ang whaasao. Se i o lua tofo me sa whai. Ina e lo po le a, le whaapunga le lafo. O ma, wai o ka uang sea. Anga o ka ua le a fia o le minister. Ia. O le foi langa, nga magigol sa ranga le minister ngil kaya. O me o aku ia kea o makalago. Ja. Lau whionga le whonga whitalai e tā pāpea le tō whai lau whionga. O le Palemene le foi iai, e aru luma pe aru tua. Tau singa na o le mamalu o le tau li o atu. Tātou upu matala langa le whonga le tunu. Ai whaafitai o le upasia le lafo. O te talo atu whaatino loa. O le lei, o le ua maua, mai o le alafu ele o le na tātou whaatalsua, alanga o le upasia le lafo. Melea, ia, mani lie, ia, o alava, ia, whaupunga, ia, la alafu atu pe, whaamaumaunga, e tu ina mai tonu o Palemene, ia, la whapenana si sira toa, e tātou Palemene, mo le anga ilumanai. Ia, aua, mai, ale tulanga, si tula mera whionga nista. Whaaftaitere lau whionga, ia, o te lo o na pauna o ni vaenga sa mātou tatano atuai, ma tau whaamala mātou. Ia, whaamuri se mātou tala. Tātou pūlenga ma le tātou sekta. Ia, a watu le whaamalo, a watu fo. Ia whaawau pēr le tātou whaimelelei ma le tātou ngālu lue malosi. Ia, awal tātou pitola au e tautua le atunu o ma le tātou malo. Ia, o se mātou tala lea lau whionga le whongwhitalai, whaamanuia le atua e lau whionga. Ia whaapea fo i le pa ia ma le malu o suis fono malu o le Palemene. Ia, ai mātou ola le lofa le atua whaafitai. Lo, whaafitai, malo sa no lau whionga le minstau ngalunga te tele. Ia, le ngata fo o le whaal malamala maina o le. Ia, o lau tau pitola au o wafo i le. Ia, ta upsala ngā pa ion maota. Ia, ale lava ua. O fo ini sa nuanga, ini situlanga e. Wa lava le anga ilumo le. Ta ngaluenga ma le. Tau tuaino le tunu. Mele, ia, malo whaafitai. Ia, o le abno le lau whionga o whalaptonga al tātou malo, lau whionga minsta. Ia, e mua ona mole atu whaafitai tele lau whionga ni vaenga tai au. E matu fo i whaamalo, ia i lau lava on sai. Awa fo i whaatino ino le fono usu o Samoa. E mese fo i whaatalo whaatu le whionga mai te Palemene, ia mese fo i kāpeneta. Ia man neitu, ia whapena fo neitu. Ne whio lau whionga i le te tai o le neitu angai. Ia mese fo i sui te tai man neitu. Au te tonu lau whionga i le umi fo se whamatalanga. O nei, i le telefoi ni mata upu na whia i le nei vaenga. Ia ai mai se e la iti lava i la tau na fsinia. Ia au tūlanga lava le tātou wālele, Samoa Airways. Ia sa iei le tausanga fo ia a ana lofi numera tasi, sa fata numera tasi, sa nganga numera lua, sa nganga numera tasi. Ia whapea fo se tu alalo le sui mai le pā, e tūlanga lava le tātou a company wālele. E peo no ta ua le taimi ua mawai, o le ua titilo le tātou company wālele. Ini tūlanga e mwhai ona whātātia le iei tātou company wālele ne vai taimi. Ia tele ona lui tau, tele foi ona whawhitauri. Ia e peitai, ia ele mawhai a ona tu ua
e te tau on tātou whina wina pēr ia le tūlanga o loo iai tātou company wālele nei vai taimi. Ai mai se fōi le company wālele o loo iai ia o na tamai wālele la iti o loo whaonga ina temi nei lau fionga. Saru o ova martai toru sifuru tau sanga. O te te tonu a tau fo ona titilo iei le pūlenga fo ia Samoa Airways. Se tūlanga in whai ei ona toi whātātia mai se si whautuanga le kāpeneta. Ia wā fo i le tūlanga le whātātia ngar tātou wālele. O le tūlanga fo i o loo iei teimi nei pe ona uta ua e se teimi o tuanai. O le ua amata ona whai ia whātātanoanga. O whātātanoanga nei, ia o le tūlanga lawa e tauna iei, ia pe ona mai fo nai tu, ia e tauna iei se tātou wālele. Ia e pe tai lau fionga. E iei whawhita aulu o loo ilunga mai o le au mai o le wālele. Ia e au fo i ona titilo, ia tātou whainga mālo, ina ia mwhai ona whātātia i se tūlanga lei, ia i tūlanga fo i o le tamao ainga o le Samoa Airways o loo iei, ina ia mawhai aua ne i toi whaapopoina, nisi a whaina, i lunga o nisi a whaina. A le nganga lava ia o le whātātanoa. E le whaingo fia fo le whātātanoa ngana o fionga le whongwhitalai. Ona e le otana noa i le iei o se leni mautu o le Samoa Airways, o loo whātanoa i lunga o ieinga e le eise tātou se leni o iei. Ia e le ese la ma le whinau company waalele o loo whinau wina ia whainga paanga nei, ia o loo whinau i lunga o le lava o se leni, e whaatino ai nei fufuanga. An whalawlawe, o loo whaatino ina i lunga o fufuanga, i le o tamao ainga o tātou company waalele. O le ua tātia mai se tūlanga lei, o na ua tele na ese nisi o ai tā lafuna iei, ia ua toi whaafoi le whainga mālo i lalo langa, whaamalmalunga i lalo le whainga mālo, ia e toi tongi a lātou, e toi tātia mai ar Samoa Airways, i se tūlanga i whai ona lātou whaatino inai, e au noa ma le toi tau whai atu o tātou whainga mālo i tūlanga ia. Pefo on sila fia le o toi tali iafo i le tātou whainga mālo te minei, ia whaaman malunga tātou mālo i lalo le atina e lea. E tina lava lo tau whai, ina ia maua se awa no le lei e mwhai e ona sosoani. Ia peitai, e le o toi tali ia, o lona winga, mo le mamalu o tātou Palemene, ia tātia mai o le o tau mwhai nei tu, ia wafo se tūranga mo le atina e mo le anga i luma. E le nganga lava ia o le tau whai ina ia whai e se tātou wālele. Ai whai lunga o ia inga o le pisinisi. Ina ia mwhai on whaatino wha pisinisi. Ia mōr sila fia fōi. O le Samoa Airways, o lo i lalo o whaalapatonga tuma oti al mālo. Iei fōi lo na ia a ia inga e mwhai ona whaatino ai. Ia ai pe e au ala umamai tātou kapeneta. Pe a whaapea o lo iei se manatu, o le a whaatino se atina e au noa, ma se eita alafo e a fia ai. Ia o nei teimi, o leo ua whalongolongo atu, ia i sui ia na saunoa mai. Ia, ina ia tau mwhai se tātou wālele. A tono e le mwhai on tātou oto tasi, a mwhai on tātou oto tele. O le wina le whaamatalanga, o leo lo iei na tātou neipas ie tua oi tātou, o lo le leila tau whai ngā pisinisi, i tūlanga tau wālele. Ia o le si fo i mea. Ia, ele mawhai a o na tātou toi o tō tasi. O na ele mawhai o na whaatino i tātou whainga mālo. Ai me se fo i tātou company, o na whaatūlanga ia, ina ia mai pesef sosoani mālo. O na o tātou mai tauina, mole mauina. Ia, ele o mawhai o na whaatūlanga le tūlanga. Ia, o le tūlanga na tātou wālele, ia ai au maritou whaatūtuanga, ia tātou Palemene, ina ia mwhai on tātou o se sini autu, ia o isi fo ia whamai ia whaatino nei ele i o ia au kuso. Ia o le atau mwhai pe ia i whaatanoanga lo ia temi nei, ia ele mwhai on mātou whaatino ina pe a whape o atu temi na, ele i tūlanga lei mai. O leo tūlanga lei le vāle o tātou mtu tuila, e whaatino ina o tamai vālele nei. E peitai, e mātutua isi vālele, i le temi nei, ia ilo nisi o lo ia i tonu nei, ona ua lewa o na whaanga ioi. E fo isi vālele lai tu wale mwhai ona toe whaiele au nanga, ona ua tuai tele. Ia pe o le whaamtalanga le tātou vālele a tātia mai le
tau mana onga. Ia a tonu e whaiwha ia le lei, pai te o le tūlanga. Ono o mai la ia tō tasi a le sui sa whisiringia ia tūlanga le Camping Control. Ia, mali e lo whionga mista, se tō tūla no te le tūlanga. Sa o langa e ta o valele ia ma le whela inga fo tangata mai mo mai Samoa, mai sa tātou tangata. E anga isa o la u tautalanga i le fsota ingal nei o tātou ma Amerika Samoa. I la so malolo ia nga o makungai. E atangia mai ai. Le tō telo tātou tangata. E le ngata tangata fia malanga i Amerika Samoa, tangata fia malanga mai. Amerika Samoa ai tau fiofia tātou malanga. E le ala sa tolo po ai le feo e usi tangata o le taimile nei. Kau mo kua whaalu valele la ko awange i le waka ko awal ngofu awal malolo. Ia tō tele tātou tangata e malanga. Ia ma tele tātou se lene maua se i kilonga awhai o tūlanga mo mia valele ia le malolonga. Mo le siakina ia la whainga. Ai awhai sa tau o na whalele au fia malolo le pule. Ia ele ka le whengai. O le teimile su e tātou se lene. Ia, te tūla mero whionga mista, wha o sauna. Ia, lau whionga whaftai a mo le whautuanga, ma nei le whautuanga. Au te le tali ia le mea le whenga malolo le pule. O le tasi lea tangata whainga luenga tātou company waalele. Whainga luenga le hao mara pō. Ono tau whainga le wha moi moi. Mor sila fia le tātou maota. E inga le vāo sa mua matutuila. I le whaatino ina o vāenga ia. O lea e whaatarata non le na mata upu. Ina ia tu umai a toi tutuila ia tātou. Le tātou freedom. E mawhai e ona tātou whelelea i lunga o vālea. Mor sila fia. E a mai le whaatangana mai tutuila. I le au whainga o flight e mwhai on tātou whaatino ina i le aso ma le aso. Ona e ieinga e te tau on tātou usta ia. I le vā ma tutuila. So e maanga ia la le whautuanga au mai. Ia a e peon sila fia foi. E te tau po ona malo lopa i la te la tau pe a ova atu le teimi e mwhai ona whaatino ia fufuanga ia. Ia a e whaftai mo le tualalo ia. O mana ia lea. Tātou o le mele mau o le tātou seileni. Ai o tautoi o le vaenga le o jet operations. E le o le leie le tātou whangai o ina o tūlanga ia. Ona e ngau ai tātou po le fufuanga. Ia ona o maila i e le tūlanga le sa fsili e le sui. Mai nganga e maunga lua. E uina e whaatino ina o tūlanga i o pinko. Po le whaatino ina o tūlanga i o le atina e o pinko. Po le ale mea laina ese. Ia whailonga o pinko. I lea vaenga ma lea vaenga. E meise lava au lotu i o ia morsi la fia. E ia inga e mawhai ona apply mai ai i au lotu. E meise fo i la tō lo whatino ina pinko so matulanga whape e fua le laisene o lo o apply mai ai. Ona a maila i afto a whai ona talia e le kako Camping Control. Ia le au whainga. O prices e mwhai ona whaatino ina. Ai fua fo i lai tongi lau te tongi a maia. E ieri si vaenga ngā non-profit organisations e mwhai a ona apply mai anga iei. E i fo i si vaenga o whapitoa lava o mo pisinisi. Ia e tau ona ia tūlanga fo i o le leisene. E mwhai ona whai returns ina ia mawhai ona mai le MCO. Ia e mese fo le Camping Controls. Ina ia mawhai ei ona fua leo whainga le leisene e watu. E fua lau mana onga. I le prices e vatu ia te oe, i le tutongi o le laisene po o le fee, e mawhaina e tongia e fua le price. E le mawhaila ona e tongia tolsu wha ta la o le price, o le fee na e te mana o e whai e lau pinko. A te mana o e oso le whai lunga lau pinko i lunga le lua afe pe afe ta la. E fua lava la ia i fuanga ia. Ia pe a pe apply le mai i le matanga luenga. Ia ona fuala ia i o leo whainga e. Wai ese fi. A ese vore tupe te tongia i
e fu le laisene o lo e au maia te o fa pe ni se o rotu po la mea lainga o ia failonga o isi pinko i lunga ta iafe ma on tupu matulanga fa pena ia e fu la vai la fa inga lo tongi mai ai talia lava pe afa pe faina tongi la fa inga o le tupe ia e ma fai ona fa ta tia ai o mele o mon fa ta tia le fa inga fa vai fo ia le ar tatou matanga menga le o fo yo petpetinga ina ia mafai ona o i se tūlanga lei. Ia lau whionga whangwhitalai. Masalo nai pau yo o nai mataupu sa afia le taum whai mai le naitu. Ia ai mo nei taimi e mo li atu le whaftai te le lau whionga mo le avnoa. Sa sa ngoa lau whionga ia le mawatu le sa sa ia labi no le lau whionga. Lau whionga i le whangwhitalai e moni le ngā whaftai te le whionga i le minsta, whaftai le forsanga manino ma maramanama. Ai o te iloa au lea no langaina ia le taupu leo ngā luenga whawhaitaimia o minsta lau a whionga. Lea whaisa pe sa ina mai e le whionga minsta o whātoanga se tau fofo ia te leo ngasu ma tūlanga whapena. Aina manino ala o sili lau whionga. Tūlanga o ngā ruenga whawhaitaimi. Lau whionga whangwhitalai. Ia, se tūle mai lau whionga minsta? Ia, e fief sosoani o tūlawa mita upulea. Whai lofsu ia inga kapineta na iei. O mea umai ngā ruenga whawhaitaimi. O mori umatua laitu. A whapea o iei so na whinangalo ni nā tūlanga. Ia se ia o teimi o le minsta o tupe. Ia on tali atu lea. E o foi whainga whaavai sa whatatia. Lawa moli umatua iei o. Le ua whatatia atu ia te ia. Po le alawa so na whinangalo le whatino ina. Ia, whamalo lua atu ai. Nei te ua o se teimi e le whinangalo le se tali e watu. Ia ar tali nā lau whionga le whaipule. Po manino lau whionga sui maru lau ei o le mista tupe? Ia, o le leifa whtai, ona e tāua e te un tā upu ona e tūlanga lea o le lafo fo ile i tū mālo. Ia le pikina o tātou au tau apu ma tūlanga whapena. Ia lai whawhanlongo mai ia le mātou tū mālo. I lango ina le mātou tū mālo tūlanga lea. O se whainga lewa e le whape mātou tūla ia tū na mātou te ena lea ma tūlanga whapena. Lau whionga whangwhitalai. Ia, se tūla mai lau whionga mista. Mori o mātu i o le tūla a whape fo e le whinangalo ia. Te tonu e talia fo e le whionga mista o tupe. Ia le lau fo le tūlanga lea. Masana lau whionga sui maru leu whawhonga mai mista o tupe. Ia lau wala fo umatu ea mea rewa e salno iai. Te leo fo te whiona whinangalo o sui mamaru le maotara nei. He tūlai mai lau whionga sui matu po. Ia, o le au talia. Ai alan tāua e te. Le anga leo mali liu o tātou tangata. I ngā ruenga whawhaitaimi. Tā ua tele lai e te. Are whaftai o lela atali mai e le whionga. Lau whionga whangwhitalai. Ia. La fo e or tali o sili fo nā lau whionga. Wharau lava. Malo whaftai. Whaftai tere. Malo asa noa e lau whionga minsta. Tono lewa. Ma fo i nisi o whinangalo whaalia al maota. Ia ua fo i a tānga ruenga o ilalo lau wawa inga. Ia malo a whaftai. Lewa umanino istulanga. Pian tau whai mai sui o sa whata numero tasi. Ia o lewa no leo lau whionga le minsta o le soifua malo loino. Oi le ngang whaftai lau whionga le whangwhitalai. Le nei lao o tu ina mai mō nei tā ngā ruenga. A o le i whaia se di poti pupu upo se tali atu i saunoanga sui malu. Mōli le ngang whaftai sui malu uma. Sala ngā ma whea le nei mta ngā ruenga. I le tue taea e lok sui le lave o Samoa. Wa o lea o ta oto i le motal nei ia tūlanga masangi wa o pa ia masa ma whai ngā o Samoa o lea o aoi i le Malae whono nei po le mota o le tātou Palemene. E se fulu walu sui na o wha maumawina le lei na sau noa i le tala whaatau tupe. A iwa sui schono sa whea le soifua maloina.
Ma lea e moli le ngang whafteitele, ma le whamalo I sui mo malu uma. E le ai se so utal tununga e whaatau ang vale I mea salanga. Wa o mea salanga o lea o onga tele lea. O tu ina maui mai e mātou te whaonga ina pea. Le tu alalo le motal nei. I le fatuina. Ia e maise le atina ina o le tātou soifua māloina. O al me moni e leise poto e leise ata mai. Wa nāsnge au auna vai. Tau sa ili manatu malangona. Ai maise le vaava ai. I mea e le leiai le tātou mtanga loenga le soifua māloina. Ai o lau tautu alalo, ma fautuanga. Ua mālo si ai le sui. Ia mālo si ai foi le pulenga, whaafonga mai le. Fionga il pulsili e maise la aun whausia. Ia fionga ai ono. Ia ai maise mtanga luenga. Iona vaenga uma. Tūlanga maoti ai maise foi ia nisi o vaenga o lo ilalo le portfolio le minister le OUM, Polytechnic University. Ia ai maise foi le whaamatoto. O ia mea uma mai tūti tele. Le mtanga luenga le soifua māloina. Ia mai se foi tūlanga pei on tūlai mai. Ia o lea e fia le nganga. I le tele o fautuanga. Ia mai se foi le tūalalo. Ia e le whaupuina ia o ne whaitionga. Ai o te whaupuina o tūalalo au ngā. Mai a whaalongo I administer, ma le pulisili ma le mtanga luenga, o aina o le mtanga luenga, o le whaalongo mwhaonga. Lau whionga le whongwhai, I lau api sa tu sia ai le tele o sui. Wa umana utali atu inisi whaafesili. Te lola a whaafonga mai le sui, o le asa utali manino, ma whaawila vea, I teimbe o saunoanga. Ia o te iloe le matangofia le toe asa ina. O ia fatia o uma o na tali atu. Ai, o loo ia I lava hisi sui fono. Ia o loo whawhea le leimtanga luenga. Ia I lato saunoanga. Lau whionga le whongwhai o le a tūliloa lava le teimu. A wai o te tonu o le tanga luenga le soifua māloina. E le o se tupe tele o lo a fia I le paketi nei po o le kalwhatau le tupe. Ia a nā na o tala noa o no mea sa langalanga. Ia ma ia whaamanino. Ia nai mea whaamamlama. Lau whionga le whongwhai. Whaaftei tele. Ia nai suidi sa langa le tele o nisi o mea. Ia sa o whaamanino fo'i ai maise le whaamatoto. Ia a whai o whaafonga mai sui sa langa. Ia e tā ua ia o lea fo'i vaenga o le soi fuat whaafitai fo'i te mina amatai nei mea. Sa amata mai le nā vaenga o le itu o tātou HRPP. Ia le tau mateina, ngā luenga le lei. Mea tā ua lea ua fua mai le vai taun lei. Wa sa amata I se vaenga to ititi. E whaamamato na le to iwa. Pe a mai tau le tala anga. O le whaamatoto. Ia whaatase I manisi sa hauto wa ai New Zealand whaamatoto. Ai au te whaafetai le nei vai tau le au whainga luenga. I le o lo whaafoea fo I le whaamatoto I se alo fo I o le atunuu le sunga ya mulpola heiselmen. E se fo I le tāua. O le latu tau whainga e maise. Le komiti whaafoe. I lona teitei whono. Ia e maise fo I komiti whaafoe. Ia I le whaangai o ia. O lea lava vaenga. Tāua. O lo whaima. Sul whainga. O le tātu atunuu. Ia I latou. O lo whaamatoto. Nā nau toi tā ua le mea. O nal tele ia o whai tionga I lunga social media, ia o tua inga,
whapea o taungata i le minsta malanga mtanga luenga. Ia mai se foi tūlanga pe o na hangi ai. Ia o namea. Ia pola e motu tua. A le maota nei o le tino o. O le maota e wha manino ai. Ma wha maamlama ia tūlanga uma. I le afua mainga o le wha matoto. Ia e le tau wha matalino na e fo e si fia le rei e taitai o le tua ngai ma le nai tū tala anga. Ia mai o loo wha o au bea. E le tātou whainga malo, ina ua tūlai mai, e mai o se mea sili o na tā ua lea. Sa tau mwhai mai lava le to iwa o te ngata sa wha mātotro. Le taimina e whai tau 5 miliona se tupe sa wha alu mo le to li iwa te ngata. Wha maina o toto. E o ne sawa i lea o le nanu mera e o mai le taimina nei. Ua lua se lau mo tupu te ngata. O le tātou lava atunu. O lo wha maltoto. Le ngata i li whalmai mtotua. Ia ua whapena fo il tātou whale wha maltoto i tu sivi. O lona winga. Ua tupu pea. Ma tupu pea. Lea fo i mata whai oi. Ai maise le tā ua. O le nei fo i vaenga. Awana ngalo le mauta mamalu, na ufionga le Fonotaga. O le wha maina lava toto na fausia mo Samoa, mo ona lava tangata nu. O e o loo no nofo i Samoa, ma nofo mau i Samoa. A walu peita i, ua whea e nisi o tato uso a si mai. Samoa i New Zealand, ma Samoa i Australia, ma Amerika. Iha ua ngā solo mai. Ai leo, ma whai fo e ona tali e sea, e le tātou waenga wha matoto. Nā anau tau tāla e melea, la ngau lo ave se ina pea, e o tātou te ngata le malama, ia fo i tū manga. O le whautuanga lo ave e tātou te ngata mai whafo, tātou Samoa New Zealand, po Samoa Australia po whelava. A o le i o mai i Samoa, pe a whai, e fio mai matala mai au i Samoa, a o ia o loo wha maltoto. E tālo sanga mai le ala o mea. E mafua le tālo sanga. Ia malama fo mai o loo wha foea lea matawhai oi. Ia malama tausi soifua. E maise tūlanga uma. E ao o na latu wao ina. Ia wha matalanga. E ala i lona ngase. Wai a isi ngata e wha maltoto. Ai tele a fianga o isi ngase. E le na o le wha mai no toto. Ai tele nisi ngase. Me la ni fia mau wai wha matalanga. E tu atu i le lua i le tolu vai aso. Ia pe sili atu. Pe a whai e faumalanga mai. Ia ona wha mlama mai le pe talsanga mai. Langal me moni lau whionga le Fonotaga. Wa umana pol kalame masini al tātou whale wha matoto. Mō tātou lava tangata. Maltua a whai whaatolu wha matoto se i tulau. I le vai aso. Ua whaatu langa lava taimi ma aso. O lea ngasi. Ma lea ngasi. O lona wing. E le mawhai ona tātou a tau aveina seisi tangata e ese mai. Seisi tangata e ese mai e whaafua se ina ofi mai. Ia ma mono mai se i tulau. So na wanoa. Lai whaapunga mai Samoa i Papua. Wa whai mai isi taung tā. Whai ngā minsta lei nei. E leo ni tau al minsta. Tau o uman whaatulanga i nei lalo tātou waenga o tupe maua. Ma tu ina mai i le kāpeneta. Ma whautuaina. Ia me uma ina ia sitia. Awane i ngalo lau whionga le Fonotaga o mea i e Palemene. A manino le whaamatoto i Samoa. Ia inga o lo ngase. O leala e tau nuu mai lisi lua vai aso. E te awhio mai la. Ue iai le polkalame oe. Ia mai whaamamlama atu fo ia te oe. Le tau o lo iai Samoa. Taimi nei, e le vā o le valu se lau, i le afe lua se lau New Zealand. Le tau o le whaamaino le toto o le ngata Samoa pe awhio New Zealand. E le mwhaitau tāsanga New Zealand whaamole, e awha pe awha pa ule, le whaamaino o le toto.
tasi la me ai na o tātou lava. O mai i Samoa, e na o leono se lau tangata sa, mō le Samoa. Ai afe mō le tangata, fo e le aise pitanga Samoa. Ai e talo sanga lava i se pau. Ai o te zonu, o le matua pau, o le matua whingofi, mō tātou tangata. Ia ona ia lola me voila. O le talanga sa uta pase, se whaamamanga, a le whaamatoto i le tau e mawhaina, i se tupe mo le tangata e to tasi le Samoa, e whaaluina, mo lona whaamaina o lona toto, ma taulumanga o tau ese ese. E pea ma le iwa sfuluafe i le tangata e to tasi. Iwa sfuluafe i le tangata e to tasi. Ai asilisila ne i a Samoa. O le taulawan sa wai, mai nā taimi sa sfulu tala, le tangata Samoa, o lo nofo i Samoa. Sa wai lea tol se fulu tala, a le o lima sfulu tala mo le vai aso, o lo no wing. E lima sfulu tala pea ma sfulu fitu mo sene, i le whaamaina i tasi o tangata Samoa, e nofo i Samoa. O no lau tala. O le nei lava whaamoe moe, sa fausia whaapitoa, mō tātou tangata Samoa, i Samoa, mō lātou ngasi, whaamatoto. Lea lala u whionga le whongwhitalai, kasi lea mea o longo a, le whatua inga, ai maise le whaa, le vevesi ai o tātou tangata, whai mai ua taunga. Ai o lau talo, a whai o ia o le Samoa, ua asia si mai. E le o se mea le whai mōna sao, au wā Samoa, ma le ati na ina, o lona fale whaamatoto, se tulo. Ia, ua manai o fale. Ua mai fo i tātou masini, taluai. E se le manai a, ka e sila iai. Mai au te whautua ina nei mota, a maua so awanoa, a ngai le mota lea fau lea, ua si i ele tātou whaamatoto. Le ai se mea whare tono, mautu me uma. Ai pau ana o nei wala, wa ale tu inga folinga fole o tātou. E sau loa pe tasi pe lua le whaamatoto, e taun whailawa pe mau se pau. Ia a whai o whaafonga mai, mo leisi teimi e to e fio mai ai, i te teimi lea o le kisi masi matou sang fau. O le matua tele i o te ngata tātou mai whafo. Sa auto o mai, ia o le whaamatoto. Sa o kutele noa inisio te ngata i le ofisa, ina ua atu. Whātua me when me whaamua mua i lau whae unga ata mai. A whaie o whaamalo toto, ai te malanga mai o le maliu wa al tala na e mai. Whawhea na e malanga mai o le maliu, a o le tūlanga o e le whaingofi. Ia pol whai poiponga. Yan sau lea tāsang mai, a whai rua vai aso pe tolu e sau i tingata. I al mena. Tāsang mai pen whaina tu i la whatu. O na ofisiri le e, o le asau tau whatei ta e mwhaina utalia e. I asau tau e pa ua e. Lima tala? Pe se fulu tala? Ia ua ana alto e? A le winga lo whamtanga lo whionga whaklai, whamwhitalai. O le tau whaamani nonga, o le afua mainga, o le whaamatoto. Mai le toa iwa tangata. Ma tangata sa moa na ave i New Zealand whaamatoto. Ma whaamai ai i le lua afe ma lima. Lea lava e tu mawai. O lona winga, a whai tātou tau whai e tātou o i se tau ngofie mō le whainga o lea mea. O lona winga. Wa taunta puni whale whaamatoto. O le tu i eise mea. Le ala le fionga i malu o usfono salanga le nei mata upu. E le tau nga vale se tali al mista. E tau na tatu o yo onga le amtanga mainga. Se yo o mai le nei vai tau. O le tau nga tā o le mea o le ufanga yoigai. Ia tatu ngase ngase whaamatoto. A tonu lai whaanga mai le pulisili. Ia au atu nei nai tangata i uta. O le isi mele au mai e la ofenga reka. E tau fasi la tu e tangata pe a whai atu e. Se i tu lolo nei mota. Ua mae ho lea ua.
Ia o fatu le awal popole, tutuli mai pe a fai ole. Ia na mai le fai la ulaunga, la utiute, o le wha mafanfana. O le tala noa i le tala noa e mau ai le file mu. Ai leo si tala noa. Ia na, e fai atu leo tala wal tulu mai le sui. Ua tangi se i tulo. Ia ma wha malia mai. O ala na mea, o le tala noa, soala upule. Ia na alu alu lea, o fatu lea. A fai te nofo la e saue. E umi le whawa yaso. Ia le la o fatu se whainga. E ape atu tongi le. Lau lua vai yaso whate ita ionu se lau pea ele. Ia a uma. Ona tu atu leo risi vai yaso. E tu tongi ai sesi tol se lau whapa u. Ia a whai umi atu. Ia ua whapena. O le motu awhiwhi. Ia o le winga lau tala. O tua inga. O te mana tua lava ia. Tala ta i o le tua ngai telo te mi whalonglonga. Meo le tō whama mau. Common sense. Upuale e sel tā ua. I nā vai tā. O e whai ngā whilinga le lei. O me la nā te whai te ngata. Lea la le mamalu e sa la ngale. Le whama toto. Ia whama mole. O le whama nonga malamam lamana. Lea sa ulua i la ngā fo i le suyo. O vai maunga. Ia ai mai se lava tūlanga i pio neai. Ona la ngā fo i leo sisi vaenga. E fōlinga i matu ia ai. O loo fo i tatu ngonga. O le lefe maamla ma. O le meo le conflict of interest. Tua ia ai fo ia. Ia se tasio au whainga luenga. Ia atolu e. Lau whionga le, Fonotaga. Ia. Leo tu le baile. Sweet. Ia, ma le elo whionga minsta se i tuatu amno le. Su sa whata mautas. Ia, whaftaitele le whionga le, minsta ele. Forsanga manino mana malama. E leo a whawhanga fo i Palemene, e mese fo i a tātou atunu. E mese fo i e o pa whiom papa au i atunu e mau. E turanga lea, wai te lea, mea mone ala o whionga le minsta leo o manino. Ai o le tele fo i o nai o tātou tangata o so tai mai le. Tūlanga leo le wha mātoto. Lea lawa e sau no manino i ai. Pau leo la tautu ala lone. O tātou Samoa e a ngai mai. E te lea ngā ngai mai i teimi o whaalawe whafose. O maliu ma tūlanga whapena. Ia le sa i tā ua whape o mai whai a passport Samoa. Ia o la tau whaitau. Ia e umil teimi e whangai o i ai. Ia tūlanga whapea. A leo mai hoi alato. Ia mai alato se leni e mai whaalawe tono alato ainga. Telefo ilo alato sao i tono le tātou malo. Ia sei tau wha mai atu. O tūla i atu. O lo o mau i la u wha mau maunga. Paule fesiri al suile na au mai ate au. O lan me o tupul whale mai o sāsam. Pau alna. E na te lei tā ua sei. O le minstane, e wha mau le lei whai upu, ma koma, ma mea uma. E lei tā ua sui leari, le wha matoto. Wha mole lau whionga. Ia. E tu sai o tātou tūla kontu mau. Ma o leo wha mau nia mai le minsta, la fui wha mau, e tiri sa no tūlanga le wha matoto. Tūlai mai pe isi si pe. Lau whionga i le Fonotaga. Se sa mantua au tā ua am wha mawhai i lau. Tau talanga i tūranga lea. Ia tono e ua matua minsta ua tau ngalo ia. Ia mea tātou Fonotaga. E manino ana o forsa. Ia. Maria ia lau whionga minsta. Ia. O e fwoi o tamam tanga ruenga ma. Ia. E fwoi ua. Ia o lo fia mau fwoi se. So whina ngalo a wale. O le whalangi o le tangata matua, o le whamanuanga le tua. A whaila o le whamanuanga, i whaalongo lale la kiti matua. A lea ua utala no atu. Lau whionga le Fonotaga, paua le fesili le no whamau i lalo. Salo asu e su e angele hensa. E le ai ma se tala noa al sui. I le whamatoto. E ala leo lo tu wavi tula i atu. Au te whaalolo tele. Au te whaalongo lo o sipale. E tau lo na whasao. Ia mai malia tu. Lau whionga i le Ia le ai afi atu mea umaile. I le tala. O le whamaru atu fwe lau whionga minsta i o le mau i tatu whamamau sa ta ua le sui. Me le whamaru atu e lau whionga minsta.
Ia, ele o le lava atonu e foi se. Ia fa pena. Le winga o tatu nei male. Fionga fonftalai pe mo se no fa mole se fel tai le fionga mista. Ia, la ngole ese male. Ele mai sa longa sui sa fata no mutasi. Tu le melo fionga sui sa fatu. Ia, faafetaitele lau fionga ile. Fonftalai. Ia, te tono famnianga ia sa le ia le fionga mista au famnianga o tangata mutua. Ia le utau ngalo ia na ia tatu mta upo tatu fonta. Ale taua e whāwau sau tala wha mole lau whionga i whangwhtalai. Ea hoi tele tangata o so tai mai, tūranga lea. I le lato hoi le tau tua i tono o tātou atunu. Ea lao nā ngai mai tu tono o tātou atunu. O whalawi lawi. Tele o lato tamau ainga ma lato tau tua i sao i tu tono le. O i tono o tātou atunu. Ai a ngai mai. Ia o lea ua. Ma ia lau whionga sui mamse tūrai mai le whionga Palemene. Tu me lau whionga tūrai. Ia, le whaafetaina pa mo le avanoa, mai tawa tu ma le tutoa. Ia, o le a o le talanoa po aina langa mai ala matau. Ai pei, o le whangasoro tatou ngā luenga, o le watali le malo. A o le toi tu lai mai o sui, ma toi launga mai, i mea na launga mo iai. A le fo watali atu le minista, o le atoso e tatou ngā luenga. E le se mea fau o mai le tau pulea. Male ole aunga pe amau atu. O tangata Samoa ia malanga mai. Pe wharawelave po ame a ole aunga na mtau. E la watali ni minsta. Ole a toso tele le tato mtau. Pe la la unga whanua, whatolu, whawha. A le whanga solo le tato ngadweng. Ia, tula mai lau whionga minsta, o lo manino ale forsanga al minsta ko ilang forsanga mua. Ia, tula mai lau whionga minsta. Tau mwhaiatu. Po whea lawa me i Samoa, New Zealand, Australia, Amerika. E le aisia nganga i kātou mālo e awa i sea lātou awanoa pe auto mai ale mea turi. Ia mawhai na i loa e le kātou mtanga luenga. Le taimi o mai ai, whaatūranga masini, i loa le tū whaafosei mai pe awhai on mele whinga o lai sui. Le ai o lo iai awala, mai leo mawhai, leo mawhai. Ona awa sea le tātou malo awa noa. E tu inatu i o tātou tangata. Ai mai se fo. Peo na utwala atu. Wa umono whatu langa le lei. Awa noa. O tātou atangata i masini le aso ma le aso. Ai a whai e tū whafo se mai le tātou tangata mai whafo. Ia ua whetu na i fo i lama. Ma toe i ne i a whai nai se soifua. Le ngang atoa. O loo tū mau pea. Le awa noa le lei, ia matulanga pe o nei ai le taun whai, ia tali atu i mana onga, le ngate o tātou ngata, ia o tangata malanga mai, ia mai se po i tūlanga pe o nei ai, ia tātou tangata ese o tātou mai whafo lalolangi, ia pe a whai e a whea tātou vaenga wha mātoto, nei mene ua tūpu mai se, mai whafo se, ia mai se foi tūlanga o tātou malo o le ai nei mene ua ai o loo manino malei ia tūlanga pe o nei ai. Nona use e mai le ai le. Lau whionga i le whangwhtalai. E tasia lea si mea, tasia lea ua atoa o le mea o tau mwhai atu ai. Masala ua e manino mai le, bere sa sao no mai le Palemene ua e te tonu ua manino al sao no ngal malo, a mese le whionga minsta. Ia pio le nganga nao le tau mwhai atu le ua fa mau mo lalo me o masato sa no e wala wala nga i lumole ia o to fautuanga se tu lai mai pe se si me ia o le to yo sa tala ia pa wale o le langona o le anga atoa o si tanga le to se lo pasene si tanga na ia tatu tanga tai fa le o si ia le tau o le la to talo mai e pa tau tu i lano le si tanga le mai to se lo pasene pe to tu pe na se lo pasene pa fa ia si wa sa no minsta ile anga lumna o sa no fo minsta ia lo fo mo le anga ilu mama o lo amana ia fo ina tatu tangata ai finanga mari ia sui le fo to sa no anga le al minsta sa ina le amana le minsta te tu lai mai lo ole pa wala le sui o ke fie tu lai mai kula me no fafitai lo miska kula me la ufonga la nganga fafitai na tula ne sui ole o malele family ina le nei tu malo pe sa no le fionga mista pe la nganga foi na le sa vatua sei
tam whai tātou te o staulanga me o tātou tangata o mai nei Samoa, ona o le tūlanga i le tau, ia le fusau noa ma lele la fionga tamai tai Palemene, ia pere tūlanga le nāla wa fionga, ona i le tūlanga lo iei no tātou, mesia tūlanga i tangatou tina matutua, matama matutua, o lo iei le ngase lea, o isi ai whai nei whanau lai New Zealand, o te alu o te oti Samoa, ona saulo lea, ala iei le wha matoto, o le anganga la lena watu ai, na lana maua sitseni le stinale matama, ona o tūlanga nei whanau, a lewa sau e oti Samoa, ona winga pe tausanga pe ia lele a moina le nei avenga le ono se lau, au tātou wa tangata, pio le langanga na sa tuina atu e tausanga le nei tumalo, se tātou sila ane la wa fionga, pau wa tangata e le mawhai ona entitled tūlanga, tangata e le tangata anu, au tangata Samoa lo a fio po feo, le lalolangi lo a fio mai Samoa, tātou walu wa le tau le iei ma tātou le nei Samoa, o nei tangata le na, o lo anga le mai, si o tātou watu nu. Ia pele nganga na, au whamalia ina le nei tu, le whamatoto le o fionga minsta. O le si tau o saunuanga al minsta, o lo o whaonga lawa, discretion, this game of life, amole mole. Ia, pele nganga al nae. O whamatoto fo le tu lai, mai sui le pata tu. Ia, o le whamole mole lawa e lau fionga. Ia, iti tia si vaenga lea. Si sauno. Whasa o ina o taimi la fionga al minsta, ia whaftai la fionga mole avanoa, whaftai fo la fionga al minsta mole. Saunoanga, o leo manino le tele vaenga, pio tūlanga foi le sa avatuai se whautuanga le nei tūmalo. I le whatinonga foi le po le implementation o le tatou sitanga lea, pe sa talo atuai progressive foi le whaalmuamua le si se lau, ian tolu se lau lea, i whaalu le se lau pasene, ono se lau. Ia leo manino lau saunoanga. O lea ua e whatinoa ia le tūlanga lea i e sa awhiwhi atu foi lo ofisa ma, a ua le progressive la, a pe fule le ua regressive voi le, a mataleono se lau, a umi isi vai aso, ia ua tolu se lau. O leo ua maua, a pe o le tūlanga lea, ia ua e sau noa foi le tapenanga mo le Fonotaga, a taitai o le, malo tau pulenga, ia pe tau au tasi ma le me foi sa talo atua i le tātou mobile system foi le, a tūne pisosoangi, ia whai au kuai, singa leo lo a fio ai kai ia whingo whianga pe malanga mai kai e ingi se mga umia ia le treat ia mai si siu kumalo ran kau mau ali paka lo fa fong bai fa stai dai me lo fionga minsta te tu me lo fionga minsta vato Ngol fong fitalai ole ave la vol fa morning on mele sa no el minsta fol ma lo ma sina taruai na sulu tuai se ta sitina sa mai ni sila ile tu malo le pa ya wa fi sa ile fai pule le mau en suru tu le lo office o nga lo fala sa faia pelo tu sia lo ia tu sil minista sei si silane ile maftia ordinale ne o fa atolu ona tutongi ona tu pele te ono se la tala no solo il minista so fo malo loin ma vai le todo vai aso e to fo ia tu le alo le tinane fa fta ia te lauli o ma wal fa ma venga mo si utina sui ma malue o le usa no atu le minista au ta tia ta to finga fa vai sa no fo le poto tu lo lava le tu langol tato these questions doctor has the full these questions fa yum ta pula asi fa nga solo tato fon o le te mo ma watu na whaatino le fionga ili. Minista, le tūlanga tonu ale to te atu ngalu mai ei. E mariri e tato whangasol. Ia, waila le maumana, ia le wa mai le minsta whatoanga. O lo iei le discretion o le fionga le minsta. Bele, ia. Lau fionga le minsta. Sa o musu e tala me ia wa o mea ia. Ngata le minsta. O lato uma e tūla i mai whi mai e sii. Leo o launga e whaafonga mai tangata. Se le angal me mana ia ri o mato sui le launga mai ia pau. Tau te lea lo lofa ia Samoa. O le winga lo tala. E whai la a foi le sa uta uale. Le tō whama maoa. Ane te ta iri tua ngai te miu whaalong. Langa o lewa no sao whai na. Lewa no sao whai na. Sa oa mai la mea ia ele. Tu ina leo tu le watu. Le swaf. Te le o se watu. Ai o le tō whama mau.
O te mantua fo i saunoa ngā taitai, lui tua ngā iaso i o pali. A latu tangata i a te ia, mo seisi soson, ma se mea o lo mo mia, e ta umai i, e le aini ngā lue ngā lisi vai ngā iei lau, CEO, te mantua lei. Le ala leo lo fai atu. E le ai seisi e sulu atu i lo ofisa, e le ai se wha mama venga. O le tūla whano aia, e tausi. O ai a le whai e se ngā luenga le lei, pe a whai sau o le tua ina. O le lo matua. Ka ilo i ai, na o le atua soifua, o lo le ta ua la ulin mele, i o te le tua tautara ina, mai le tasi se tangata. Ia nisi tangata e sau whai mai wa le aisana tupe. Ai whatu asau mai niusira. Ia no whai le iai, soli, seo te ofo en whaina e sau pe a whai le isau tupe. Ia o au tala e atai. Ai o nā mea, e i ua e. Ia ua whaila o pepa e awe ile. Ile pule ile, wha mole mole, se i ai ane ile. I si tina lea, po sta mai tai lea, po o siri. Ai awa tau te pole. O lo i ai lava, ia mose mal au perfecta. O lo i ai fufuang, wha atali se i tau minsta. Ian tō mai foi lea whaini tau whai unga le lei. Ai o lau tala, ma nino nā mea, ia i tūlanga e pe o neai. Ole, kako mai lea. Pe mose a manoa. O le a fofo ia e tātum tā upu, o le o tani minsta. O le saunoanga minsta e, John Mota nei le longo mali e whalangolonga sui. O le ale o mātou nei na whaali atu mātou tua lalo. Whai mai mātou te le alo lofa ia Samoa. O le ala le leina utula e tue whasao. O le alo lofa ia Samoa leina unau atu. Tu i lalo mai le ono se lau, tongi o whamamā tangata e o mai whafu. Awa sila i le tupe. Ai sila i le tamali i anga o le soifuanga o le atunu. Ia, lewa. Pio le anga na, langa e matu ia saunuanga mātou te le alo lofa ia Samoa. Ia. O le alo lofa ia Samoa le tula e tuai. O malo e su e nis tupe. O staulanga se fe tupe le awa fa matoto. O lo ngang fa lalo lo fong. Ia se tula mena o fong flai. E toi fa. Sa umana o. Sa umana o ia matua. Kala noa mai suile. Iona longona. Ia lepe umai taika. Ai awal fai mei tali. O tātou tala in motan nei. Tātou tanoa. Ui o lea. Ia la ame ese male nā mea wa la o manino. Po le alava. Ia e fua lava i tūlanga o le tātou whai unga whai. Nau sau lea i le vaenga lea e sa la ngā fua sui lea. E roi sa o tā ua. Ia le meo le conflict of interest. San whatu saina ia ua langa so o ia fufuang. Pāla ulu i le sui. Alo e whaisau lisi o mea ia te ilo ai le conflict of interest al CEO. Ave lea i le attorney general. Ia po o le male suatisili. O kika. Na au mai lea po o hani mea o lea e whai ai whaa. I tu au ni whai ngā a le CEO. Langa ua. Ta alofa fo e le mwhaintali mai ria. Ia nei a lea utano atu. O la ulu i la i lau whio. Au mai sau lisi o mea o lo e manino. O conflict of interest ngai o le ki le Silvia. Ia na ave lea i le attorney general. Ia whai mai ma whai se tūlanga whapena ia mwhaina. Ia ai lo le tātou tua ia. Ia ai le o iai ni wha maoninga. I lo utanunga pēna utano atu. Ia le whai sata ua le whionga le teita i le tuangai pito lea. A le utantonu. Sata tala e tuil e pa o Palemene. Ia lea fo i whale mai tā hua. Te lele sao o lea fo i alo o Samoa i lana whale mai. Te le i o tangata ia ngā i ai. E tua i ai. A wā fo i o tangata lawa ia. E fili. Po o whiali le mea alue. E mali eilo na roto ma. Ailo i ai ni whainga whapena lau whio. O la ula tala noa i le mta upu lea. Au mai se isi wae. Ia na, ilo lea. Mani ia lau whiongan minsta se tula wanoa te taile tuanga. Leo te whamalo i le minsta e lana saunoanga. E le i alala i te misa vatu voice maratu si tira topia i conflict of interest a fia e il pulenga.
Ia, mo tautar sofo iai, i le mata upo. Sa au iai le talaina o le whale mai, o le whionga sui, ia le la o wha matu atu. There is a trust. O le whawelave, o le trust na, o lana trust. A whai o mai ai matangata wa awina mai o il whale mai. E au mai i e siaki ai ma ko kongi fees i. A koe ole ko kong whiki o. Al mena ingo conflict of interest. Na ona whapena atu. Ia. Ai mai se o mo meo fo mai. E ngalu lue il whale mai. A koe mai i koe kau aveainga la ko time. Time of service. Ila uwhianga al whongatele. Mena ingo conflict of interest. E na ole tualalo atu i lau whianga. Ia, tune me lau whianga al minsta? Whianga li. Whongatalai, manino ali sau noanga li. Tai tae li tuangai. E le opong sale, tai tae li tuangai. Lea fwoi mbeo conflict of interest. A fwoi le sa ilo nalo, le sa ngalu el malo. Ia, e lea se seka. Ila ule mai tau. La ngai, o lea o sao noa le taimin nei. Ia e sa tupu ina taim. A lea o te whai atua. A whai o iaini mea o a whai nai le CEO lisi mai. Ave lea i le Tony Jen. Au mai le suetusi. Ia e sue. O la ulea tala manino i lumol mota nei. Ai o tua inga. E lea ini wha maumaunga. Ia mele, o la ulu ina le sa whai atua. Le sa tatu manino. Sa se eilo nalo i le. CEO a le sa palmia. Mani o whanga mista, se langa leo tau ale, alo, te tele tua. E le se me tau fiai. Sa kali o se whaipule po se minsta. Ia se to mai. Talo sanga lea e ngā lue e se mtanga luenga. Ma whaile whai unga al kapeneta. I lunga o le whautuanga, o le panel. E le filfilinga na whawai lunga o lato qualification. Ia, o nā lue lenga lue. E le nasa business yolo watari. E kusa o le melea. O le whamalu luatu i lau whianga. E le tua inga. E le la velo watari i le melea. E le sang business hivo. E le sanga lue i kua. E mai mea malo e whaking wai. Ia, o le o manino, le tūranga lau whianga mista. Ia, e fwere manatu anu fua. Ia, ina ia tātua ngai pē, le tātou, ia, i tāupuro tātou talanoina. Ia, ona, o lo o iei nai, whamamaunga fwere, o lo whamamau le tātou ofisa, ma le tātou, nei tātou, wawa ai toa e mo le ngai lumanai. A ni te mia o te whamalu atu lau whianga mista. E tu sa fo le tuanga, le fu sa no le, whianga te tele tuanga ai. Si tu lai mai si manu. Lau whianga whangutalai o nei, le u te au la vea fuata i tae o le nei tū ai, e pe o fesili sa avatu le nei tū. Whamalulu atu lau whianga al minsta, o na o le whaipule nei alofa ia i ate oi. O le mena ina avatu tu alalo. Se sila ane le whaatino ina. Le whai tātou te malama uma, i tu la fono whaavai al pisasi, e le mwhain whaisau pisinisi ma tūlanga whapena. Ai le sianganga e tūlou wale tamali o le atunu. Whape whai atu ono e ini tūlanga, na oni whautuanga. E tui na atu i laua whionga a wāmo le anga i luma. Ai le sianganga e wha tūlanga e ini winga i le a whionga i le dokta, o la whionga professor o la whailana pisinisi. E pio le nganga nai laua whionga le minister, wha malulua tu le tūlanga na. A o whautuanga, e se sila ane i laua whionga. Langa e le mawhaina e loa uma meo tutupu ni matanga long. Ai mese o le wha ulu iai. Ai whai na pisinisi whale mai. O tūlanga lale nā le popola iai le sui. Ai o tūlanga i nei o whautuanga e watu i laua whionga. Ia, o lewa maua i luma tatou Palemene le nei. Mamalu, o manatu foi. Ia, o tūlanga whengitai e wawa atu nu fua. E le tau ngofie, me se lava o se tua inga i stangata, e le mwhaina tali mai tono mautala nei. O e fwe le pōrenga nu fua, ia ona o leo tal noina, pe o le nganga nā lau whionga minsta,
Ia, ele o lewa, wa maua, ia, o tu o lalo lava na tu inatu i lau fionga. Ia, e lo manatu sesi tu langa, e au ili po lea, ale tu o lalo. Ia, au, o lau fionga le ato toa me uma. Se tu la me lau fionga minsta. Fionga, whaftai le eisi nganga i whaatau matau. Wa lea wa ta ua sui malu. Nga lea na ua nga ile, tai ile. Lang sa sao no ai fo ile fionga tai ile tua ngai. Ya mai fo ile ua sao no fo ile fionga. Ia, e mantua. Ole CEO ia po le fionga ile. Foma. Na sao e CEO wa le van failan business. Sai NUS fo i o faiala business. Ia le o mai ale ia tua inga. Ia pauna la o tau sang. A fai o ini mea o le manino. Ia o le luina. Ave ile. Mai se lisi ina ia ilo ai langa i taunwha mai nai ia nga tua inga. Ui o lea, ia whaftai lau fionga pongtalai. O lea o wa ai atu ile tai umala o folsanga ma mea sa tali mai la tau nei. Ai a fai loa ua e mana o la a wha uma. Ia, Ioe, o leo o manino me uma, sa nanga lau fionga. Sa telefa na telefoi tau, o sa sui mar. Le nganga lea, lau fionga pongtalai. Ia e mai se fo ia na nanga. E ui ai telo sau nanga. Ai sa fia mo sau nanga te li tu ngai. Pita. Ia sa to se na ia se singa pu uma. Se tali mai tato. I me fala au le ta ua le sa ta ua le sioki ma. Ia o lo silsila ia ntanga loenga. O se tasina isi la walunga. Isi la walunga. Mo le mtanga loenga. Ia mai se mato te fono e lava ma si o ina ia faise fainga vave. Ina ia mawhai o na suia sesi awala o le oka ina o whala au. Mai se ia o le tātou e house pe o na tāua. Ia o le lei lava ma hao ngā le lei. Ia mo le te wina o le tātou waila au ma mo whala au. Ia o le nganga lea lau whionga le whongwhai. Ia o me sirim tāua. Ia leo vai atu. Ia ua tia tonu le. Le vai le wati. I le tātou teimi malo lo. Na o whabelea, ia matanga ruenga, lea foi sau tau whaafonga mai, i le si o le mota, nana si o le tāua o le matanga ruenga, o le soifua maloin. Ua tasi nei matanga ruenga whainga tā, ia ele ma whai se poto, po se ata mai, o na ia tau mwhai wa ai i mea tele, o loo whale tonu. Ia mai le alo se atu se la au lau whionga le whongwhai, o lea lava e wa ai i tūlanga uma e le lei ai le o nanga. Ia mai se fo i ngā ruenga a li im te mai tai fo mai. Ia po tau si soifua, ia o loo whaafonga mai. Ia o alo fo i ma whanau o Samoa, a le nei tūla raso, whaftai atu i sio o tūmalota, po i mai ia nai tau te wheloa ia i whai unga vaso uma. Ia ai ni mea e whisiri ai, ia sawalivali ane, e whisiri ane. Ia o nei aso whaftai mo le tau tapo inga, whaftai Samoa. Soifua mo i manuia. Nalo, tau noa e lau whionga ni minsta, o le whaua maea ia, tau noa ngā tusa wheo, whina ngāra whaalia, pa il tātou maota. Ia, mahaloa whaftai, tai mo sau noa ngā marmalama, ia, me se whao sau noa ngā mawhanwhana. Ia, ua lava le ngā iluma o le tātou mtanga ruenga, whawhangwhonga mai whoi whaalulunga o mtanga ruenga, ia, whoringa lava ia o tai o le tuno. Ia, ele mawhaina nā tia, se me manuia i le tuno. Me lea, ia, leo o tau whaafonga mai, ia e leo nā tia lava whina ngalo whaali o tai o le tunu, o a lava se manuia o le tunu mua tai au. Ia, o nō tātou lafo, o leo la tātou malolo, tātou e wheroa i le tula e lua, ia leo tā pena le tātou tā mawhitanga, e wha mawhan whana tide e tō whionga, la whātati e se ngā lua ngā whono au, si tātou tō e wheroa i le tula e lua. O lawin siwa e au wala i se te unga tupe mo le lumana i manuia. E mole puipuinga tau tupe o lau soifua, mai mawhai o na taunu no atu, mo so se mahua anga i te whina ngalo iai. Samoa Life, le insiua mo tangata nuu o Samoa. We're here to give the opportunity to people for full-time work in New Zealand as a skilled worker, so trades, carpenter, mechanic, or anyone who's successful with the quota.
wa vili magai le wa baua. Kopi mangua le kapungia, koperi ro pen baua ngai. A fio mai nei loa i le Federal Pacific Finance mo so mana o ngā tau tupe ba. Serving Samoa's financial needs. O te whasisilatu wa to am teria nei tol manga whanau au whaitu la whono. E manatu wa sao ialo le tautenga alpa i al Palemene i le nei vaenga o le aso o mau fwis whasil ngā malosi wha o wal tatu ngā ruenga malo le onsai. E whatati ese tatu tol manga mo le malo longa ua mae al sao noanga tali fui tau o le fionga le minister o fua malo loina. Me leo leo matu tatu fasalonga i lau fionga le minister o leo ma le ola toi futa inga ma le official commission foi ngā palota ta pa ma whaalo lau fionga mono sauna. Kaila, thank you. After lau fionga le whongtalai mo le manoa ia whaatulau atu le fio lau fionga whaatulau atu fo i le onga tamaitai Palemene ma malu al kapeneta minister lango so ia fai pula nei to le mota whaatulau atu fo i le tai ma sui tai o le tuangai ia tai na nei sui lai to le mota whaatulau atu fo i le fionga le autustus le au whainga luenga ia whapea fo i ulu am tanga luenga ma Palapa tonga tu ma otia le malo le onsa no fionga le fongtalai ele i tele ni fisili mo mtanga luenga o lo baba ia le oma fal pui o le tine mu ia fa pe le ofisa o fainga palota no fionga le fisili ni ai o le to tele ana fisili tu langa i fola u fasaina a me se tu langa le o le aisa o esa fisiringia le tūlanga lea o sui o le vai maunga muamua, sālenga muamua, a ana numele lua, a li pāta i tūpā i lunga, a sa fata muamua, sa tūpā i tea, ta ape hoi nā whea le taitai o li tuangai, ia mawhale ata numele tasi. Nau whionga tātou te tūwha tasi i tonu o le motande, tau te atu ngalu umalawa le tulanga le wala ufasai na misa le aisa ona ngongo ya tulanga e afia ia le tangata tau mafa ile aisa mai tau tele mana o fo tau te tufata si tau tele mana o ave fa mai nei
nei whawhitau li tono o Samoa. Mai whawhtai, talia ma le whawhtai whautuanga. Mātunga lunga mai I sui uma. Sa sau noa I le mta upune. O lo no fo matala ho I le mtanga luenga I le tūranga lea I le aisa. Ai e iei nai paenga ho I le fia o se tala ho I le ngaluenga mtanga luenga o lo whaia. I le tūranga I le aisa. O le I wha maunga le mtanga luenga. I o sofa I tausanga ua tōna I atu. La lua o lua. E valu ia o sofa inga na no sofa ia. Ni whale mani lao o tangata sa masau mia I sotura whanole. Ma I o sofa inga o mai e valu e sfur tasi. Tasi ma le tolu lua. Kalama. Na maua mai tausanga lea. E fitu la au marijuana. Lua sfur tolu ia fatu marijuana. O I la marijuana. E sfur tasi ia fatu marijuana na maua mai. O la whainga atoa lea mo sfa inga. I le tausanga lua o lua tolu. E se fulu tolu o sfa inga. E fitu sulu lua tasi ma le tasi o kalama. Ia le aisa na maua mai. E afe fase lau 5 la au marijuana. Se lau su 5 la marijuana. E afe fase lau valsu fa ia fatu o le marijuana. O le amtanga o tausanga nei e tasi le o sfainga le nā. Mana maua mai e le tasi le o point o fa kalama o le aisa. E luas fulu valu ia la marijuana. Se lau fast fulu ia fatu marijuana. O le o se fa maro si loto I le ngaluenga leo. Ia o sofa inga umai. Na fa na iloa le sao ma le leo le su nga leo. Ona ai le ifia se sofa inga. E te mana o mia se fa tangana. Mai se li posta mai tai fa masino. E fa tangai leo e o sofa I se fa leo se tangata. E te taulana e fa maria ina fa masino. O lo ia ni mau anoa. E langalango ai le taltonu. O le fale o le tangata lea o la e iei le aisa. Ma o se tulanga leila lea. O se whainga uma leo ia na alu fale. Lei ma se fale na asa. Na maua e leo a leo le aisa o le marijuana. I wha maunga le iei. E ui il tato watunga lunga e. Fo I le se solo wha mai. O le wha maunga le aisa e leo wha se alu lunga. Ai tau te polea ia le leila ngā luenga leo tulanga. Ma fua tala lea a fua le kalama o le 0 o le 0.0 o fa o le kalama. Stama I mea pe o lo tingi lima te le o le aisa na. O le tau o le aisa na li poti leo wa iene. Sa masani na se lautala. A ua lua se lautala. O le fo ilai wha ele mna to leo. E le o wha teleina ia le aisa. O le mele I wa amata na maua le mele mua mai. O la to tanunga o le sau mai fafu. Ma o le lai titi la isa le mo le walu e lunga le tau a o le au fa inga le tasi o le sfurtasi tasi tolulua kalama ia pena le kuata o spuntie mo wai o le fits furulua tasi a point tasi o kalama ia pe o le afo spuntie mo wai a o le e fa mawina la e ui o le isa le o alunga e lunga le fa numero a o le mele mai tauina o le telea o le marijuana o le ala e telea marijuana le tono o le tunu. Mai langolango in tele le finangano whaali e fionga le taitai o sui angai. Whapea fo isu ia whaipune whaali menu natula. O le pulenga manu a lin whaipune. Tasi o tangata tau te whamoe moe e tūlanga lea e le ngata i le marijuana. A o le aisa fo. O nei a malosi pule anga whaasa tapu e lin whaipule ia ma Patula intangata mai o lato ala fanga pe aso tu la fun. So so antele ho ile ntanga luenga lolo. Ai fa mawina ile I os fa inga ya lolo o lo mata I tu ele lolo ya le tu langa la isa. Ma lo le leifo il fanga yo inga o lato nga luenga ma e lo e fo ile tu langa ile vaenga fa pitoale al vaenga le CIP le fa pitoale
me tau whala au whasaina la tonga luna. O lo le leil whatino ina o lato tiute. O le si tūlanga lau fionga sa a whea I saunoanga sui malu. Sa il pole ngā hoile le taimile sa leanga I le na whanua lua. E fo ile le sepa o le tūlanga I le I whailoa I le o leo I whailoa atu fo I whaasalangan tanga duanga. Na leanga lo le na whanua lua na tutongi e le malo Australia le sao se tasi o whai pisinisi. Se sao e whaonga whangota. To e ngā whangota hoi mwhaina tolua I aso o alu sami. Sa te mi atoa la sa tongi e malo Australia ma leo Australia. Ia le sa le na e whaonga e pui e le tatu o ngasa. E safso soani mai hoi I New Zealand, Australia o Kanata, malo whalani ma Amerika. Sa I hoi te mino mai la tō wa ai tono o tatu o ngasa mi so soani mai le ngaluenga. E le iei la se taimina whapea hoi le na. Le ai ma se wa ana e titilo le ile ngatai whale. I le whaonga ina o le sami a mai whala au whasain. Ia o tal fia le umo mai le tatu o na whanua. E ima le si wa ala tila whainga na mai malo sapani. Whaftai a Australia ma le malo sapani mo le nei fisosoani tele. Sa I foi se fisilia le sui o ale pata I tupai lunga. E popole hoi lea o ngatai whale I lea to ale pata e masol mia po lai la umai I whafo I ale aisa. Ia sa matai tu en tanga luenga mai te na loile va alea se sa fa ngai lo ia ma fa lua I ngatai whale le peta I lau tele la tele le mo wina mai se va e sa mai fafo na fa wi mai ni wala fa sa ina le tulangi le no fionga le fonftalai o se tasi o sili na finia le tuia fai pule mo fa la tanu maltas yo le mo ta vale ho ia e tele mo li ma le tele rato speak yo tam fai ale le tulanga le ave ese ia me ia pe amo ia o tangata hoi e mo me hoi le lo la ile o ile il vaenga le ona le fa pa o le tope ki ia moli ai ese tu lo me ile o in fai fuila ia lo fai nga luenga tanga luenga mo wata vale ia ma ave ese ia speaker ma moli ia la ofio sa poto ina hoi le sui fala tasi tulanga le I mo poloka le ia le fai poloka I mala wala ia fatangsia hoi le on sa yon malu le tunu sa o poloka le wala ai mai ta wina I poloka ia le a fesili mai se atonu a fatu tale e tau te o le soltu la fono pito silin ma ulunga I tono Samoa ele o le fa o lima po isi tu la isi a tele soltu la fono le sauile ile le tio mal TV o le ave ta vale le laisenia ma le ta vale le laisenina o ile mai temi o le malolonga le te atu e lua pasi na maua ele ai ma se ele o laisenina longa winga lai fa nga pasi ele o sia tu la ngole po sa ngale mule le pasi o mele talia le o to nga ho ya le suimban ile fa tinonga tute ia fa ise lo tau sanga to fa o tu ia sa non sa tele mai le tu malo ia to fa fo ia tu le tu palo to ona ma no maltas ia le lo fianga suimban o lo fa tatia nei o mali poti al tato komisio su o mali poti ale mot fai fo le poti ale mtanga luang o le la tatia nta pule lo marka peneta mo sei lo long ia tato tu la fono mai mot tau te tilo mai tu la fono mo tu la fono fa tontono e tato fai nga palo sa lo stai mi fa o mele le mota ia te tu la fono le Malia lo fionga le mistao lo leoma se tu mo lo fionga mistao ngalonche pupu lava ia si mele fia fa mamlama ia lo fo sa no manino ia le fionga le mistao le ele tulanga o solinga tula fono pitu silinga mo lunga ia ai
tūlanga le o le yon laisene ma le la laisene ina o tāwale o tātou tunu. E te taimine i lalo tūlafono ale RTA e le o iei se tūlanga fo i le whaamalosia mai e le RTA ona i le tunu ua koe laisene tāwale ia maleanga i atu e whaafou laisene. Na pauala le tūlanga le ia olo o tūlava ia le ngā ruenga fo i lea i malo malo. Ia o la tau te whaia le monitoring ia ma sirsila toa. Po i inita avale ua le pasia po o mang tangata o ling lai senge. Sa o le saunuanga le whionga le minista. Pasi ia na lawe vea nei wa tule. Ia ele ama se pasi ngā pasia se pasia ina le LTA. Ia e an mana tu foi le tato pulenga le LTA a whape ua le pasia ma se pasi longo wenga. O lai mawhau o lai ku le whale pasia peta. Sa whea ia pasi na i le mere matula mai i whare lavi. Ia o me foi lai o mori ma e sa o le leia. Mori na le whasangi. Ia anga ia kuai pasi ka avale ringi mori lang moanga lang me maka ma me whapenga amala au. Ai uma mai loa, ia ngō mai foi la ia whai ala kou o le mela lea lau whionga Fonotaga ia e te talo lava le whionga le minista o leo leo ia e tu atu lava ia le tātou enforcing o le kakula whongo i lau whionga ma lau amtanga aruenga. E maualo fo ia ngisi o whaia lava le mele o le whaio mori lang moanga i lako headlights. E o fo ia i taxi ma pasi o emo mai lako sign o le lang mori au lang papai, lang mea maka. O le mela lea e maua kulor ngā ia se i roma le senga e wha malo loro. Ma le wha ala le whaftai. No, whaftai. Ia, se tula mei lau whionga le. Mr. Lolem? Whaftai lau whionga le Fonotaga. Tai foi le usua minister. Sao le lea le taunong. Ma la fo ua tanga ilo leo il tulafon. E isi whare tonu le il tulafon. Ona na paumera la whaia o le maua o e tik. Maua o e tik. Ai lo ise me hoile sa whasalanga hoile a mōli atu o il whamsinonga ai whaia mua morso tulafon o le se leisene ai toi whai. Ia wa umarol sa le tupe a e sa olo ile whatpui pui. Peo se mtau puna pa u le taimio le tu singa o tulafon. O ale o lo tanga inu tanga duanga ile. I tūranga le lau fiong. Lau fiong ai le Fonotaga pe na ole te o se la fa mamonga pauna nei vaenga na la nga imtanga duanga ia sa le o fiong ai Fonotaga ia sa me so wa pe eso e fa maru ku sui le ku e o ia so so fa ie na fa diola to final la na su sa pe tu le mai lo fiong ai Lai mau atu lai sau ngō mai. Ja, se tula mai su sa fata la me le te tau. Ai o lai sau ngō mai na whiunga al minsta lai. Tau mai fo ia nei tu malo sa au i tūlanga i ole. Lau lau ngai whatau hoi mei o tūlanga o whalau whasai na ma. Tūlanga hoi tau leo leo. Ia, se sau ngō na. Ia, whaftai te rea. Whaftai o leo matua manino ale sau ngō ngā lau whiunga. E o mele sa no siringi e fo ia ngā luenga wha leo leo tūlanga na. Tūlanga leo mo suasua ngā le tanga luenga leo leo. Wa leo no o lo utatonunga e a whai suasua ngā tanga luenga leo leo. O nā ngā ile whamasinonga. A e pei tai o whalongo i ni soi sau noanga le mota. E tauna o le mtau butau kapeneta. Ni suasua ngā leo leo ian whai. O te whiafsili lai le whiunga minista. O whiatonua e o le meli poti a susu ngā lo fiso leo i kapenet. Whai iswhai unga i kapenet. Ia hatoa ngā ile i whamasino, o le ngā whāro. Ia, se ture mai lau whiunga le minsta. E, tār ngai wisi leo sui mai sa whata. Whaftai te rea lau whiunga Fonotaga, whaftai voi le. Le sui malu sa whata numelo momua mo visi. Ila whawhai tau ngā ui al tulafono lo manino. E ale le tulanga hoi le ise me whiwhatano ina e kapeneta i mtanga ruenga malo e manino tulanga e lise mtanga ruenga e le mwhaina o il tanu anga kapeneta pa ise me atunga luai al tulafono ai e le whatino ina o suenga ma le whainga o mulianga hoi abe le whamsinonga o le mena e patino e le
tanga luanga lelo lo mani no tu la fono le mal sanga na ta o el komsina lelo ma leo uma na fa ta to ina sworn officers leo la civil ya so so nya tuna el civil pa tu ya leo mani no le vaenga pa tai la ofenga minister sei tu le mera ofenga te tu ngai le yelo so fa ili of the lies no le minister ile tulanga o sao pule nga malu ali mfai pule matawina on le falongo ele lava ia leo mai o te fa malo nga leo ele vai nga na matai on la aveta tu leo e peace keeping al malo fatasi mai le luafe e mai o se tulanga tau te le mole a o ino tatu leo inga luenga fa peace keeping le ngatu vo na lava noa e mawhai ai o na atu isi e tatu leo ngā lue il malo fatasi e leo a mola tu ngā luenga tu mau a e taimi o tau matawinai pi tau au ngata ia komsino leo fo lele e tulanga ia o le fo e vai pumo mola to i tonu o le atunu le mera le matou te mtua fautua ina al fataua o amanoia o e tatu leo e ngā luenga faa peacekeeping al malo fatasi se tualalo bola nga iluma o le training a tatu leo kai alo Tela o fionga fon fitalai mo. Sei tu la me. Saina taimi. Ia si tu la me fon. Ia le mo fala o fasaina ya sa ta ua la la. Me le fala o fasaina le aisa. Mo ni toi fa tai ho le. Sa no anga la fionga minsta. Ia fa mo no fa malo le komsina man tanga no leo wa le fingo fiel nga lo. Mo sa ilinga fa pe po ni os fa inga ho yo sa ili en no fanga. Fa tino ia vaenga ia. Ana te whanonga tu saunanga le whionga mista. Ia tonu o le sauna ele o matawina se whatupula ia o le aisa. Pea fua i aisa po whala ina ua maua i sa ilinga leo. Ai pe o le vainga lau tele fo ile le whaatangata. E pe e whaisi lau kele o le whawhitau. Ni le whea ngai matato tunu. Wa le hoia e ni potia mai ia pe o fa nga ho nei tamiti e o e fa tau watu le wala o fa saina le wa e pe foringa mai o le a foi nei o le mesidia ona mafuang sini ona pe fai e tangata mele e ne ngata e mo ai mo fa ngona po la to hui fa ngona foi tu langa le fa ngaina pe le tupe ale mele tau mata watu e fia i o fai. Ona e tupe le lei, pe tele tupe mo wai. Ia tonu tasina tūlanga e sisila i aile tātou mtanga runga leo. Ia wa e fai ngofian masalu miestanga ta vole wa kupe ua. O kere langa, kere whapo se isang se leng, aile masang iai. Ia pi o tūlanga ia lau fionga e whaftai mo le whamani nonga o vaanga ia. Tai, ia, se tu e mai lau fionga le. Ia malia, lau fionga mistama whasawi no lo temi. Yang le fisa sal ngole fionga. Ma ma sai lau fionga. Lau fionga suma. Tai. Ya. E ma moli faftai le mista leo. Mo tamu whainga ta aluanga. Ile whaititia o le tūranga le wo ia le whapitauti. Ya. E pe fon sau nole matu suteitai. Ato no menga le maua mai. These are the statistics. Na ia pe fua ia le arurunga ma le lalo. A leo tato matau te minei. O le asa se oswhainga leo. O le to asa pe o asola. Ia te lea o marijuana. Pe o turanga na. Ia te au ia le fatu susanga o le lua lea. Whai ase si onga.
o tulanga le leisa. Mai o tulanga foi le isa e te mal mala ititi foi ya. E leva pe ta ser quality o isa uma. E isa se quality, top quality fa so va pena. O lo la ta tununga. E to la iti anga to Samoa e lau te nga fatia le tau le isa top quality isa le sa mai fafu. O te no fai pe mo lo manatu pe fa di foi sta su sui. Lo lava manatu. Lo to nunga. O le wa fai to no Samoa isa. A tonu isa ele matoa pure. Mai le matoa tangata. A isa nga fatia tangata to. O la lava le quality a la uma faina. Na la to fangaina le isa. Me leo te langa nei fo la mo mo. Le men tau to nei. Lo to nunga. O le fai tonu nei wai mo nei me fai ai. Mo wai fale talavai ma fale fa pena. Fifia tele la tau nei le fai ale mel nei tu sape ita to maile tu lo tape ita Tiafau o fo ile mo wai le mo wa o me ia mai te tasi mai ele fa sa Samoa me ia mai fa wai nei I ma me ia mo wai tonu fa lo ma fa talvai ai sau no nga le ofiso leo I winga tau puna te mina fe mai ala to tonu ele o mau nei ele o fai nei ia na stu ala lo lava nanga o leo tato vai wa I lunga le afianga tu pulanga o te le popole tele il fatto tu sale le lua I la fa saina il marwana la fianga fa vitala wa te le ale ia le marsi angolin fai puli wa tu tonu o ele o limfai pule le to ai I longo fie lava mau no fie au de isa ia e fai asi finta o na mau ele fai foi la to le tu no wa foi la te le fo dinga le tau le isa pa wa io me na to me io malwan au le network le fa nganga le isa lo fionga mista ia tu tu as to lan to no la voina o le ai tangata la o lo la to ngau sia isa nei Samoa o lo wa ta tu lunga na ana tu wat fa pena I lo fionga ia mal malu ole tatum tanga luenga sila ia don't go in there you must go in there with an open mind il mata open nei I want fa pe ele mo nei tu wala no anything is possible tangata nei fail mata open nei they are professionals and they are highly qualified and highly wala I meta fa technology la te lo ai me me ne they are very complicated group of people and fa tu fa pena lo fionga ia o le tau kule ta vale nang tap tan noi fo ele vola ka ko ka noi fo ele ka no la ele kula fo e impau he ka vale pa mo o pa lua o se kula fo o le mele te longa le tu de do nga fo ele ai manuel malo e taro le lima ia no mana vale wa te bi nga le ka fe o ia la tu ni e lo te tu no ia la va pa o le a fitau ia mal ta vale la sa wala o tu o mala la sau e mo mai mori ese nei e ia le pa o leo tu li wa sau ta filta vale ma avele vola le metam fai tangata nei wa rato tu wa il taimi fai ngalu ngai le malo sta mau sta ele e lo foi tangata ia taimi fai la to ami vale nei la vai fai tu ai ali sa tau le fai no pulo il po voile pa sau sta vale ma mori nei la po nei e fai mai ia mai se atu langa morina le wai nei ia mo fala le wa mawale finanga lo sui ia mole se tu lai mai sui fala tu number 5 o fa sai no te me lo finga mista after lo finga ile fon talai ia pe on se sia fo ia o le si sui o tu na tu foi le finga ile mista tu langa le fautuanga le pule ngalim fai pule. E sila e me pui pa alenga maua mai o lo. Awa ko hoi leo mako whelo e man makongu. E fa mei leo e le skula, fa kule ango ngā mea le skula fongo. E le ai o fa asaan makongu, ka ngaka leanga maua i me i. O koe fai e le leile o leo o koe e, wanga o ko mako whelo ai. O e whai ka kai au e se ma ol men lai o.
e le kalia ngu ngai ka ai sama mai fa kaungi me kongu i mai wa afia ia lom fa na wale al makongo e al melanga e da lo fo le mtanga lo nga lo e so sangi me foi ali in fai pule ia e pe e o kule le ma ko felo ia fe mai le nga o tula fono e o fangor ka fa ko ala fangor ka e le kalia ngungai ola wa feke ngai i ku langa me yo kula fungo e le kalia le kalia ngu ka ai aisa e o kule le fe mai langa o fangor ka he has the right to go for no fangor what right ka unga al mena le ke fa ko ngai ile pulenga le mamalu rin fai pule inga inga lu fa kasima leo a ka ko le fa se awala tackle in melia it's getting worse melo drugs ya male foi o ke angangi ko lo finga o pole sa o melia le test o ka ka meio drugs me so fai pule mala fangal bengal malo po inga sa wai pele ya pe le kunga lo finga male palo la Alo, maftai sa no lo finga mista ya si pa melo sa no aftai lo fiong fong talai ya pa mani sa tulang sa no ile sui o fara tas ya se tas sui sa no tulang sa le la lo fiong ile pe hon la ngai fiong ile tai ile tu il ta wo le o le so ta yo le ma pule nga mano li fai pule le ta wo le yo li fai pule ai ta ya se senga la ti tu la fon no ile i fanua fara nganu malo si le tu la fon no ile tu le pule ngari fai pule fanua fara no ya se mai noi fanua ia freehold tau se le til tu la fon ya pion mena tau fai te yo na fa na avel tangata ho ile tangata ole por no ta to we fengo fieta tu la fon fa te fanua fara nganu tau fa ta la le ta upuna pa o tui tangata e la la fanua sa loto ia fanua sa loto e tono o la fanga a tu maut e se ele va pe fos tu la pe le se men fan fa ia a wala fa ta no ai tu la fa pe ai ta won mana tu pa nga lu nga mari fa pu mo to le ton fa tina ia le isa after mo foto no fionga le ta dia le foto nga i sui wa mo ia tu la nga matai tu lo matai tu le tu la nga le po fa ina ile isa ona le sa il termina mo ho le o fa tonga mai o fa la awa tu le la fa isa e fa ile isa o le codeine mo le ephedrine ia pe o fa la aula le mo to no to codeine mo le ephedrine na tu le pe isi si o fa ta to nga fa la auna si le tu le ton le ephedrine le fa ina mo le ephedrine se lo nga e mai se ngata ile se ne a pharmacy a le codeine la ma fa ina ona fa tau mai ho le fa tau lo banga na ile na America le il tu nga fa sa American fa tau le codeine se lo nga fa tau esta ngata ile fa tal fa tai fo le fonga tai le tu nga tau ta tu nga le ya ilo leo ya sa fa no i au nanga ya le UN o tong fa ya fa au ai se suinga o ye o le to fa nga ina mai o suinga o pe fa va ya le UN o le to fa nga ina tu nga le sa ma sa ni no mai le la vanga mai fa fo fa suinga i tono sa mo o fa pe mai e o ya tu no ya o la to a fa tanga wa abele le to mai fa pito fa to suinga mai fo ile si suinga la o ye le fai numero ma fai titi fai numero la o fa no ye le pe lima se fulu tangata va tu le ile isi atu ye tau fai si ma o lungo fai numero le mo tato a lo tom fai le kom sina fa ta non ta opule ma le wen ise me tal fe ngai mo tato ai fa tai mo foto la fionga le fong talai fa tai tele mo la no no fa tai ya alo sa no la fionga mista te ton fo le u fa mali ni fo fina ngalo sui malu sa la nga fo inisi i la umtanga lu nga ya le wa tel manino malo amo le sa nuanga ya le fo fa mali ina ya fina ngalo sui malu maut ya wo matato fa solonga ile mista tina to mai tai manga sota
Lau whionga minista. Paftai lau whionga le Fonotaga o Mauta. Manatu fo'oi o lea ua tutaitanga ma salmulianga le sao sa tunu mafono a le ala taua. Lea fo'oi wa ta oto lea tau le lei. Mai tau watu i sulo tino lo maulunga le au ina le masina ila wa whionga le Fonotaga o te whaatale whaatu. Ia e mai se fo'oi le tapua inga le teitai o le malo. Po le whionga le tamaitai Palemene, o le sui Palemene le umwhai on tātou au whātasi o na malanga wha ale malo. Ia o le sau whainga le kapeneta, ia o minista lango le Mauta. O le taitai o le ituangai, malona sui taitai, ia e maise le Mauta o le Palemene ma whaipule. Le liwa nei le tu, le tapua inga a whaaululunga o matanga luenga ale malo. O whala potpotonga te maoti al tātou malo. O lo ungafa matiute mawhaiva. O te tofi ai lātou. Lātou te tuuina mai ni whautuanga le lei ma le talawhia ngai. Ia a wālava le tāpenanga. O le loto i whale ma wha moe moenga uma. Al tātou malo. O te whatalo whafoi le tapua inga Samoa. O lo Apia o na maua mai le nei a fisota inga. Ia ilunga o peau mangalungalo le ea. Samoa lo tapua ima mau mai. I Samoa nei, ia maso se tafa le lalai. Le whangaloina le tapua inga sio itu malo palau li mua. Ia ila o tofo ia tapua inga te talo. Ia a o alo la o tofai pule. Ia tu sai fo i o tofinga. Na tofilfili ai fo i loo. Au na whatau wa. Ia tu lai maleangang wha alo alo. Ia ona ole li poti o tato tala wha popo au tu o tupe. Ia o lea ua whapena o na tofu sauno ai foi. Mai moli le anganga al whaaftai, wha leo ina le anganga al whaaftai. Ia ile fionga le minista o tupe. Tu atu le minista o tupe. Ia o loo ngā lulue mai ai ia le ofisili o mtanga luenga o tupe. Ia o le matanga luenga. Wha maa lor ngā lulue. Ia mai talia aloa ia le tātou tala o tupe. Tonu le whaingo fie. Ia atonu wasa o tūlai mai e foi. Ia e tā ua ia o to mai maanga maa. Ia o mawhai e ina tū whatas. Whaftaila fionga te fono. Ia o tātou komiti o tupe. Ia e tu sai fo le tāpenanga le tātou li poti. O whāne o māsina talo na o tūlai mai le mtanga luenga le nei. Matanga luenga le nei e tā ua matanga luenga o tina matamaitai. A tina e o fio anga maanga sota. O lo lafi tono mtanga luenga le nei tupulanga talavok. O lo iai te tono le matanga luenga le nei e o lo iai mana onga tu mau so i fua. O lo i te tono fo ele mtanga luenga le nei lu i tau ma social issues ma vaenga uma o lu i tau o le so i fuanga. O lo na winga e lau tele le vaai ia matiute ma matawhai oi ale tātou mtanga luenga tina mtamaitai a tina e fio anga maanga so tai. O lea ua whaapopo mai mal tātou a tina e miliona tā la. Ia o lefo e mai tau atu. Ia o lefo e wa sau noa ia a fionga whaipule o le Mauta. I le tā ua o pūlenga li in whaipule. Le ta oto i te tono o tātou mtanga luenga le nei. Ai o te fia whaatepa le tātou Mauta o le Palemene. A matoe wha manatu. Le sini au tū o le tātou ta iala o lumanai manuia o Samoa. Ma te tonu fōi o le sini au tū lea.
o le tātou ati na e o miliona tāla. E whai mai ia whaanga waaina la alfanga. Wha mausali le loto i whale. Ma wha ma ite le wha atupula ia o le tamao a inga. Mausali. Tāua i o veape ia i tutonu. Whaanga waaina. Whaanga waaina. Ia yaini anga waa ele o maua i tua i nuu maa la alfanga. Ia e tatau ona iai wha ma ite nei. Wha mausali le loto i whale. Ma wha ma ite le wha atupula ia o le tamao a inga. Tal tonu le motal Palemene ma lawa fionga le fonga fetalai. O le anu whale lea o le tato. Ati na e o le tūmalo. O le mai tau watu e luani vaenga te tele i la uia mai tau. Sasau noa ai le motal Palemene ma fionga whaipule. Mua e anga i le tato wati na e miliona tala. Lona lua o suyo nuu, suita maitai, ma suyo le malo. Pale o ina le anganga whaftai la wa fionga le. Fonga petalai, o na le avanoa wha auro. Na mawai se panga noa, e tu umuli atu wai le tātou Palemene. I le ofisa le fono, ia ma whaatino seminar. O le lao lea sa tatala ai fina ngalo. Sa tu watu le avanoa. Ia fionga i whaipule, ia po a fionga tai fono o tātou fono whaabai. Ia se tala le agei se o tātou whasoa. A batu au mai, a o loo sila mai moa ma sila whaafonga, le komiti ngā lulue. O e o loo lātou lufi ina, ma whaatātia, a la fua ma taiala, ia a wale whaatinonga o le tātou poloketi. Tele ni vaenga tā ua le tātou poloketi. Tātou whaasoa i lui tau. Lui tau aia mua e awa o na o whaasoa atu. Ia. E so se mea fōua. E ai o na lui tau. E le se lau pasene fo ilo na atu atoa. Ai o le tātou sāvali vali i luma. Tātou te iloa ai lui tau. Ma tātou wa onga mai ai. Ai o le wha moenga o le nei ati na. E wha moe ia fionga i whaipule. E wha moe i tai fono whaabai. O le wha moe ngale nā. O lona winga, e tā ua ia, o le tū lai mai o le whaipule, na te tai ina. A wā a pesili le fono whaabai, e tali whaipule. E wha whia tali whaipule. Ona ua ia malama, i ta iala, ma whainga whaavai o le tātou wati nai. O lona winga, e le na o le tofi tai fono. O oe o le whaife au. A sulu mai lau tūmalo po lau fono whaavai, ini vaenga, e mana o mia ele soani, ale whaipule. Ia, whaongalo po lo whaife au. O oe fo i o le whaia onga. Aisea, o le ati na ele nei, o le tele ia o tangata o tato i tūmalo, ele malama. Ai o le tā ua ia, o le tiute ma le matawhai o i le alwhaipule, o te whaolo lo ma au atu ai, tā ua ia o le malama i ta iala. A wa o i nā malama tato i tūmalo, a malama fona whaabai. A malama lo mātutua, ma toi ina lai nofo mai a mai seo whaife au. Tali tono le o maile na e o pongi, e wha moe. E le o tuu whaatala loa i al tātou ati nae. Se fulu lava vaenga ua mai o io atu. A tonu fo le taimile nei, ia o lo wha ngā solo i ngā luenga komiti ngā lulue, ai sea. O lea ua wha solo ina mai al tātou miliona mua o mai al tātou lua sela wafe, ia o lea lava sa wha tonga ai al tātou fale, pa wina le ofisa, pa whainga luena ngā tangata e tōtonu, ia maisi o vaenga o fon whawai. O tātou mea i mai le 5 miliona mua. Mo sirafia,
ia atonu pe toe 5 miliona e 2 miliona le toe ai ole taua ai tatou tele isa vali atu i le isi 5 miliona lona lua e taua lava lo sila i fo lava oe le taifono o le fono faavai po laua fionga le faipule o le tumalo sisila ifo i taiala ia mavaenga o loo faavai e le faatinonga o le nei fo ia tinai ne te iwa tatou tele ma tatou titilo i faafitauli o le atinai le nei ai tele fo ia o na vaenga le lei awa se mea fo ia le itupu mua o le tāua le atinai le nei ma ona i tūle lei ia awa e tatou titilo o le tele lava o tapenanga ma faamoemoenga le malo sasau i taimi taluai ia pe lava e o ngā tutonu lava le tatou taulanga o Apia ia ai pe o le tāua po le message tāua o le momoli atu le atinai le nei faamatuu atu i tua tala atu i tua vaai tiu te mamatawhai o ia matanga luenga taitasi tala i tua ai sea tuu le fatua tuanga i tua i nuu malalafanga mai loa ai o ato mai lai ai totonu o tato i tu malo whaonga tato i tu malo whaonga ia tiute ia le to mai le naolo o iai totonu o tato i tu malo ia e whaanga lue i nai ia le tato ati nai ia o isi vaenga ia o lewa mawai isi pisinisi a mai tau i le tato whatatianga le tato miliona mua i le 5 miliona se 4 miliona wa whaamatu watu tūlanga tau whaatoanga mwhainga whaiva e le whapea la e watu ave o le fionga minister whaatoanga le ai tono le asa lava asa o tau sisila iai tele o tatou wati na e mai tu malo sa whaatau ia tatou mea tau whaatoanga ia olo o alu i te tono o tatou business o tatou private sector o lona winga o la lava te ta amilo mai tupe o lai fo e empower i fo le tele o tatou private sector i vaenga le nei se fulu tesi ma le 2 miliona o lo o alu i tūlanga ta wawa onga lawa fionga i le minister wa onga i lawa ainga i le paketi se fulu fitu se fulu valu miliona le tupe e whaanganga ia onga o lewa iai ma le top up lea o lewa vatu se fulu tesi ma le 2 miliona o lewa fesoasoani e le ngata tongina o pili alo ma whanau i te tonu o le University o Samoa o le USAP ia maisi vaenga uma ai sea o wha mua na tuui na mai e tato i tu malo ma le tāua lea ma le matango fio le atina ele nei ele to atu le malo fa atu i le tu malo va ai le mele ave e to 10 miliona le ai o lo tu atu lava le faitalia le to fa ma le fautanga so ala pulenga le tu malo ma le tu malo wa fa fita au li onga o alu i tau o soi fuanga o lo whiangai ma le tu malo o inai ave il fatau se fulu tesi ma le 2 miliona la wa fionga al minister o soi fu malo loina o lea wa toi abatu ai sea o le tāua lea o lea lava tātou te tapisa e whataua ia awa onga tapisa e whataua soi fu malo loina a lewa ngana mai tātou i tu malo lea tangia e tātou whainumera lea tātou 5 miliona mua soi fu manuia 5 miliona o le atina ina o tātou tulisi vaenga e o tele na vaoa le tele o nuu malalafanga o historical sites e whaalau i loa ai lea nuu ma lea nuu a lewa toe whawhangu mai a wahe le itupu mua ia o tūlanga tau tālonga o le tāua lea lawa fionga le fonga fetalai ma le paia o le tātou maota e tau whaata atu le tātou 5 miliona mua
E le ai se mea fou e ato atoa ma se lau pasene lon whaatinonga. E momoli atua i fo i malu i poenga i le tatou mauta al Palemene, ia tono tele lava o tou, to te bala au mai, ia lau fionga le minister se wakuai keleng pa mtu mai, ia ai mantua fo, e le tu whaatala loa i le whaatinonga. E uman whaatino ngā luenga le nei, ia toi abe toi whai mai sa i linga le tatou sue tusi, o lona winga, a se tatou le amatanga, whailonga fesili toi tu ina mai o le silima su tasi miliona. O le tatou talutal noanga la lea sa whai ma le tatou semina, ma fina ngalo ma manatu ia, sa folasia mai le maota lea ma o whaalongolongo le atu, o le tāua ia. Tāua e tā pena ailo mātou sa, a wā le silima su tasi miliona lea, toe a o se anga, tatou la atu iai. O le vaiaso lea ma le vaiaso le nei, o lo whanga solo ai whaatalutal noanga, ia mantua foi, e iai ia whaamuamua tatou i tū malo, e le o mawhai o na ainga i to tono le tatou manual lo i tatou ta iala lo i el teimi nei. O le aunga la o le whaatalutal noanga lea mai tū malo, o ma tatou whona whaavai, ia e whaasoa, aisea, e au mai tō wha, au au mai fina ngalo manatu, tū whaatasi el mātou komiti ngā lulue, o ngā o mai la ia kau whaainga ngā i ma whaatino ngā luenga. Ina ia mawhai, o na ngafa tau lima ina, ma ia tali mana onga lo au mai ai ia mana onga le tatou tū malo SS. O whionga i whawhitalai pe mo se avana. Sao noa lau whionga le sui mamaro. Ia, sao le lau whionga. whionga. Tau te oi. Ia, lau whionga le mistape sa maua se sa noa ngā sui o le mea fia malama o te le i launga, lau whionga o le fesili o te fia malama manule sa undonga le. E whionga le minsta o te tono ma whai ona fesili. I wha malama pe a whai sa undonga ia le whionga le minsta. Le o lo fesili. Ole, se mai la se lau whionga le mista. Ia, lau whionga le whongwhetalai le ai ele i eise fesili a le whionga le whai pule, anga i le matomtanga luenga. Ia, le ngangana lau whionga sui mamalu, tātou lava, tātou te oi, tātou tūlafono. E le pe fona so na tua seven no to langa ngai fo i sesi ia ma fa o mi tātou taimi ia o le wa sa le lau whionga e le so mātou ava noa wa mātou e le komiti o tupe. Ia ai pe yo le au lau fesili i le saunoanga le ai saunoa i ne le a whionga le minsta. Ona lana saunoanga le sa whai tatou a onga le vai a son te nei. A le woto e whai mai foi. Ai pe le anga i sa o loa i ni mta upuna la ngai. E sui on mauta nei. I o le mena wale ona o tula i ma whalala. Oi, ia, e se foi tuli manu le ui me le sui lea. Ia, lau whionga le mista. Ia. Ia. Whaftai le whionga le sui whai pule. E ta ual whamanino atu i le wai mo i al seminar. Ai le lava sa nginga i le amatanga ia tele fo i ofesili a ngai tatou miliona. E o fo i tua i o pe a malolo la o whionga le fonga petalai. Se ka ke le malolo le mwhainga ka. Onga o le e so mai pea ia kako whai pule. Ia e talusanga mai. Ai pe o le tāua. O le wha malama ato vaenga. Umaia. Ai ale ai. Ia o le a o se ese. Ona e tāua ia le vaenga ia pe ona saunoa i fo inisi o whai pule. Ai o tele se ese ma le vaenga lea. Sa o wha ailo i le tūlanga lava lea i le o tanga luenga tinamta mai ta. E le to e pō Malae le sailinga ma lo a le tato Miss Global. Ia ona o tamaita i saili ma lo. O lea i whaaleo i nai lea nganga i whaaftai. O nai sea, ia, o nisi a tamaita i. Sa whaalau i loa ina Samoa. I le laulani atoa. Maria lau whionga le mista. E le o la le meo whaula vela whionga te te. Am tau pule, am tau tele. Ele ta i miliona lea. E we love
sa fia sa no ni se wa ta fia ona va pensa fai le tato felo inga ai tau tere mta upu nei la leo na leo ye ni manato ona wa fast wa tapu mai mato ai tele me sa fia nga ai ona tau tele pe ona silfia nga al kasia le fai pule al malto le nei na fia le mele o lo ia a o ise fai pule uma o le lato talo lea e fa va mai ia mo meo o le lato seleni o uma ona ioira pe la le mele na taua fa fonga mai tu malo wala na leo ese leo ona wa tapu mai mato fa pe leo uma na baua ia ia no ala fe fa longo tu malo o leo mau lo finangalo ai ia o me foi ia o tatou sa fa pena na mau la no ia mana komiti ngalu lue o ina ia ile ato to me uma ia o le sa ile ngango no fo o mo kwa mala ngi me ia elo fe ngal mista se kulai mai la se te fa to ala se tala mo buli le ai ora si pa wale tu ta ia fa fonga mai tu malo na langa uma tatou sai ai le nganga le fautuaina o committee ina i tau mawhai whavave ma sila ia lato fuafuanga whai whavave o na tala mai e se lene tu malo le tu tau ala na maua ia lau whiunga minsta ia e whirangalo e ia au mai ala nam tau ia whaatai rau whiunga whamanino atiri o mana e saunua e whamanino atiri mai ia e te iwa ngalo le tātou mauta le Palemene na tuaina o mai tātou whai ngā malo tolu masina to a teipol tātou tala tupe la sufa se tema ne te iwa ngalo ai toi whamanatu atu ai awatou te pole mai ai le tātou seminai e whaatino le taimi nei sawa fo i mai tātou working group o tātou committee ngā lue tu whaatasi li poti pai aso fo pono tātou committee o le au mai le update is full wono tātou tu malo wa mai au tu ina mai ia tātou li poti o milion o lona winga o ina la whai ei le whaasoa fo i man whaatinonga fo i o whai unga le tātou committee ia au le wa umo na mātala noa ma le whionga le minister au tupe o le fo i wa yeilo na fina ngalo e wha matu u loa tātou se lau wano sifuru wafi wa umo na au mai fo i le yoe ngai lunga le tātou kapeneta ia e pe yo vaenga ia e awatau te pole ia ele ngata ilea a le lei lava o tau tātou se lau wano sifuru wafi na ia toi wha matu u atu ma le tātou wha se lau lua sifuru ile tai fono e muli tai tai ala mwhainga wha vai ia ai mai se fo ia o le tātou au whai ngā luenga ngā lue o loo awa noa le tātou mta ngā luenga o tina mta mai ta a mana o mia se fiso ani fiso tai mai a wai tā ua le vaenga lea Lia lau whiunga mista ia tasi nei sui matua o le mauta ia se tūlai mai lau whiunga tūra malu ana alo whiunga malua ia whaafitai tai ai le whiunga whangwhatalai ele isi ho se manatu si il se tala le nei vaenga o le tātou ngā luenga. Saunga mātongo fia la whiunga le minsta. Le ua mānei a le ngā solonga o lam saunga. I tai leo o whaalongolongo atu. I le tūlanga o whainga whaamai o tai ala. I la u mānei a le tātou semina. Tau noa marama manino la ngofio. Ia e me se fo i fina ngalo sa whaalia. Tātou suia whaipule. I lau whaalongolongo iai malau mai tau le ala fo i lea sa amata ai se manatu. Tu sa to titi a ia sui umo le Palemene manino fo i lau saunoanga. Tasi lea whaafita au li tele o leo lea o lo iai tātou poloketi. E lea ima se tu malo e leo ato toa ona savalia ma
Ma ato to le fa tau no unga o whainga wha vai ma tūlanga wha pena o tātou poroketi. E ono mahu whaua lea e lo ulava sui. Ma si o mātou tū mālo o lo tau ma whaipea ma whaatalitali e tūsa ma tātou upu matala. O lona winga. O lea e sone tū la whono o mai tū mālo. Ai se alama ua tusi lima ai lo mātou tū mālo. O le ai upu fo e masani ai le. O le anga sala, o le anga sala. O le alama le to inga se o le nā alafa. Pela i titi le soli tū la whono ma le soli whaavae ma la nisi mea. O le mea la mai tasi. Ia o le ala le nā tamu whai atu. Le ala tātou wanga i atu le nei tau sanga ma nisi o wha moe moenga te tele o le aturu. Io, e ana utala no atu. O le ngā luenga e whai vātasi. A whai fo i o le asa utou mai tau mai la o whionga le minsta ma le komiti. I le nei tu malo. O le anganga le nā. Le anga o mātou fo i o isi tu malo. A whai tau wina o le aturu o ma le Palemene le nei. A whai fo o tau te sinsila i stasi tu. Ia, e le o mawhai o na mātou tua i lalo le lango o wale tātou whai ngā malo. E alawa e tau mawhai atu. Ioi. Pe ana whai atu sa mātou upo ma sa mātou tala i lau whionga le mai ta i insta pol tai tai fono o komiti. E le mawhai o na mātou sola ese ma tu langa o le katau singa o tātou tu malo o wā nuu ma whioanga. Tau whai lawa e tau awe ina i tau sila mamalu. Wa whia ngai le nā o le tātou malu nofu. Leo maua whia ngalo le sumi malu. Tai lo te whapena, ia, tāti atu. Awhitai lau whionga le. Whongtai. Whionga le. Ia, mai whasawina lau whionga mista. Ia se tulai mai maungan matas. Lau whionga whongtalai e muri le nganga whaptai. Lau whionga le minsta o tinama ta mai tai. Se ua lingo alau se u whonga le nei tai au. Fia whanangolongo ale vai maunga ile tangi o lau se u whonga. E muri le nganga whaptai. Le fo maua le nei tu malo wa filfilia se tasi e whaululu e lau matanga luenga. E muri le nganga whaptai le whatuina fo le nāwa noa o mamana. Mas fo te mai tai po ai fo le a ngai mai tonu matanga luenga. Ia anga leile atua e tofinga e wae. A umina le isi whaululunga si matanga luenga. Ia whapena. Ai o le whaipule nei vai monga na mua la unga i le aso lea. Ni tai au ni whaieta to fono e le i whaiel semina. Na umalona la unga vai monga whatoa aturo, whatoa whai semina. Sa watu e tua lalo. Ina ia whanati o na whamatu umai o tātou seleni. Tala le tupe le autu lena iei. O lena a mai umai ai le. O leo to e talo pe to e whape to e lima masina umana nei financial ia. Ia o le ale mei tau o whamatu mai. O le pōlenga fo elena watu e tau sanga nei mota. Leo whionga le tamai tai minsta. Pele mwhena whama i le tūlanga le staffina le to tolu. I lalo le matanga luenga. O le pōlenga le na. Ia ele ngatia. O le whenga luenga le ngā lulua e le tupele fuafua atu e watu e le tatou malo. Le ngata fo eleo a launi o nai sui lena whea. Pele mwhena mai tonu o le pākeki a lau matanga luenga. Ina ia awana i eise tūlanga whaina le nā tia ai pēno a tia ai ni tūlanga o lātou fwoi, o lo whai fwoi o lātou no ngā tupe me whapena. Ai atu ai lana watu le se leni le se lau ono sifuru le wei. Ia wa la pena o nang. Lua vaenga sa watu ai fwoi le tau sanga ina ia mawhai o na awane i toe haya inga e tūmalo ia ni o kika se tūlou. O na i tutongi fwoi e se umatau o e o e ianga waa e su e tusi. Ia pe tau whapenale la ngona ai whao ngale le o kika le tatou malo ia po le treasury fo e whapenale tūlanga le fo i sa watu ai. Ai o le nganga ai o le nei tu malo. Ia o le ai o le sa mana ia le ngalue ina le na Samoa le tatou miliona i le tau sanga le utuanai. E le o ngalo le nei tu malo lau saunoanga whatoa mai tonu tatou whainga malo. Sa o lei. Le whatoa mai tonu le ana lua se lau afe. E le ato se miliona le mainga mua le na. Yo le fui fatal al na ai pe le nganga na le sa va tu le nganga nei mafai ona vave mai tua le se lau onus fulu e pe el to tolu le e mamau ina a lau niole o le o mau fa vai e pe le nganga na lo fema fun tala e tu ina tu ile malu
Whionga tamaitai minsta. O le foi to mai ona na tulei mai minsta fa mamma tulanga le alo whionga minsta si koe fa mamma mai pe a Whionga le mamma whawhitalai. Ia, malia lau whionga minsta si. Ia, mo le whaasauina o le saunoanga le. O le komiti tupe po le. Ia le ai o le lango-lango. Sau whautuanga wha komiti tupe walanga le o iero sua whai kumu i men. Ia, o le whautuanga whawhitai. Ia, whawhitai mo lawa noa lau whionga le whawhitalai. Ia, o la ngase leo, ona o le seminar leo, tā ua ia. Le sa whaali ai la ngona, le foi sa whaali, foi whina ngalo lau whionga le whawhitalai. Ai, pe fōlingon tā upale le sa au langa. Se lau on se fulu e whamatu. Le lau mau atu, mo le whawhitai telea. Ia. O le ua whawhonga mai fo isi o mātou tu maro. O le la avatu le se lau on se fulu. Ia, matai ngā le. Dai. Ia, man whalo lava whawhitai. Ia, ua leo manino sa nonga minsta. O sa uni foi le minsta tupe tu inatu. Ia, o le ala le si meita latu. Lau whionga minsta tina. Ia, se Ia, te tonu nā ua whaamanino atu tali o auto fisili. Se lau ono sifulu afe, mai alwai aso nei i ale tātou a ngā luenga lo ngā lue, tātou a komiti ngā lue tu whaatasi lipot. Vai aso fo, a tino le peiloa inga. Ia, ona whaamatu atu lua. Vai tātou i tū mālo, ia wal taimi nei sifulu ono tātou i tū mālo. Leo mai a ona tu ina mai lipoti. Ia, e vai desi vai ngale nai whaatuputupe mai. E whai foi o tau sanga mai whaatuputupe atu mato. Ia, e whai foi sina tuai o le ngai oi mai o a whionga te fono tātou fono whaavai. Ia, le whionga le whai pule a ana lua. Ia, o le alava sa tātou wheiloai. Ia, ia le ngā mtua ia ar. Para tanu mara whaase si me se mal milion. A leo tele i o atu i lau sui le nuu ma si te mai ta. Le milion a leo ke whai a koe. Tau no mai? Le o lau fesili. Le a mai mua le se lau ono sulu. Le mea lenga le a mai whakasi se lau ono sulu ma le whaase lau rua sulu lima afe o lau waiko kongo ma ko report. Why? Le mea lenga. Hey, a direct question. Ia, manguia lau whianga. Ia, ia tūre mai lau whionga minsta. E se foi le vave. Ia, tau mai lau whionga minsta. Ngā ofesiri e kai kasi upu ai o le marolosi ia o. Ia, ai, e tāua lava le tau pautua mai. Ia, ai, o lea lava e sauno foi ia le whionga le whaipule a bai maunga. Sula mana ia. Tūlanga lava lea o le toi whaafoi mai o le tongi ina o tātou tangata whai ngā luenga i le matanga luenga. E toi whamanatu tātou maota le Palemene ma whionga whaipule. O le whamaitele nei, tau mawhai e si itia ai ia le tomai ma le anga waa o tātou nuu ma lalawhanga. Ne te i lawa wa mana o lau whionga le whaipule toi tuu mai le tiute ma le matawhai oile na. A o lea iei tomai, ne te i wa whaate ia oile miliona mua ma lua se lau afi. A o lawa tā pena mai masa auni mai ia tama whanau o le tū malo. O le waainga lau tele le nā le tātou wati na ele nei. Ia awane i ati na ele to mai na i taulanga. Ati na ele to mai e tutusa le to mai e maua i tono taulanga. Manu i tua. Ai sea. Sa o malanga i la o malanga le ai kolea. A maa whailo a im se tasi fo i o minista o tupi. Sa matata noa im whaasoa mai. Ma ofisili ai. O awa ai ngai mawhai ai o na fua. Se atu nuu manuia. O le whaasoa mai a lea minista o tupi. E fua lei ma le manuia. O le atu nuu ma le atu nuu. Ina ua tutusa le tamao a inga e maua i totono taulanga. Ma le tamao a inga e maua lo matua ma le talavou lai nu itua. O inae le e whama ite lea. Lawa whionga le whonga petalai. A tono le atoanga le nā. O le whi au le tau moli atu. Ne i te i wa tātou te i te i ngō fie. Ia ma tātou wha Apia le ai.
e te tauan to e fo'i ia le ati na ele nei a nga ile malo. Ai pe yo le vainga lau tele ma le vainga ma mau le na. Ia te pue tiute ma ta leni ma nga va. A tatou tangata lo i tua i nuu mala le whanga. Ai sea, a wa ai eile to mai, maua nisi pisi nisi. Wha ato mai ina, wha anga wa aina. Te lelo latou sao. E toi so soani mai eile ati na ina. Ia mai te le paketi e le fionga le minister tupe. Na fionga whangwhitalai. Si me o ke o fole le whamane le ua sao noa mai le fionga te mai tai minister po le fionga le au whapai fu en mota. Pe a mai le nei sui o no tūlanga le sau tausanga i pen whaina a mai lalo le o matanga luenga o no tuai. A le laua sau no manino le fionga te mai tai minister nala no tausanga ina ia au mai te tonu o le tuai al prosesi umi ai en whatali. Ai o le anganga fui sa nau e a mai te tonu le te tongi ia. Langa ele atoa ele miliona. Wai alu atoa le se lau ono se furu le te tongi lau whainga luenga malea. Ia ma te tongi lo kika. Wale wasio ke la miliona le na fola. Ai le lau manino lo musu atu le minister tu pepe bave mai. Ia lai lu no winga. E pele anganga na ale tai au. E wani molingo al sio fonga mele le sa ave minister tu pe. La fio I fafo ma a mai fofuanga ina I fa penana lango sua ile il pakeke tatu atunu. Ia le anganga na le fionga fungtala I mo le anganga faftai le fionga ile. Alo. Se tu le fionga minister pato. Me lai titia le langa o le tasi o le lua sui o sao noa iai. O le mea le o le lua se la wafe. Le sa whaanganga le amatanga e atoa I le miliona a le tumano atoa. Tawa no ufa manatu sui o le lua se la wafe. E le o alu I sesi mea. E alu le tōningo tangata o le tumano. E alu le tōningo tamawhana o le tumano. O lai to tonu o le tumano. O tu pe umana le rusa la wafe. E halu I le tumano e le o alu se me o lona winga. O le miliona atoa. O lai to tonu o le atina ina o le tumano. E te umai tau mai mwha o loa tau o wha fonga samo. E le o a koa le milionga ya ki nga e le kumalo. Sui mamalu. O le rusa la wafe o lai e alu to tonu o le tumano. O wha mamla mangal na langa o fetoso ina solo. O ai pengo fam talanga le ta o le mele e le o atoa. Ele o atoa ai o so ni atu minister langa e. Tele le au fasala vitala. Ia, wa mana foi le no fo ia o le wa family ina le tulanga le. E sa no fo minister ma se fo sui mamalu. Ia ina ia fa pena na tato mu taipe I sa no wa o pe le mota. Mele ia te tu le melo fo minister. Pa o melo sa no. Ia, tel tonu ala vai e tala tatou miliona. O lea e o loo maua wanoa tatou I tu malo. Ia e whaataltala noa ai. E pe ia o na whaailo fo I le amatanga. O loo wanoa le tatou komiti ngā lulue. O loo wanoa le tatou matanga luenga o tina amta maitai. Ia e mawhai o na piso tai mai ai. Ina ia mawhai o na whaatino. I le malamlama anga le whaatino ngā le tatou poloketi. Ia mai se foi tiu te mamta whai oi. Se yo se e atu I sui o nuu masui te maita. O le isi vaenga lea sa tele ina sau noa I foi I a fionga whai pule. O le maota. O lea ua, o le update na o mai e le mtanga luenga I atea. O lea whainga o sui o nuu masui te maita. Masui o le malo. O lo tatia nei le o batu le 5 se lau. Ia e iai I a la fua. A whapeo se nuu mawai. Ia, iai lona whaalupenga. Ia, whaifoi la ia o na iai lana sui o le nuu masui ta maita. Ia o leo maita watu. O iai nuu a mana o ai. A whapeo ongo pito nuu. Ia, o whaatino fo e tau ona ono pule ia sui o le nuu sui ta maita. O le wo mai ia le tatou whainga malo le lava wa avel wha mua le tatou miliona. O le wa iai le tatou fonu wha vai. Ia e mai tau watu. Ia e le o muta lava le talo sanga pea i tatou sui o nuu masuita maita. Ia o te whaetete o nei wa iai tu la fono. Ai e ta ua pea le whaetepa le tatou maota le Palemene ai mai se fo e fionga sui whaipuli.
A whapea o lea lava ua mana o alea nuu e whailo na sui o le nuu sui ta maitai. O lona winga e whaatupu tele ina pea. A o lea foi wa tau sisila ma mai tau mai. O lea ua iaile ta penanga le tātou malo. O a uma au nanga lea oina o la pisi. Au nanga le wha mai ngā whale mai. E au wala atu i whai tutoa lea o whonu wha vai. E peo vaenga ia e tā ua le o wha manatu atu. E wha manatu atu. Ona a whewhete le tātou whonu wha vai. Whewhete le tātou suia nuu ma suita mai tai. Ia tā lofa, tā lo whai le fionga le minista o tupi. O lona winga, e tā ua ti ute mam tā whai o Yesuio nuu ma suita mai tai. E peo na uta ua le taimi o le tātou seminar. O loo iai e iai ia tu malo e le o lango ina e suio nuu ma suita mai tai e whonu wha vai. Ia o le tiute ma le matawhai o le tātou mtanga luenga lo whaatino le taimi le nei. Se whaatu langa apo a tiute ma matawhai o e suio nuu ma suita mai tai. A wafo e tiute ma matawhai o e whonu wha vai. Ia awan e whesopoa. Ma o ina foi, e fua ia le performance. Ale suia nuu ma suita mai tai. O ngai tā ua lato ngā luenga. Ai peo se fe au lea tau moli atu. Ia o lea lava e mai tau watu ia e iai lava talo sanga mana o mia suia nuu ma suita mai tai. Mana o mia la fe fete. Ia a ole wa avel tatou wha mua. Ile tatou fono wha vai. O lona winga e tā ua le wha manatu atu. O loo wia mai tau watu. O loo taatia lava ia vaenga o loo patino ai ia tiute mamtawhai oio o suio nuu ma suita mai tai. A peo se fe au le tau mori atu a fionga e whaipule ma pa ia o tātou maota. Se toe silsila I fo lava. A wae peo loo mai tau watu. Ia o loo mana na o uma tātou. Wa iai fo ia nuu le mawai. O lea fo iwa mana na. E whai ala tau suio nuu ma suita mai tai. Al fesili. Ia o afianga fo el tātou paketi. Ai o fesili. Ia o whaatino tiute mamtawhai oie. E te tau ona whaatino. Ia e peo vaenga le nai tau ona whaailo atu. A wa o vaenga umaia o loo ta oto I lalo le mtanga luenga. O tina ma ta maita. Ia e iai fesili satu ina mai. Si satu ina mai suia nuu ma suita maita. Ale. Ia o le lava sa e fesili ngia. Ia o te talo sanga ina lawa fionga le whaipule. Ma na ia lau o atu tātou mtanga luenga si o tātou tala noa. O nai tele fetusia I ngā I lau mata upu. I le suio nu o toa mua ma puipa. Ia o te talo sanga ina o le tāua. Ia e le tāua le abatu manina o se tali le teimi nei. A tāua le tā whaafisa ngai. Tātou whaasoa ma le mtanga luenga. Ina ia abatu manino I fo isi whautuanga. Ale tātou mtanga luenga. Ma e rau whionga mista, e le whamanina rau whionga. Rau whionga me whangtalai. Le e manai a le whawhonga mai pēr mātou tō mālo. Whawhtai lau whionga le tamaitai minsta. O ata I ala lau mtanga luenga imta upo. Whengo whia maka upo pēr whapea e ke tausisi au ta iala. O kua mua mpui paa, kasi le whaingangu. Kasi le purungu, kasi sui ka mai ka. Leo mga mai ngai ol pikongu le pi pa alfa bela ka kom ka pulanga ngai a fia lau mtanga luenga. E se le advice le mai lau mtanga luenga. Le nga fa koi fa sa mai le mea a fa pe kasi ele va pe la o mai o wal menga lo ke pole ai. Pe lan me le wa sa ngo ele la fe ke le. Ke le o isi kupe manga. Ia ma te koko I ma fe se e ka sial fe nganu ala nga lau mkanga luenga nga le karsanga e fai le ngai sa o fa singi me fai pule ngai le fengofi ia le o mau lo finangalo o lo wa finangalo I tu mau ia fa vai o le fioanga ia fianga le fontalai mo le au luma o le manguia o se no ma se tu malo kasi ale sui ka mai ka kasi le punungu kasi foi pule ngangu ka un fangi foi faruang o le fai no can manguia ka ko fongo ia te lo lau fionga mista le wa tali le
Ia, me fo e whina ngaro iei. Whaftai lau whionga le whetalai. Lau whionga le Ole lava. whawhitalai pe mo se avano. Ile, o le kau, i se kura mai po le mtau pare a le po se mtau. Nei langa lesa o launga i winga le suita mai tai sui le. Le langa lau watu la whai ule saunoanga matango fia. Ia, saunoa lau whionga le whawhitalai. Ia o lau tu lalo leo te mai tau watu pe o le te talo lau whionga le ministai le sui o whale ata whai fia mo se lua. E whapena lau tu lalo le no whai atu au nolo o motu i tai manono mautai si o motu nei uporu. Pe a fo no whai atu. Salu po sili lai titi ai o alala le motu nei uporu o lo tu malo. Ia e me se ia manono. O lau la te talo pe ma whai ona toi considane se toi whao popo le sui ta mai tai. Ma le sui o le malo. O na lae manino a malama le whaalangina o le sui o le nu. O nu mawai. Ia ma le sui ta mai tai. O nu mawai. A sui la le malo. O le tau watu isa o tarsanga. Mo utai lo motu le i te nei uporu. A whaila e maua se avano le fiongai le whaipule o whaleata. Ia tu atu la mau ia se o tawhisotai. O te tala noa i le au whai o tangata o le tu malo. O te whata ua la le au whai o tangata o le tu malo. A o whainga whawai. E ta oto atua i lau fionga minsta. Ma le whaaloran whaftai lau fionga. Tula me lau fionga minsta. Tira anta mata. Whaftai lau whionga le whawhitalai. Ia, o lau tua lalo i a tātou whionga whaipule. O le whoi sāsau sau noa i tātou sui nuu sui ta mai tai. Ia o te awa noa le vai aso lea. Sa vali atu tātou talitali noa ma whāle tātou mta upu. Ia, soa lau pule. Ia ma taatia fhoi ia lo mana onga le tūlanga i tau ona iai. Ona whai fhoi sina onga fhoi o nisi fhoi o vaenga o mta upu. Laba ia tau whaalo toi whale. E tā ua le malama i o le mtanga luenga. Ia ma abatu fhoi lona pautuanga. Ia, lau whionga le whonga whetalai. Alo. O le o baui o nisi o vaenga sa abatu iai ia le fautu lai mai le a whionga le whaipule whalatai. Ia, o le tausanga fhoi nā lau whionga le whaipule. O lo ua wanoa le vai aso lea. Ia, tātou sau whai lalo mai tātou mtanga luenga. O le fhoi o te wha maumawina ia lau tausanga sa tu ina mai. Ia, e anga i lava e tātou sui nuu ma sui ta mai tai. Ia, pe e tā ua le nā e mai o i o ai vaenga uma. Ma le whaalala. Ia, o leo sau no manino le whionga le minsta. O fia wheloi mai lau whionga le sui mamana. Whawhitalai. Whaftai te lea le whionga le minsta. Le ala nao lau tūlai atu. Le anga lai whaafonga maise o tūmalo. Po whewa veri tāu sanga nā watu. A le ala sa iri atu se avanoa ere vai aso tatu wheloi ai. Whaftai. Ia, malo, whaftai o leo mai tau atu. Ia, leo ma e sau no sui. Ia, o le fo uman sau no le whionga le minsta. Ia, ua whaftai te lea lau whionga le minsta. O leo ma e ona e sau no. Wafonti, ere mele o ke kau vai ko e kau. Vere, ia, la whainga o leo vai ko e lo mumai lo muri. Ia, ia, te wha mai me sau noanga lau whionga le minsta. Lau whionga le whonga whetalai, ia, o te le ino fo i lalo, ia. E to e watu aspa mtalanga nga i tātou ta mai tai. O ngai whaata ua le tātou mtanga luenga, nei sa iringa māloa tātou ta mai tai. Sa avea fo i ma ampasa i leanga i atu nui whafo, ia, pe o le fo i sa awai i a heilane kurupu, ia, mātou whaaftai lau sa iringa mālo, ta ua i fitu sfuru atu nuu sa awai, ia, o le lava sa au sia, ia le first runner up. Ia, o se vaenga e whaalau i loa i tātou atu nuu. Tele vai ngā tupe o lo i tono tātou ofisa o tūrisi, mo le tau whaalau i loa ina o Samoa. Ai o le ngā luenga tā ua lea se tasi fo i o tātou tama whanau, ia o le tamai tai fo i. Ia o se fiafianga tele lea le mātou matanga luenga o tinam tamai tai. Ia ona o le sailinga mā loa tātou alo ma whanau tamai tai. Ia e momoli fo i ia momo o ngā lofa matapenanga. Ia mo le tātou Miss Samoa ia moe moana swanki. Ia o lo whaatino lan wha moe le whai unga le neiba i aso. Ia tā pena ma le fia. Ia whaatasi atu le atua i tu sai fo i o tā penanga. Se i o fo i ailo i tū mā lola o whionga le whonga whetalai. Ia o te whaafitai a le lātou tapua inga. Ia ai mai se i fo i ia le tapua inga le ainga sa meki sa teko. Ia o lo wha pēnao na wha no manu. A wale manuia o
tātou atunu. O wainga o lo tapua i mai atunu i whawha mai se Samoa nei, ia whawhtai mo la o tō tapua inga. La o matanga luenga, ia whawhtai le tātou mataia, e mai se fol tātou pūlenga matanga luenga tinam tamaitai, ia whapea i fol tātou whaululunga tātou whamaumaunga o le tātou SBS, Pol Statistic, tā ua ngā luenga fo i o lo ngā lue ai, a wā tātou whamaumaunga, ia a wā whamaumaunga mba inga tau lai, a le tātou mālo. Manu te le ina lawa fionga le fonga petalai, le paia o le tātou mauta, soifua mai manuia. Ua whamalo sa noa e lau fionga Mr. Tinama, tamaitai, ia whapea fo ianga so tai, ia maloa sa noa o le mesinin tāua ia leua, hapongfonga fo i sui mamalo le mauta, sa la ngani si o mta upo wale la umtanga luenga, ia lewa e talimanino, ia le fo ua tatala mai le avanoa, ia e sua tuai sui mamalo e wheroi malau fionga ma mtanga luenga, ia o nisi o i tu taua, ta sanga, e malo whawhitai. Ia, o tatu o mai le mis, ta pisinisi malamanuia. Ia ala mai tau atu i matu whamamonga de ea se sui na lang, na fsiringia lau fionga. Ja, tu pat pela no lau fionga. Whamalo whaftai i lau fionga i le whanwhitalai. Talo whatu fo i pa i on mauta i le neauli. Fio le fionga i le tamaitai Palemene, pea le kapineta. Sui malo min stalo ngolangu. Ia. Pea foi le laitu, malua, fai pule o le Palemene, fai o le tātou awai le ni auli. Ia, pea foi o na talo fatu le paia o Samoa, lo whalongo mai le leitu la le aso, i ona tu langa whalupe. A le ngata i lea, ia, pea foi o na o, pia whatalo fatu foi le paia o so tu malo, ia ia o li te pau e wha, wharu polo e wha, o le tu malo, ia, whapea fo ia, ia leo whainga ruenga tofi le atua, ia, o lo tāpua i mai, au wāse, manuia fo o le nei usu ngā whono. Lau whionga e le whono whetalai, e le aini mata upu na langa e sumalu, Whapito le mtanga ruanga o pisnisi ala manuia maleipa. Ai sa fea e sumu malu ni vaenga, na fia ile mtanga ruanga. I lato sauwanga ilona o te lenga. Ia, o le manatu lea whapea ai, watu pea sina whaamalmanga o nisi foi o vaenga o le matou o mtanga ruanga. E ono iai niso tanga anga i nisi o mta upu sa la ngā mai sui mo malu al mauta ila i mwhai ai fo ona so sani atu e wha mala matu ia i tu o lo o alo atu iai al mato mtanga luenga al whatinonga ala ngā luenga. Nau whionga al fono whitalai o te whailo atu o lo solonga le peale mato ngā luenga whai whatasi mali mtanga luenga. Talu ana to eftu la il mtafa yo ya kabineta leo to fi aya unei ya vea ma minister mtanga luenga o businesi ala manwia malepa ma o fanga solo petiute ma mtafa yoi tu sa onisi vaenga o lo fanga solo e pe fatinonga o le mtanga luenga mo si la fia o lo o melia o lo li poti mai foi pulenga ya tanu unga nga luenga ta pena ai le tutulo ina o nisi o vaenga o le ngaluenga fia whaale leia. O lo whanga solo nei, e toi oili o longa o tūra whono mō le whainga luenga o tupe mai whafo, ia whapea fo i ma whainga luenga o tupe mai whafo lua o ta silima. Talu ona whatino le nei tūra whono, ele i longa lava o na i ei whai businessi, o lato whaunga ina, o na mga ona o le tūla whono, e whainga tāu na ausia, mea mo mia, e anga wa ai i la tau o lo tāu sanga. O le nei ilo ilonga, o le ama whai, o le whetu na i ei mana onga le tūla whono,
Ma mawhai ai o nā ngā I lātou o lo tāu sanga mō le nei wha moe moe. O le lau ta inga, e whātupula ia wha manuianga e maua mai le nei tu la whono. E whasosani ai I le tamau a inga o le atonu. Sa wanoa fo I lea, e whaalau tele ai a wanoa mō tupe maua a le tātou mālo. Ro whanga solo fo I tāpenanga mō le wha maruina o le tulafongo teu teunga tulafono so tanga wā lei. Leipa mga luenga lua o lua tolu. Leo fuafua, wha maruina le neitu la fono le a februari lua o lua wha. Waenga tā ua o lea tā pelanga. E au fia ai le whainga wha vai. E lima taita I ai leilo I longa wha tūlanganga o tongi mawalalo. Tai lua tau sanga mwhai. Olo o wha tau taia le neinga luenga e le mitanga luenga. Man wha lapo tonga o leipa le laulangi. Wha pēa le fono au wha ta fatolu o leipa o Samoa. E fuafua, e mai ale nei wha moe moe, e le whai unga iuni lua o lua wha. Le ngata I lea, o lo o wha waupea so lau pulenga o wha sea tanga te whainga ruenga, tu unga mai a inga, ulato o mta whai oi. E au fia ai ma wha manuianga, wha tūlanga ina, e te tau o na mawaina. O se whataita inga, lau I loa li tatu atunu. O whaasea o a ngai I tongia o taimi. Ia malile tongia o nupi wha. Lo whanga solo foi ngā ruenga I le mata I tuina o le sangole mū, ma le soifua marolo ina I whalewhai ngā ruenga. Ai mai se eita mu whainga I whaalau I loa, ma whaia o a onga o le au whai ngā ruenga. Ia mala malama le I vahenga uma, pui puia le iai lātou I le whaatinonga o a lātou ngā ruenga. I vaenga o whaftaua inga. O lo o whaauau ngā ruenga mātaitu o le tau o loa. O lo o ngālu e aimta ngā ruenga ma le komisi o whainga whaatauwanga. Whapea le asia o pampensini. Ina ia mautinoa o lo usta ia le whaongaina o le tau whaatulanganga o pensini msuau u masino taitasi. Le ngata I lea o tūlanga o fua mafa mafua ese o loa. Ia mautinoa o lo o sa o le fuaina o loa, whaonga ina ai I unite whameterika. Wa mai al susu enga le tūlanga o lo o iei a wanoa mō ngā ruenga I Samoa, sa whaia I lua o lua, sa wawa lua ai le mtanga ruenga, ma le ofisa o whaino mera wha mawina. O whai loa mai I le susu enga, tūlanga mō mia, whalelei ai le to mai manga wa a whatino lei o la tau o lo whaia ngā ruenga. O nisi vaenga tā ua o lo whanga solo le te minei a le matanga luenga. O le wha mautu ina leo fuafuanga mo le vaenga ma oti o whaaftaua inga bisnisi ma ulonga osi. Ia ma le fuafuanga au tasi a le matanga luenga. Mo ana paanga mo le whatau sanga e mo nei. Ua lama whai uri tā penanga o lea li poti ma o lo fuafua. E a mata le whaatinonga nei fuafuanga. I le amatanga o le tausanga whalitupe, lua o lua wha, lua o lua lima. Pei on si le fia, o lea ua whaase e atu le vāanga o ngā luenga whawai teimi, in tā ngā luenga o tupe. O lo whanga solo ngā luenga tā pena, mo le whamai eina o lea swinga, o nā ngā ilo o lea iai. Whamalo atu ngā lue le au whai ngā luenga. E iei tali tonunga, e au ngā umarawa swinga, mo lea ngā iluma. Ai mei se o sosani tau tupe, e mana o mia mo po kalame, whare lei aile au nang tāua, mō le tātou atonu. Lau whionga le whonu whetalai, i le maa e ai o na pasia le kapeneta ma wha maonia, e le whionga le au le mahalo, le polo a inga o le tau o loa I lalo le tūla whongu whainga wha tau vanga. Sa wha ngā solo ai loa ngā luenga le matanga luenga. O te whailo atu, wa maea o na tuwhaina atu polo a inga o tau o loa, lua o lua tolu. I pisi nisi umai Samoa nei, I le tau sanga o tua nai. Wa maea foi o na whaai loa atu I pisi nisi uma, a ia inga tala whiangai, mō le polo a inga o tau o loa. O lea foi o lo whaau au lava, ma o whaanga solonga luenga al mitanga luenga, ma le komisi o whainga whaatau vanga. Le mata I tuina o le polo a inga o tau o loa, maisi au au nanga. O le nā ua tātia au lape o le tūlafono, pe a le usta ia le nei polo a inga,
ma o se whautuanga lea, i le mamalu o le au whai business, na i tātou ngā lue whatasi, i lau sita ia o nei polo inga. Lau fionga le Fonotalai, au tere i se malu tā upu lea, e ao na o whai lo atu nai vaenga tā ua lava, e whasosoani a tiri ai whamanonga le nei mta upu. O le taunga tā o le tau o le soifuana i le nei vai tau, e le pose lilo i sui o le Palemene, a le ngata fo i le mamalu o le atunu, e afua mai ona o vaenga nei. O le wha mai o le COVID-19 iwa, ta fia i lalangi au fia i Samoa, e tele lona fianga i tūlanga te whātawa inga. E iai le tali tonunga, o lea whatua a tātou langona a fianga tele nei, mai whasolo pea mō nei tau sanga i lumanai. Se ia toe tūlai mai i se tūlanga le lei, ta penanga mfufuanga atunu umalalangi. O le tele o loa tau mafa o lo tātou whaonga ina, ma wha moe moe iai, o loa auina mai fafo. Ma o ia o loa, e le pūlea e tātou tau. A se ili tau o loa, le auina mai fafo. E tau fo i ona e isina si tanga lai titi, e wha tau waile o loa i Samoa nei, nia e mawai se tupe pasili al whai business. Samoa o se atonu e lotolotoi tonu o le vasa Pasifika. E whaisi mamau mai isi atonu o lo tātou fe whatawai. Rona winga, e te tau lava o na maualunga tau o le whelaua inga, mai muli ani, a awhia ai fōri tau o loa whatau watu i le atonu. O le tau whia po le whaititi o whe malanga inga waalau o loa, o lau tau am whe vaivaia inga. O isi atonu tele, e a whia tere ai atonu la iti o le Pasifika, pe o Samoa, ia maisi atonu i tūlanga i tau whelaua inga. Tā ua fo ima ia whese inga isi atunu tele lalang, e a whia i fo ima atunu, ai maise lava i le tūlanga le tau o le suau. O lau si le whia uma lava, le si isi mawalunga pe o le tau o le suau, ma o lea tūlanga e a whia tele ai fo i le tau o le soifuanga. Mo le si le whia le malu o le Palemene, o le taunga tā o le tau o le soifuanga, e le na o Samoa o lo a whia i ia tūlanga, ua o tau sila ma mai mo e televise, ma o penga te whailangi. O mātau i lai, o lo a whia lalangi a toi le neifa whitauri, e au whia ai fo i mtatou paanga o lo fisosan mai. E manatu, o le nao manino nisi vaenga e peo no sau noa e eisu malu. I le tūlai mai u le neifa inga malo, o lo solo lava i whainga whaatala whiangai, ma fuafuanga tau, au ase manuia o sio tātou atonu. O le taunga tā o le soifuanga, e leo se mea fou. La mata mai lava le taimi, whātu a whātino ai tūlanga alo i o whiwhātawa inga. I loa utale tonunga, o loa iai nisi o polo kalame al malo, o loa whasosohani tele le taunga tā o le tau o le soifuanga. Taipei, mua, o le polo kalame o le miliona tā la lea o a mata o na whasosohani tele mo a inga o le atunu. E ati na e whātu anga mala manuia. Ina ia whātere ina i tau mawha i lo tātou loto i whale. No whianga Fonotalai. Ma fō ia el matiwa. Mōsea manoa. Ia, e langa ele i eise se sui na tala noa i le tangaruenga lea. O e fo e manatu. O le itu lau e iwa se lau ni maono i le tātou aso lusu wha. Ia le ta o pakalafa mulimuli a lena la unga ele nei tu malo. Mai tauina foi matutoa swing o minsta. Le la sa tau sa le tu lau le iwa li maono le e tau li maina le. O le fafsili o le tulanga le ua na le la se le fionga le minsta. Ile price control. Le muli le ngang faftai. O le ua ta whalangolonga foi nei maota ile tulanga uto e mai ile price control ile tono nei maota. Muli le ngang faftai le fionga le minsta. Tulanga foi sa iai sa fai mo meu whaatau vanga i pisinisi le maua lalo. A lea lau mai tau. Ie moli alangang whaftai le matala ma toi a mai le price control ina i mawhai ona toi fuafua ai le tau ngatao so i fuanga lewa iai. Ma le tau o loa e fsita e lau fai pisinisi. A le talo foi e na ia wha malusia ona anga i tuan matanga luenga. Na ia wha pipi ia tau i o loa wa whaatino atu e tato matanga luenga. I whai to toa o whale o loa.
Awa pe e pule ale whaatau o loa ia. Ai o le nganga whaftai lau whiunga le whangwhitalai. O le wato e control, le price control e fuafuai tanga tai. Pe o mele o le pule ata ngata ia ma whai pisinisi. Lona lua le tualalo le mato tato reserve list. O me taua mato toa le tele o pisinisi whaingale se tulo wana i tangata mai whafo. O lo whaatino ina mo meo whale o loa la iti. Ia pe o le ngangana le tato reserve list. E whaataua mō tātou tangata. A o vaenga leo mai whafo e o whai wholesale. A o mai taua mato toa le nei vai tau pe anga i atu i tuama. Ko tele tate alu atu ia o tangata mai isi atu nu o loa whaatino ina le i whale o loa ia. Se i toe si silane la wa whionga o tūlai mai le. I le reserve list po o usta ia pia. Ia mele anga whaloalo lau whionga whangwhitalai. E te tusa le ia mena te whamawina me fo le wo whamawina. Ia e whaftai. E me sia le ia le polo inga o tau o loa ia. Leo a maloa whaftai. Ia lau whionga leo. Maua mani saunanga. Whaftai le whaipule mo le whautuanga. O le polo karame o lo lua i selenga. O le isi lea whamba i te tau al malo. E iailu na whianga le leitele. Mo le whaatamau a inga ina o le tātua atunu. E ala le whaatele ina o tau mawha. Ai le ngata i lea o tupe maua. Whamalo sia pea e whaunga ina o tau mawha. O loo maua ia o tātou lau whanua. Marisami. Ina ia fo ia elso on whaalu o tupe. Whaatauina o tau mawha ma o loa mai whafo. Ai meise lava teimi whaintafa pe nei. O le whaauina pea o le whaatino inga o le porkalame mo ngā luenga whaavai taimu. O le isi lea whasoan tele mo le taun tāu soi fuanga. O halo mwhanau, o lo tu ba atu mo ne ngā luenga. E whasoani mai a inga ia la tupe maua. E whasoani le tātou te mau a inga. O lea ua whaase e atu le porkalame i le min stau tupe, mai lango ina malosi pea. O lo whaau fo i le porkalame whasoani le tātou malo. Mo business tu maoti. Leana whaasafua tu ai foi siaki tupe, mo whalapo tonga tu maoti nai tau sanga utoa nai. E au fiai le Chamber of Commerce, o le same maisi. O lo iei foi le whamoe mo sisi tanga mo neva e ngā tupe wha ngā solo i le lungmanai. Ai le ngata i lea, sa whamatu at foi fisosoani mo asosi o tanga te whainga luenga i le tonu, ma e iei asosi ta fa manuia i nei fisosoani, e au fiai le PISA, o le Workers' Congress, Medical Association, mais. O lo iei foi vanga tupe o lo whaanganga fisosoani mo business la iti, ma o lo whaatino mo whaafoina lea fisosoani, ele ofisa o lo ngafa maritau duina o business po o le Samoa Business Hub. O lea foi u whaatulanga le malo, si tanga o tongi o tangata whainga luenga uma le malo. Whapena foi o na ta pena mai loina o le tongi mawalalo. Lea o lo whanga solo le teminei. E el wha moe, a wha mai al tapeleina le whainga whawai i tono o le tausanga whare tupe le nei. A mautu le whainga whawai o le a mawhailoa o na iloilo le tongi mawalalo i tono o le tailua tausanga. O lea whainga o le a manuia eira au whainga luenga i businessi ai wha pena foi o na lātou ona ila to o pulea fal fainga luenga ina ia lava le taimi e sa uni ai mo si tanga i le mai ai o le tailua tau sanga o le momo nga o le mtanga luenga ia si tia le fa leo anga va am to mai o le tato au va o lo fainga luenga ia Samoa o la o le fatu le ai una ia le tamau a inga o le tato atunu o le mafuanga lea o le ave o le fa mafa fo ia le mtanga luenga il fa tilonga o polo kalami taua o aonga ai mese in tata ese e au fia ile nei tam whainga a o onga ile anga nuu maanga wha krisiano ia ato ai ta penanga le au whainga ruenga il wha tinonga mai a o lato tiute o le mtafa i oi a le e ono le business o le whaia le o le tau i tala whea ngai i le sa whaia ngā ruenga e lima taita ia le tula fono mta yala fua i longa na wa fua i ngā ruenga sa wha tino ma fua i le musunga a le ngang pa ia. A tau sisi umai tu i lea tu unga. O te talitonu, bo tau nu oi le whaupunga, le isi tu risi sa asiasi mai, se ki a Samoa. Whaftai atu,
i le malu o le tātou mtanga luenga, le MCO, lau whionga le ni pule ma lau whionga luenga, tusa ai fwoi mala o tau lango, whaftai atu I lau whionga le whong te talai, au whionga le whono pe le se, awangoa. Ia, o le o mai tau atu o le pe na whaelo atu e le I eise sina langa. O le tau o sau nanga whalau I tele le minsta, ia o le whiupi wa fia ia tele o tō whina ngalu whaalia, e mai se al tau soifuanga. Ia, wangana e se me whapitoa po le IPC, po se si mea, lau whionga le whongwhitalai. E anga o le sa tau e lau launga le tau o soifuanga. Ia, le wakari. Le sa whatari le saunuanga mātango fia le whionga le minsta. Po ani au wala o whairo tātou whainga mālo e fsosoni e tau tu e lalo tau o soifuanga, le lau o mai amai. A alfautuanga le sa avatu. Ave ese le tiute, ave ese le la fonga le VAGST, mai I tau mawha ia e whaalangolango ila tunu I aso uma. Ia le o la vea mai le lisi umia le wa mai le whionga minsta. Peo se whamanatu na. Lau whionga le whongwhitarai. E tura me lau whionga te matai Palemene. Ia, lai sile fia le reia de sui. O le minsta e whea ngai ma tiute tali atu lana mata upo. O le te sauni atu ia. Ia, whangaso. Malia. Ia, o le tulanga na, lau whionga sui malu, o le whau tapena mai le whionga Palemene tali foi tau mo o le sui Palemene o lo to sea, ia na fia toi le o tulanga ia. Ia, tulai mai le sui o wafunti. Whaftai lau whionga le whono. Kaluaianga whaisi kaua kele o le saunoanga malama I misi fo saunoanga matano fie. Ia le whionga le Rimingska o le MCO. Tia fia fai lau whionga le whongwhikalai. O le leisi lea mga ngaluenga e ka ua kele mole unga ia o pisingisi. Sa ule whare lava mai lava langa furusanga. Sa makai kuinga uma ia kulanga uma. O ngai eile po kalame ngisi foi o kungu o lopso swangi mai. Pea o Skalia ma Amerika. E whapea foi ngusila. Lewa sa ungoa le whionga le mingska. O ngisi mo whainga ka ma fuanga ka. E apalai I vaenga ia. Mangonga kupe ie maua mai wafu. E so swangi le kenga enga business. O ngai whaisi kele o mea fo ia kulanga I mga mia. Ai o loo ma whai ele whai business. O nga kokongi. Ma kongi me ngā kupe lea. Langa mga o mia e kā kukungu. Ia le lei business. Ia o ngai lunga kulanga whai business. Wa a le lei le kinga enga business. Wa le lei fo I le kungu. Lala leo le kula iaku lau whionga le whongwhikalai. Ia kalau sa inga fwere whionga le Rimingska. O le whakikainga. A whapea ngai o le o se vanga kupe lua se la wafi. Ia a lea ka ke moki ngoa o le whaipasingisi nga se la wafi. E mo whai o ngā uwha ngai. E mo whai o ngā wala koe skalsang. A la lea o le lunga o le lua se la wafi. A lea la a ngā il se la wafi. E mo whai o ngā fort. E le whaipasingisi. O ngā kokongi. Ia e kusa e fo e por kalame pe ngai e o skari. O le nganga mo lunga lama. Inga ia unga ia pisingisi. Toi. Ia kinga ele kungu. Ia le foi le ia mere lo fio mal. Le fin ngalo sui malu. Ia ska ia ka sa koi. Pe mo se vanga fa penga ako. Ole a mo foi ke va ia ka longo lava. Ia mo ka ko lava locals fai pisingisi. Ia onga ka ko ngai banks. O ka kai. Ole le wa ma lo ngalo. Ia taro e leo tātou taunu tātou te malolo, tau pun whaisin tātou malolonga le auli. Ia ai, to te liu mai ia ona la whatu le whionga minsta pe fiatali atu po laso le whingalo. Ia ai, malia le whionga minsta, le wo tātou malolonga. Ia ai whatati ese ngaluenga al Palemene, mo le malolonga. Samoa's natural waters are special. Something goes in there, comes out different. Natural Samoa water, the taste of nature in a bottle. Tiafau Samoa, I'm Jack Ty Laban. For any competition, I'm all about speed, skills, culture, and of course, my Texas.
Wa'ua lea.
O te whasisilatu ua tua mtaria nei tau manga whono au, whaitula whono. E whatati ese tātou tau manga o mai a saunoang tali, whaitau, le whionga ni mistau pisinisi, ala manuia malepa. O le tau pun sauno e sui o le whafonti, o le mesiri o lewa mai whawhautuanga. E whamali atu e le talien tau fau to sauno e sui malu, mo le lei wha solo o tātou ngā ruenga. Me lea ia, wa o atu tātou whasalonga i lau whionga i minsta whamsinonga, ia, i nisi wham tā upu sa langa, ia le mai tau atu i le tō tele ni, sui whai pule sa langa langa, tā upu le ofisa whamsinonga, se tulai me lau whionga minsta. Ia, o te whaftai atu lau whionga le whonga whetalai mo le avanoa. Ono leo te amoa se avanoa, ia o leo te whaatalofa atuai, mwhawhiloa i atuai lau whionga, ma lol whaatotoa i le taita ina o tātou Fonotaga. Whaatalofa mwhawhiloa i atufo i pa ia maulunga o le whio sui uspono nei Palemene. A whio lau whionga le tamaitai Palemia. Whapea sa whainga i a whionga i minsta o ka peneta, ia mautou a whionga i minsta langolango. Whawhiloa i atufoi, lau a whionga le taitai o le tuangai, whapea le sui malu, sui taitai, whapea sui malu le nai tu o le mota. Whawhiloa i atufoi whaaululunga o mtanga luenga, whaalapa tutonga tu mo otia tatou malo. Whapea sui umo le tunu ua mwhai on tatou usfono whaatasin nei aso. Lau sunga le whailau tusi, ma le ofisa o fono, o lo vai malima i aile nei Palemene. O te whatalo whaatu le whafonga tapua i mai, le whionga le au mamalu o le malo, malana miseofo, lau whionga i le sui, o le fono sui tō fia ma lau whaltua. A whionga le whamsinsili, whapea le perestene o le whamsinonga o whanua maswafa, ia, e mai se le malu e li imtamaitai, whamsino o le whamsinonga. Whatalo whatu foi, whafonga tapua i mai o taitai o Kalesia whapela au whaingaruanga tofia le atua o lo whanono manu au ase manuia o Samoa. Whafonga tapua i mai o se o tātou atunuu i on tūlang whaalupe i Samoa nei maso o se tafa o laulangi o loo alalam papa au ai. Ma lorso i fua, whaftai mo la au tau tapua inga wa e manuia i whaiwal Palemene. O te whatalo whatu foi, i le whaafonga tapua i mai o sio uitu malo, whasale le anga numero mua, sale longa matafua. Su o lau whangaruanga tofi, i so se whata whaitau langa i te tono o sio tātou tu malo. Le pa ia o tapa au musale longa, ai tainane le afia o tau whasina, ma lala le matuatala, ma le mamalu toi loto, ia whaftai mo la au tau talo, ma la au tau tapua inga. Lau a whionga le whongawhitalai. Ui ina ele o awhia le neimtanga luenga le tala whaopopo le tupe, e peo na tatia ai ma mota. Ai le mawhai lava le fia, tali atu ono o nisi o mata upu sa awhia ai le neimtanga luenga. Mai e to o lua lava sui sa awhia le neimtanga luenga, o le mea mua, o le fisili, o lona lua, o le whautuanga mastalsanga. O le awhionga le sui mamalu o ainga le taiki. Awhionga le sui whongawhitalai. Sa ia fsilingia le tūlanga o lo i ele vaenga whātolu ma le vaenga whawha o le tūla whono whanua ma suafa lua o. Po le ase tūlanga o iai.
Tu sai fo in whatalang noanga sa ngafa malnem tanga luenga. E peon silafia, o vaenga whatolu mal whawhal tu la fono whanua masuafa lua o. Lea ua toe tala i lewa noa. E mawhai ei o na toe lui tau whai unga, o le whamsinonga whanua masuafa ua tu mauma mausali. O a uma whai unga sa whai ei tu atua mati lua olu atasi sa amata wha malu i nail tu la fono whanua masuafa lua olu o. Lea ua tatala le vaenga whatolu, mal vaenga whawhal tu la fono, e toe lui tau ai. O le taimi neila, ele i whamaluina al whaongaina o le. Whai upu whatolu mal whawha, o toe sila mtanga luenga mwhamsinonga whanua masuafa, pe tala whea ngai le whaongaina. O le whatolu mal whawha, o na o tūlanga onga, e ono tūlai mai, pe a whai e whaaua wina. A wāle a toi langa ai le tele o whai unga o le whamsinonga whanua masuafa, o tū mauma mausali. O le fo i ua ta otol whai unga al kapeneta, mo to ilo na nei tu la fono ma ua fa nga solonga luenga le official lo isili mal name tanga luenga i le ilo na mal fatal no ina o le mamalo la tunu i se tu langa ta otol le ei vaenga nei o tu la fono ia aua ne ia i sona afianga le mamalo la tunu pe a fai ai fa tau ina lona fa nga ina a o fatal noanga sa ngafa mal mtanga luenga manisi o malo la tunu e pei ona fisiringia sui mamalu sa mafuli le tele o finangalo i le toe whaalea o ngaina o vaenga nei o tula fono ona e matua i o ngonga fianga i o tula i mai se tato tunu pe a whai e whangaina o le taimila nei o lo whaasolo peanga luenga o le toe ilo ina o nei tula fono whaatasi e mwhaatala noanga mala tunu ina ia mautu ma mausali se tula fono e toi tu ina mai tonu le Palemene mo rona laudili wina. O te lua o te whaaftai atu sui malo sanganga numero lua pe ona ia tal sanga mai ni computer mo ngā luenga whaatino o ngā luenga. Ia mea siri o le whaafonga atu la fionga le minsta tupe ina ia mwhai no whaamtumai nisi vai ngā tupe. Mo whaatupina o nisi masini computer mo ngā luenga whaatino al mtanga luenga. Ai whaftai atu mo lo whina ngā whaalia, mai se whaia sila i mea whainga luenga o lo whaonga ina lau whainga luenga a wāl tau tua ina o sio tātou o tunu. Ia, lau whionga le whonga whitalai. Pau ia mta upu salanga mai e nisi o sui mar, e pei o nā whea ai le mtanga luenga o whamasinonga. E mole atuai le nganga o le whaftai whina ngā sa tu ina mai, ma le whaasoa mai. A wāle anga i luma au nanga le mtanga luenga mo le tautua ina o sio tātou a tunu. Ia, nei tu la, ve ia nei avanoa mo le atuai whaftai mtanga luenga whamasinonga, ve stara, pursili langolango ma mtanga luenga mo ngā luenga whaatino. Ia le ngata i lea whaftai fo i sui, pule langolango le official komisio toi fuata inga o to la fono a Samoa, whamanuia le atuai tau ngā luenga whai. Ia, alo whangia fo i le tua lau whionga le whong whitalai, tui maru umo le Palemene, a wāl whianga iei, ma whaiva matiute o wala auina i tātou e le tua. Ia manuia tapua inga Samoa, soi fua. Alo, paftai, ia, malo ai lau whionga le minsta mo le saunuanga malama, le fu manino ia, le maota e mese foi o nisi o sui malu sa langalanga nisi mtau, paftai o lewa, Tatia Malae, le whaamamanga lau whionga le minsta man tanga luenga. Ia, mole anga ilumanai, mele, ia, malo whaftai. Ia, ua matatu whasalonga i lau whionga le minsta a onga, a pia fo tatu universite, ia matatu SQA, lau whionga, ona po se ula yone. A whai o te tautala inga ngana tangata ma angelu. Ai le isa ua lofa. O au lava o le su me palo tangitangi. O se apa me mea tālila. A whai o ia te au le whaatua tua lia i ei maunga ma lafo atu li sam. Ai le isa ua lofa. E lea o ngā lava lea. Pe o foi nā tu foi lau tino. E susunu ina e sui ei se tasi.
ai le iso ua lofa, ua le au ngā lawa lea. E ono sa i le alofa, e whiwhi le mū le alofa, e le whai taita ngō fie le alofa, e lautua le alofa, i mea uma. Lau fionga al fonga al fono, o te tūla i atu ma le minga o tele ma le whaalo alo. E soli tū ina ai lau fionga i le fonga al fono. Ai maisel nei Fonotaga ma malu lau Palemene lona sfulu ma le fitu. E whapena foi ona o whaatalo whātu le fio le tamaita i Palemia, ma lana au fono al fono whawai. O te fia whaatalo foi le fio le fionga le whamasino sili, le perestene o le whamasinonga, a lii ma tamaita i o le whamasinonga. O te tūla i malo whaala o tele whaia ia umasui o le matanga luenga o a onga, maanga nu. O le ngata i lea o le tātou universitea o ao Samoa, papa i ngala ngala. Ai alfa whafonga tāpua i mai atu spasi ma whailonga tau aloa a Samoa. Ia, tainane fwere tāpua i mai le ming stalang lango le tō whaia anga siata. O lo tūlai a lea o lo tū malo. Ala tau a sifo. Il pa ia o tō whāsuafa, ai maisila inga Samoa le oi, tapa au ma ainga. Le nofo whalupenga, le fiole usoli i malalato tama su se ula i oluputea, le alo lilo mai awa mtu whainga. Toto uli o le tu malo, lo lua no folua ta titi matua e au whai. Tō whāwhora sā o le whonga o pāpā moe mausu. Tapo e maia o statou sāo i upawhai o mālo. Ai lei whai as whamantalanga lau a whionga le whonga tai. Te i oawhea ne a e whaisi whaaftai e matanga luenga. I le tau tua matawela le atu nuu. I le matanga luenga o a onga, ta alonga manga nuu. I le tau sanga nte anei. E ui lava o lewa on tātou vala ma le koviti ma whaama. Ai le tū la fo ina i lava la autua, la autou tautua, e lango ai le tū pāua o a onga. I le pa ia i le au whainga luenga tutofia le atua, i ate autou mātua, komiti o a onga, so se atasi na ngalue, ai maise lava, fono whaavai o i tū mālo, taito o tasi, sāanga le lei, whawhaingo fi ei, ngā yo inga, ale matanga luenga wa ong. E le i tele se a whea o le matanga luenga wa onga, i le talawa o popo le tupen nei tau sanga. Pei tai wāmana ia, fina ngalo, ma manatu sa folasia le mota fono nei, e mati ai sila ngona ma se whaasoa, mo le matanga luenga, ai a fo nei Fonotaga malu. E amata mai lava le matamatangi, se pa ia le ngoto le la, ua o fia Samoa, i a o tau whautuanga. Whaftai mo le amana i o le matanga luenga wa onga. O le manu lau ti a le matanga luenga wa onga. Ia momoli le a o onga ang loa. Ia whaatamao ai ngai na ai alo ma whanau le tunuu. Ina ia sauwhanga ini ngā luenga le lei, e tautu ai ia lava, lona a inga, lona nuu, lana e ka le sia, le atu nuu, ma le malo. O lona winga, e le ese le mana onga o matamatanga, ese le mana onga o whaleata, e le ese whaasale le anga, ese le ala tau o sifu. Tātou te au fia umalangona le tasi, ia popoto, ma whaata mao ai ngai na alo ma whanau o tātou atu nuu. A wao lato lumana i manu. Ia lau a whionga le whonga whetalai. O le manu lau tī nā le matanga luenga. O le vaai lau tele nā le matanga luenga. Pei tai lau a whionga. E leo ma vai ese lava lu i tau o loo whea ngai ma le matanga luenga le teimi nei.
O le lui tau mua lawa, e whai asi onga. O le uti o le whaasoa o whai a onga. O le ngata o Upolu, Hawaii, Samoa, Pasifika, Oceania, le lalolangi atoa, o le mata upu numero mua lea i le tūtau a onga. Lua, o le lui tau, o le la ititi o tamaiti a onga, ua le mawhai ei o na whaata a vale se a onga, i to tonu o se a fio anga po se nu. I whainga wha vai a ia, wha le matanga luenga. E ta tauna 5 tamaiti anga i lunga, o na ngā ioi leo le a onga. Tolu, ua o vātu leo whai o tamaiti, e ta tauna o onga i se a onga. Tasi le nā lu i tau tele. O le tele o a onga tātou le tala whātai a pia. Ua o vā male fitu se lau le nuu mela whaatulanga ina. Ua o atua i le valu se lau, iwa se lau, e o oa i le afe mon tupu. O lui nā o loo whianga i nei malamatanga luenga. Au e whionga le whonga whetalai. E fau leo o mai al whaatis kon losi i to tonu o le tātou atunu. E mānaia, e mata ngō fie le waai, e whai ngō fie, a le whaar velaune, e fau i o tātou tangata. Tasil nā lu. O le silu i tau, e la i titi leo whai o tamaiti, e fia o e enroll, i le FOE, e whai ei la tau ma whai a onga. O le tele o lui tau o lo whea ngai, ma le matanga luenga le temi nei. Lau e whionga le whonga whetalai, o nā lui tau, e le o nofo ai le matanga luenga. O loo matuata pena au ili le matanga luenga. I tū ese, e ma whai o na tali atu ai, e ui o le tele o nei whaafita auli, o whaafita auli e se asia o na ausia son tali. Whaafita auli mua le uti o whai a onga. O ta pena matanga luenga, e ao ina, pe ko leni whai a onga le iei le taimi nei, ina ia ma whai le whai a onga e tōtasi. O na tau ave ni masenga se lua, po le tolu fo. O le awala maasani. Mai toi titi o le au whainga numera pasene lau tele o tatawa onga i Samoa, o le awala na le whaonga. E le ngata i lea, tapena ina fo i whaia onga, ina ia iaini meto Tiafau, e ki liva i mata upu, ina ia oo ma ausia le tūlanga, e pei ona iaila lato manu lau ti. E iei whainga whaawai pei ona taati ai ma a whea, pei whai ona whai atu teimu sola. Ua whaisi lewa o whai whetuna inga ma Fonotaga luenga, ma whio anga ia wailoa ma urutongia. Sai ulawan wala aule a whio anga o mai e wheloa inga matanga luenga. Ia mamatou whaasoa fo ma komiti o a onga. Sa whailoa tu e matanga luenga nga whainga whaawai. Ai whailoa mai fo e nai tau ina, o la tau mana onga. Nai ul matou wheloa inga manai tau ina ia, tu lou. Whai atu iai. O e sa ili umai fuata mai te olu tau nu. Lai a o onga i Upolu, lai a o onga i Apia. Po whea lava nisi mea, o e tau anau e o mai a o onga i whaate lea ele numela. I ona alu e lo leo tatau a onga. E lau e whionga al whong whetalai. E tā kiri si masi o tau sanga le te ene. E le ito e o mai nai to i. O te iloa. Ai ana le paula o ta mai te o lo i eitu tono le a whioa. E tu ua nei a onga luas fulu tolu. E tolu se fulu le lola a ulu tongia. O luna winga. Ua le ma whaina au sia i whainga whaawai. O na toe whaata moe le a onga lea. Pei ta isa e fo i se si vaenga sa so ne tu e i el komiti ma le tanga luenga. Ai ape ma whaina tu whaatasi. Awa atu whaatasi a onga la iti e lue mawal se lau tolu se fulu tamati. A se lau tolu se fulu tamati wa mawal whaawhai a onga. Luna winga.
ua mawhaina ta i lua wasenga, ale whai a onga e tō tasi. Tasi il na awala o loo, whaanga ioi pēa e matanga ruenga pēta. E leo ia mātou se mālo si tele tu lei eile pe awala lea. Se i wanga nā, ua malilie, mautanga, le whautautanga, mai tō whai, ia li ma mafio anga o loo ia whai na whapea. Au whionga li whungwhitalai. Mo se avano. Ia, mania lau whionga le minsta, se i tuatula avano e whionga sui malu me whakalate no me tas. Nea ngau le sa fia i lau unga i vai asorente atu ni tūlanga le o sauno tonu e are whionga i minsta. Nea ngau le fo e ua tūlang sauno, ngā le whapea sauno a pea se longa e o wātu ma le 5 ta maiti whatu a mwhai leo na whatu se a ong fau. Mōr si la fia e rau whionga, pea no tarano atu. E wai, e se a ia si o manga o tu maro. Pea no tarano atu foi, o tu maro ia tu taulanga. Pea o I lewa pe o panua mai uma iei ia ainga I tua ma savai. Lalanga ole tutumo o aonga ia. Ia e lo tu malo. Nga le lua primary school malo la ia se vana ia aonga ia tumooti. E pea no whea toa aonga nga ele nga whatia isi matua ia pili. O e sau noe na o watu le 5 ta maiti aonga inta maiti whatua amwhaina whatu se aonga fau. A leo whea toa. O aonga ia lua. E o wata tos furta e fast furta maiti vasenga. Pe o le wartonu na le sa o tanua koe. Fia Moses ia o ngafou whaku I lo kumaro. Wa onga e lua I tono I le pea ma I vai moso. O o mai uma I tamaki ukai oi. I le kulai oi. Ko ngai mako. Ia whaasolo koe ngā. Ia se wa ngai le onga le I vai mea. Ia, o le aunga ngā, o le ngā soro mai, ka me ki uka I whaasora ki I mua singa monga me singo ia, ka ula kaifu. Ia pesa u koe wha mga kua ngai lau whionga langa. Le wai sa nuar vaenga le ai. Ngoi whawhitalai. Ka loa tuait. Mali wha lalo I lau whionga. Ia, mali wha sauina lau whionga minstasi, tula mai le sui ali pata. Ioi whawhitai, wha sauina lava le taimi o saunoanga le minsta. E mo moli le ngang whawhitai te le minsta e tu sai foi ma le whamani nonga. Tūlanga tū ngālo I eisi o mātou I tū mālo. Leo whaafonga le mota. Ia leo au mai maninoa. Tūlanga o iei ia o ngā tūlanga lua. Ai mai se lava se o nuu o utongia. O le soalau pulenga foi lea sa mātou whaasoa I ma le whionga mista. Mai se foi whaululunga. O le matanga luenga. Sila fia ia. O au sa wā o ngā lea I vailoa ai tau le whale lua. Tu fatasi moltonia I taimi lea se tau mali tasiva valu sifuru. O ngai mai lole a o ngai Apia ia. A o lo o fata ape loa ia ina ua tāpunia fo ele ofiso a onga. Ia wae e tutulu ia whale a onga sa iai. A matu ia I primas ia e timu loa ia matonga luenga leo le salu I whafole vai. Le langa lain kāpungi. O I inga spiriki ia loa ia nuu ia lua. Whai al whale a onga nuu. O le tūlanga le iai, o uma fo ina mātou soa lau pule ma ta maali I fo I komiti o le mātou nui utongia. Ia ona lo iai alo lātou tari tonunga. E tamu whai pēr lātou ona o le fo ua iai facilities po o whale a onga mo utongia. Pe fo ona tātou whaasoa sa utamu whai whao ngā utongia. E o mai eile ia 1 to ia 4. Ai whao ngā whale a onga I vai loa. E sa wairi ia 5 li ia 8. Ia ntau whaila ia lea. E lua vasenga whaia o ngai to o lua I utongia. Tai lua vasenga. Ia 1, ia 2, mani ia 3, ia 4. Al to o lua lei vailoa. Ia whaia tu la ua 5, 6, ia mani 7, 8. Ia pio nei metotia ia sa a pio lo la tua te tununga. E tamu whaia tu mau pela o ngau utongia. Sa tamu whaile tu langa lea lena watu manino ile. I folsanga. O to tele vo I ia along whana utongia. E whai a onga foi, a whai a onga le sa musu, a whai atu o toto a whare whanau, e te la na oa ma ave ia, e oa mātua ma ave la tō whanau. E foi I se whai a onga I Apia, ia e usu mea ma umai tu ua foi mtoi o atu. Pe o tūlanga I ua
o pe ua disadvantage ai ia nai o mātou tualanga lua o ngalo ngā solo mātua i ngaluenga ia o ama ave a latou walong whanau ia pe o se tūlanga ia la ato e taumawhai atu foi ia walenga whiloa i foi malau o fionga ia o le tūlanga ra sa taumawhai ai o e taumawhai e toi ao ao mai sa iei foi se taimi sa taumawhai whaatala noa ie foi o le o lo o whainga luenga tau whai aonga o lo o ma ave o latou walo ia pe a mai whaatua tuanga e nofo pea latou walo i le aonga al tatou nu ia o latou e taumawhai a latou ngaluenga pe o stulanga le whaafitai o le ua e ta ua lai whaafonga mai lo i tu malo ia o lea taumawhai se vai fofo tatou e ngā lulu e whaatasi ma le fionga al minsta ia e me se foi o le fionga i le polisili o le tatou mtanga luenga whaafitai mo le atulanga nganga whaaloalo whaafitai ta noa le subimalo ia si tula mero fionga al minsta Whaafitai lau fionga o whongwhetalai whaafitai tele lava mo le toe whaamanatu mai a le fionga le sui o alei pata mai o le anganga whaafitai fo ia te au i lau mamoli ina mai ngau le mata upu lea ai whaulinga mai o lo mamoli mai e a fo i ma le fo ia o le whaafita au whaafitai tele lau fionga e ta ua tele le tatou fituna i lea ua o le mea na le mawhaina maua le matanga luenga a leo o angia mai lau fonga mai o le awala na sa tau mwhai fo i le matanga luenga tau mwhai o le manatu fo i le matanga luenga e alofa fo i tau ti ngāo awhio anga manu na ta pena ai whale a onga. Ia o le manatu le whapena na whai. Pe tai o ia mea uma. E so hala upu lea ma whaatala noa. Ia atono le la tatou anga ia tule amatanga o le tau sanga. Ia tatou ngā lulu e whapena lau whiong. Paftai le sui o whale ata. Ia o lele i o atul whasolonga i a whale ata. Ia leo e wawenga ia o mela le lau tali vave atu e loa. E sa o ia le fionga le. E tolu a o ngā malu i whale ata. O le pea, o vai moso, ma le kolisi o whale ata. Ai toi titi ono pe fitu a o ngā mission schools, individuals, private, leito tonu a o whale ata. O lona winga. E sa o le fina ngalo le sui le to tele o ta maiti. Ma e lau a fionga le whangwhetalai, il taimi nei, o lo i lunga o le laulau a whono le tanga luanga a onga. Se isi a wala, e whaatu ai se sia onga le lei, i se vaenga e le ngata o whaleata. Ai lata isi a fio anga i tele no i uta o lata o tangata. E le ngata i le o lo tilo wha tanga luanga, e toi whaale leia o le a onga lea leita wha ngata o le St. Paul. Toi whaate le, ma toi wai tolu a onga nai ono alu i nga preschool, primary and college. O lona winga. A mātou tilo tanga luenga i le au whai o tangata le no nofo le vai mea lea sa sae o ale sa wha solo mai tai. E ova ma le tolu sifuru afe le au whai o tangata i na lona winga. O le au whai fo i o latu ta maiti a onga. Ia o se meo sifuru afe montu. O lona winga. E mo o mia fo i la se si a onga. Ai whaaftai lawa le finangalo le sui mai whale ata. O le mea nā le e anga i an tanga luenga. O le fo iai ele, ia pauale mea o le whaatulanga ma whaatatia se a onga lei. E whaina o iai tamaiti to tele lei tū lea. E iai fo le naunau ta inga. A iai nisi a onga te tele a tātou i tai mai tala whaatai. O nisi fo ia onga nā e ono fsosoani. E fo iai whaafita uli o lo iai nei. Ai whaatai tele a mo le whaamanatu mai. O le tūlanga fo ilna pe o le whaafita uli le iai i le tō telo ta maiti. Ai lai titi le a onga. O le whainga whaavaia i am tanga luenga. Fitu se lau le a whao ta maiti. E ta tauna onga se primary school. A tau tanga i lai i a onga i e tal whaatai. Mo ova o mamaletai. Fitu se lau pe ta. Ia ele umwhai fo na te ena e kule a onga ma o le manatu pei fo ona whailo mai a lei pata. O le telo o nai o tātou tangata e whainga ruenga i nei Apia. E o mai ma mai o lātou alonga whānau e a o onga i nei. Ona, o le mata upu whai mai lātou. Ua e whai atu i e whai, lai me le tu ui tua. E whai mai lātou excuse. Se ua le malu mātou whānau i mea lai ei. O lona winga.
O se lui tau fo ele pule ngā li, ma fai pule lātou. Ina ia tilo to toa. Ma tanga ia ne il saunga le mu o alo ma whanau o si o tātou tunu. O le tātou whaateko no losi. Ia, ia whona whai atu tasi lelu I tau. Toa a mata mai nei le COVID-19 suru iwa. Ona tātou a mata na ngai oi tu tonu. Wale ngata o pa nuu mai le tele o sosoani a tu nuu o tonas. E o mai ngai tu tonu matanga luenga. E fōu ai whai a onga. O le tele au isi masini. Ele I whaonga ina. E toi male le pea ele. Ona o lai tau ko lengi a whai a onga. Ina ia ma whaina lātou I loa whaonga. I loa ki ka pē. I loa whaonga. Male mana onga lava o tuma I tai Palemene. Ia au le au onga o mea ia. I ta miti a onga. Au ane ngata I whai a onga. Male au whai ngā luenga. A se I longa e au I ta miti. Whato ai loa lea. Ia ua o kei tātou whaate konolosi. O le wifi. O le mtanga luenga a onga. O le consumer. O le au whao ngā ina. A o le mtanga luenga o le MSIT. O la tūlanga o le provider. Lona winga. O le mtanga luenga a onga. Whaatali I le MSIT. E watu e whai connectivities. Ia moko ngeki ma whaola. Ia ona ngā lulu e loa lea. E le I lema tūtau sangate e nei lau whionga whawhatalai. Nā ngā lema I eile UNICEF. E mai sef so swani mo a onga. A lato o mai eile o mo meu tablets. Ia. O le mea fu nasa I mai lato mana onga. Ave I tua ia onga. A I ave I ola. O le mea la lentu e avatu. O iei sia onga e le ola I le wifi. Iei sia onga le satellite. Fai mai loa leo Japan. So swani mai Japan. Le la matu whaatu pēa tua. Le provider. E so swani e whaola mea na autou. O le mea na mafua ina oso I te tonu le Vodafone. Le ape fo I ona whei nisi o tātou Fonotaga nei aso. O teimi nei, o lo whaau au pēa ona whaanga solo whai a onga koleni I tātou University o Samoa. Ina ia sanga wha oa pēa. E le ngata I sila pasi mam tā upu o ina. A o meto Tiafau, e tilo ai I le fau mai o awa onga e miso swing o le tau le nei vai tau. Ia, o lo I eise pol kalame ale matanga luenga le temi nei, o tilo le le titi o tamaiti, e fia o e a onga whai a onga. I le temi nei, o whatal no ina ma le pisasi, ma o io e le pisasi, o le ato e fo I whaile diploma of education. Ina ia mwhaina ieina I tamaiti, e soani, e fia o e a onga I ina ia to tele na I o tātou tangata, e fia ngā lulue I le ngā luenga whai a onga. E le ona malaina le maota malu. O le tau sangante nei, tele nei whai a onga o mali liu, iai nei whai a onga ua fia vea ma whai au, iai whai a onga ua ofol la tau ola e watu I whafo I atunu e sa ili manui atu iai. Whesuia inga o ngā luenga, ia e o I tū nā. O lea nā whea I sesi whina ngalo whapea, e ta tauna I eisina wha fusi to tongi mo le, ia le tato whaalongolongo nei, ia o leo ta sauni ia le. Vaenga fo ia ta pena fusi tongi o whengaluenga al malo. Ai le o I matangaluenga se malosi. E whai hei lea mea, ia tato tatalo ia, ina ia whatau nuu lea miti lei. O le whasolonga o mata upu mai tua ia onga nga I matangaluenga. A whape tupu se mea onga I se a onga. E mua soala u pule a onga. Mahana whai a onga. A whape wa lato le maua se tali. Wala aul ko mitio la onga. Sau lato soala u pule. A whape wa lato le maua. Wala aul tamase se a onga. E sau tutonu. A whape wa le mawhaia. O mai lo le matanga luenga. O le mata upu pe ona sauno ia singano tasi. Whaamalie atu, e le I o mai se whaamaumaunga I to tonu o tātou mtanga luenga. O le ala fo I leo whaamalulu atu, e le no whaina whaia se tala, ona e le o iaini whaamauninga o ia mea. A leo o whaia tu le awala le Channel of Communication, e ma whaiai ona whasotai. Ia mao o mai mata upu tu ngā,
I tu tonu o le matanga luenga a onga. O fionga le, o fitalai. Malia lau fionga le mista. Ia, se itulai mai sui sa fota numero tas. Ta suele sui sa o lau fionga. Ia, whaftai tele le, fionga le minsta le, forsanga maramlama, malamanino, whaftai tele a. E tono ale le saulanga ia le, tūlanga le o onga. E mesia ia, a onga le tūlanga lua. Lea wai tā ua ia o le internet lea whapi runga o tātou aonga tūlanga lua. Ia lea ua matua e manino le lau saunong. Tele isi au ala ia tauna whaatino ia lea o ina o alon whanau i lea aonga tūlanga lua. Lea e te tāua ia o isi a mea ua mai aua leanga ele i whaonga aina. Pe o lau lea te talo. Ona o leo tātou i loa nei le satelite ia i lunga whanau. O te leo te me lea ngai. Wa o le mau lea na o mai e le tomai lea. A leanga le tau e a fo e le ola. A tele hoi mungala. E le ola fo. Ia a fai o le whainga lea o le tātou te whamoe tasi ai. O longa winga e te lea te me tua ia lea o ina o tātou whanau. Ai whaftai. Lea o manino mai lau saunonga. Tele isi au lea o ina i tātou whanau. Ai o tātou whamoe tasi tātou internet. Ona e tele o teime le ia. Malenga whanau. No, tai. Ia, lau fionga le minsta. O fionga le, whangwhatalai. Ia, malia lau fionga le minsta, si tō tūla panoa e. Su malo basingana numero tas. Ia whawhatai lau fionga ele asianga ngai. Whatau matatau fo e tu sole. Saunoanga le. Fionga le minsta. Ai o le tu atu ona e musu fo ele nei. Sui whaipule e momoli mai lumo le Palemene. Ni mea ele ai ni whamauninga. O le masalo o lae whaafonga mai le tamai taipule o le aonga le Awala Primary School. Sa tupu oina o uo sa vai na ua longo mai au e le sui foi o le Blue Wave le taimi lea sa whaatino ai le poloketi lea. Ona sa longo e le pule aonga le sui leo le Blue Wave. A le taimi lea ua ngai atu i tonu i service providers i le Vodafone ma le Titisal. O ina lola le na tupu ai le whawhita auri lea. O le saunoanga le tamai taipule aonga. O le saunoanga fo i lea le sui o le Blue Wave. O lea ua tau nuu le lipoti. I le fionga i le minsta wa aonga i fito i tonu i ai le vaenga lea. O le nganga fo i lea ona o le saunoanga fo i le fionga i le. A fionga i le minsta ia i le ni mea le whamauni o te moli mau atu. E lea i o te le mo moli a mai lumo le Palemene le nei. Ia ni mea le ini whamauni. Pe o se tau whamalama lea. Ia mawhai ona o sa ungiata pena mai vaenga ia. Ia matu ina atu mawhai foi sue. O mfone tala noa malepule o le MCL. MCT. Ia la fotu ina atu ia ia whamaumaunga. Le fesota inga. Ina ia mawhai ona wha mea ia. Ia ono le tūlanga foi leo la whaina. Ia o le whanau au. Pese tau sosoani atu le ntau plia lau fionga le whongpitalai. Ia, malo. Salo lewa. Sano manino le fionga le minsta. Ia, masalo le tūlanga na ia. Taunta pena maea. Ia, langa lewa sano manino le fionga le minsta. Ele i o atu. Ia, lewa ala fotu i lau fionga le sumaru. Fionga whongpitalai. Ia. I whasau ina taimia le fionga le minsta. E tere i sano le minsta wao. O le ia i le... Le wha maunga i. Le iwa ono wha le i launga sulamana ia. Ia. Tala noa i le... Polokeki lea. O sai mai se whatu tala no fua i le tatu o mautinoa. Lau whionga le mistawa o. Sa ia se manatu le sui mar. Lau whionga le mistawa o. Pere. Lau whionga le whangwhetalai. O te ulopa o whele tu le manu le tau. So soane mai e le sui mar. Le te o whai atu na sau. Ia, alea lea lau whionga sui manu. Se e be pa urunga le nufua. E manatu tele tatu taimi. Ai vai atu i tō whionga. Ele ai... Lau whionga whangwhitalai o le tau li maina launga. Sa ta ua i le tūlau le iwa ono wha. I le asa mua mua. Le sau tau tala i le interneti le ono.
o company e na whamatu e whaia le tūlanga le nā. Ia le lope sa e tala noa ngai o le minsta o so ta inga le la o atu iai. Le langa o le minsta ia o nga. Ele ai, ele ua whamawina, ele ai. Se ia o atu la le minsta o so ta inga. Ia na e fsiri lea la o whionga sui mat. Tula i mele o whionga minsta o. Ma no whaftai lava i lau whionga po tau a reino o tātou Fonotaga manu. Ele manatu whaatau wā fo i le whina ngalo vai maunga. E te le fo iso na ia sao tā ua i le matanga luenga o onga. Ia ae la tāti atu ia le whionga le minsta o so ta inga. Ia e sao no i ria i tū peitai. Ona o le lava o te iai i me tau so ta inga. Ia o le si au wala faule le u tau mo whaile matanga luenga o onga. E fo i ai le tu i te tia tele o whai a onga. O le whaangaina o le tātou internet, e whai e ia onga. E whaina whai atu le sona i a onga o mai peia fo on sau noa nei mauta malu. I au wala ma whainga whaonga ai i le internet. Ai le mwhai lava fo i ona ave se ai le nganga lea. Ia o le whaamamaina o tātou internet pe fo ona sau noa le whionga le sui mai weisingano. Ia sa o le lava pe o le mea nā le aunga tāi e tau whai se whaamutalanga ona sa ili lava ia ele ia o mai se whaamaumongo ia vaenga uma e ana o mai o le vanga ia le tali o le vanga maua le tali o le atunga lunga ia i le whawai mina o umal COVID o ina le na amata mai e loa o na taun whai loa e au ina i whaia onga ina ia whamasane e whaongale ia tātou whatekonolosi lea o le teimi nei ua tele na i fsosoane mai i tātou pāanga mai whafu. Ia o le nganga maualunga, ia o ina le lei mua whai a onga. Ina i mawhauna la tau kiliwa ina mata upu. E whaonga ai ia le poto whaanei o na pō. Ia, o na manatu lea, lau a whionga le whongwhetalai. Ua le se si mata upu o toe. Au le mea le to toe a te au. Lau a whionga. O te whia ma moli fo i whawhtai i kampani ma i lātou umalawa. Sālango lango. I nei meo whewa inga o ta maiti a onga. Mai sa wai i nei, o atu polu i sa wai, o mai le a inga le whale a onga, o mai le a inga le whale a inga. O ia au onanga uma, e le whaingowhi. O te matua mo moli le anganga whawhtai, il LTA, mai lato uma sa ngā lue lungo au wala ma whasota inga. Ai ale manu le maa lo, maltine mu, ia ai mai se foi o le au onanga wa akarsini, pu lenga wafu, so o se lātou, wa malu le malo, ai maise o alii ma tamai tai fō mai. Sa lātou ngā lulue siaki mai, siaki tamaiti a onga, ina ia malolo ina lei. E le whangalohina, mātua ma whānau, e le whangalohina le auta talo ma le auta puai, o lo whaia pe le whaiwa o le tapuai. Nau a whionga le whongal whono. Ia manu te le ina lau whaatau tainga o le tātou whaitanga le nei aso. Ma ia maua se vi ingo le atua, whawhtai. Alo, whawhtai, alo, sa noa lau whionga me stawa onga, te fwoi tatu universite, e me se fwoi utu spasi mwhai longa tau loa, ia maloa mo le sauronga, tonu hole ua manino nisi o mtau, sa langalanga e pa i o mauta, ia malo lava whawhtai lau mtanga luenga, ia pe fwoi lau whionga. Ia, tātou se mai tātou whionga le minsta o sotainga, Whaftai. Whaftai lau whiunga hele. Whongtalai. Ia, tusai fo i mo le awanoa. O lingi isu ngā whono. Ia e tali ai whina ngalo. Ia o whiunga i whaipule. A me se fo i. Ia. Whai masui o le malo. Tau whapula niso ngā luenga pe o le whenga i malei. I mta ngā luenga. Ele i la loso mātou nau ta inga i ne whiawhi mātou whaatalofa mwhātulau. Ia il pa ia ole mauta whono o Samoa le whiola o whionga le whawhitalai. Whiola o whionga tumaitai Palemene man malu kabineta. Ia e taina ne fui whionga i stalango lango. E whapena fui lai tua le malu le. Whiola o whionga le taitai uri tua ngai, sui whaipula le mauta. E whapena fui lau whai ngā ruenga le malo, e mai se lau whionga le, whai lau tusi le whono. Ia, ma le au whai ngā ruenga le whono au au.
Apena foi tapo inga. Ia le ofiso famasinonga. Famasino sili ma le presidente. E mari me tomai tai famasinonga. Fatulo foi me fatalofa. Ia le tapo inga Samoa lona. Ona tulang falupe. Fiola na fionga ile au malo le malo. Lama siofu. Ia ka pena foi le fionga suyo o le fono sutofia. Al faltua. Ia i tama ainga malatu tama. Tapa au. Ia me se foi ia whawhaleu polunga i. Ia tu muma pule ainga le taima le wa au fono ti. Ia whapena foi le tapo ainga le motu sasai. Ia i ona tūlanga whalupe le. Pa ia whal malo. Ia pa ia whal tala le leia ia. Ia pa ia whale atunu. Apena foi se langona lau whionga i le. Tapo ainga la inga salvi. Ia lo no futala wale. Ngā luenga whai alau whionga ma le Palemene. Ia me se foi se tu malo. Ia whale alili sifu. Ia pa ia lo lea wala al ngafa mla lunofu. Ta wanga e sese. Ia tapo ai maia. Ia se whai se sao le sui whai pule. O whionga le whonga whitalai. Mai mulina nganga whaafitai. O nei tā ngā luenga. Ia ma le nei vaenga tu moti. O tātou whai ngā malo i sui whai pule o en sau noa ma. Whaali fwoi whina ngalo. Ia whau tua fwoi ngā luenga whaatino. I le nei vaenga o no whainga. Ato se sile la matanga o no whainga o mai le nei whono lau whionga. Whato a pau alo se whono o telin sau noa ngai le. Le nei tā ngā luenga. Fia i loto. Ma le nganga. Ia, ona a lein fautuanga. Ia, pe whaatupu langona, whaatupu manatu. Au le nau ta inga, i manuia mo Samoa. Me la lea e mule tula ngang whaafitai. Ia, whionga mai whaipule o e sa sau noa. Ia, mai whaile tua lalo. Ia, ma se whaafitai. Ia, ile. E nei vaenga o tātou malo. Ia, mo so ta inga lau whionga e fia ngai sa wale tūlanga o so ta inga i tata waonga. Pe ia na silo fia, ia. Ia na tau amatatu se whawhetai. Whapenale nau nau ta inga. Le tūlai me whainga malola o whionga. Le sile vaenga o le so ta inga. Ia, o lo ua saitua i tata waonga. O lo whaatupe lama. Masa whaatupe lama. Tatu komiti a onga. Pe ta i le tūla i mai o le whainga māloa me se le whātua whala inga le whionga tu mai tai Palemene. Nei e te tau na tātou wanga i le digital transformation. Ina ia whaonga ina wa o le lumana i le nei lau whionga. I le sila foi. Ia le whionga Palemene mal kabineta. Tā ua le iai o le sota inga i tau teknolosi. Ia wale lumana i manuia i le ngata i pisinisi. Ala manuia. Ai mai se foi, i le tūlanga o ngā rau whiang. Ala le nāna, na iai le tātou budget mua, tua le 2 miliona, i nei whātupe le malo, le tūlanga lea. E le to e tu atu i tātou komiti a onga ala le lato OTG, ia po le government grant foi lea, ai whātupe le malo. O le nganga, ina ia o, le ati nā usota inga, a mata mai ai. Ia alom whanau. Peo le nganga lau tele lea, ia, na ona toi whaana manatu le Palemene, ia le tūlanga sata oto ai. Ia, ma le whaongaina, o le neila, ia, fia le langona. Ma le manatu, mai tau ina, boi ei le tā ua, ngā luenga whatino. Le ua, pe fulisai whala au mamafa le tō whāle mauta. Ia, whau ai, se ngā luenga tau amata le. Len tanga luenga pe ansir fio. Le foto a lua tau sanga. Ia o whanga solo le tūlanga lea. Tele le sona, tele tūlanga e peo na sau nol mauta. E ao na whaale le ai. Whamau mawina uma tūlanga peo na sau no i hel mauta. Ina ia whatino le vaenga. Lau whionga ia ele tau whamanatu mauta le tā ua o le internet. E sa tātou iei le teimur COVID. Sa o foi ese langona el temi o au tadi fisiti i pi fa pena le ngang
Ia o le sila fia fo i whaia onga pe ona. Sau no le fionga le, ni stawa onga. Whapena le ngata i tātou walum whanau, e whapena fo i whaia onga. E mesi le tāpenanga al tātou universite, mai le tātou FOE, ia i alum whanau e anga i mai. E tau tua, ia tātou wa onga pe whapena, i lise ngā luenga, tasi se mta ngā luenga, le uso so tau au mta ngā luenga, ia i le tūlanga eo al tātou miliona, ia i le anga i atu i tuo o tātou ngā luenga mati nai, lo whai fo ia nei training night, ia e whau ai lātou lo ngā lurua i ofisa, ia tātou i tūmano, so soani mai lava le tātou internet. Lau whionga i le tūlanga sa ia i le internet pe aona, sau no ina foi, ia ma o ia se langona le tanga luenga i Fonotaga utuanai. I le taunu mai, ia o le asa i le SMPH, ia wa ai i lalo CSL, le tātou connectivity o aonga. Te le whawhita auli, pe ta i le sisila le malo le nātai, ia e au tau sanga o tau au mai, ia tu loun mauta le nei, whawhita auli, tau sa ili whawhita auli. O leana, ta se le tofa, ina ia whaatino a tātou VSAT. Leo o mulimau ina ia le tūlanga le nā. VSAT, ao ina timu, whapena, peitai. E le mawhai o na mautino le connectivity. Pe a le ai se tātou infrastructure whaatino ai. Pe whapena le a tātou wanga infrastructure, leo o mana tu watu service providers. Ia e tutongi se leni. Peitai, le nganga le nana iai. Le sa wha o ngai tātou VSAT. Lea ua, konetu mai le telo tātou aonga. Are tau nunga, tau na whaipa o mā tātou aonga. Peo lo winga le nala o whionga. Ia lala lea e mai afi na ngalo. Ia ale fuwhanga lo ma maule nana malo. Ina ia whaipa connect o mā tātou aonga. Pe tai, e ao na fo ia le whawhitauri o le unconnected. Ia tātou aonga. Ia le nei o lewa ia le tātou. Se lau lua sifuru aonga. Lau a whionga le, o whitalai? Lau whionga le, o whitalai, ia. E sa o manatu e. E palal fisida le whionga le mwhewhia. Ia, o le ke mai kau koe le sa noa, lau whionga sui mamar. O le alawa i wha mamonga runga le. Lau whionga. O al tatou taimi ma mesia le, o le tala le, foran tuina ia wha, sauina tatou taimi. Ia, o la foi mo le mau mai le mista. Ia, e tiri sa noa ho tūlanga lea. Lau whionga. O te tele a te meu tula e toi lau whionga. Nā e te sau noa meu te rei. Tā ua i se tala nei tu malo. Ia e sa oa i tala nei tu malo i mei o internet. Ia peo le winga nā lau whionga fo talai. O le asa manino ale tala. Sa tali atu e tu sol fesili talua i nei ia. Ia. Maria la winga le familia ina le whionga tui fai pula. E Maria la whionga mista se familia pere. Ia sa no le internet. O le internet le mesk, le internet le telecommunication. E se la internet ia ngai sa no ia. Wa umala nga tali foi tau le mesk, le ele whionga le miska. Ia le wo telecommunication, ele ia ki sa no ia. E ma ngai lo whionga la wo mang kali miska. Mele se mali mai sui malu. Lo whionga le sa o e tūlanga le internet le ofisa. Ai langa sa tūlai mai minsta o sotainga. Ia ono mātou hape e a ngai lau tau talanga i le minsta o a le wha tutu atu i le me tau internet. O ia tonu la le i ilm tawhai o i lea. Ia la lea nā lai ona a ngai loa i ese tala i le minsta. Nā whalor. Ia malo, whawhikai, ia kika kongo lo māmalama lo whinangalo. Lau whionga sui malu. Ia, me whapena. Ia lo sa no fala o telefo ia le whionga mista. Te lo ia fia uma ia me kau internet. Ia ile sa no ngala whionga mista. O le talo no atu lo whionga sui malu ia whinangalo malie. O le lawa fa solo tatu ngaluenga. Ia. Ia, whawhitai tele. Whawhitalai. Lau whionga i whawhitalai. E pupua se manatu pe o mele tau ona lena mau o le tele o satelite e lunga o angatulanga lua ele ola al tupele tom e sfulua fetala Amerika i masina o le taula le na e lei ona ufai atu o le taungata ai le ola i al tele masi
Ia. Ngang whanor. Leo maua lo finangalo. Ia, se taimi sa no mai le fionga le minsta. Ia, se tu ai mera fionga le minsta. Whaftai, a tonu pe o le tūlanga le nala o whiunga, le whaftarai. Sa o iei le, ia visa, wasa fsiringe mo fwe le whiunga le sui. Sa au tali manino iei le tūlanga le konkalate. I le konkalate, uma le lua tausanga, na uma lea. Le ala le na laina pe, ia leu tue whasala lau. Ina ia tue wha au tātou wa onga le tausanga, ia masalo leua. Nino anala na uma, ia ino ua uma le konkalate mo mole sa amata ai. Le winga le lau whiunga, le lau ta atia mai wa iri se lau lua fulu satelite, la lo le vavainga al malo. O ai lava le onga, fi whaonga ai, ia mawhai ona fituna iai. E fua ilunga, ia pe hawa pe le o iai se connectivity. Ia tulanga le na, le la amata ona wha solo, ona wha pipi i fiber. Amata ona convert into fiber le kako tātou connectivity. Ina ia mauti noa ele toi mutusia. Pe le winga le ana lai ono, ia ai mno le sau no ono wha peua. O ale o le upu wha me pe, i pi wha pe nala o whiunga, tulou le mauta. Lei ai sa ola, ai na umar kongalate, ia ona ta pe le ai mai se le tenu tu ua onga. Ia nā sa ta pe ai ma le wharoalo. Ia, leo manino le tulanga. Lo whaftai. Ia. Se tu le me lau whiunga le, se malu mai, pai maungu numero tasi na le sa e lau ngā putin tau pune. E tula ya tu vai maunga moli nga ngafaftai le fianga le minsta po la fianga foi le insinia e mai tau asa fia tula ya tu ai le tau ai e nei foi tu malo i a onga mo meu primary school ina o faola tu foi tu langa foi ma donate foi le se ainga foi o se matu tu malo ya paunga mo se la tu ainga mo meu laptop so meu computer si ya onga uma se tu malo ia pio le nganga na sa fia tula ia tuai le au ngā o matou primary school mo le nganga whaftai ia ai o le nganga sa pole ele sui ona le ua saunu o tonu e ale minsta o le tulanga le o pose le lo e 2 miliona le na allocate le tulanga le mota le nei mo le fatino ino satellite e le foi lauto e saunoa le minsta ia o omar kon kalake pio polenga na sa na una wel sui ia pol meu fa motu le au nanga foi le foi company sa ia ai le so na fa au ia tulanga i tato internet po tulanga satellite a me se ana ia fio anga i sa vai ma ele o ia wa mato ia pia ia pe ai le tau ni tina se sakele ke lungo le ai mato te ile taulanga ale polenga sui o le foi mai tau ia le oto e wa fa au ma le kon kala ke le ko tenta le si company fo e ale 2 miliona sa fa matu ile company mo le fatino ino le au nanga ia pio le nganga na sa fia fasili ai mo le nganga fa ftai lo fiona le minsta wa onga ia lo le fatino ina le nei tu malo vai mo tasi o mato primary school uma ona lo atoa uma mo me laptops mo me computer sa to nei tai inisio tamali ia ma so sani fai pule e tu ina i tono fa le aunga ma lo nganga fa lalo lo fiona fong talai alo ia lo fiona minsta Whaftai, ia, atune, whaftai whele. Sui mo te whamanatu, ia, me se wele tūlanga pe ona. Ma ilon whina ngalo, ia, ma le, me se wele tūlanga wa iai le, tūlanga maulunga wa iai, ia, onga le tūmalo. Leina ona whamanino lai tite au tātou 2 miliona lena iai. Ia, whia ai le procurement o satellite, le tu auina mai, install, ia, ma provide le data mo le tausanga, sulu masina. Ia, ma le maintenance, piwa pena. Ia, pi o le atoanga le na, au le no, le peana, o ielna, i Palemene fautua nai. O le tūlanga le sa whale tonu i tātou a onga, o le se maintenance. Le ala ua koe tenda le tātou ngā luenga, le ngata le provision o le data, a ua iailo ma le maintenance. Ia mautino, o nei toi pē, lau whiunga whautalai. Ia, mo le anga i le numanai. Ia, ona, o mai le tūlanga, pe ona ele tūlanga whapolehina. Ia, o le awhia wa walum whanau. Ia, i tātou internet, ia po le tūlanga, ia o le access, ia i tūlanga le talwhengai. Moni le, saunanga mai whapena fui se langona le tanga luenga. A me se fui, ia, i tātou, o le ngā luenga mo mua le tanga luenga, longa amata ona install more screens. I tātou service providers. Ia filter ai le tūlanga lau teli.
mai se a ia pe ao tātou mauta malawa ia ele o tu iaile le ngā luenga le alamta ngā luenga ia le au tu i tutonu o tātou i tātou service providers ina ia provide filters ia mo le access lau tele o tātou walong whanau pui mai le tulang i le tulanga ia wa onga ia na whaatingoa ia filters ia le tātou connectivity le through le VSAT ia pol tulang le whaatu pen malo alena sau no manino le whionga le minstawa onga ia o le sosoani mai nisi o tātou service provider o i tātou bilateral partners ia na mafuai ia o nā ngai sao le sa whaonga service providers petai ele vele malo whanga lau whionga talai o ngā luenga whaiwhatasi al mauta le nei a whioanga ia pule ali mwhai pule komitio a onga e o alawa i whai a onga pe whapenale se whautuanga e ala tulutanga luenga mal mauta le nei ia ina nei tātou sila pito tasi al ngā luenga whai whatasi sa unua voi ni nisio sui i le a whianga ia i tātou walong whanau pe whapenale tātou ngā luenga whai whatasi oi la foi se tau mo fai ngal malo fengal Palemene mal malo ai ale ngal lu fatas le ngate le puinga ia al tapena ina ia to fa fo ile le ia nia fianga we ai ia al talo na ile to la fen ina ia malutia se tatu tunu ia fianga le me le so tainga ina ia fa nga te tau fa nga le mo le tama ainga ia se tatu tunu lo fianga ia ona atono leo te lenga le na ia o tulanga sau no iai ia fionga i sui mamal ia no to vai ia fia lava le nganga le nei sunga fono ia no wa ia fina ngalo langa ia no nga luenga le nei mtanga luenga ele titi nga luenga lo to fatino ia atono le tato main budget ia ole atala tala foi ni so vaenga ole nei budget ia ele veise se vanga tupe mo le nei tu malo o mo le nei mtanga luenga ai whawhitai, ia, i sui o hen sau no. Ia, e mai whau tima inga, ia, mo te lia malanga whaalalo. Anu ia lau whionga whawhitalai. Ia, mai se tu mai tai Palemene, sui mamalo nei Palemene mar kapeneta. Ai mai se, ia, le tāpua inga. Ia, a Samoa, se o ane, lau whionga, ele i titi le tā ua, o le sao, o lau whainga luenga. Ia, le whionga le whaoma, ma tātou whaururunga, ia, fia le anganga pe o le whawhonga, fia le anganga o leua o mai whautuanga maota, ia te whatu whaungaina. Ia, le au whainga ngā luenga te tofi al mahalo, ia whapena so mahatu nau ta inga, ele whainga o whiene iaso. Ai me se lui tau o iai. Ia, pe aona, mana tua ai le whatu o tuar whaola, ile o mai, ia le saunanga, ia no fia ai no tau au mai, o fia inu no to au mai fa penale li yo ia fa penal no tatu fai fesili on fe ena isa wai ma to va tu me ai on fe ena fa pu en ma to es le tali faul o sei titi o to fai ai o le valea fa penal fa ngalo ngal malo la to tua e fa penal tu tanga tauma yo to le fa Palemene ma kabinet mai se Samoa whawhongwhong manuia le yasu. Aftai. Ua whamalo, sao noe lau whiunga le minsta o so ta inga. Tono leo manino fwoi pa i o le mauta. Ia e tu sa fwoi o ni mta upsala ngā sui mamalu, al taua fwoi. Ia o leo e sao noa, ua talia tu o lalo fwoi a sui mamalu le mauta. Ia ua lava le anga ilumo leo unanga. Ia ala mtanga luenga ma le pulenga. Melea ia malo whaftai le to whae lau whiunga le minsta. Ia, o tātou mai le minsta o sio manga. Ia, lau whionga minsta. Lau whionga le whongwhitalai. E whātau atu. Tono le nei walongo i tino matangi le lei. A wā ngā fōa i mautai Tiafau nei. Wha ilo mautinoa. O le alofa la veai. O le tuo Samoa ma lolangi uma. E peo na e fuatia le tau, ma e utu whaasili le vai o tangaloa, a wālo na vi inga. Ma lo le seu silsila, i lau tō te tau avi, a wāle mo te whonu.
whaafatai i lau fionga. Lau fionga i le whongwhetalai, o te le toe le langa ina le mga alafu, pe ula le whaamatua i le afi mūtasi, a wāpa ia talatala tā o le mota. O tapu i tō, ma wawau e tū maulava, e le aise vave whaafia mai mai, nā te toe ngafa, ma whaafuafuata, a wā e tū maulava, ta alolo ia la. O le lau o maua, o tātou tiwai la tasi, o whailea ma mafua anga maua lunga. O te tūla iai, se i tōli ua le puso, o le whaatau ngai ale mālu. Ma tū tau, sa whaafua la langa i aile tō whaautanga mal whaautanga, i sui Yusufono filfilia o le mota. Lau fionga le whonga whatalai, ua longo i tino, longo i loto, pe o le tala i malo fie, le matangi angi o fina ngalo o sui Yusufono. Lau ua fionga le whonga whatalai, e mwa i wha i loa, e le eise vaenga o le tala whaopopo mua o le tupe o le luafe lua tolu, luafe lua wha, o afi aile matanga luenga ma wha lapo tuputonga, o lo i lalo la wawainga, wa tanga luenga leo le MNRI, Salasi, Malistek. E mai tau atu fui, e le eise fesili wha amal malama, na la ngā ai matanga luenga ma wha lapo tuputonga, i saunoanga sui Yusufono. E ui o lo wa fia il saunoanga ale minsta tupe, le whaftai le malo New Zealand. E tusa o le sosoani o tuina mai, mo ngā luenga, mo a fianga, ma fisuia ingo le tau. Stasi le neo awa noa sa ngā lua ele mta ngā luenga o puna oa whaale nā tua mal sio manga. Ina ia mawhai o na whaatino ai nisio ngā luenga, sa sau noa i ailau tō fionga. Pe ta ilau fionga le whong whatalai, sa iai nai mata aupu na awhea, ma fasilingia, whaapea fo i ma whautua ina ai e sui Yusufono i le au te lenga o au nanga mata ngā luenga o sio manga mal puna oa, Salasi, mal este tausi. Ma tau ma whai ai fo i e wha ilo atu, ma wha amal malama, i lea lava taimi na silingia ai. Lau fionga le whong whatalai, o na e tolu lava nei vaenga te tele sa whaapea na li lifa i ai ia finangalo o sui Yusufono ma silingi ai nei mtanga luenga. Ia leo na o nau toi o ina atu. Mua ngā luenga mo le au ina o ota ma la pisi. Lua, whaale leia ma le fausia o talingalu i to tonu a fio anga ma la alfanga. Ai mai se lava i vaenga ele ma whanua o a fia mai fesuia ingo le tau, mai tolu, o le vaia leo ele o le malo. Lau fionga le whong whetalai. O le a mata se vai inga i whautuanga i le au ino la pisi, i le vai tau ke wisimasi. E moni atu ngalunga. E ui o lo iai foi GPS uma i loli la pisi, sa whao ngā ina, ma o lo whao ngā ina pēr le matanga alwenga. E mata i tū ina ai le whioa i loli la pisi, ina ia mawhai, o nei lo o au ina uma vaenga o lo iai te tono latu konkarati. Peitai, o le nei wa tāpena, nei le toe wha le leia au nanga a konkarati, o lo wha tino ina le au ina o la pisi. Wha pei o le wha popo ina o aso, e lau ina ai la pisi. Wha le leia le monitoring o konkarati. Ai mai se foi, o se au wala ngā lulu e ai mai tu mā lo mā fioanga, mo le wha mā ina o te whaala. Lau fionga le whong whetalai, mo fina ngalo sa whaalia i tali ngalu, na ona toe whailo atu. O lo iai nele komiti le malo o lo lātou sila, ma whaata auto assessment, ma prioritization, ma whai ai ona whaatino ai ngā luenga i le mauai o se leni ala tātou malo, ma ua wha mawina i le ngata o le Fonotaga nei, a Fonotaga foi ua maia. O na wha ilo e le ngata o sui a Yusufono, ia wha pēr foi tusi tarusanga o wha o mai a fioanga ma lalfanga. O na o mai lea i le
i ele le malo. Lau fionga fong fitalai. Ia inisio sui os fono sa lato la ngālia vaenga. E tal tonu foi, o mai a saunoa le fionga le tamaitai Palemene. I fuafuanga o lo ua tapena ina nei, mo le tūwhatasia, ma le vaaia le leo ele o le malo. E au fia ai fo inisio fuafuanga alu al mamau. E lima taita ina ai le vaaia, le fuaina, le restauraina, ma le fuafua tauina o tau o whanua malisi. E ala le is a land policy, o land reconciliation, whalpea ma le land use master plan. O nei fuafuanga, o le atu ina uma e atu ngalunga o whapea na whaailoa, i a wase alualu iluma ma le vaaia le leo tatu ele. Lau fionga le fong fetalai, e ese mai e lea le talo sanga mai le sui o sa lenga mua mua, e fia whailo atu lau a fionga. O le ele isi uvao ma whanga whau sa whapea na whaailoa, ele o ni ele o le malo, se tasio ele o whanua whaaleanga nu, a le isi ele o whanua tuma oti, i e ta oto atu lau a fionga, ma le tu malo, e whapea na o tofi utanga i e le vaenga. Lau fionga le fong fitalai. Lau fionga pe mo se avanoa, whamanmot. Ia, malia lau fionga le minsta, se i tu atu lea patonga leo, o tali manino lau fionga le minsta, e se si, i tu lai mai, sa lenga, numatas. Ia, e mori le nga whaftai le fionga le minsta, lau fionga tue sulusulu mo le whamamaina o le tārsanga nei tu malo. Ia, e whaftai fo i mo le tali mana malama. Ai wo tura i nei tu aso, nei tu lai, e tau whaamala malama ia, tu langa tonu nanga i se langona po, se manato ni usu ngā whono. E iei le whaafanua le i tu au mātou. O lo ta oto ai fuatanga ia, a whai e saola wo whionga i ni ero le malo. Ia lono winga o le vaenga le stete pea. Ai pauri whaafanua le mātou te mata i tu te mine. O lo iei le se lau eka, e lua se lau eka. E lua ta i se lau eka. Ma le tolu se fulu fitu eka la ia. A o lo o tusi ai lalo. O le Samoa len, sa talo sanga i fuaina. A o ele o lo wha sawa i lalo le whawhanua. O ele tau whale lima. A se sira lau whionga i le minister. Tua oi wha avaya o nuu nei o lua o lo tu malo sa lenga tasi ma le si tu le ori o sala fai fo i tu ro le fio anga falim lo manino lava tu ai fa vai lo manino lava tu ai fa vai a to tonu le o ne ele lo ye ta se la e kai lua o le ele fa sino tonu le tu malo sa lenga tasi peita il fa fa no le fa to a fua ma fua ina ile tau sanga e lo afi mal fitu sa fua ina ai. A fua tanga ia, wa lewa na i fua tanga ia i tu atu, po suwa sentuli pea. O lo iei nei susu engal temine, ma o lo whaatino fo ima sa ili susu engal tu malo maune. Se tau a mai umai lunga ia temina whai i fua tanga. Ai pauli o le whawhanua lewa o tau atua. Na fua ina i le lua afe malifitu. Le ala o te talo atuai, whaamona mole. E mwhai ona whaamatu mai le se rau e kare lata mai si uwau. Ia se whaatoa e whai ia ngā ruenga ma ngā lua ina le neia whio anga si uwau. Whaamona mole o le nu maa vai si uwau. Lau whionga. Tua me lau whionga minsta. Ia, whaftai. Whionga whangtalai o le fi whasau ina taimi le minsta. Ia, tulai mai le. Ia, sa ta ua fwele nei husu ngā whono matou ele. Ina ua tulai mai foi na fenga malo ma tulai mai le fionga ya le atinu sai lo le atinu le nau le nei sui pa inga utona ina ia fa matu i lalo to su lima fe se tau tau ngofie ia le feu te talo atu e se ale atinu le ia ma se me o faia ia le we to tulai mai ia o se talo ale na vai monga ia le ele lo yo mato tu amota ia pele se fa mama avenga mai le tolu lima ile se fulu pe fa pena lona lua la ofionga le minsta we sa no talingalu ele o pose lelo sa anginga i mota le nei le sa no anga te fono tupe o lo fio anga o lauli o le la fa matu e o mai le taimi le nei wa levana
ta pena foi fanua se tulou mo te sau ai ma ia lo talia pe se mato fio angale sau nanga ia le mai tau atu ia le la o ale nei foi financial ia po la tulang o tali ngalu i lauli o po lengal sui peno fe atu le fio angale lauli ele se a au o le moana a vai la si o le tau temine fa fetaia ona o le tu malo te talo tangata ai to titia fa fati ngalu pe le nganga na lo fio ngale mistau si o manga se sia atu ona le fio atu mai tai Palemene ma fio tua ele o sila atu le ma fatia o le tai o tau a faina ia le ne fio no fio tala o talo le sa ngo sa ol fai pule e langam ka le mele tu poi fala la vel tato fon ma to so ele tem fa nga tato tem ma fu tato fa mtala ka sanga pe o pa fa pe o kalingaru ngai fia mo ia tu lai mai lau fungal mistau lau fionga le fonga o fionga ia lau fungal mistau mo fa sa lo tu lai mai lau fungal le mistau fa tonga tatu malo aftai tu la vela fionga le ua pasi umai o ya mistau o foi o si manga ia le mtau al mene fa mai dese me o fai ia tasi lea tu malo lo la ve la lo fanua fa tolu e tasi kua ta eta ai fa tau fa tolu o le si foi me lo la ve la lo tu langa lea ona sui o komiti o fanua ale tu malo e o ese lo si komiti o mai si komiti e ese foi ala tau fainga e o mai fo le ia sala sina mai temi e ese foi la tau fufuanga e o ese atu la tau o mai le sa fa mamna me le fionga le ile a fo ile fai pule o le si foi mea o lo ieina i fai tionga e fa sanga le fionga fai pule ona e nofo i le tongo o i fefo le tongo i vai le e nofo le tongo ai o fanua ia teia o vai le le foi la sa tau fai fa sa ona vai temi ia o tele o umanta ele fa pe le se men faia sa tau fa sa ia nei mata upu sa fa le tonu ia ia tonu le o tu o le fionga le sisio manga le fionga mista sisio manga o imsalo ina le la mawai lo mapsanga lo fionga le fai pule fa tai ia se tu le belo fionga su mo sa pete a tai lo fionga mo la no a tai le fionga mista mo sau noanga fo e winga i te ngadu tanga tasilem tau pula sa o umia se o toptala ile fionga le mista mana e yo fa nga so longa le sau noanga mista ato e o mai fa si vai nga le fa pe ile mau ai se tupi ya na ngo na le tuti la tutala tupi e ile va tu pele mai e New Zealand pe su 5 milion le foi sauta ua pe le ase te mi mautingo ai pe fi se vai ngol tu pele tu mai i le fionga le mista fa i te ngal ua me climate change le e pa nganga el tu pele ya pero te bina ta voi lo ona mal malama le ma to ni na vai mal sui le na o le vai monga le fai mai to titi ava fatinga au to tino le vai so le te nei le so wali mea ele to tit fa fatinga na fa fatia nga lu ngona walo sat pite fa molmo to amana mi al so sang in terminate ai va ba o marse le ni le ia nei lo le sa pite ia pe mata nga fatia ile te nga lu pe ontar sa ngaida ai fa tai le o amata nga yo ile o fio mista ia malo le fa fon mai le fio mista ia tu le melo fio mista after ile fio ile fon fitalai mula no ese amata mai le ta upo sa lenga mo o le failonga o le vaenga na failo atu la fionga ele se o fanua le toa o imfang fauma si vao o le fanua le fa le nganu o le fanua le vao fang fauma fa ai o freehold land fanua ia ele se fanua o le malo vanga na le toa o yo si vao ma a foi ma fale lima leftoa e fa sau no mai e temini o le ele Cornwall Estates le watu ai I le toa o ile
mai ele o le lua fe mal fiti o tasiva o no fa ma le ono lima le na tai na ile vau ma to ina il fato anga le o mal timine o ye fato anga o le anga i luma le va tonu ilalo le sa ye papo vel este tausi aso ia fanua na o il pauna fanua lo ilalo le malo o le Cornwall Estate o lo fatino ile tatu fa sao ma le tatu forestry plantation ia le foi sa ye ele sa ile este tausi ma lo ilalo sala si ai ele ini ele te se lau e ka pe ona sa no ye a fa ye te fia mar malama le ye ia o no ofisa ia polim tanga venga foi e fa i lo le atu ia fa no lo ye le tu langa ona o se mai la ia i tal sanga o le lau fionga pe o se va no o le te se mai lau fionga fo vetalai o le usa so manino le minsta ia ele foi na foi se fa fina mo ingale tu langa le manino sa no ngal minsta a le fo tu atu mo le no ai se mia na e fiole le official minsta ia e fa la tele fa mama matili tu langa le na le usa no manino le minsta ia na wo fionga a bala ma fa lo atu la te tainga na le usa no le minsta le ngi fa fanua ta se la wek lo fionga le ia ta fa fanua le ia la le usa no manino le minsta ele le anga i lo fionga mala fa fanua tanga o tele o tatu ele le asu nei vai kele fa o le fe ye mele mali ta ti mai o le o sa no manino le minsta ia se temi lo fe lo manino le tulanga le lo fionga minsta tai ia o le suia vai mauka mal suio satu paitia le a tonu te lua le i ma ua mai le tau mo fai fa pu temi pe on sa no le fionga le fong fetalai o le anga fa malama le atu ai o talingalu o le ua umana ta pena fofuanga ma assessment am tanga wenga o le fata o toai i el fatinonga o ngaluenga pe a maua se len pe ona e silafia le tato talo tupe lena ia nei fasela wafi ia le ua ia a fio anga wa umana fatina fai e assessment o la tam fai fatino ai o nisi foi o le foi sa maua watu ai foi se vai nga i taimi o tua nai. Ia o tātou se leni o lo whapea ona tamu whai sa ili mai. Ia mwha ngā solo i whatino i no nei vaenga. Ai tonu le mints le whaipule o vai maunga. Ia tonu e asiasi pe i lo fioanga. Ai wa tolu nei vai aso o ngā luen tanga luenga fuanga whanua. E fuam whatu langa ia le ia lo siwo. O te leiro lapo le ale si vaenga le tau noi, ia le ua patino. Ai, ia whapea fo i le fionga i le ia satupaitea. Le si le fia le ua lua neva i aso tana o atu mtanga luenga, ma o whanga solo fo i ngā luenga lea, o lo whapea ona, o lo iai fo i vai aso neil mtanga luenga, o lo whanga solo ngā luenga. Ai, tau to mai lo tau whatu tuanga, i le pei ona o tau sau noa iai muamua, i o leo lo tātou tamu whai e whatino. Ia, leo manino le vaenga, ia. Tau no lo fiong. Ia, lo fiong on mai ailes vai nge tu so finangalo suis fono. Mo mo fafta ia tu tanga wenga la lo la te inga. Mo le fautua manga lue a wase manui o Samoa. Ona wa fe toilet tapo inga mal fa no manu so itu malo ana lo finu mal fa. Tato felo i pe ma fa nga solo nga wenga fofo. Mo le tina el tato itu malo. Ai whaftail talo mal fautua. E so te foi malu penga. Malu penga. Pea fai wale a tosi au au nanga. Ai o le anganga i ngā lue mo se lumana i o Samoa malo tatu tu malu. Fai o toise vai vainga i le whongwhtalai. Fatasi mai le anganga o le li mo toi tu la al fono usu Samoa. Ai mai se o faiva mo le taita ino le tatu fono. Suifo. Malo, aftai, ya, malo sa no e lo fionga. Aftai le o malama ni si sui sa a fa le fo fina ngalo e mesia ya, tatu taringalu ya malo aftai. Le o manino lo sa no ya, masalo stemi asia si e sui malu e pe na to langa ia mai ya, atono e asia tua, le o fatino ngalo ngalo fionga man tanga lenga malo aftai. Ya, wa tatu mai nei le aftai le minstao o talonga
ia leo tātou wheloa sa to sea ia atonu lava ai sa whaafonga mai le minstao o tālonga i nesi fo o whina ngalo le o le mauta ia tūlai mai lau whionga minstao tālonga. Whawhitai mo lo wabno. Ua whatau malama le ana nai tufu moe i pei o le tala le uso nai le wasa. Ua e mo foi le wile lau le lei i mta saua ai lia ona whaila i Mulinu'u o ele o le la taua. E fau le tofu i le vai o tofu ola. Nai si o le tua masanga e popo e le anga e fai fo i le fonga vai a o le mata vai. E tu lia foi le tō pei o le tala i atua ai popo e mamaniti tino i le pisanga o nganga. O lea la ua tafa manino le ata mua o le tae au ua ngā whoa le lei fo i le ata sina ua malama i ulu wa uma le alofa ma le anga le lei o le atua sa pauta o lo tātou whaavai papa ma lo tātou whaavai mausali. Tā ia ma whaapoi whaila mea pei o whaiva o taula sea senga ngana ne i lele le naupulaa mamala o na whaingatā lea o pe au o le tai pei o le upu i le tai samsama tu lau lava. Whaafeilo i atu i laua fionga le whangwhetalai o le mota. A fia laua fionga le taitai o le malo laua fionga ta maitai Palemene ma le mamalu o le kapeneta. A fia foi minsta lango. Fio laua fionga le taitai o le tuangai sui taitai a meise o sui mamalu uma o le Palemene o Samoa. Whaafeilo ai foi whaurulunga mtanga luenga mwharaputonga le malo. Fa malo le pale, malo le onsai, malo le whaatoatoa, wai le whaingofie whenafua fo ingo fina ngalo, ma manatu a wā se manuia o le atunu. Ona o loo wa wanoa mua le neitalu ona wala awina ni to finga minsta. Mo le mtanga luenga o tālonga, ia malanga oa mo le fia o tangata. O te whaaleo ina ai le anganga whaafetai, i laua fionga le tamaitai Palemene, ma le mamalu o le kapeneta. Whaafetai i le amana ia o se sui whaatauwa, o le sui o sawhetalua. E ala i lo tau whaea ea, i le walau ina, ma le tofia ina o se sui o le kapeneta. Whaafetai lo i tu malo, i lana tapua inga, sui sunga i whawhea ngai ngā taulangi, ma o la tau wharetua i so se whata whai taulanga. O le pule mamalu ali im whai pule wharetua matausi, ai mai se o le loa o le tu malo o lo a fio malala i so se tafa o Samoa. Whawhetai talu, whawhetai tāpua ia o tau mawhai e whailu mua. O le tupe, lua tolu, lua whaa. Mo le fuafuaina o tupe, mo le whaatulai mai o tāpenanga amata o le neimta ngā luenga. E whaamoe o le tala autu o le tupe, lua whaalua lima, e au mai aise ato atoa mo le mtanga luenga fau. I le teiminei o lo tāpena, whaatasi e le mtanga luenga o aonga, o le mtanga luenga o tupe, ma le pisasi, le whaamoe ia wale tāpena ina o le mtanga luenga fau. Mai a fau i ona whaataoto, le fionga i le Palemene, whainga whaavaia le malo, mō mtanga luenga whaapopo, ma o le ale to i ai se whaamtalanga. O te taritonu, sa iai fau i le finangalo o le whainga malos taluai, ina iai se pūlenga o taalonga po se mtanga luenga i tauli maina taalonga. Ma ele i whaingo fie i le sirisila maua le whainga malole nei ina ua tau nu. I le whaata ua ma le whaamuamua le fionga le tamaitai Palemene, ma le mamalu i le kapeneta
ona o le tāua, mole atu nuu lau tele, ai maise o se lumanai manuia o alo ma whanau o Samoa. Lea ua whaatuina le mtanga aluenga i patino i Tālonga, ai maise o no foanga mo a inga e kare siam whalaputonga mo malolonga, mangaio inga wha malo stinu e pei o paka olo iai nei ni isi o vaenga o le atunu. E leo tau po i le sila le tā ua o Tālonga. Lea ua apatu iai atunu te tele e avea ma se mea whai ngā aluenga e ati na e aiso o tanga le lei. O lumana i manuia e ala i se eleni e whamanu i ina ai pe au sia pine i tau wanga ale lalolangi. Ai mai se olona sao i ta mau a inga e ala i se eleni e sa saa mai pe a ta milo i ta misanga tele. Tele nisi vaenga sa fia nga i aise whamtalanga e winga i whaatulanganga o le malo e pe ona i aimta ngā luenga. Ai ua o manatu a nga i se whamtalanga i namta upu na langalanga mai e sui o le mauta i le vaiasa o tonai. Laua fionga i le sui taitai o le itua ngai, whaftai atu mo lau finangalo. E lango ina wha iunga le malo e ala i le mtanga luenga o Tālonga, malanga oa mo le fia o tangata. Ma o le wha moe fo le nā o le malo, ina ia whaingo fie, so tainga ma ia tu whaatas, Tālonga. Ma so se whalaputonga e eilona so tanga i Tālonga i se nufuanga se tasi. Ia whaale lei atili au au nanga mana tina enga o Tālonga, ia le ngata i aonga, a ia whalau tele ma o atu, i nuu ma whioanga i tua. Whamue foi, ne whausia ina o se nufuanga whapitoa, High Performance Unit, ia po le Institute of Sports, a wale tape na ina o tātou tangata tā alo, e ala i kone ninga whaapitoa ma tala whengai, e whaanga ina i to mai wha te kona nosi ma meto tia whaona po nei. Ai mai se le whaale lei o to mai o a tātou whaia onga ma kūlenga, e ala i le tauri maina o a tātou tangata ta alo. Ma isi lava po kalame uma tau i Tālonga o le a tauri maina ni mitanga luenga le nei. Sala ngai le sui o sanganga wha, le tūlanga i tau i mo tangata ta alo o e whaamanu e ina i pine auro i Tālonga o le Pasifika, Tālonga o le Olimpeka, Tālonga o malo tau kulenga, ma Tālonga o le laulangi. Mo le sila fia o le ana whaia iai le whai unga le kapeneta i le tausanga i lua afe sumaleonu. Ma o nā whamanianga sa te tongi mai lalo vai ngā tupe, ale pūlenga i whaatonsonu whaatula whongo Tālonga tau tupe po le Gambling Control Authority. I le teimi nei, o lea ua tauli maina ni tā ngā luenga tau sanga i lea vaenga, e au fi aipine si liva ma apa me mea, i le nei fo i fuanga ale malo, ma o lea ua ngā lurua i aile ma tā ngā luenga, i lea suinga, mo le tuina atu i le kapeneta i sana wha iunga. Ai o sei tūle lei, le whaatulanganga e whai i ain whaamnianga o se lengi, e tuina atu mo i lātou, o lo whai mo awe fuale atu nuu, i tāmi le sanga te tele lalalangi, ma tū mati e ai Samoa, o se atu nuu la i titi i tau wanga malo te tele. O le tūlanga pe on whaalia i Tālonga al Pasifika na mawai atu nei, e lua i tū o lo o tau wala mai ai se whautroanga i le awhai o ata tau pūlenga. Po officials sa malanga, ai maiso le toa tele o ata tau tangata alu, na malanga mai whafo. Mua, e le te ena i minista vaenga pe on whailo mai ai o tau finangalo. Ai o le tasi le nāta ua o le whatuino le mtanga luenga, ina ia ngā lulue whaatasi māta tau ta alonga ta itasi, e ala le tapu e ina, o tangata ta alu, o lo alala lava i Samoa nei. O le ara fo i lea na whaamatu e se ai e le mālore vai ngā tupe mo le atina enga o ta alonga i Samoa. E le te ena le au ai o tama whanau o Samoa o lo o au mau i atu nuu i whafo. Ai o ta alonga la iti atu mautu, mini games im ta aloka Pacific Games, o se ama noa le lea mo a ta tau tama whanau.
o lo o ati na e Samoa nei. Ai ele ta ofi. Na pau o fina ngalo na whaai e winga le nei tanga luenga fau o le malo. E whai tete foi i le so ona whaai lo atu. O isi fuafuanga ma wha moe moenga na tanga luenga nei o na o lo wha solo lava e fua i taimi tala whengai. E pei lava le tanga luenga le nei o le wha solonga o le tangata soifua. E amata mai lava i le tama mea mea, wha solo ifo i nga tutolo, ma o lava i nga tamo e pe a ato atoa lo na marosi. Wha manuia i lau whionga i whonga whitalai o le mota, a wa whionga tama i tai Palemene ma le kapenetu. Tai o le tua ngai ma le mamalu o sui o le Palemene. Lo i tu malo ai maisi o le wha whonga sa mua atoa. So i fua mai mluia. Lo, paftai, ma lo sa noi lo fionga le min stao ta longa ia fa pe fu ia lang al nga o ia ma lo paftai mon sa mo nga malama tu le meno fionga min stao tong pese me nga i o min stao pole Lau fionga ia o tula ia tu masalo se la le leile nei mo le nei tanga luenga. Ia le no le lo fionga ia paftai ia ta no lo fionga. Puri le ngang whaftai ne malama ua sola. Ono le talia la ua fionga i le fong whetalai le whaatala ulatu le neimtanga luenga. Ina ia tolo ia sa mato upu ma se tala. Ia o whanga solo ne tala lo ia al tatu mano. Atu foi lea wa mata na malo manu o pouli. A solo foi le la e ngase le nta milsanga. A lo tu mau pea le alofa, ma le anga le lei o le tātou tapa au siri le langi o ia, le mata isau o tau samanga. O lo na alofa tu noa o lo tu mau e pea, le au ino le masina ma le soifua lau le lei i le tātou Palemene. O lea ua whaase la, i whale la tai o le whale, na whawhai lele le tama sa tuala. Sa foi le aveo i peipeng o vai o tausala. Ina i whane o le ainga sa le valasi. O e moai au se tio ata mataua o ulungalu. Sa pa lepa ai foi o aleanga. I tuleinga masaunoanga o le tai au male aso o lea ua tātou tūla lata i le wholesanga whai ua le tātou malo. Sa o mātou seu ai i whale mua, ia o seu i whale tāpuai ma whale vaai, whaafongaanga le mauta whono le nei, mai se fōi le tāpua inga mau, whaafonga mai a Samoa i ona tulanga whalupe. Ao paia o Tiafau e o te whātulou, a wao le Malae o tō whinga Samoa. O le Malae o le tanga mamanu o Samoa. O le Malae na totofi ai a inga matupu o Samoa. A wā le a fia o le paia o a inga fia. O a inga tupu, a inga nofo, a inga o papa ma a inga nta whaiwha. Tainane a inga nei le ite le malama. Surui ai Samoa i le ao le malama. So sofa le la fala ma le la afa. Ai mai le tua e whai mo tātou whawai. Malae le nao lo whamansi nei le pai ai ainga ma lātou tama. Tama mo lātou ainga le usonga tu mo mapule. I tu au ma lātou ainga le tai ma le va au fonti. E nane le tāpua inga mau. Lau whai ngā luenga to tofi le atua o lo ono noa ma manu. I tātou maua au mai o malo. Tiafau o le Malae pele i o tātou loto. Pele i so se Samoa. Pele i le atunu. Pele lau whai ngā luenga le atua. Pele i opu. Pele i tala. Pele i whamatalanga. Pele i whatinonga. Ai sea.
Anga le Malae na saili ai le tofa e o tofa fa mai le atu tia. O tātou matua na asa ina le ngasu o le tai au. E ei le tai au nei o tātou umutala tala ai mo tātou vava ai i le alofa whafua loa le atua ilo na Palemene. O le Malae na whano ai le soifua ma le ola o tātou matua. Malae na sāba vali ai pua ngā ma whaingatā. O le Malae na saili le toto. Tawhe ai le vai lea ua vai mangalo ai na ai ma fina ngalo le atunu. Ai mai se le Palemene o Samoa. La ua whionga le whongwhitalai o manatu e. Moli atu pea le mau le nā le nei tū malo. A inga sa tupua, ma inga sa mali atoa, ma na malu le whaal tolu. Pa ia la inga o mawaenga, to whaal tua, a le lima o sana ese, o le ngā ngaifo maunga nu me le tolu. O le mātou manatu au tū le nā la ua whionga le whongwhitalai. O le Malae lo whamanusina ai le tō wha le malo, lona Palemene, o ai. O lau a whionga i le whafonga wheta lai o le maota whono o Samoa. E whionga le sui whonga wheta lai, ma le mamalu o le Palemene lea he atu. Whionga le taitai o le maota, le whionga le tamaitai Palemia ma ministal kapeneta. Le whionga le taitai o le itua ngai, le whionga le sui taitai ma le nai tu o le malu. O le ato tangi ma le ato usu le taui ai le whilinga Samoa. Ato wa mai ai nei le nei paia inga sfulu marifitu. Tau whionga le whangwhitalai di ia le atua. Whawhetai le atua lona alofa. Lona ngare lei tai mai. Tātou soifua ma le ola, le savalinga, le la tausanga. Le o tātou taunu mai le nei tausanga fau. O ina le masina i mea uma o tātou vavai. O leo walongona Samoa atoa i le tō whasa ili na fofola ai le whala. Ma furi la au mamafa le tō wha le mota. Au mai a watu sua atu le au la pauta sua le au la patai. Mo mori la palapa o malo ma mea uma o tātou. Tala noa iai ile a. Ile tamau ainga o si o tātou atunu. Mai e le whaatuatuanga mo tātou i le nei pai, ngā tātou te o mai, se i o tātou wha le, po le ali me taita i eisa moa ilo na manuia, nei, male rumana. Ai wha leo ina pele ngā ngā whaaftai, lau whionga le whongwhetalai, ono o whai walo filima. Le whaingo fie lau ngā luenga, te malama le lei, le asa le nofoa le nai te pio ai. Ai ei seisio le maota e malama tili pe sili atu foi. Langa sa au tautua i nā. Le whaingo fia u whaipa. E wha malo atu lo on sai. Tala foi lea maliela ua whio ngā uwai atu lo ini mere tāla whea ngai. Tau anō tula i atu. Lea ngole mamalu le nā. Ma le maua lunga le nā, le taua loa le nā, o le pui. Ina nei ma lepe le o popo le Palemene o Samoa, ma lona tamari ama. Aftai lau whionga i le tamaitai Palemia, ministal kapeneta, au whionga i le taitai o le itua ngai, sui taitai ma le nai tua le malu. Ona ua whaalia lo tō whinangalo le nei talafa popo tupe. Le whai tia fo le nganga whaaftai, le au whai ngā luenga malo, whaululunga, tā ngā luenga, whaalapuputonga, tā ngā luenga e meise whaalapuputonga tū mooti, se ia o i company tū mooti, ma le loa, tupu mai, tamari i whai launga, whale tū matausi, sa o matamai tai o lo tau velo le maa, o tau velo le asua wale tau tua ina o Samoa, whaaftai. Le nei tanga luenga, whātoanga mwhainga whaiva,
I le to e tau whaamatalaina, pa i o le mauta. O le matanga luenga o fito i tonu ma le whawhanga ina, o le paia ma le mamalu o Samoa atoa. Sami, lau ele le vate atea ma me uma, tau mawhai ei awale whawhonga tau mawha o le atunu. Mai mo mori le nganga whawhtai, i le whawhonga tapua i mai a Samoa atoa, le au whai whatoanga, le au whai whaiva, le au whai lafu manu, o ati na e umolo o tau ngā lulue ai, i tu malo e whia o le atunu. Moli atu le whawhtai tele au nei, e malmin stalango lango ya mai awa, o no la autou la lango mai le neim tanga luenga. Whawhetai lo autou lo ngona o se upu, ma se talae, pese atua i le ao ma le pō, tātou polkalame whaalau loa ma me uma o lo mātou au ina atu. Tasi lava le ngangana, ia mau le atunu. Mau atau mawhai le atunu. Ngā whatau lima ina le atunu e tua iai a tātou me whai, whaalawe lawe, whaur whalenga, whai poi ponga aspa, nau mariu. Whea tua iai. E tua i o tātou wati na e tau whatoanga, whainga whaipa. O mata upu na langa, e watu pēa lau tua lalo. Sui whai pule uma o le tātou mota. Lima sutasi tu malo. E ta tau foi o na lima sutasi e tātou ruai se selenga. O le polkalame na wha maite ina ia wha o sofia langona o si o tātou watunu. Tātou te angai. Tātou te toe ngā lulue i mea e tua i ai le ta mā tina whanau nuu i tu malo e kalesia. Nei se si mea. E tātou te tau alanga ni le tau ar soifuanga. E le ai se mea ma whaina tātou toi whaia i le tau ar soifuanga. We can't do anything more about it. Ua pūlea mai whafo lo tātou wola. Ua pūlea mai whafo me tātou te tau ma mawhai. Ua pūlea mai whafo me tātou te wheo ai ai. Ale tātā longa ma se whau le neim tāngā luenga malie, tu malo uma, i autou alofangia al whaatala ulatu al tāngā luenga. Tau lava o na iai le taimi, e au whanga poto ai pe il mata upu o umana avatu el tātou tāngā luenga. E leto e tapu vai tasi mai e tātou o whaatino uma, tātou ruai zezelenga, no uma fionga, o umana whaatino atu. Lima se lau afe tā lāri tino i tupe, se furu afe le i tu malo. Alul vai anga momua, tau saunoa mai, awal tu e vatua ni me whainga luenga e a vatul tupe, leo whaatino tupe. Tau sanga le nei, na le tolu i tu malo o whaatino. Ta la tuai le nganga whaaloalo, e o ia lau puata ma whainga le tātou i tu malo, saunoa fo i le sui o whala taim sa matau, leo maua wa mai lau tusi, ai le ita ua mai siaso. O lau whautuanga, whaali mai tātou mtanga luenga, ia ma le ofisa, le aso e te whina ngalo ai, o atu loa tātou mtanga luenga e whatino. Tātou mai lei pua, ea o se tasi le nei o whaafita auli o lo whea ngai ma le au whai whatoanga. To tō nei ai o so whai lewa i aso. Tele po ata loa, tele po vita loa, so whanua ta loa. Ua lato lepetia le tau mwhai atu e whaatupu tele ina tātou tau mafa. O re tatalo fo i lea e whaau i atu nei. Ina ngalo malie fono wha vai uma o le tātou watunu. Se e tōlo whangia whaise wha maru singo le tuu sai, ma tuu pā o tātou me whanga. Wa e umane lava e mai maule taimi e watu waitia pula, lelo lo manei, le lima se lau afe tia pula ntanga luenga e tufa se taimi le masin fau. A o whai tau fila i titi, a wae mai maule taimi. Mai maule taimi pe a lato le, tātou le ngā lulu e whaatasi e whawhol me tā upu le nei o le, na matia. Te ala lela ua fionga o leu wha solo le tau mwhainga ntanga luenga i tātou mai lei pua. Tasi lea
soani o manatu o ie mawai to manga mo tātou. Mo mai soani mai se tasi o palapo tonga le malo Australia mo mai e tātou mai le isfut leu taunu mai. Ma le se fulu o soani le FAO nei tau mwhainga uma o le nganga lava lea ina ia maur tātou atunu i tau mafa. I pei ona whai atu, a lava me tua iai le ainga i mea a ano, ma a ano manufasi, o te telitonu. O le tali le nā le whai titia, o le tau le tātou te atu ngalu ne iai, o le tau o soifuanga. E le whai titia i o le unai atu lava e tanga luenga sosoani i whalapo tonga. Ma tasil nā pepa le sa au tolo fia ila upo na le la. O le pepa e te tau na whai lo atu. Ia ila tau lo iai ma ftanga whalapo tonga tum oti. O ta maa matina tonu al tātou atunu. Women in business development. Na maua marif sosoani e lua se la o nos futoru wafi. Mo le fia tu ina tu le taimine nei, to se lau torsu ta siafe. Lo whaatali na tanga luenga i ripoti ma toi tu ina mai. Samoa Women Association of Growers, to se lau ma le fitu wafi, o le fia tu ina tu, a lo whaatali fo ilim tanga luenga. O le tātou sros, se lau lusu whaafi. O le meti, fitu sfurtor wafi. So si lau fai whaatuanga i sa la fai ono sfurtor wafi. Livestock Farm Association, whaasulu wafi. Apia Farm Association, whaasulu wafi. Lau a whionga le whonga whatalai. E mana o mia, le lango sua whaatasi. E le ngata i lau fai whaatuanga taitasi le ua whaaso atu, so soani whono whawai. A ese fo me la ta milo I foi nga luenga ntanga luenga su esa ili tupe le IFAD ma le World Bank gal tato sep from if so soni e tuai mol tato fa moi lui tau la o fianga fong ftalai o le mea manino wale ai se au manga e tua iai tu malo taitasi tele mano no il tato men power le wa vifafo mai Patur fatu tuanga I lau whionga I le minista tupe. O e olo ngafa ma tau whafoi ino whenga whaavai fau nei o tātou lau li liu. Le asea ia inga ma whai ei o na whatu langan me lea, wa le aini tangata. Toi ngalua ina le telo le vao mati na e sa masani na iei. Aia na o na whatu langa atu whapena. Wa whangota lau whionga le whongftalai. O lo tau ma whai pēa ne mtanga luenga. O no le tele o whawhitau. A tot si sila e lumo le apitanga lula e pauli ai le wa alean. A mafuli nei le vai aso le nte atu nei. Ai sea. O tau la pi whapi I ono pi I hiva wa. Wa le ofi le wafu o lo whengai ma le whiongai. Deli minsta ia olo. Al tata longo masfau. E la vai batul tal sanga ina I faise wafu whapitoa mo waa wha ngota la vaia. Tele o presainas te tele ia o mai e mawalta I lima sfuru ono sfuru tato container ia. Ele o mwhaino o mai o mailo o tūle meli pe tūle wa ao loto e fo ilo osa ati isi e tunu. Ao lo ano noa I le tupe sa te tauna mai nei. Filei ma whai loa ma maua isi tato tupe whaasili mo le mtato mtanga luenga. Mai fo inisi tātou atunu wa taungata tere le tau I al maketi. Wa au le pongi se lau tā la o le pa o malo tu lou lava. Yo e ume. E au te le whaseina. Ai au tau malili e se e inu tasi fo le au whai pala tau. A o lo iai le au wala o lo tau mwhai fo. O le liu lo le tātou tū la whono e whaatanga ai se pasene. O ia e maua mai tātou wa ala po poane. E whaatau I le atunu.
wana o le whai o tātou wāia, whawhau I container malau. A lea tātou te fia tau ma mawhai, a leo I se awala me whai ai. Te mau e mai a whinga whai whau la utarsanga lo I sili. Ta tala lea wanoa, e mai ele pasene o ia, e maua mai whangotanga tātou whangota. Le hua nān ma le tipsi, se tātou tau ma mawhau. Ia, o le tūlanga lava nā me masani, wa le fo I lo ngona sa noanga tātou Price Control Board. Na tātou abe seina, ai sea, o tātou o supply and demand, e le lau o tonu mai ia o le to eftau supply mal demand. O e le au fai pisinisi o ova, tu lau lava, te le fai atu lau. Ai mafti e le tunu. Lau whionga le whangawheta lai, o le tātou taringa malo. A whau pēr le neimtanga luenga polase tali atu. O le tatalo wa ave lau whai whātoanga uma Samoa, whalau aina, whalau tamu whamata, whalau whai sua, mea to e walu masina o le tātou taringa malo. O te tatalo atu. Tautua nā, ma lau whai whātoanga, le tātou taringa malo. E le to e tau wha furuina, lau whai whātoanga wau tau sila fiel me taun whai. Tautua nā. O le lalolangi lela o mai ata top. The world is going to come here and the king will be here to meet up with our kings. Io, te talo lea, whaafonga mai tātou whai whātoanga, ia lava mea uma. Lava le whaafonga tau mawha le tunu. Fuafua le tanga luenga, tau watu nei tūlanga, te waita whaala. O tō vai swing o le marketi le teimiri nei. E lo tō fia sau tele sesi le marketi. O na asi I whaitanga talo fola I rumo le awala adu loa. Sesi, fruits, mea uma, whangusea, whangungau, wanga, kui. Everything. Mea uma. A le whamoe moe le tanga luenga. Watu leina e tātou whale I le lei, lau, no foa, tusi ai, whāto anga ma whai ngā whai wale tunu. Nei o mai o tātou malo, o lai e whapena o na, watu le tala le lei mo na e tātou whāto anga. Fuafua ina fōi e vel nei a wanoa e watu aile, tālo sanga alo ia, o no le tātou rua I se lenga, le fuafua nei. O le a tātou tali malo mo le vai aso le tātou chaukam. Ea ua manatu ai, mai awa mau nei ma le pūlenga. A se sui le titi, te talo atu ai le whale vai maunga. Tasi, lua, tolu, wha, whale ata tasi, lua, tolu, wha, a fionga te whono, o le a whai le tātou rua I se lenga tu wha tasi. Whai le tātou show tele, whai I malai whatu. E o mai tātou malo, sila I ai mo le vai aso atoa, e le tā fia lau tō whai mele lei. Au tofu o toma le paketi o matufu atu le sosoani. Au le wha le nā ina ia mātango fie le tātou taringa malo. Ma le tali atu a Samoa. Sila le lalolangi o le tātou solution lea. I le inflation lea. Tau whamele o i le ropo la me whai. Au le tātou lea tali atu mo le nā wha Ia, manatu lau a fionga pa uia vaenga sa la ngā se va ngai menen sa no e le fionga le teitai le tua ngai o le chemical lea e fa asuai ia mea vi fafo wa longo ina o le tanga luenga tau nu mai nei le surusu fa al masina ne o februari e el tūlanga o le vai lea e tonga fiti atu ai le tātou quarantine mo le sirifia lo ia le tātou Ota lau whionga le whangawhitalai, wa suia nei le ngoa o tātou quarantine I le biosecurity Samoa. Ma o loo iai tūlanga ma whaamaumaunga ina ia lifi le level o umar taimi o le tātou tala noa I quarantine o leo tātou tala noa I mea tau biosecurity. En whai ai o na malu puipuia mea ia tala whiunga ma le whionga I le. Tau noanga le whionga le teitau I le tuangai. Lau whionga le whangawhitalai ale e whai wina se upu o le neitu malo
Leo hionga Fonotaga. Ia, malie lau fionga minsta, patoanga penga whaiwa. Se tulai mai le lau fionga le suite tai. Māloa whawhitai. Ua te le hawa enga o iai le saunoanga le fionga le mista. E mana ia fo ia le whanongolong. Ia lau le anga i uang te leo nā mau ngau sa. E mwanga tasian ta apule sa uside la si fia mai. Tātou mai lei hoi po ai vau. Ia walo na winga se fulu, mali se fulu. Wha solo tātou po kalame e lau e sau no manino. Tā ua male au ngā tātou mai leia. Le fisiri lau fionga. Ia walo na winga le la tele nei tātou po ai vau e mo. La se fufuanga, se me wha o ngā i po ai vau ni. Ia wale foi la a mai. Wala ngai e pa u mai tono le li o le a mo meo ati na e mwha to a. Ai wa no winga o la mo po ai vale la mo. Ia se si mea wai le fa pela a mai. Ia o winga la le ro pela foa i se bea pe o le alme la fa ia. Ia pe wai tele ia u ma fo mai kia. Ia ai kia le leie si mai se fo kwanga le fi fa fonga le ka kuanga i luma na fo ia china. Ia, alo, aftai no fionga le Fonotaga. Fasau ino le taimi ra fionga minsta. Ia, malie lau fionga minsta se tu atu la mo le sui fa la time sam tau le fo sa sa no lau fionga minsta. Tu la ia tu e momoli le anga whaftai tele le fionga minsta. Le o ma ua la fuafuale ulo i se lenga nei tu malo. Ai o le a sila le fionga minsta ide. Ile malo si o le tu malo nei tu whatoanga. Al fesiri le tau o watulanga le isau no minsta. O le tātou Export Authority. Le anga o leo matua o alo i tū mālo e whaiwhatoa. A o leo mai tau atu te mine. O pe ua tau poloka le makete ave whafu. Le whaela o vai te mine o whaisi te leo. O le talo leo o whatau le makete ma au tawha o le awala. Ai pe o si vaenga tā ua na e awatu e se whaafsidi mo se whaamamna manga le fionga minsta. Ia, te tula mera fionga minsta ngalong te. Ia. Lo fionga le Fonotaga inga o lo fia mamlama lava. E le tūlanga o le biosecurity le ua sau no i la fionga le mista. Ka kere mamlama fo i mea ia. Ai po le mea le sa whaasu e pe kursu kausanga o ka kera kua ka ikam whakau kula ka mo tiin fo le whangai la ka ia konga. Po le mea konga o le ua suia ni e le kulanga le weila o biosecurity whamalmo. Ia, se tu le mai lau fionga le minsta. E la matatu i tatu. Ia, o tele mana o e tau le pua malafo. E lo puno o whai Palemene o whai le awala olo na mo tin mai a lua sutau sangataru. E la mo tin. Ia, a le ua whai tātou whainga fau. Ono lo fina ngalo e awane i matou toi iai lungo le wafu. Le tau fiofi i matou watina e. Wa e fina ngalo e vese uma mato me fasu mo nga umu e sungu mai me foi. Au te talo sanga atu lau fionga. Se e lo fangia. E mana o mia le mato service i le wafu. Awa uma containers ma me fa le tonu leo mai o meli mo le uma. Fa pena atu talo. Au lau sau nonga. Sa o lau sau nonga. Au tere mana o tue. Tau le pua malafo o le ua faile a wala fau ma le lei. Fala time sam tau. Au e te popole. Pau o le fese inga wa tusi mai ele a tola tusi. Ana e sa noa mai o le aso le wa fat. E te le sa noa i le tai tu malo. I metau fatu anga mal export because that was my life. Vai au moe Malae. Tau I pata tu o si ufanga tu o sama tau. I was there. E lei se iota o fonua lei tā, lei whaafonga mali tu malo, lei whaafonga mali tai tu malo. Vai au moe a toa e sau e tau le maunga mutu na whai el toa oi ma wharse la. E lei eise mea no le savali. O te malama le lei tātou I tu malo, se tasi o I tu malo, na te le sao, e o me le so. Au e te pole. O le tātou Export Authority, ti auma. Lewa e vai le teiminein, hau mai whainga malo. Na le lima e pe ono container. O le teimine, ua lua sfun mon tupu container, o le la ufafo. A le apa le fai. Ia lava,
mua tau mafa i le atunu. Service mua tātou i nei, our food service and our food security is our priority. O le tani na o le mele tau te whai mai nei, la o mai kaunkenga whalau maka, la o mai kaunkenga leisa, la o mai kaunkenga mo o leha, o le whawhanga ia lava tātou moa. Lua solmon tupu afe, tamai moa wa umana watu. Tere mele mana o e tau tala nei te ua tō whapea o te sauma vivi i ngā luenga nita ngā luenga. Lai whaafonga mai lau whai moa, ele i ai ni tamai moa whapea, sa whai moa. Lau whaatur feed meal, wānei. La lava u na ia tu lava. Na ia tu lava, tai sfuru mon tupu afe. Moa lau o, toi titi atau mamafa mo nei. Alu atu e maritanga me ai e watu fua. Ai na o le lua tā lai le moa. E sau te sisile la iai. A le mele nei o le tātou fua whaele langa. I le tā fia. Ana nafi, na mātou tala noa foi, ma isi au exporters for my Christchurch, the door is open. Sau o te sai nia lau export permit ma ave al talo. Pau lava le mele na una o le taimine ia lava. O le taimine nei, ele o lava mo le tātou export market. O le upu tau tino le nā. O le tātou export authority, lau ta pena. O se mea na amata i nā ele i wha uma, leu wha uma. O le winga na o le tātou ngā luenga, au mai ma avatu, ma whatu langa. Lau, fionga suita i ta, ia ua te pole. Se longa se tu ma lo fa le tonu ma fa ona mo mai le se furu po al mai le ya betia ya me sa mo li na li tu malo na e mala mai tu malo sat pa tia pe si tu malo ta ma fa po ala ye nei mai le po ele ave al tanga luenga o lo wai se fulu mo na mo el ta onga i sa le longa na ave ta ma fa ena na se le to ta pa le malo a whai e mau aile se furu pua, por se furu povi, mea nali tu malo. I le whapea e toi tau whai atu le atunu. A le vai ngā lau tātou mai le pua. O lewa mai tō tusi. Wau vai le vape o le tusi ina o tō whai atu e mai tō tusi. O le luas furu lea, o le luas furu laba lea e patino i le mitanga luenga e wha solo uma. O vai le whapea tau tasi, pe tau whalua. E te tau wha solo ato e ta milo le cycle le taongo mene wai umatu nei to fa solo se ia o lava ina matua pe i lalo le tulango poata loa ia malango i tu malo ia tulanga ole ta loa tato me fanga ai fa tai mo la tau a mai il tulango tal sanga i mai le po ia ola me e sei e sa rola fonga na lo kaulo kumalo e ka uma fia le o taulo tu malo io lo fia le o ku fai longa lo fia lo fio ya aftai le fonga le minsta e sa o le o tu malo le ta tau ai le e lua e mai le tau e sa o le o ta fiu ai po o fiu te e atu le telo po ai vale e la umai io fia le tu malo ile tulanga na o iai o la tar sanga la le fionga le mista ta mai le e lua le na batta tau sa paite la wo fai ta hoi pe na mo le si luas fruto sanga o to mai o le wa iai mai le fo i wa mai e o tar sanga le la fionga raftai ya la fionga le mista ya ya mali ia la fionga o tato mo tu tele sa la fai ya e lua se furu i tu malo e ono na pule a fiai lau to fal vai Malae asiat ti nano lo e tauna i muri an fa mo mua tu lava tato i tu malo asiat se sele ya fa ftai o lewa e muri mau musu ane le suite e mo i mei o te fai atu ina nei umane fo i fata longa i vai ya fa pena o yo lea e lau fionga lea mo mua tu i atua wa tusi lo suafa i lalo e leo oe a lo wa lofa i le tu malo leo mafuaina batu malo fa lo latu i lau fionga ai u se tala le tu malo oe io leo sa no manino le mista leo o tu la tu e fa mauina lau fa ftai io leo wa tusia de ngon nei tu malo ai fa fsilia tu fa modelo fionga mista fa to
La me siri mai lau fai pa mo asio matu tu manu. Sina usau nonga fa mama lama. O a loto vai ho ka ko ko fa mo le nga me riksa mo. O va ku pe o le fa nga inga. I o. Ya le la e pola sa usau nga se me ko e pisina vai o se me to fa le le ka ko ki nga ele. Ina Italia. Ma fa tau atu yo ya tatu fa mo. E ama talia le le. Aftai. Tula me rau whingane. E tau an wha malama le leik. E lo iese me wa whainai tātou ano monfasi. Tātou whamoa ia e ave i Amerika Samoa. Oro te tala lewa noi tūlanga i consumption lewa i ar tangata i whao ngā. Alo to ilo ilo tūlanga wha pisinisi. Tātou whamoa la ia e batu i tūtuila, mamanua. E leo ni whamoa peo tātou lafu moa ia tātou free range. Le ai. E na o whale fua moa lava ua certify e e whale fua moa Frankie, ma le whale fua moa Aliki, whale moana. O mano mai lelea se singa a le mefa tutuila mamanua. Ea, ma le vaenga mai Amerika, e certify moa moa. Ea, o wha mamlamanga na, o la e al. A o moa ia mau e tua, moa ia mau e tātou free range. Sio mena tau ma mawhaile tunu. Tau te ia mau e tau ma mawhafua moa, uma le tunu. Ioi, o le nganga le nā, ma le whamalmala matu. Lau whionga le whongwhitalai. Lau whionga le whongwhitalai. Tua e atu mole si mele ala titi. O le ua, tere awa no a watu, lau whionga le sudeta. O lau siri muli ale anong o le asa ta ua da whionga mixtale. Se manua ale la e alu lau siri muli. Le ngai e lau saunanga le ngawhaile amatanga o le ale popole le ngau ngau sa le sa e sauno ye. E whaile whaisi sau whaapunga to sui ele whaapunga ue. O le ngau ngau sa. Ia o isi mta upu. O isi mta upu sa whea sauno anga le mista. E le se ngau ngau sa. O lai whaapunga mai le whionga mista. Le whaapunga le mauta. E le ngai le ngau ngau sa. Umon sauno anga ale whionga le mista. O mea le lei mo le tuno. A sina upu te sauno mai. Manu e le tu le whionga mista. Ia, a voi la tūlanga nā mta upu e sauno iai. O mtua e whai atu e ngau sa sauno anga mista. O mta upu ia sa anga e lau tala ala ofisiri lau a whionga. O le tātou ano manpasi. Lea voi ua, mai nanga e tāhua tele le melea. Tāhua tele. E tau hoi ona mo se maketi i wafu. Le tātou wharefasi manu hoi lea sa whape whausia tātou poloketi wa sa se. Ia lea lana le tau nu. O le ase wha moe moe o iai. E wha tau nu ina i se taimi. O le ale le tūlanga ina ia. O mai fo ilal vanga na mai Amerika o le o le USDA ia po la le. E o mai ia e asiasi mai. Ina ia wha maonia. Ma pasia. Ia na tala hona na maketi. Sili na lau fio. Tula mai lau fio ngale. Nesta. Tai lava lau whionga e ia le whaalele i fwoi le mai tau. O le saunoanga fwoi al minsta le malu ai dia. E le ngau sasa upu po sa tala. E la fwoi le se i whai ua tui la upu le saunoanga fwoi le whaiana le lau te manao ai a vese wha maungan mota. Le fwoi mata na pepese mai ai i la tau tu lou lava. E whaato i lalo i nai, ma whaatau vai nai le tātou Palemene. O le tūlanga i ano manufasi peo no whai atu. Lai ave i whafo. E ia se me tasi o tāwhia, pato a fwoi mai nei, na whionga tia kona toi ina, ia se wamoli. Ea, ma le whionga tia kona toi ina, wa o fontia mau. No, ma ave faspovi fai ele oso, mol maftanga toi ino le vakasa. Ia, makana na fau. E leo ni mela e o whatau. A o mea ave ai le sau molia. A tātou tangata, e ave i o tātou uso lai o maftanga ale kālesia, peo le ala leo lo o lo whai atu, o lo o manino ma malama umartu langa le nā. A voi le si mela na e sau no mei. Ia. A whitai wa e malama. A tūlanga uma ma le wha moe moe ia. Aua lava ne iai se manatu e oti tua.
Ia uma i Palemene uma. Ai ua foi tō te ola lafi tua fake pages ma tele mai istala. Lau whionga le whangwhtelai e whae use manatu o le nei tū malo. A mai tau le whaafonga Samoa se mātou tau le mau ma se mātou apa atu. Lau whionga le whangwhtelai o le ngangana i le Palemene o Samoa. O te tatu pe le to'o ma o te pai le ata. Le whaasolo ngā nofo inga o le tātou mautofono le nei. O le nofo inga winga ese le nei. O tātou waaia i me nei sa tātou le mana tunatu. Mo tātou le loa o le a tātou wo iai. A manatu lau a whionga le whongwhetalai le te wha i langi ma le social media talo whae le tunu. Talo whae a Samoa manantapua inga. Lau a whionga le whongwhetalai e leo ni upu e vane ai. E mo momo le loto. Mai matua tau le tui le fatu. I le mea wo o i le ngangana. Ngangana lea ua lia ina i vao. E pua ina i ala whela ua inga upu matala. Ua whionga le whongwhetalai e le wha loa loa vale Samoa. Wai loa na inga, wai loa tama. O le atu nuu e tala tofi. Lo loto le moana uli lea wai loa ala o ia. Fili le vausa. Wai loa mamalu mapa ia e malu wai le atu nuu. Peitai. Au no pipi ama po la se whainga e tauna whai ai. Lau whionga le whongwhetalai. O se mea te tauna tātou tilo whaatasi ma i el Palemene. Po le alfa fall mta upul ni. Wa lau watu, wa lau mai, wa lau ifo, wa lau wane. Ai sea, wa le mapu. Wa le malu le o popo le maota le nei. Ai maise. O le la mu ai swafo le maota le nei. O taita ia na le tali malu lava. Tali malu lava le au. O no ti ngā mwhaingta upu ia wha lele. Tua inga ma mea uma. O lo a ngā i mai. Ma le tatalo i le tua. Ho hoa i mai le loto fau. Loto malosi. Ma le loto whamangano. Au le tu sili lau whionga le whongwhetalai. Rea e amata mea tu i nei. Ne mautali nei. Whai ma wha ata i le atunu. A whai ua. Whai ngō whienga ngana le mawhau tai o le tunu. Pei o le selo le tapua inga Samoa lo tapua i mai. I le mawhai ei o na nofo lo usui usfono. Au noa lo tu malo la uli e tau tala le mele nei langa wo ia le ba. Ua malepe le tau alunga. O le pau tu toa le o le mauta o Samoa e whala lango i e tatou pou lalo. Wane. O whionga le whongwhetalai o sia mātou upu whai ure nā. O le ngol Malae fono lo tu malo Malae filongia. A pena se la ngona e me lewa i le maota. Ua filongia le maota. Filongia le maota. I tu langa le tala whiangai. Ono le unga le whamsino. Le tala whiangai. Tātou toi fono whaatasi mai lātou. O whaamau nia lato sori ngā tūla. Fonotalo o whae i le mai moa mai ma lo te mo kalasi. Ma le CPA e le lalolangi ma Palemene o sa le tunu. Halo whae, what's happened? Tātou talia. Her tātou rule of law. Her tātou upuna whai. O tātou talia. O tātou talia tangata sori tūla fono e whai tūla fono le tunu. Nau le aila i waitafe. Nau le mutia i le sau. Nau a whionga i le whongwhetalai. Nau a whionga e momoli atu. Le tala ma le upu le nā se o tu ma lolo whangia. A alu tau lo mango le apili le nei ai le tau le mamalu o le Palemene. Lau a whionga i le whongwhetalai o nai o ao. Le malu o le Palemene mole lumana. Ia aua nei mama i oa ma mama i taloa. Le mamalu ma le paia ma le maualunga o le Palemene. O ai, o a inga ma la tau sama. Tama mo la tau a inga ma Samoa.
o e na fili mai tātou. Mai tātou. saunoanga al minsta, whai ulan saunoanga. Ia, whātai lea ma se leo, au whiaunga le whangtalai, a whonga le taitai o le malo ma le Palemene le tapua inga mau, whiaunga lea ma malu le malo ma lana masiofo le sui o le whono le sui tofia, o whinga uma le tātou malo, hape naso mātou langona. Baua lau tau wha, au whiaunga le whangtalai. Tai. Toa pelo loto. Pari, ia lei sono filia o ina. Lo Malae na tau nu, ia le popula o le malamalama, Iesu. Tai tai ia le tunu, lava lau tau wha. Au fo te fefe whaile, whai unga. O le amia tonu o basa moa. Manuia le fionga le, a purpuru ia le whala i to whanga. Fionga le tai tai o le malo, malo na tau whai mai pe i tato whono. Manuia le lo lo ka peneta. Manuia au tau o fionga i li whai pule. Manuia au whai ngā luenga to tofi e malo. Lau tu malo pele, ia o umasa tātou upu. Mau mai pele tō vai, mau tō tu, i mai ni muli papanga, mau tō tatalo, mau tatalo e le whai ngofie e whiwhiringa. Talo i le atua e wsoso ani mai o tātou maftianga. Tātou fo lau pēa mal whātua tua. E ala i le tausinga, ma le leo leonga, o le vaenga whai, tātou o mai tātou te lango iai, ia whātua tua, i le atua, Samoa o tasi. Soifua mai Manuel Fono. Lo, tau noi lau whionga le minsta, au le whaitua stala no fua e momona whatanuina whelo tusi na ia sea le upu leo le nganga o sa, le sasau no e sui te tai le tuangai, ia i le taunoanga le whionga le minsta whatoanga. Tono lele i maua le mai, a le nganga nao le sa maua le on fua. O malatu fo i le tu la, lau whionga sui whala taim sa matau, o leo whai umarisau noanga le minsta. E fo le manatu, ia tātou lava pale fo e ma tātou lava onsa. Ia, o le la whai atu se tala no fua, ia wha mai a fo tūlanga lea, te tau atu le tau tūlai mela o whionga sui mamalu. O lewa wha mai umarisau noanga le whionga le minsta. Lai titia si vaenga le fia whai atu se tala. Pea, tusai mai whionga lo lau whionga. O manatu lau whionga sui mamalu. Ia, le lava e whionga mai le whionga sui te tai. Ia, manai tu, e leo whionga mai te te le tuangai. Ia, e whapena o tātou e whili le tō whā ma le uta, ma mau. Ia, ua lava le manuia o le tunu, e mese foi. O le tō maalia o le tātou mauta. Me lea, ia, whawhitai. Lo whionga whangtalai, pe mo se awa noai. Whawhitai al nei tu malo. Ia le saunoanga al whionga i le minsta ua. A whea i le nei tu malo le a tō whaina le tūlanga i le talomua mo le masina o ke topa. Ia se sauno. E mo moli ale nganga whawhitai le o whionga le minsta. Wa whea foi le nei tu malo vai monga tasi lua tōru wha. E moli atoe le nganga whawhitai i le amana i o vai monga. Ia sina tūlanga e whia a watu foi le nei tūla i le maana i o saunoanga la o whionga i le minsta. Ua whalongolongo foi nei maota e meise le tapua inga le si o tātou atunuu. O loo iai le sosia o whamanuanga i lau whionga foi le minsta i upuma. Ai o le langona al whanua noa nei tūla ale. Si o toe manu le whaleanga lau saunoanga matango fie le tua inga lea, tua ina ile nei tū le isi o loo iai te tonu. Te tonu o les whaso tūla whonu. Langa le whalongolongo whamasinonga. O ie le manatu. O mana whai le unga whamasinonga e o mai sui e te tonu. O ie le manatu lau whionga suma mala o whionga le whongwhitalai manu e sui nei o vai monga. O le ala fo leo le sa tau whaituai le na fua ia ina ia toa pele tai i le pa ia o tātou maota. Ia o a fo ni mea ua langalanga le saunoanga le whionga le minsta. Ia wa tele i tō whilangalo lo si le fie le tua me uma. Ia langona lava ia o whalia ia o na tūlanga o ie nei ia alo tu maua le tātou ia mana ia foi o tūlanga o iai le tūlafono le nei taimi. Le teitei foi to e tāsanga le whongwhitalai le whamsinonga. Ia o le ala foi lea le se upo le whongwhitalai tūlanga lea. O na lo tālia ia le whamsinonga. O na lo manino i tātou tūlafono tū mau. So se mta upo i rumo le whamsinonga. Le mwhain tātou to e tangawhia. Me le wha malu atu lau whionga sui malu. Ia o langona lava ia o lewa tu ina mai.
ia o le foi wa o ia se leo le nofoa ia tatou lava papale me tatou lava onsai ia e mai lava le tua malama tatou mo pe le tua soso ni mai fa ilo mai le mi tonu mai me mon ia o le nai fai mo tatou e mai se o le pai o le mota ia mai se fo tapu inga le tunu me le fa te tele lo fionga le minsta mo le a to lo longa foi ma fa mtalanga mtanga luenga mai se lava o le atina e mo langa ilu mo le tunu malo a fai fai fa tai ta pena ia malo fo nga lu e mo tanga luenga ia il mai tau rava ia le o le wa lava ta pena tanga luenga i tuuma me le mo le tele nga fa tai ale no fo a tulanga le ia so ma le fa lo fo nisi va ia atono stemi ia le fa fonga le fiona ma te pa mi mal kapineta ia se sile to le vaenga la se sile to le vaenga ia va la langa iluma o le mamalu le tatu Palemene melea ia la fatati ese tatu ia tu le meno ma te Palemene se me fi sa no elo ia lo fionga sa ia fa no ia tu ilo tu langa fa swimming style tu tem tu pe maua sa va no e tali atoi fo inisio ta upsala nga mo ia lo fionga lo tatu malo lo tatu taliu mo lo malo longa ia la tu atu lo fionga tal foi tau wale mistao tu pe maua ia mo tiute ia wa fatati ese tatu nga luenga mo malo longa ia tatu to fe lo
O te whasisilatu ua tō mtiria nei tō manga al whono ao, pai tū la whono. Ire te tariu mai e tātou malolonga, e manatu ua mātu i whau taringa sua, i pa i al Palemene. Mau fwes whasini ngā malosi e whamai aile tātou ngā ruenga ne fiafi. E whatati ese tātou tō manga ua mai a saunong tari fui tau, e whionga mi sta whatoanga ma pai ngā whaiwa. O te tāpā man whaalolo whionga al Palemia, po lo whionga fo sui mi stau tiute mtupe maua, molo saunong. Haftai lau whionga whonwhitalai mo le awa noa. Nai si le whia mauta ua tō e sea le whionga i le sui Palemia. Po le minsta fo i o tanga ruenga o tiute ma tupe maua. Ma ua whapewa na wha o mai nisi o wha maumaunga al tanga ruenga. E tu sai fo i manisi o mta upu sala ngā. Lau whionga i le whonwhitalai. O le tātou mta ngā ruenga nei o tiute ma tupe maua. E toru lava na manu lauti tā ua. O le tulanga mua mua. O le aoina o tupe maua le malo mai tiute. La whonga le sene. Ato ai matutongi o au nanga tu inatu. E ala lea i le whaafoina le lei o pūlenga o tiute ma la whonga. E tusa mana tu la whono. O le lona lua o manu lauti, o le una ia lea o awala ma whaatinonga. Ina ia whaafaingo fia ai, fe whaataua inga, ma fe mala ngā inga. I o tātou tua oi whaavao malo. Ma le lona tolu. Ngā lulu e whaatasi, ma mta ngā ruenga, ma ofisa o le malo, ato ai ma pisinisi tu ma oti, i le puipuinga malu o tātou tua oi whaavao malo. Lau whionga i le whongawhitarai ma le mauta. I le vai atu i mata upu sala ngā mai. Ia e pei e tolu ni vaenga i le au au te lenga. Mua mua o whaamama avenga, tu saunoanga po whaapa u o tiute mo nisi o loa awina mai, lona lua, o whainga whaavae, mo le tātou la whonga VHST, ia male lona tolu, ia o le puipuinga lava o tātou wātua oi po o tātou boundaries. Tali atu mua mua lau whionga i le au te lenga o le mataupu mua mua, o whaamama avenga mo o loa awina mai. Ai maise mo vaenga tau awa onga, so i fua malolo ina, whaatoanga. O tau mafa masani ia so whaipea, o Staples, ia ma o loa mo whanau pepe. Lau whionga i whongawhitarai. O vaenga uma ia na whaafisiri mai aisu i mamalu o le mauta, o le tali, i oe, e eile whaamama avenga. E pa uti ute, pe tu sao no foi. I vaenga ia ua whaamalau inatu. O le lona lua o mta upu, sa langa mai. O le whenga whaavailea mo le la whonga o le VHST. Mai pe e mai tau atu o le mau o lo o momoli mai. O se tasi lea o tu usau noanga. Inisi o loa e tali atu ai i le taungata o le soifuanga. Lau whionga le whongawhitalai o le talipupu. O le tātou la whonga lea. O le la whonga e launga tasi ai tangata uma. A te le lau whatau, te le fo i lau la whonga. A le ititi lau whatau, whapea la fo i le fua o le la whonga. A le la whonga le tasi, e launga tasi a uma ai, ia le tātou atunu.
Mai e le tau whaamatalaina lau e whionga ma le mauta. Le ala oa le nei mō le malo i le whaatinonga o ana ngā luenga ma ana au au nanga o tātou tiute ma tātou la fonga. Le ala ua manino atu e eitu sa noanga ma whaamama avenga mō vaenga ia e peo na whaamalau atu. O le taripu upu i se mauolo au mai mō le tātou la fonga i le VATST o le taimi nei e le o iai se fuafuanga a le malo i se whetuna inga mō le VATST. Ona ua o mai ei lea i le mata upulon tolu. Tā pena penanga mō le puipuinga o tātou tua oi whaavao malo. Ia le wāngenga i le mauta. Ia tātou whaata i lungo le wafu. Mai o te manatu ua lata mai le taimi mō le tātou whaata tele lea. Olo iei fo i se tā penanga nta ngā luenga mō whaata laiti i vāenga ese o le tunu. Olo whaapea na whaatino ai le au au nanga. Mai o mea te tau na tā pena iai. O Tiafau sosongi, ia, nā fwoi ua talanoina inisi o whionga i minsta. Ia, o se tasi lea o tau mwhainga o lo whapena o na tā pena pe iai mga lue ma tātou paanga. Ia, o lesi vāenga tele mo le puipuinga o le tātou tua oi whawao malo. Ia, o lo o iai fo i se mau o le matanga luenga. O lo tārsanga inai le komisi o tangata whainga luenga le malo. I lana sa ili ilinga o lo o whaanga solo nei. I le mana o mia o nisi tangata whainga luenga whaupopo. Mo lea tiute. Ia, lau o whionga i le whongwhitarai. Au nao nai paenga sa la ngā mai i le tātou mtanga luenga lea. Lau o whionga i le whongwhitarai. Ia, malia lau whionga le. Palemene, te tole mai sui o sa whata ra mutas. Ia, whawhtai tele lau whionga i tamaitai Palemene. Leo mai tau atu o lea ua, ono lea ua toa sea ea le sui Palemene, ono tutuangia whan mano. Ai, no i lau fasili na whai e whasanga tonua i le sui Palemene. Tūranga lea i le mata upu lea vele wha mua le tātou whainga mano. I mta upule i leo ia na tā ua e o mai e sua le mta upu nei o leo e ave e le wha mua tātou mano. O na ua fia ia whaipule o minsta. Ia a leo mai tau atu. Ia o whi mea o whai mea fo i o leo whatoa uman tātou kalano. Ia leo a maua ia le. O le matapule sa no mai e sui. O le sa o maua na whai unga la o whionga. Te reirola po le almele tu lai mai pea i sui. Ai le reile whai atu peo sa o whamataranga. Te reiro pe si la fia e tō o whionga. O loo iei ia leo mai whafo. O loo ngā lurua e ma tātou tā ngā luanga o leo. I le tau sa ilia mai nisi leo. O lea whao ngā ia tātou leo tātou, leo ro tātou ngā lua whatas. Whatino la tau tiute. Ia, lau whiong. Ai au tele i nofo i lalo. E fia whai lava sa upu na mta upu muli lea na whai iai ele sao noa ngā minsta whatoanga. I le mta upu lea i le whamsinonga. E lo whai te tenga lau whionga le whongwhitalai. O te malama i le ti ngā o langona o whaipuli. Papena fo istau langona. I le itu lea o le whesopoa. O i tino e se o le malo. Ai le ta tia whainga whawai. E tu ma vai mai tu ma oti. Au le langona le nā. Le ta ofi. Ono le a momua. Le uman sao noa i el whongwhitalai. Ua talia i le whongwhitalai a lor tū la whono. Tātou ono sa ia. O le ua wha ngā solo le toi tāna sanga i le mtau lea.
Ai mo tātou le mautele ni. Ina te I o tātou manatu. Pe māmai le malo. E leo lea. Ai teu fo'i mamanatua. O awha vai o le tātou malo tu la fono. O fea iu iai ma tā upo tu la fono. E o. Ma o isi tu ia tau fiofi ai ia le langona. Awa a tātou tepa I tu o le whaanga solo mai o le fisui a inga. O paia inga o le tātou whainga malo le tātou ine. E le whaingo fie. Langa ia tātou tu la fono. Langa o tātou whawai. Langa ia tofi o le malo. Ale mea na tātou sāwali ai. Ma tātou tau nuu ai se tau nuunga ua tuu mali ai. Ma leo whaanga solo I le tātou whainga malo. O le tū la fono. O le mea lea. I tau whionga I whaipuli. O ao tātou langona. Aua ne ngalo I a tātou. O le whaabae lea, o le pūlenga whaalitu la fono. E maua lava I le whaalongo le sai. Se tu la fono. Se tu la fono. Le sao tu la fono. O lale au wala e whai e. To e mai tono le mautani nei. E whaasa o ai pia whape o se. A o le tau solo mua. I le mautani nei. Ona whape atu a meo le tu la fono e a. A whawisinonga e a ma. O le tataro. Tatou tausi le waa. Mlei tiu tino le lao le malo. A whape ua lape I sautou langona, mo sa tatou mawhauwhaunga. Whai unga ua whai. Ia, lava pari. Tatou on sa. Whatuatua iei lava lea wala I moli mai ai. Se taatianga I toa file mu ai. Ia le tatou tunu. Ia, ina te iwa whapea. Na o ai mai e ni ona langona malolo si le mea lea. Nei oa uia. Ta ua tu I lau whionga le whungwhitalai. Ele nofo le file mu lo langona. Ile la sanga leo o tatou o iai. Ai o te whatuatua. Wa le whanga solo tu la fono. A tono e toe li liu mai. Ma whata oto le mta upu lea. I sona tautonga le lei. O le mātou talo lea ma le wha moe. I le foi mta upu. O lo whea ngai. I le wā o le mauta fono. Ma le wha masinonga Samoa. Ia, o sa mātou wha mtalanga lea lau whionga le whungwhitalai. Ia, ai wha ngā solo tu ia I le whionga in minstai o tu la fono. E wha I umai e le tali an malo. Ma wha ngā solo le tātou ngā ruenga. Alo, sa noi lau whionga le Palemene. Tono le wheua, whaafonga le pēr mauta, me se whai whaafonga me le tunu. Ia le mea ta oto ai, lau whilangalo, te tai o le malo. Ia walawa le while mu ma le toko mali o le tunu, e me se whai. O le wā whaafenga iei ma le Palemene, ma le whaamsinonga. Ia malo le tō wha, whaafitai mo le saunuanga. Ia me se whai o nai swinga, o nai ta upuna langalanga i le sui tanga luenga tiute ma tupe maua, whaafitai lau whionga o leo manino le tātou. Mauta, ia lau whionga ni stau tupe, ia, teimini o saunuanga lau whionga. Lau whionga le whongwhitalai, tulai foi malengang whalau le tele, tulau le malutau e le paia mau lunga le nei Palemene, tali foi tau I naimta upu, I lona au te tele, sa la ngā mai sui mamalu, tala whātau whaapopo mo tupe, lua tolu, lua whā. Mai se whai o nisi o vaenga e au na wha malamalama ma wha manino. Whainga wha vai alo tātou malo, lima taita I nainga luenga ma omnanga ntanga luenga o tupe. Wha pia whai whala tonga lo I lalo le vaenga ma oti o tupe.
po le finance sector. O whionga le whangwhitalai, i o mo lunga mtoto tele mota nei, fio lau whionga le whangwhitalai le mota, fio lau whionga il taitai o le tātou malo, lau whionga te mai tai Palemene, a fio minsta al kabinet, so i whangwhitalai minsta lang. Fio lau whionga le taitai o le tuangai, so i taitai e meise, so i mamalu umo le nei Palemene. Ta poinga mau le whionga lea malo le tātou malo, so i al fono so i tau fia, whaam sin sili. Presidente o fam sinong fanum swaf the sing of fam sinong you foi lo fiong foi lo tusil mot lo fisol fon a fi fio to fiong ai fa lu lungom tanga lweng fa la tongam business to motiol tanto malo le fanga lingen ta poinga si tanto tunu pele o Samoa pa yo staulang al tala leo ona le tu no no mnu fa to fai to langa fi wa se manu Samoa man fa nga malo ta poinga sa mo ta fai fia sa mo nei mantunu I faf me ona fa tumunga se o atu I ona fatu tu lotu le fanga loina foi ta poinga se tu malo vai mo tolu fa malo so I fua fa ftai ta poi fa malo fa ftai talo ia lo fiong fong tlai ia to e mai fia fa mo wina le ngang fa ftai langoina sui mal mol nei Palemene tala fa tau fa popo mo mol tupe mol tau sanga fal tupe fanga solo nei lua tolu lua fa e fa pito au nga falengang fa ftai komiti o tupe mau tupe tong lo feong te fono sui te fono e mese sui mamal umol komiti tu sol nga luenga mai ile su ina male ilo ina le tala fa popo mo tupe lua tolu lua fa ina ia mauti noa son atoanga pe ona fola sia nei le poti el komiti il Palemene fa ftai to fa tala ile manino la o to ilo ilonga ma le fa mala mala maino vainga tai tasio le nei tala fa tau fa popo mo tu fa faingo fie ile ma tu pitola au mo ino foi ngang fa tai fa tuanga o tu ina mai ile ngata mo nei Palemene e mai se foi fa tuanga sa ti ma e komiti mtanga luenga fa tongo fa la tonga le tanto malo sa wai fa tal noanga wa la vale si tia ma le fa le leia ti o nanga le tanto malo tu ina tu si o tanto watu no vi ele tua no la o tonga luenga e mese o fa to fa la inga ia lo fiong o fong ftalai e pe ono folo sia mo o le autu o le nei tala fa tau fa popo mo tupe o le fa tino ino le toiftu na inga mta fa yo e fiong e minister cabinet ata se manisi o vaenga mo mia mo le fa tino ino nga luenga ma o nanga le tanto malo i le afa muli o le tausanga fa le tupe o lo fanga solo nei tali tonu le taofi o leo o manino au fala le poti al komiti o tupe mau o tupe tongi ai mai se le fola sanga le fionga le te fono tele o mta upu sa langa mai ma silingia e sui ma malu e winga le tala fa tau fa o popo mo tupe ma o le ale to o iei se fa matalanga na o nai vala lava ia la o fionga le fongftalai e fia fa o popo atu iei e tala fe ngai le fa manino e tusa o fina ngalo nisio sui ma malu na fa alia o fiong fong talai o le a ua manta tu tanto por kalame o nga luenga fa vai taimi e pe ona tal sanga ina le nei tala fa tau fa popo mo tupe o le a fa o popo tato so upu o tato liaison officers e fa o popo i Australia ma New Zealand le a si tia mai ele o fa i tato liaison officers mai to lua i le tai to tolu i le tunu tolu New Zealand tolu Australia e ngalu lue fa atasi ma tanto ofisa consula fa pea tanto trade commissioners i lalo fa malmalunga komisina mawalunga i Australia New Zealand tawala tu tanto mtanga luenga al vai faf o se tuta ua tele lea e tu sol fainga fa vai u fata oto neil tanto malo e lango a i fa tinonga nga luenga le nei pol kalami ai mai se le soso ni tele le tu iti o mta upu onga fa lave ona tu lai mai faf e a fiel saunga le mumale soifua o tātou tangata. O lo au inatu I fafo mō ngā luenga wha vai teimi nei. O whionga whangwhtalai leo toi pose lilo. Wha whita ulim wha lawe o tutupu mai e tātou ngā luenga wha vai teimi Australia New Zealand. Ma le sila le tātou malo o le awala vave lea ma le tāua e fō ia ma vave feto ta ima iei le tātou malo e tauala mai le official vai fafo.
e vave fofo ai ni whawhitauli e ono tūlai mai i le nei polo kalame. Lau whionga le whongwhitalai o leo fwoi uwhamania e kapeneta le tōwhi ai o le komiti ngā lulue po le Leap Task Force la tau te whangai o ia le nei polo kalame. O le nei komiti e nā o whaululunga ma ofisa o le malo o lo awhi ai ma e le aini vai ngā tupe wha o popo e mana o mia mo le nei komiti. O sui o komiti e awhi airi e whaululunga mtanga luenga o tupe, tanga luenga o vai fafo, tanga luenga o pisinisi ala manuia malepa, tanga luenga o numera wha maumauina, ko vana o whal tupe tuton, wha pēr whailau tusi, o le tātou komisi e pūlea tangata whainga luenga le malo, tai whono le minista o tupe. O lea komiti, tō whir kapeneta e whaatino ina fitu na inga o lo whanga solo nei. E maise le whaatinonga po le implementation, whainga whaavai mo ngā luenga whaavai teimi, ua pāsia le tātou kapeneta. Tō whionga le whongwhitalai, i o le nā whea e saunanga nisi o sui mamalu le fuafuanga sa whalau i loa le tātou mālo, e whaamatu atu i tua i tū mālo ta itasi. Tau alatu i a tātou whono whaavai, resitala ina ma le whiriwhilia o tātou tangata, e au i nātu i ngā luenga whaavai teimi whafo. Nau o whionga le whongwhitalai, o lo o tū mau pēa lea fuafuanga ma le whaamoe moe le tātou mālo, e le o suia. Pau nei suinga la iti, o teimi o le a, o teimi o le whaatinonga o ia suinga, ai maise le whaamatu watu o mtawhai o i tua, i a tātou whono whaavai, ona o mafua anga tatau nei mua. Mai tau ina le tātou komiti, te le se ngā luenga te tau an whaatino mua mo le whaalau i loa ina. O le whainga whaavai o pāsia ka peneta, a o lei a mata whaatino ina nei swinga. Ina ia mauti noa le lei ma le ato o toa le whaatinonga, po le implementation o le whainga whaavai. Lua, mai tau ina fo il komiti, e te tau na whaieni por kalame whaale au a onga. Training programs, mo tātou whono whaavai, i le whaatino ina o matawha i oi, ma ngā luenga mo le resta le ina o tālusanga, ai maise o vaenga uma ma pepa wha maonia e mo o mia mo ngā luenga wha vai teimi nei whafo. Mo le silfia lau whionga le whangwhitalai, maise o le nei mota, leo wha ngā solo le whatinonga o tātou por kalame wha lau iloa, por kalame wha leo onga, pe ona whai ein por kalame mo tātou pāanga, ma sino november le tausanga te nei lua afe lua tolu, lo fuafua e wha awau nei por kalame wha lau iloa, por kalame wha leo onga, ma sino fuafua prime mati, mo tātou whono whaavai u polu nei, wha pēa isi wha lau iloa mo por kalame wha leo onga, mo whono whaavai sa vai. O le tāua nei wha lau iloa lau whionga le whongwhitalai, ina ia nofo manino i komiti o whono whaavai tūlanga umai mo mia, e pei o pepa whanau o pepa mo mia mai le whale mai ma fō mai, ki lia mai le mtanga luenga o leo pepa mo ni mau mai e kāle sia manu, whale whainga luenga ai maisi. E au fia i fo i mani whaonga ina o le tātou system o lo i nei, e resitala ina i o tātou tangata e anga waa mo nei ngā luenga. O le mai tau o le tātou komiti lau whionga i le whongwhitalai, e lesta mai ngā luenga mata whaioi o le a whamatu atu i tue e tātou whono whaavai. Ma e te tau o na ta pena le lei mua le au whainga luenga a whono whaavai, tau o latu i tātou whaalau i loa ma por kalame whaalea o onga ia, whaanga solo atu, o na whaamatu atu loa le i tua o ia ngā luenga, e whaonga ai le phased approach, po o le whaamatu atu au wai, se ia mae a le leilo na whaatinonga. Fuafuanga le tātou komiti, wha solo mwha mai a umar whaatinonga nei por kalame, mai se whaamtui nātu i mtawhai o i umai tua e tātou whono whaavai, a o lei mai a le tausanga wha le tupe o lo whanga solo nei. Tālo ma le tua lalo, sui mamalu, ai mai se o au tau whionga fo e tai whono tātou whono whaavai, tātou lava Palemene sa, lo whanga solo atu por kalame le tātou komiti, mo le whaatinonga o le nei wha moe, se ia tau nuu uma, ma mai a le lei. Na u whionga le whongtalai, o le teimi nei, o lo o whawa o pēr le resta leina o tālu sanga mo ngā luenga whaavai teimi e tunu i whafo, i le tātou mtanga luenga e pei o na sā masani ai. E le o tāo fia, e le o suia fo i le tūlanga. E o mai le teimi nei, mo le sila fia sui mamalu le nei Palemene, e mai se le whaafonga, tāpo e mai e si o tātou o tunu. Tāua fo i le whionga. Malia rau whionga le minsta, sei, tuatua no le minsta o tinama, maita. Whaftai lau whionga le whongwhitalai, e le ese manatu e whaala bela vele
saunoaga matagofia le fioga le minista o tupe au le ala o loo tulaʻi ia o leu faataatia le task force o le kako RSE e pe mai tau atu o le faamoemoega le tatou malo foʻi e see atu le tofiga a le pe mai tau atu o lea nisi CEO o lenei matagaluega ia e pe o le tatalo ma le aioi foʻi laua fioga le minista o tupe ia pe le alaga tatau foʻi ona iai ma le le ofisi lenei matagaluega ona o lea e iai le fuafuaga i le filifiliga o tatou vaega lea ia ma le faaloalo lau fioga faafetai Tula me lau fionga minsta. Tula fionga fionga mo le atu faafetai le fionga te maitai minsta faamauina ma le ngang faafetai le finagalo foi le fionga minsta faapopoina mai foi le faululunga o le matagaluega tina ma tamaitai i le tatou komiti. Lau fionga le fionga taua le fionga minsta faatoaga le tulaga le tatou faiga faavae i le aafia ai o tatou faigaluega e faatinoa tatou galuega i le tatou atunuu mea uma ia laua fioga le fauafetalai se taimi o i luma faamalamalama e tauna ua faapea atu tonu o le tatou faiga faavae o faagasolo nei ua taoto mai ai pasia le tatou kapeneta na o le ono afe tatou tagata mo australia e ono foi o tatou tagata mo new zealand so stem o le cap le ua tuu ia le tatou malo ina ia aua nei ia afia ia tatou galuega i nei si o tatou atunuu ia lau fionga le fauafetalai taua e nisi o sui mamalu le aafiaga o le suiaiga o le tau o le soau ia lau fionga le fauafetalai na failo atu le lauga o le tala faatau faapopo muamua o tupe tuʻitiitia o le tau o le soau ia te sema o le lua o lua tolu ma o lea foʻi na toe tuʻitiitia le masina lenei Ianuari lua o lua fa o le naunau toʻiga lava o le tatou malo ia faauau pea ona tuʻitiitia tau o le soau e taunuu mai le tatou atunuu ina ia faauau ai pea le paua o le tau o le soau i tono sia tatou atunuu i masina taʻitasi seʻi vaganā foʻi tulaʻi mai nisi o tulaga faaletonu e tupu pea le lalolagi e aafia ai le tau o le soau e lē oo i ai so tatou malo siaga toe ona fesuiaʻi foʻi lea o le tau o le soau o ia vaega uma lau fioga le fauafetalai o loo mata i tutotoʻa lelei a le tatou malo ae maise le tatou matagaluega o tupe ia lau fioga le fauafetalai o lea na faalau iloa le tului po le dividend payout e 2.4% i Fionga le fauafetalai Ma dia lau fionga le minsta o tupe se titula me lau fionga le sui falalata samtang ia e leisi agaga e faalavelave i le saunoaga matagofia le fioga i minsta a faafetai o lea faauau paua o le soau a o le tuualalo ma le fautuaga le saabatu silasila le malo e faisa special price o le soau mo le faalapopotoga o le EPC aua e telē le impact foʻi lelei le benefiti o le atunuu atoa ia pea mo se faamamaavega mo le tau o le soau mo le EPC pea be se ia levies ma mea nai ai e taugofia le tau o le tise ma le agaga faaloalo tula me lau fionga minsta Lau fionga le. ia mo le faasauina o taima lau fionga minsta se tula mai sui o safata Ei, faafetaitele langa le sa o nei foi tu malo sa la ngai me o ngaluenga faavaitaimi. Le lau manino mai le saunoaga le fioga le minista. Mo le atoilega o faafetaitele. Aftai le porkalame atoa ma le faatatiaga mai o le atu i tua i fono i tu malo. O le tāua o lou lagona. O le pule mamalu ali i mawhaipule. Nā tau te au maia ia tangata nei i to tonu o ngaluenga whaavaitaimi. Wai ave i fo i male whamtalanga le pule mamalu ali i mawhaipule ma whaasalanga ma mawhai. Wa tali tonu ana tupu mai le toi ngā whainga le o whai o whaatino mai e pule mamalu ali i mawhaipule. Ai longa e tupu le mele o le mali o tātou tangata ile. Ina i masina taluai, ia le nganga le whaafitai, o le ua whaamanino e la ua whionga minsta, ia tūlanga la anga iai, mana ngang whaalore. Tūlai mai lau whionga minsta. Ia lau whionga le whongwhitalai, tali atu le tau whaila ngā e le sui malu mai samtauma whalatai. O le tau o le tātou sua u le alu i le EPC, o le alu le wholesale price.
le whaatau le EPC le wholesale price. O lona winga o le special price le ave le EPC, e leo tutusa ma le retail price le whaatau le tātou atunu lau tele, mo le silfia le tātou mauta. Tūlanga le tau le tātou sua u le whaatau i le EPC o ma le temi nei. Ia lau whionga le whongwhitalai, o le sa whaalau lor tu lui, o tātou dividend payout, o le lua tesi man 4% i lunga o sauwhanga, le au whai sauwhanga, ma le tātou wharaptonga le nupi wha, le ana mata tongi nātu, i le aso se fulu le masina nei, Ianuari, lua afe lua wha. Ua wha mawina le silia le fitu se fulu pasene o ia dividends, ua mai au na wha matu i nātu le tātou nupi wha, i le mamalu le au whai sauwhanga i o mai le so, tusa lea ma le silia se fulu fitu miliona tā la. O le autu o le whamanyang, so swani tā penanga le toi a mata wa o ngal whanau, ma se tasi o vaenga o whengi whaavai tau tupe le tātou malo so swani i se tātou o tunu i nei vai tau. Siringia se tasi o sui mamalu, tū langa o tutongi, po au nanga po fees fau o le whaaptonga le nupi wha, fia whailo atu i le nei Palemene, o le tele o ia fees, e le ni fees fau, o fees ua lewa nei ai, a o le whatoa whaailoa whaalau i tele le tātou nupi wha, lau whionga le whangwhitalai. E tu sa ima ta i alam whaing whaavai, e se fo il tu la fono pule ino tupe, tātou malo, o le whesita ingo to tongi mo o nanga, po fees and charges a so se matanga ruenga, po so se whalap tonga le tātou malo, e au lava na whao atu i le komiti o tupe maua, po le National Revenue Board, a o le i tui nātu i kāpeneta mo le wha mauninga, on whatoa ma whai leo na whatino, o whautu e na fōi tātou nupi wha, ia muli ta ia ta i alam whainga whaavai le anga i atu lumanai. Au whionga whangwhitalai, i ona use e mai le se tasi o mtau sa langa mai se tasi o sui mamalu. I vaenga e mata i tui nai le whaatinonga ma le taunu unga o fuafuanga mamau, ma ngā luenga le tātou malo. Mo le silfia le nei Palemene, ua pāsia le kāpeneta ma sa whaalau i loa lo ia te semo le tausangan te nei, lua o lua tolu, le tātou whaava, po le framework, o le Monitoring, Evaluation and Learning Framework, mo le mata i tuina ma le ilo ina o le taiala mo le lumanai manuia o Samoa, o le PDS. O le nei whaava, po le framework, lo whata atia ia la fua ma wha ilo, e fua i taunu unga o le tātou fuafuanga ma maole nei, ai mai se polkalame uma le tātou malo lo whanga solo nei, e au fiai ma le tātou polo keti o le miliona. O le atu inatu se o tōtonga o le whaasolonga o nei taunu unga, i le la unga o le tala whaatau au tua tupe, tau sanga whaal tupe o lo lumanai nei, tu sai o ia vaenga uma. Whaafitai fo i sui malu, mo le whaamanatu pēr ia vaenga tā ua, tātou ngā luenga e mata i tui naire ngā solonga le leo fuafuanga, ma ngā luenga whaatino le tātou malo. Lau whionga, whongwhitalai, na sao noa ma whasiningia e se tasi o sui, le tū langa o vaenga tupe totoe, e le i mae au na whao ngā ina i tau sanga whaali tupe, ai fuafua e whaau watulo na whao ngā ina, i isi tau sanga whaali tupe, pe roll over. Whesilingia le sui mamalu, le tū langa i le whaatanga ina whaali tū la fono o lea vaenga. Mō le silfia le Palemene, a la talata ina mai al tau sanga whaali tupe, e le i mai au na whaatino ina se ngā luenga po se pokalame tā ua le tātou malo, e mawhai o na tālo sanga ina le matanga luenga o tupe. Mō se whaatanganga e wha ua tuai i le isi tau sanga whaali tupe le whao ngā ina o ia tupe, ina ia wha mai ale le iai sea ngā luenga po sea polkalame. I lalo le tūla fono le pule ina o tupe le malo, lua o tasi, Public Finance Management Act 2001 vaenga e valu palkalafa e limono, lo whaatūla fono ina ile mawhai le whailau tusi o tupe le malo, po leo whesili o le mtanga luenga o tupe, o na whaau o ia vaenga tupe i le isi tau sanga whaali tupe soai, ai tu atu i tono ni special purpose accounts. E whaau au le whaatupe ina o se ngā luenga, se ia mae a le leilo na whaataunuina. E le mawhai o na suia ni ngā luenga po ni polkalame whao ngā iai nei vaenga tupe, o tu ina i tono special purpose accounts, se i vanga na ai ngā luenga lava polkalame sa whaatatauina ai nei tupe, peo na pasia ina le Palemene le tūla fono, tala, whaatatau o tupe i tau sanga taitasi.
Lau whionga whangwhitalai, ia o lo whaau pēr, whautua le tanga lenga tupe. Ia, ma di e lau whionga le Mr. Tupe. Ia ona tasi o le suile le sa ia la ngā tūlanga le. Ia lau manino sa unuanga le Mr. Ia, whawhitai tēla le whionga le Minsta. Lau whionga suma. Wha malama foi le tūla whono e mawhai e ona whaawau na tu se special account ia tupe ia au le o whawhisiri atu. Ua fia lain tātou tupe mani special account o e nei taimi. E le taritonunga o le nei suis whono. O le Palemene nei au mai ia tāu sanga o me tau tupe. A le umona whao ngā tupe le tau sanga. E toi au mai al Palemene nei e whai atu e le whai unga. E ui whai la nei e le marusi anga e peo na e sau noa. E te tau ana mai aloa ia al Palemene nei. E pāsi aloa ia tuai, ma le angang whaaloa. Tula mera whionga Mr. Tupe se whamanino le. Tūlanga le. Whawhitai lau whionga le whawhitai, me se whaere sui malu i tu sai whoi malutoi whawhi. Si le peo na uwha manino lau whionga whawhitalai. O loo ai ia i lalo tū la whono. Le ma whai, e le whai lau tuwhi o tupe. O na wha awau tupe nei i lisi tau sanga. Ai tu ina i tono special accounts. Mōni ngā luenga le tātou mālo. Na pāsia tu tala whātau o tūol tupe nei. E le i mai on whātino le tau sanga. E sile lau whionga whawhitalai. I le mai ai o ngā luenga ia. Le wha o ngā e tupe e tono special purpose account. E uma audit. Ma toe li poti mai te tono le Palemene. Le tūlanga le wha manino toe le tūlanga le. A o loo ai ia i lalo le tūla. Whono pule ino tupe le malo. Whaitanga ina ele, whailau tusi o tupe. Whai ona tupe i tono o le special purpose account. E roll over i lesi tausanga. Si wha mai a le ngā luenga, audit le. Tu ina mai le Palemene. Si fia le Palemene, wha ngai ino tupe. Kai. Ngang whaaloa. Nino, lau whionga. Ia, pao saunanga lau whionga Mr. Ia, lau whionga whongwhitalai. O loo whao pēo na whautua le mtanga luenga o tupe mtanga luenga umal tātou malo. Ina ia mata i tu ina le leire whao ngā ina o lātou tupe. O tala o tupe i to tono tausanga wha le tupe taitasi. Ina ia wha i tia. Po o le lea i fo ina talo sanga mō vai ngā tupe roll over wha pēa. I tausanga taitasi. Mō le sila fia, o lea ua wha i tia ia vaenga le tausanga wha le tupe le nei. Wha tusa i tausanga wha le tupe ua tuana i atu. I wha whitai te le fo. O lea wha whonga mai mtanga luenga le tātou malo. Ina ia mata i tū le lei, lea tūlanga. Ia, lau o whionga le whongwhitalai. Ia, o se vai vainga lea. Kai. Wha malamlama ina vo inisio. Tā upu sa la ngā mai. Whionga whongwhitalai, no le mai tau lea lamalama whai ule saunanga le. E mai tau atu, nā te rua so o ma le whionga le Mr. Tupe. Ioe. Te loa ngā wai malamama ala te le tu e lalo le sue vai maunga le lango ina o le tala whātau le whapopo le Mr. Tupe lango le sue vai maunga. Ai o le anganga le whawhitai, sau le whalawe lawe a, o le ua sau no manino le whionga le Mr. O le tūlanga fwoi nale le sa watu elmana tu le vai maunga le tax force le anto e approve le kabineta. Sa ia ilano le popolenga, whape fwoi e peini, le pei fwoi sea fwoi komiti o le a whaanga yo ina le ngaluenga whawhaitaimi. Ai whawhitai le Mr. tamai. O le umaue le pei o mo meo whaururunga mtanga luenga. O te talo la le vai maunga lea na nau e tuai langa le fwoi tau sanga mai le Mr. o tinama tamai tai. Pe ma whai ona avatu e te tonu ia sui o le nei fono. A le mātou fo i tu malo nei ta mali e to lua e. Avatu te tonu o lau komiti na walanga le te tongi a le tupe a le mātou ai tu malo i alauni. Ai avatu e nei ta mali ina e to lua e. E wha ngai ni whautuanga e tu alalo atu ai. Peo tau sanga na una sa popole le sui. Le whai lato e whai sesi komiti. E pei ni tupe ni a le umanino le wha manga la whionga. Le ai. O CEO an tanga renga malo. Le lau te talo mai le Mr. e tu atu lan CEO. Ai te talo atu sui vai maunga. Ina i sui o na i o fono whawai. Se toa lua i te tono lau komiti lea. Malanganga whalo alo lau whionga le whongtalai. Whamari atu le sui mamalo vai maunga numero tasi. E le sebe whawai maunga datum ta upu. Ta upu. Ia tu lai mai lau whionga le Mr. Ia, whawhitai lau whionga le whongtalai. Tai fo il finangana whaalia se uso a whaipule mai vai maunga tasi. Ia morsi il fia. Pasi il kabineta. Ia na officials al malo. Lo ina na o tangata whainga luenga al malo. E le se tupe ruai. O tātou komiti foi lea. E whaia training sia mo tātou whon whawai
Lona wing, o sui e tau whatu mai lau whionga le sui mal. Ia eo mai e o nga I tātou official sia la whanga solo atu tātou po kalame. Le ngang whalon tele. Ia, lau whionga le whongwhitalai. Toi moli atu le whawhitai tele le langolangoina e sui mamalu al Palemene. O le nei tala whatau whapopo mo tupe lua tolu lua wha. Whawhitai tele mo finangala whalia. Whautuanga e whaale ele au nanga. Toi mo moli atu fo il whawhitai tele ngā luang whital komiti o tupe maua. Tupe tongi. Mo le lau luina o le tātou tala whapopo tupe. Malo whawhitai mo ngā luenga ma ea. Ia no wo mai le siu tu malo lo whionga le whongwhitalai. Ia siu tu malo pe le vai monga tolu. Te o wholofa mwhatalo whatu pa ia maulunga siu tātou tu malo. Io na maunga te tele se io o io nei. Pa io lau whainga luenga le tua. Tala whauto I whatawhitaulanga I fia I te tono siu tātou tu malo. Tai o e ka le sia I sunga I toi ina whionga I sea. Mai se lo lau whainga luenga. Whawhitai te talo, malo tā puai. Wha malo le soifua manuia. Io pa ia siu tātou tu malo wale fio alo sina, fio matua, fio la inga salva alasi. Usori o ngafa ma inga su alo ma le toa. Lanta I tui sa maul whal tolu mal vaina lepo sa tangam fuatatanga msalaitia. E lau niu sa e lua man la mo whang tau. Ia, ele whangaloina fo ile si tuol matou. Matou vai. Fio I matua, fio le fionga le matua, to whal matua e te whai ono. A fio tama le asi mal pātu. La uan tai e mese le nofo e tu a inga ia fuata. Ia pa ia sio matou I tu malo. Vai maunga tolu. E lua se fudu tasi nuu ma pito nuu. E a fio maitia, e a fua maitia vi. Se ia pa ia le tolo I mtautu. Fa malo le pale, malo le onsa. Ma le soifua manuia, malo whawhitai tā pua I whawhitai te talo. Le a fo isa utou whaafonga le tau se vai venga lautou o auna. Ta le tonu ai matua tu inai lautou wha matua. E manga loai se vai tau inai whamanuia tele le tue lau tā po inga. Maise o lau te talo. O so tā ai, e maise o so tā sawa o ngā. E tau tua isi o tā I tu malo. E maise sa mua e ala ilana Palemene. Maise le tātou whainga malo. Ia lau whionga le whongwhitalai, whai watu se upu. La foi se la fonga o le tau te mali whaafonga le nei Palemene. Maise le whaafonga tā po I me Samoa. Alofa toi whaafoi mai. Manuia tele lau whionga le whongwhitalai. Manuia tele lau whionga le Palemia. Ka peneta, maise le nei Palemene. Manuia le whailau tusi le fono, official fono. Manuia tele lau whionga le whaurulunga le mtanga luenga tupi. Maise o whaurulunga ma lau whainga luenga. Finance sector. Manuia le atua I lau tau so I fuata utua. Manuia le sau whainga whaurulunga. Whaalapu tonga mtanga luenga le tātou malo. Maise le tāpo inga Samoa le tunu pele. Swafo le tama le alo malengang pa ia. So I fua mai manuia. Ua whamalo sa noa malama I lau whionga le minstau tupe. O te tonu foi ia o le taunuunga lea tali le tātou malo. Ia e taunu lava I lau whionga le minstau tupe. Ia ona o le tātou tulafono. Ia o tulafono ua tātou tau whapopo le tupe. Me le whaftai lau whionga le minstau. Ia mo saunuanga malama. Ia o te tonu o lea ua mali lie foi fina ngalo le mauta. Tusa foi o mtau puna la tulanga. Me lea ia malol tofa. Whaftai ngalo lua lau whionga. Me se foi le whaurunga malpulenga mtanga luenga tupe. Ia mo le ngā luenga. Whaftai. Ia ua mae a whenafrafo inga. I lunga o whaitau whaalua o tula funtau whaofi. O le whatau ino tupe whapopo numero tasi. Lua olu o toru, lua olu o wha. Ma o le atu ina atu lua le fisiri. Fisiri po la whaitau ino nei tula funtau whaofi. O le whatau ino tupe whapopo numero tasi. Lua olu o toru, lua olu o wha. Ilon whaitau whaalua. O e whina ngaro iai sau noa mali oe. Au ese le ai. Ua manu malo le ioe. Stula fono whatanga ina eltu ina atu mar whaunga ino nisi o whaingo tupe mar whapatunga tupe mtanga ruenga tupe. I ngā ruenga whatino mga ruenga whatino la iti mtanga ruenga. Ngā ruenga whatino e tuna atu isi vaenga mga ruenga vai msui le maro. Mo tau sang whal tupe whai wina la stolu sulu yoni lua olu wha. Tau sang whal tupe lua whilu stolu lua whilu sufa. Lua. Tula fono tau whaofi o le whatau ino tupe whaopopo. Numero tasi, lua olu o toru, lua olu o wha, I lo ilonga au I le ili. O le a sa ngai o tulor fono au au, I le ilo lo ina au I le ili, o le tula fono tau whaofi, o le whatau ino tupe whaopopo numero tasi, lua olu o toru, lua olu o wha.
I le whaangasolonga o le longa uli ili o tula fonto whaofi, e mwhai on sao noa whatepa suis fono, i mta upolo o tusia, tala whatau tupe whapopo mua tupe maua, ma tupe tutongi al malo Samoa, mo tau sanga whaiwina aso tors fula iuni, lua o lua whapea le lipoti al komiti tupe maua, ma tupe tutongi, i le tala whatau whapopo mua tupe, lua o lua toru, lua o lua wha, pipi, lua o lua toru, lua o lua wha, numera tasi o valu. Tu sai tu la fontu mau tasi tau wha, e a mata le iloilonga au li ilo tu la fontu wha ofi, i ona whamtalanga. Whamtalanga mua, vai ngā tupe, mo tala whatatau, whapoponga i tupe whatawina. Tanga luenga, whamtalanga a whae o tupe alu. Tanga luenga o pisinisi ala manuia maleipa, a whae o tupe alu whapopo, lua salau wono su toru afe, valu salau furu tā laa. Sili, la vela foi tu pear fa popo, e lua salau wono su toru afe, val salau sfulu, ma tala fa tau mo tanga luenga pisinisi, ala manuia, ma lepa, ma vaenga o whamtalanga, o e whingaro iei sau no mene ioe. Au ese le ai, ua manu malo le ioe. Tanga luenga wa onga, ta alonga Mulinu'u, au whai o tu pear fa popo, lua salau wono sfulu afe, lima salau fast food tala. Sili po la vela foi tu pear fa popo e lua salau wons lu afe, lima salau fast food tala. Ma tala fa tau mon tanga luenga wa onga, ta longa Mulinu'u, ma vaenga o whamtalanga, o e whingaro iei sau no mele ioe. Au ese le ai, ua manu malo le ioe. Tanga luenga tupe, au whai o tu pear fa popo, fa salau wons lima afe, lima salau valsu valu tala. Sili po la vela foi tu pear fa popo, e fa salau wono su lima afe, lima salau valsu valu tala, ma tala fa tau mon tanga longo tupe, ma vaenga o whamtalanga, o e whingaro iei sau no male ioe. Au ese le ai, ua manu malo le ioe. Tanga luenga ta upu tau vai fafo, ma whatau inga. Au whai tu pear fa popo, iwa salau mele lua afe, valu salau mele lua tā la. Sili, la vela whai tu pear wha popo, e iwa salau mele lua afe, valu salau mele lua tā la. Ma tala wha tau mon tanga luenga mta upu, tau re vai fafo, ma whatau inga, ma vaenga o whamtalanga, o e whingaro e sau no mane ioe. Au ese le ai, ua manu malo le ioe. Tanga luenga o le Palemene. Au whai tu pear wha popo, fitu salau fast food ono afe, fitu salau tā la. Sili po la vela whai tu pear wha popo, e fitu salau fast food ono afe, fitu salau tā la. Ma tala whatatau mo tanga luenga al Palemene, ma vaenga o whamtalanga, o e whingaro iei sau no mane ioe. Au ese le ai, ua manu malo le ioe. Tanga luenga o ngā luenga tau ala manuia, mati nae ale malo. Au whai o tupearu wha popo, se lau suru lima afe, se lau lua suru tasi tā la. Sili po la vela whai o tupearu wha popo, e se lau suru lima afe, se lau lua suru tasi tā la. Ma tala wha tau mon tanga luenga o ngā luenga, tau ala manuia, mati nae ale malo, ma vaenga o whamtalanga. O e whingaro e sau no mane ioe. Au ese le ai, ua manu malo le ioe. Au whai wha poponga i tupe alu au, lua o lua toru, lua o lua wha, 2 miliona. Fitu salau 5 sfulono afe, 5 salau ono sfutasi tā la. Sili po la vela whai wha poponga i tupe alu au, lua o lua toru, lua o lua wha, 2 miliona. Fitu salau 5 sfulono afe, 5 salau ono sfutasi tā la. Ma vaenga o whamtalanga, o e whingaro e sau no mane ioe. Au ese le ai, ua manu malo le ioe. Whamtalanga lona lua, whai titinga i tupe whatawina. Tanga ruenga, whamtalanga whai o tupe whai titia. Tanga ruenga o pisinisi ala manuia ma leipa, a whai titinga o tupe alu,
lima selau lua sefulu wafe tala, lima selau lua sefulu wafe tala, ono selau lua sefulu tasi tala, lima selau lua sefulu wafe, ono selau lua sefulu tasi tala. Sili po la vea le fai titinga i tu pealu e lima selau lua sefulu wafe, ono selau lua sefulu tasi tala, matala whaatau mo tanga luenga o pisinisi, ala manuia ma leipa ma vaenga o whamtalanga, o e whinangaro iei sau no mani ioe. Au ese le ai, ua manu malo le ioe. Tanga luenga tupe, au fai titinga, tupe alu, whaselau wafe tala. Sili, o la vea le fai titinga, i tupe alu, e whaselau wafe tala, matala whaatau mo tanga luenga tupe, ma vaenga o whamtalanga, o e whingaro iei sau no mani ioe. Au ese le ai, ua manu malo le ioe. Au fai titinga au, i tu pealu, lua olu o tolu, lua olu o wha, iwa se lau lua sefulu wafe, ono se lau lua sutasi ta la. Sili po la vea lau fai titinga au, i tu pealu, lua olu o tolu, lua olu o wha, e iwa se lau lua sefulu wafe, ono se lau lua sutasi ta la, ma vaenga o whamtalanga, o e whingaro iei sau no mani ioe. Au ese le ai, ua manu malo le ioe. Po la vea, whamtalanga ma vaenga o tula fono, o e whingaro iei sau no mani ioe. Au ese le ai, ua manu malo le ioe. Koe upe lua, whamtu atu ma le whatawina o le 2 miliona, fit salau 5 afe, 5 salau on su tasi ta la, mai whaputu ngā tupe ntanga luenga tupe. Sili, o la ver foi kulua, ma vaenga o tula fono, o e whingaro iei sau no mani ioe. Au ese le ai, ua manu malo le ioe. Koe upe toru, whai titinga o whainga na uruai whatawina, ma toe whaasoso atu isi ngā luenga whatino, ma ngā luenga whatino la iti. Sili po la ver foi upe toru, ma vaenga o tula fono, o e whingaro iei sau no mani ioe. Au ese le ai, ua manu malo le ioe. Koe mua ma le ingoa, koe mua, ingoa pupu ma le amatanga, whaatawina o tupe whaapopo, numero tasi, lua olu o tolu, lua olu o wha. Sili po la ver foi mua, ma le ingoa ma vaenga o tula fono, o e whingaro iei sau no mani ioe. Au ese le ai, ua manu malo le ioe. E whasisila atu ua panga solo tula fontau whaofi, o le whatawino tupu whapopo numero tasi, lua olu o tolu, lua olu o wha e au noa ma se teu teunga. Tolu, tula fontau whaofi, whatawino tupe whapopo, numero tasi, lua olu o tolu, lua olu o wha, i lona whaitaunga whaatolu. Tula mera uwhionga le ministau tupe? Au whionga le whangwhitalai, au te whātū le lafo. Ina i whaitau ina nei tu la whono tau whaofi, whaatau ina tupe whaopopo numero tasi. Lua o lua tolu, lua o lua wha, i lona whaitaunga whaatolu. Whalua e minsta whatoanga ma whainga whaiwa wa pēr minsta o so tainga. Siri po la whaitau ina nei tu la whono tau whaofi, o le whaatau ina tupe whaopopo numero tasi, lua o lua tolu, lua o lua wha, i lona whaitaunga whaatolu, o e whina ngaro iei sau no mani ioe. Au ese le ai, ua manu malo le ioe. Stula fono whaatanga ina ere tu ina atu mar whaunga ina o nisi o whainga o tupe mar whaputu ngā tupe mtanga renga o tupe. I ngā ruenga whaatino, mga ruenga whaatino la iti mtanga ruenga. Ngā ruenga whaatino e tu ina atu isi vaenga mga ruenga ve msui o le malo. Mo le tausanga whana tupe whai wina le stolu sulu iuni lua filo sufa. Tausanga whana tupe lua filo sulu tolu, lua filo sufa. E whasisila atu ua mai on whanga solo tu la fono tau whaofi, o whatawina o tupe whaopopo, numero tasi, lua olu o tolu, lua olu o wha, i le Palemene o poto, ma o whapea o na pasia maota. Ia, ona o le tātou lafo, laufionga le Palemia, ia, sa wha o mai tātou lafo ina se i mai a tātou tala tupe,
Ia alo iai nei ngā luenga o te toe, o tātou mauta, ia e lafo te lau whionga, po lea te ngā lau whionga. Ia, lau whionga e sa tu teimi fo i tātou mo se fulu. Ia, le ai maua le tātou teimi. Ia, ana i tu la fono pupu. O tarsanga atua i lufua, ai tātou whaau au. Ia, wha mai atua i na ngā luenga, tu sai fo i male wha ngā soronga o nei a tātou tu la fono tau whaofi. Whaftai. Ia, malo whaftai, lau whionga le. Pānia, ia, whaau au tātou ngā luenga. Ia, tulafono tau whaofi, o tau te unga o tulafono, whaaputu ngā tupe, molu manai manuia o tangata lua oru o tolu, lona ilu ilonga au ili. Mo se fiel Palemene, o le tulafono tau whaofi nei, sa whailon whaitaunga whaalua ila suru ono iuni, lua oru o tolu. Na whaamaunia le fono au whai tulafono lafo, mo taimi whaopopo o ilu ilonga al komiti, ila so lusu whao ki topa, lua oru o tolu, ma le aso furu iwo te sema, lua oru o tolu. Tu saima tulafon tu mau tasi o fitu pui tasi. E aon whaamaunia mua le fono au, le ripoti ar komiti tulafon tau whaofi, o nā wanoa i lea mo le hiro ilonga au li ili. O te tāpā ma le whaaraulau whionga te fono, o le komiti a tupe maua ma tupe te tongi. Nau o whionga i whungwhitalai, o te whaatūre lafo i nei whamaunia i whono au, le lipoti e komiti o roho. Whautua ina ai ina ia whanga solo te tula whono tau whaofio te unga o tula whono, o le whaaputunga tupe mo lumanai manuia o tangata o oro tolu. Whaatasi mo te unga mo le whaasaonga. Ma le whaasaonga. Whaalua e le sui mamalu mai vaisingano mo le tasi, whaapea le sui mai le whangawhala se la, whaapea fo le sui o whaasale anga numero lua. Siri po la whaamaunia lafo e whingalo e sau numero ioe, au ese le ai ua manu malo le ioe. E whasisilatu ua whaamaunia nei li poti al komiti, i le tula fontau whaofi, ma la sa ngai atu lor fona au mo le ilo i longa au ili. Tu saim tula fontu mau, tasi o wha, e mata le ilo i longa au ili, foi upe lua. Foi upe lua, ua whaofina, le vaenga sfuru lua a fou. O lo iei te unga al komiti, foi upe lua, o te tāpāla u whionga te fono al komiti. O whionga le whangwhitalai, o te whaatū te unga i whai upulua, mo nā o lo minga wha Samoa e whapea. Mo le urutala o le vaenga sfululua a, o le tula whono tau whaofi. Ine ia suia whaaputunga tupe o whamanuianga mo i la tau e le atoa le malosi o le tino ma le mawhauwhau, i le whaaputunga tupe o whamanuianga mo i la tau e iaia a fianga tu mau o le soifuanga. Mo le whai upu walu a o lo fuafuaina, mo le upu tangata e whaamanui ai, ia suia i upu tangata e whaamanui ai. Lua, mo le whai upu la tau e le atoa le malo siortino ma le mawhauwhau, ia suia i le la tau e iaia a fianga tu mau o le soifua. Tolu, mo mta upu uma o lo whaasinomia i to tonu le whai upu walu a, o lo fuafuaina i le la tau e le atoa le malo siortino ma le mawhauwhau, ia suia i le la tau e iaia a fianga tu mau o le soifua. Ma le pi, mo le whai upu walu pi, i le walu kiu, o lo fuafuaina mo mta upu uma o lo whaasinomia i le la tau, i la tau e le atoa le malo siortino ma le mawhauwhau, ia suia i le la tau e iaia a fianga tu mau o le soifua. O whionga le whongwhitalai, o le fasili, o le a whaamaunia te unga. Ia, apai. Maria lau whionga ne. Te whono, ia, ua nau mai a lau vaenga. O le fasili, o le a whaamaunia te unga, o e whina ngaro iei sau noa mai ioe.
Au ese le ai. Ua manu malo le ioe. O sili, wala vea foi pulua. E pe ona teuina ma vaenga o tula fono. O e fina ngaro iai sa no ma le ioe. Au ese le ai. Ua manu malo le ioe. Foi tolu, teuteunga fa tupula ia. O lo iai le teuteunga al komiti foi tolu. O te tapala o fionga te telefono al komiti. Na o fionga e whangawhitalai o te whaatūri teuteunga e whai upu tolu. O nā o lo minga Samoa e whapea. Mō mata upu e whaasino ia i lātou e le ato atoa le mālo siotino ma le mawhauwhau. Ia suia ia i lātou e ia a whianga tū mau le soifua. Sili, para whamaunia teuteunga o e whinangaro e sao noma le ioe. Au ese le ai, ua manu malo le ioe. Sili po la verfo tolu pe o teuteuna ma vaenga o tula fono o e whinangaro e sao noma le ioe. Au ese le ai, ua manu malo le ioe. Foi mua ma le ingoa, foi mua ingoa pupu ma le amatanga. Ingoa, teuteunga o tula fono o le whaputu ngā tupe, mole manai manuia o tangata luo tolu, o lo iei whasaonga al komiti, foi mua ma le ingoa, tule mena o whionga te telefono. Na o fionga whangawhitalai o te whaatūri whasaonga le ingoa le tūla fono. E awe sea, whainu mela luo tolu, masuia e whainu mela luo wha, ine ia whaitawina ai le ingoa o le tūla fono whapea. Tūla fono tau whaofi, o teuteunga o le tūla fono, o le whaputunga tupe, mo le lumanai manuia o tangata luo wha. Sili, po la whamaunia whasaonga, o e whinangaro e sao noma le ioe. Au ese le ai, ua manu malo le ioe. Sili po la verfo mua, ma le ngoa, e pean whasao. Pean whasaoina, ma vaenga o tūla fono, e whinangaro e sao noma le ioe. Au ese le ai, ua manu malo le ioe. O te whasisilatu a whangasolo tūla fono tau whaofi, o te teunga o tūla fono whaputunga tupe, ngolu mana imanuia o tangata, luo wha, whaatasi ma te teunga ma whasaonga. 5. Tūla fono tau whaofi o pepa whamaunia, wha teknolosi e longo fia i tangata Samoa, luo tolu, ilo i longa au ili. Mo se fia Palemene, o le tūla fono tau whaofi nei, sa whaelon whaitong whaalua la sfuruono iuni, luo tolu. Ma whamaunia le fono au whai tūla fono lafo, mo taimi whaopopo o ilo i longa al komiti, i la solusu whaoktopa, luo tolu, ma la sfuruivo te sema, luo tolu. Zaimna, tūla fono tu mau tasi o fitu puipuitasi. E ao na whamaunia mua le fono au, le ripoti al komiti tūla fono tau whaofi, o na wanoa ai lea mo le ilo i longa au ili. O te tapala u whionga te telefono o komiti, o vaenga tau tamau ainga. Lau o whionga i le whongwhitalai, o te whātū le lafo, e na ia whamaunia i le whono au le lipoti al komiti, o loo whautua ina ai, na ia whanga solo le tūla whono tau whaofi o le pepa whamaunia whatekonolosi, e i loa ngofia ai tangata Samoa lua tolu, whaatasi ma teuteunga, ma le whaasaonga. Whalua, e le sui mamalu mai whalalili numero lua, e whapea fo le sui mamalu mai whaasaleanga numero lua. Sili po la whamaunia lafo e whinangaro e sao no mane ioe. Au e se le ai, ua manu malo le ioe. E whasisilatu wa whamaunia neli poti al komiti, i tula fonta whaofi, ma la sanga i atu lor fona au mo le ilo ilonga au ili. Saim tu la fontu mau tasi o wha, mata ilo ilonga au ili fo ipulua. Fo ipulua, whamtalaina o winga o upu. Sili, po la ver fo ipulua ma vaenga o tula fono, o e finangaro e sao noma le ioe. Au ese le ai ua manu malo le ioe. Fo iputolu, sini au tu. Sili, po la ver fo iputolu ma vaenga o tula fono, o e finangaro e sao noma le ioe. Au ese le ai ua manu malo le ioe. Fo upufa, por kalame mo pepa fa maunia fa teknolosi e longo fia i tangata Samoa.
Sili po la ver foi fa mai ngol tu la fono e fina ngalo e sa no mane yoe. Au ese le ai ua manu malo le yoe. Pe pulima o le restaura ao o le a fa foina le nei tu la fono. Sili po la ver foi pulima ma va ngol tu la fono o e fina ngalo e sa no mane yoe. Au ese le ai ua manu malo le yoe. Foi puono tofiena o ofisili lango pulenga ma ofisinia ma le tuina atu o malo si anga. Sili la ver foi puono ma vaenga tu la fono o e fina ngalo e sa no mane yoe. Au ese le ai ua man malo le yoe. E fitu fa ngai no tu la fono o ngā ruenga le malo lua o fa. Sili po la ver foi fitu vaenga tu la fono o e fina ngalo e sa no mane yoe. Au ese le ai ua manu malo le yoe. Foi puvalu, komiti whawhautua mo pepa whamaonia e longo fie ai tangata Samoa. O lo iei tau teunga le komiti foi puvalu o tapala o whionga te teifono komiti. Lawa whionga le whangwhitalai o te whātū le teunga i le whai upu e valu e whapea. Mo le whai upu pui valu, pui pi, pui si. O le tūla fono tau whaofi, ia suia le pui lua, pui ti, i le pui tolu, pui ti. Sili, o la whamaonia le teunga o e whinangaro e sa no mani yoe, au ese le ai ua manu malo le yoe. Sili, o la ver foi puvalu, e pe on teuwina mwaenga o tūla fono, o e whinangaro e sa no mani yoe. Au ese le ai ua manu malo le yoe. Foi puiva, ngā luenga, tau ave ar komiti whawhautua mo pepa whamaonia e longo fie ai tangata Samoa. Siri po la ver foi puiva, mwaenga o tūla fono, o e whinangaro e isau no mani yoe. Au ese le ai, ua manu malo le yoe. Foi psafulu, Fonotaga, ma komiti. Siri po la ver foi psafulu, ma waenga o tūla fono, o e whinangaro e isau no mani yoe. Au ese le ai, ua manu malo le yoe. Foi psumantasi, ngā ruenga tau ave ale restaura wao. Sili po la ver foi psutasi, ma waenga o tūla fono, o e whinangaro e isau no mani yoe. Au ese le ai, ua manu malo le yoe. Foi psulua, whatinonga, o ngā ruenga tau ave ale restaura wao. Sili po la ver foi psululua, ma waenga o tūla fono, o e whinangaro e isau no mani yoe. Au ese le ai, ua manu malo le yoe. Foi psutolu, no whanga tutonu au nanga. Sili po la ver foi psutolu, ma waenga o tūla fono, o e whinangaro e isau no mani yoe. Au ese le ai, ua manu malo le yoe. Foi psufa, pufuanga, ale malo mo le whatinonga. Sili po la ver foi psufa, waenga o tūla fono, o e whinangaro e isau no mani yoe. Au ese le ai, ua manu malo le yoe. Foi psulima, whamapoponga o lo whanga solo pea, maisi la so upu. Sili po la ver foi psulima, ma waenga o tūla fono, o e whinangaro e isau no mani yoe. Au ese le ai, ua manu malo le yoe. Foi psurono, li poti faltausanga. Sili po la ver foi psurono, ma waenga o tūla fono, o e whinangaro e isau no mani yoe. Au ese le ai, ua manu malo le yoe. Foi posuman fitu, no tanga faltula fono. Sili po la ver foi psu fitu, ma waenga o tūla fono, o e whinangaro e isau no mani yoe. Au ese le ai, ua manu malo le yoe. Foi psuman valu, tangata anga vaa. Sili po la ver foi psu valu, ma waenga o tūla fono, o e whinangaro e isau no mani yoe. Au ese le ai, ua manu malo le yoe. Foi psuruiva, resitalaina.
Sili po la ver foi suluiva ma vaenga tu la fono o e fina ngaro e sa no male yoe. Au ese le ai ua manu malo le yoe. Foi upo luas fulu recitala tele. Sili po la vea le foi upo luas fulu ma vaenga tu la fono o e fina ngaro e sa no male yoe. Au ese le ai ua manu malo le yoe. Foi upo luas futasi restalaina i le taimi e whanau mai ai. Sili po la ver foi upo luas futasi ma vaenga tu la fono o e fina ngaro e sa no male yoe. Au ese le ai ua manu malo le yoe. Foi upo luas fululua restalaina whaawau. Sili po la ver foi upo luas fululua ma vaenga tu la fono o e fina ngaro e sa no male yoe. Au ese le ai ua manu malo le yoe. Foi upo luas fultolu restalaina o tamaiti tangata ele ato atoa le malosi le tino ma le mafaufau tangata anu matutua ma isi lava tangata. Sili po la ver foi upo luas fultolu ma vaenga o tu la fono o e fina ngaro e sa no male yoe. Au ese le ai ua manu malo le yoe. Foi upo luas fumalfa fua whatatau whapitoa. Sili po la ver foi upo luas fulfa ma vaenga o tu la fono o e fina ngaro e sa no male yoe. Au ese le ai ua manu malo le yoe. Foi upo luas fulima. Whamtalanga e winga i le whaangaio yo inga o whaamaumaunga e patino i se tangata. Sili, po la ver foi upo luas fulima ma vaenga o tu la fono o e fina ngaro e sa no male yoe. Au ese le ai ua manu malo le yoe. Foi upo luas fuluono tu whaatasinga ma le whaangaio inga whaatasi o le au nanga. O loi erito te unga le komiti foi upo luas fuluono ta para o fionga te telefono le komiti. Lo fionga le fonga fetalai o te whaatu le te unga i le foi upo luas fulmaleono pui pui lua pui pui pi e whapea. Mo le foi upo luas fulmaleono pui pui lua pui pui pi ia suia upu ma wha maunga o atapue o fōlinga waaia ma tūlanga lima o tangata o loo te wina i to tonu o le resitara wha eleteroni o wha maunga mo le wha mauninga i upu o loo te wina i to tonu o le resitara wha eleteroni o wha maunga mo le wha mauninga ma wha maunga o atapue o fōlinga waaia ma tūlanga lima o tangata o loo te wina i to tonu o le resitala wha eleteroni o wha maunga o fōlinga waaia ma tūlanga lima o tangata. Sili po la wha maunia te teunga o e whina ngaro e sa no mane yoe. Au ese le ai ua manu malo le yoe. Sili po la ver foi plus luono e pei ona te wina ma vaenga o tūla fono o e whina ngaro e sa no mane yoe. Au ese le ai ua manu malo le yoe. Foi plus fuman fitu restala fa ele toroni o fa maunga mo le fa mauninga. Sili po la ver foi plus fitu e vea ma vaenga o tūla fono e whina ngaro e sa no mane yoe. Au ese le ai ua manu malo le yoe. Foi plus fuman valu awala na mau ai fa maunga wa fia i tono le restala fa ele toroni o fa maunga mo le fa mauninga. Sili po la vea foi pulua survalu ma vaenga o tūla fono o e whina ngaro e sa no mane yoe. Au ese le ai ua manu malo le yoe. Foi pulua surmaleiva fa ngaina ma le avanoa i fa maunga i tono le restala fa ele toroni o fa maunga mo le fa mauninga. Sili po la ver foi pulua surviva ma vaenga o tūla fono o e whina ngaro e sa no mane yoe. Au ese le ai ua manu malo le yoe. Kau ptos fulu tu lata mai o wha maunga e wha sino i tangata ma wha maunga o atapue o fōringa waaia ma tūlanga lima o tangata.
Sili po la ver foi tor sfuru vai nga tu la fono e fina ngalo e sa no male yoe. A ese le ai ua manu malo le yoe. Foi tor suma tasi foi numera tu mau ma foi numera su tu langa. O lo o iai le te unga al komiti il foi tor su tasi ta pala o fiona te telefono al komiti. Lo fionga le fonga fetalai o te whaatu le te unga i le whai upu tolu sifun maletasi pui pui lua e whaapea. Ia suia upu tu uiti tia ai le lamatia o i upu wha malosia ai le pui puinga o. Malo pala lau. Sili para wha maunir te unga o e whina ngaro isa no male yoe. Au ese le ai ua manu malo le yoe. Sili para ver foi torsu maltasi e pei ona teuwina ma vaenga tu la fono o e whina ngaro isa no male yoe. Yo au ese le ai ua manu malo le yoe. Foi torsu male lua. Fa leo ngaina foi numera tu mau ma foi numera su tu langa. Sili para ver foi torsu lua vaenga tu la fono o e whina ngaro isa no male yoe. Yo au ese le ai ua manu malo le yoe. Foi torsu male tolu tu langa o foi numera tu mau ma foi numera su tu langa e au fia fatasi ai. Ro iai te unga al komiti foi torsu male tolu o te tapala o fionga te telefono al komiti. Lau a fionga le fonga fetalai o te whaatu le te unga i le whai upu tolu sifulu male tolu pui pui tasi e whaapea. Ia whaaofi upu se tasi o i le tuana i ai o upu se whai numera sui tūlanga e au fia whaatasi ai e avea maa. Siri para wha maunio te unga o e whinangalo e sao nomale ioe. Au ese le ai ua manu malo le ioe. Siri para ver foi tosu toru e pe ona teu wina ma vaenga tu la fono e whinangalo e sao nomale ioe. Io au ese le ai ua manu malo le ioe. Foi tosu marfa anga waa e tatau mo pepa wha maunia. Siri para ver foi tosu wha vaenga tu la fono e whinangalo e sao nomale ioe. Au ese le ai ua manu malo le ioe. Foi tosu lima ta whai oi al tangata ua resta laina mo anga waa e tatau mo pepa wha maunia. Siri para ver foi tosu lima vaenga tu la fono e whinangalo e sao nomale ioe. Au ese le ai ua manu malo le ioe. Foi tosu maleono wha leo ngā ino anga waa e tatau mo pepa wha maunia. Siri para ver foi tosu ruono ma vaenga tu la fono o e whinangalo e sao nomale ioe. Au ese le ai ua manu malo le ioe. Foi tosu marfitu ta whaioi o le wha mauninga alo ia. Siri para ver foi tosu fitu ma vaenga tu la fono o e whinangalo ia e sao nomale ioe. Au ese le ai ua manu malo le ioe. Foi tosu malvalu restala wha eletoroni o wha maumaunga o fōringa wa aia ma tūlanga lima o tangata. Siri para ver foi tosu valu ma vaenga tu la fono e whinangalo e sao nomale ioe. Au ese le ai ua manu malo le ioe. Foi tosu maleiva whaangaina o le whaamauninga alo ia. Siri po la ver foi tosu riva mwaenga tu la fono e whinangalo e sao nomale ioe. Au ese le ai ua manu malo le ioe. Foi fasfulu paanga e whaalangolango i le porkalame mo whaamauninga. Siri po la ver foi fasfulu mwaenga tu la fono e whinangalo e sao nomale ioe. Au ese le ai ua manu malo le ioe. Koe fasu maltasi tau sia e paanga e whaalangolango i porkalame mo whaamauninga o le neitu la fono. Siri pala verfo fasu tasi mo vaenga o tu la fono o e whinangaro e sao noma le ioe. Au ese le ai ua manu malo le ioe. Koe fasu malua whaafesuia inga o whaamtalanga mo le whaamauninga alo ia.
Sili po la ver foi fasu lua, ma vaenga o tu la fono, e fina ngalo e sa no mani ioe. Au ese le ai, ua manu malo le ioe. Foi fasu matolu, famtalanga e winga i le fa maoninga aloa ia. Sili po la ver foi fasu tolu, ma vaenga o tu la fono, e fina ngalo e sa no mani ioe. Au ese le ai, ua manu malo le ioe. Foi fasu matfa, isi tau manga e se mai ai, mwhai o na whao ngā ina. Siri po la ver foi fasu fa, mai ngol tu la fono, o e whina ngaro e sao noma le ioe. Au ese le ai, ua manu malo le ioe. Foi fasu lima, te wina, ma ne whao ngā ina o wha mau maunga. Siri po la ver foi fasu lima, ma vaenga o tu la fono, o e whina ngaro e sao noma le ioe. Au ese le ai, ua manu malo le ioe. Koe fasu ma leono, maru puipuia, wha maoni, ia maanga tapuia. Siri po la ver foi fasu luono, ma vaenga o tu la fono, o e whina ngaro e sao noma le ioe. Au ese le ai, ua manu malo le ioe. Koe fasu ma fitu, whasisilanga i la tou e whaangai ngā io ia, wha mau maunga, ia fianga, wha mau maunga e patino i le tangata. Siri po la ver foi fasu fitu, vaenga tu la fono e whina ngaro e sao noma le ioe. Au ese le ai ua manu malo le ioe. Foi fasu man valu, whasisilanga paanga e wha lango i le porkalame, mo wha maoninga ia fianga, wha mau maunga e patino i le tangata. Siri po la ver foi fasu valu vaenga tu la fono, o e whina ngaro e sao noma le ioe. Au ese le ai, ua manu malo le ioe. Foi fasu maleiva. Whasisilanga le restaura au e winga ia fianga, wha mau maunga e patino i le tangata. Pro iei te taunga al komiti, foi fasu maleiva, o te tāpara u whionga te teifono komiti. Lau whionga te whonga whetalai o te whātū le tau te unga i le whai upu whās fun maleiva, pui pui tasi, pui pui pī, mō nā ole lo minga whāpere tānia e whāpea. Ia suia upu para karafa o, i upu para karafa pui pui a. Siri po la wha maunea te taunga o e whina ngaro e sao noa mani oe. Au ese le ai o man malo le ioe. Siri, la ver foi fasu riva e pe ona teuteuina, ma vaenga o tu la fono, o e whina ngaro e sao noa mani ioe. Au ese le ai o manu malo le ioe. Foi pulima sifulu, mana onga e winga, whaasala launga, ma wha mau maunga o a fianga, wha mau maunga e patino i le tangata. Siri po la ver foi pulima sifulu, ma vaenga o tu la fono, e whina ngaro e sao noa mani ioe. Au ese le ai, ua manu malo le ioe. Foi pulima sumantasi, ai atatau o tangata ua resi talaina. Siri po la ver foi pulima sutasi, vaenga o tu la fono, e whina ngaro e sao noa mani ioe. Au ese le ai, ua manu malo le ioe. Foi pulima sumalua, e le ai se ai atatau tūlanga tau tangata anu. Siri po la ver foi pulima sulua vaenga tu la fono e whina ngaro e sao noa mani ioe. Au ese le ai, ua manu malo le ioe. Foi pulima sumal tolu fai tionga. Siri po la ver foi pulima su tolu vaenga tu la fono e whina ngaro e sao noa mani ioe. Au ese le ai, ua manu malo le ioe. Foi pulima sumal fa o le tau sisia ai e paanga e whaalangolango i le porkalame, mo wha maoninga ma i la tau e whaangai o ia, wha maumaunga. Siri po la ver foi prima su wha mbaenga o tu la fono, o e whina ngaro e sao noa mani ioe. Au ese le ai, ua manu malo le ioe. Foi prima su malima, wha fōringa i le isi tangata. Siri po la ver foi prima su lima, ma waenga o tu la fono, o e whina ngaro e sao noa mani ioe. Au ese le ai, ua manu malo le ioe. Foi pulima sumaleono, whailoi na atu,
o whamtalanga e au noa ma se whaatanganga. Siri po la verfa uklima surono mbaenga tu la fono, o e whingaro e sa noa mane ioe. Au ese le ai, ua manu malo le ioe. O e pulima sumalfitu, o awa noa e le whaatangaina, sa tia ma le whaaleangaina. Siri po la verfa uklima sulfitu mbaenga tu la fono, o e whingaro e sa noa mane ioe. Au ese le ai, ua manu malo le ioe. Ko e pulima sumalvalu, fasalanga. Siri po la avea, foi pulima sulvalu, ma vaenga al tu la fono, o e whingaro e sa noa mane ioe. Au ese le ai, ua manu malo le ioe. Ko e pulima sumaleiva, tu la fono whaatonu tonu. Siri po la avea, foi pulima suluiva, ma vaenga al tu la fono, o e whingaro e sa noa mane ioe. Au ese le ai, ua manu malo le ioe. Koe pu onos furu, te unga whaatupula ia. Siri po la ver foi pu onos furu waenga o tu la fono, o e whingaro e sa noa mane ioe. Au ese le ai, ua manu malo le ioe. Koe pu mua mane ngoa, koe pu mua ingoa pupu mane amatanga, ingoa, tu la fono, o le pepa wha maunia wha teknolosi i longo fia i tangata Samoa lua o lua tolu. Lo iai teu teunga ma wha saonga al komiti whai upu mua mane ngoa tula me lau whionga te tefono. Lau whionga le whangwhetalai o te whaatu teunga ma le wha saonga i le whai upu mua ma le ingoa o le tūla fono e wha apea. Mo na o le lo minga Samoa. Mo le whai upu tasi, pui tasi, ia suia upu, tu la fono o le pepa wha maunia wha teknolosi, e i loa ngō fie ai tangata Samoa, i upu tu la fono o le wha mauninga loa ia wha teknolosi, o tangata nuu o Samoa, ma soo se vaenga o loo ali mai ai. Wha saonga, lua, ia ave ese le whai numera, lua o lua tolu, masuia i le whai numera, lua o lua wha, ma whai tauina ai le ingoa o le tūla fono tau whaofi, e whaapea. Tūla fono tau whaofi, o le wha mauninga loa ia wha teknolosi, o tangata nuu o Samoa, lua o lua wha. Siri, po la wha maunia teunga man whasaonga, o e whingaro e saunua mane ioe. Au ese le ai, ua manu malo le ioe. Siri po la ver foi mua ma le ngoa e pe on teuina ma fasa oina ma vaenga tu la fono. O e whingaro i ai sa no ma le ioe. Au ese le ai ua manu malo le ioe. O te fasisilatu ua whanga solo tu la fono tau whaofi o wha mauninga alo ia wha teknolosi o tangata anu o Samoa lu o lua wha atasi ma teunga ma le whasaonga. Lafo mo le whaatati ese tu la fontu mau, o te tawha, lawa whionga tu maitai Palemene. Lawa whionga le funga fitalai, o te whaatu le lafo, ina ia whaatati ese tu la fono tu mau, se lau malawalu, pui wha. Ina ia awanoa ai le whaitaunga whaatolu, o tu la fono tau whaofi, sa ilo ina au ili, ile aso fono le nei. Whalua, le whionga le minsta whaatuanga, ma whainga whaiwa, whapea le minsta o le sio manga, puna oa whanatura. O le siri, pa la whamaunia le lafo, e whingaro e sa noma le ioe. Au ese le ai, ua manu malo le ioe. Ono, tu la fono to whaofi o teunga o tu la fono, o le whaputu ngā tupe, mo le manai manuia o tangata, lu o lua wha, whaitong whaatolu, o te tāpā, lau whionga le minsta o tupe, o whionga le whongwhetalai, te whaatū le lafu, nei e whaitau ina nei tū la whono tau whaofi, te unga o tū la whono o le whaptu ngā tupe mo le lumanai manuia, o tangata lua o lua wha, i lona whaitaunga whaatoru. Whalua, le whionga le minsta whaatoanga mwhi ngā whaiwa, whapea le minsta o sisi o manga, whapea le minsta o tālonga. Siri, po la whaitau ina nei le tū la whono tau whaofi, o te unga o tū la whono whaputu ngā tupe, mo le manai manuia o tangata lua o lua wha,
I lona whaitaunga whaatolu, o e whingaro e sau noma le ioe. Au ese le ai, ua manu malo le ioe. As tula fono e te wel tula fono whaputunga tupe mo lumana e mani o tangata hawhi sarau whitulua. Ina ia whawai na esi whaputunga tupe o whamanu yanga. Mo ila tau e eia a whianga tū mauro soifua, ma mo e whamoe moenga e so tai ai. E whasisilatu ua mai an whaanga solo le tula fono tau whaofi, tau tau ngā tula fono whaputunga tupe, mo lumana e manuia o tangata lua o lua wha i le Palemene o poto poto, ma ua whaapea o na pasia e le maota. Fitu, tula fono tau whaofi o le whamauninga alo ia wha teknolosi, tangata anu o Samoa lua o lua wha whaitaunga whaatoru. O te tāpā, lau whionga mista o le ofisa foi numera whamauina, Samoa. Lau whionga i le whonga whetalai o te whaatū le lafo. Ina ia whaitau ina nei le tū lafo no tau whaofi o le whamauninga aloa ia wha teknolosi. O tangata anu o Samoa lua o lua wha i lona whaitaunga whaatoru. Talua, le whionga i minsta whaatoanga whainga whaiwa, minsta o leo leo, minsta o pisinisi malamanuia whapea minsta o ta'alonga malanga oa. Sili, wala whaitau ina nei tula whanto whaofi, o le whamauninga alo ia wha teknolosi, o tangata anu o Samoa lua o lua wha i lona whaitaunga whaatoru, o e whina e sa noa le ioe. Au ese le ai, ua manu malo le ioe. O stula fono e aia i ai mo sport kalambe, mo whamauninga alo ia wha teknolosi tātāru Samoa. Mo le puipuinga malu whamomonga e patino le tangata lea e au fia whatasia i ia por kalame, ma mo whamoe moenga e so tai ai. E whasisilatu ua mai an whanga solo le tulafon tau whaofi o le whamauninga alo ia, wa teknolosi o tangata anu o Samoa, lu o lua whae le Palemene o poto poto, ma u whapea na pasia el mota. Fia sa no iai, o leua mai tatu ngā ruenga wha. Wha tulangai na mo nei aso. Ia, lau whionga o te manatu le la fo i le whala ai le mauta. O te momoli atu le whamalo, i lau whionga mo le whaafoeina o le ngā ruenga o le nei aso. Ia, ai maise ia e malu o sui o sufono. Ia, i le whamai aina o tatu ngā ruenga. Ia, lau whionga i le whungwhitarai. Ua tāua fo'i ia le awanoa o mawhaio na pāsi aia tātou tū la whono ia fto a whamaunia. Ia, atonu e ui na whaisina umi o tau whaangasoro. Ia, a le ua maua ia le pānganoa le lei e mawhaio na whaangasoro ai loa na ia tātou tū la whono ia e tāua. Olo o maitauina lau whionga i le whonga whitarai. E malolo ngā ruenga le whono mo le masina o Februari. E le taumate e tau awepea ia a ruenga whakomiti. I le whaangasolongo nisi o li poti. O loo iluma peo lau lau a whono a tātou komiti. Ia, momoli atu ia le soifua manuia o le mauta mo tātou Fonotaga ia Februari. Ia, malo e fo ni fa mo nga e pe na saunoa nisi o minista. O lo e nisi o tātou tū la fono o lo o tāpena mai. Fa awa wai le ngā ruenga ali tātou mauta, ali ni tū la. Fa aftai atu i le au nanga le ofisa o le fono. Ia, ai fa pia foi e le langolango mai o vaenga ese o le malo. Mo le tāpena ina o vaenga ese o le fono. Ia, ai mai se foi ele au whenga ruenga o loo whapea na tātou sufono whatasi. Ia, ai mai se o le whamawina o whinangalo o sui o le maota. Ia, ma le whautuaina foi o le vasenga o le kapeneta. E tu sai ma whelafla foinga sa whengai ma le maota.
Ia, lau fionga i le whtalai. Ua mai tau atu, tātou tele i aulia, le tātou tūlana whatūlanga. Ia, ina ua maea le tātou ngāluenga. Ia, le aso fina ngalo ai tātou mālololo. Ia, o whaaunga ngase fo i le mauta i le nei aso. Alo, whaafitai. Dai, lau fionga le, tumaitai Palemene. Ia, whaafitai mo le, lau fina ngaro whaalia fo, ia mese fo, ia, o nisi fo i o tūlanga a sauno whaafitai e fo i le tātou fono, ia mese fo i o unanga ese. Mene, ia, malo sauno i lau fionga te tai o malo. Ia, o lewa, tātou taunu mai, tātou tai manawa ni fiafi, tu so le lafu, wha maonia, ia wa lefu sauno manino le. Fionga Palemene, tūlanga o ei tātou ngā luenga wha tātia mo nei aso. Ia, ia ni manatu, ia ua wha au ngase lava le mamaru usu ngā fono, o no tau whainga o tātou ngā luenga, ua wha malo le usu fono, malo fo le wha totoa, malo le tau atai. Fionga mai tai Palemene, ma le pai o le kāpeneta, ia wha malo whai o le whaiva. Ua tau to atu whautuanga le Palemene, e langolango ai la autou pito la au, ia alofangia le tua, la autou wha tonu folau o le tātou malo, pa iau sunga fono umale atunu, whaftai mo le tō whao saa, e mati ai tonu whai o le atunu. Whaftai fwoi mo le amana ia o stau whai atu o le whongwhtalai, so longa le eita o le manga o le tātou ngā ruenga. Ngā ruenga le lei uma o mwhai o tātou whai o nei aso, ia whai le mbi inga o le atua. O a fwoi wha le tonu o le whongwhtalai, teita inga o le tātou whono ia alolofa mai ma wha mangaro. O te tau o na whai tātou malolonga, whaftai sa moe lau tapo inga, ua wholau la vai manu la rwhai o lau Palemene, o no lau tatalo ma lau tapo inga, ma lo whaftai, tau na ia maua e mamalo le tunu se malo longa fi le mu nei po, whaftai wha malo atu i wharurunga o mtanga luenga, whala tontu maoti o tato malo, lo tau tapo inga, ma le langolonga sua le malo ma le Palemene, wha malo le onsai. Ai tato te rei tolpo, tausang atu le fionga le sui fono, mo le wao fono ti, lau sunga te akono toi ina, i sao ni statu te talo whai wale tatu fono. A mai o na tātou whaiau se ngā ruenga. O na tātou whape ifo lea. O i tātou lava o auna lea ngā i tātou. Tātou te tāna. Le li elo mātou o tua. O lau o fio lava o le tua o le nei Palemene manu tunu. Ua mai ale whana usu a lau Palemene. Ai mātou te leo loa. E au lava no mātou to e awhi atu. I lau o fio ina se isula lo lava anga leitele. Ina wa au e manu wha moe moe ngā sa whenga ia. Mātou mōri mau. O lea lava sa no tono toi i lau o fio i le mea nei. Ina o mātou lufilufia ma vanga ia. Le tele o mea nofa e meise o le tala wha o popol tupi. O le wha i longa lea e atangi ai. O lo tu mau pea lau fio mo Samoa. Whawhitei tele lau fuai. Whawhitei tele le tele o tamau hainga. Whapea no mātou tuwhitau whaoina i lea mai tau ma lea mai tau. Lea le ie. Sao whanale nei. Whawhitai au rufi ngā mere lei. Whapea na tango fia lau Palemene. Ia wā nisi o fuafuanga a ngairuma. A wā se le leo lo matunu o mauna tangata. Whawhitai le malosi ma le whasoa mai. Mātou whawhitai a fwoi. Lo lava nganga paia. Sa whai lea mo mātou whesoasoan. Sa whai ma morita iana. E ta iana ai. Whelafo inga. E meise o tau alumanga lau Palemene. O i umanuia. Fo i le viinga i lau fio. Pangala walea. Mātou te talitonu. Iei lava. Lo mātou le atoa. O le tofi lava. O le tangata o le sese.
Ua le atangia fo I lo mātou o lava la wina. Lo lava finangalomoni. Ua mātou whātou ese matou e le ioruma. Le li whaamama ma whaama ngalo mai mātou oma. Mātou lava o tingtai. Te le fōio no mātou ola e whaafolingo I mātou lava o tangata Milton. Awa tere no mātou se mo ese ai mo wala. Se mata ua o le toto lo walo Yesu Kerisu. Mātou wala awai. Ia se I lingi mai ai o mātou lunga uma. I le ngata o taitai o lowe tunu uma lau Palemene. O au na te tofi. O ewa lau wina I so se matata. O whaulunga o mata ngā ruen. Ai maise o Samoa malona o te tere. O lea mātou ta Apia matua lea li ie. Mori tae le soifua malo mātou ola I ainga mawhale. Whapale pale la o fio. Whamoe moenga o te toe o le nei po malutia Samoa. I mala o fofo mai whatau mau e la o fio. Mātou tāno lea. A toa ma le tano I le loto le tangatala waia. Whaia iairu, lava finangaro. Ai aua lava ma so mātou ola e whatawana. Io la mātou lenga lea ma la mātou te tano. Le li ia lava ia Yesu Kerisu. Le li ma la mātou whaola. Amen e ma amen. Malo, whaftai. O te whasisilatu a tolpone tol manga whono au whaitu la whono. Se au rile tu la iwa tol sifuru. I le tae au la so lua, a so lima o mati, lua o lua wha. Samoa's natural waters are special. Something goes in there, comes out different. Natural Samoa water, the taste of nature in a bottle. Tiafau Samoa, I'm XVII. For any competition, I'm all about speed, skills, culture, and of course, my sexy. Wow, Leo. Siwa e au wala I se te unga tupe mo le lumanai manuia. E mole puipuinga tau tupe o lau soifua, mai mawhai o na taunu no atu, mo so se mahua anga I te whina ngalo iai. Samoa Life, le insiua mo tangata nuu o Samoa. We're here to give the opportunity to people for full-time work in New Zealand as a skilled worker, so trades, carpenter, mechanic, or anyone who's successful with the quota. Vili magai lewa maua. Kopi manguele kapungia. Kompeni rope maua ngai. A feel my nei loy le Federal Pacific Finance. No so mana onga tau tupe. Serving Samoa's financial needs.